Aɣrib bu ibelḥuraf. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d wid n zik ɣef yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is, acḥal iseggasen aya mi zewjen, ǧǧan-d sebɛa tarwa, d lwacul. D acu kan, ɣer taggara-nni ur d-mmezgen ara, dima d lehmum d lexṣum ur ttemsefhamen ara. Armi d yiwen wass ɛezmen-d ad msebṭun, gran tisɣar i wakken ara ferqen wagar-asen agnes akked waddaynin. Ad d-nesmekti kan widak i ɣ-d-iseqsayen d acu d addaynin. Addaynin d anda ttinin iɣersiwen neɣ lmal deg yexxamen n Leqbayel n zik-nni, nni ssqef-is terna-d fell-as taɛrict neɣ llan wik i s-iqqaren ssedda. Ihi tasɣart-nni tessufeɣ-d agnes n wexxam-nni i wergaz, ma d tameṭṭut-nni iṣaḥ-as-d waddaynin. Mela d sebɛa tarwa-nni-nsen, imzeg-d wawal imawlan-nsen i wakken ara hen-ǧǧen ad xtiren iman-nsen d menhu ara ddun. Win yebɣan ad iddu d baba-s, win yebɣan ad iddu d yemma-s. Setti deg lwacul-nni tuɣ meqqrit, acemma ssnen, mebla akukri ddan ɣer tama n baba-tsen. Iggra-d umeẓyan deg-sen, amaẓuẓ-nni, iḥrured iddukel ɣer tama n yemma-s, imi mazal-it meẓẓiy ur izmir ad iṣber fell-as. Tger ɣur-s terfed-it-id, teddem-it-id ɣer waddaynin, kemmlen imir beṭṭun-tt i jji wexxam. Ayen akk i d-ijmeɛ deg useggas-nni deg lɛula wučči, bḍan-tt d sin imuren, win yeddem amur-is netta akked setta warraw-is, tin daɣen s umur-is nettat akked mmi-s tessawḍ-it ɣer waddaynin. Qqimen din deg sin did-sen zedɣen deg waddaynin, tetten deg-s lammi dayen tekfa tfuk, i sen-d-igran imir-n anagar ccer d llaẓ. Deg tama nnaṭnin, argaz-is akked setta warraw-is ttidiren deg lxir d lehna, anezgum ur yelli fell-asen. Argaz-nni ixeddem ittawi-d, arraw-is zemren iman-nsen daɣen ttɛebbin-d. Ma d tameṭṭut-nni meskint tmuqel akka ula akka, ur tufi tifra, siwa ma la teddem taɛekkazt tellah terra-tt i tuttra. Dɣa akken i yella lḥal, teddem-d kra wayen ɛzizen fell-as d icruren d ddheb uɛelleq-is, teffeɣ teǧǧa axxam-is. Dɣa tetteddu imir ɣef tmura, tettbeddid ɣef tewwura, tessutur aɣrum i nettat d mmi-s. Teddun, teddun imir tamurt tettak-ihen i tayeḍ, anida hen-d-yufa yiḍ ad nsen, ama deg uxxam neɣ deg berra neɣ deg lǧameɛ, anda yufan ad ṭṭsen. Akken, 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 lammi d yiwen wass, aɣrib akked yemma-s, mi drus ad kecmen yiwet n taddart, ufan deg ubrid-nsen yiwen n yifri neɣ lɣar, inǧer akken iwata amzun d axxam, iɛjeb-asen, zedɣen deg-s imir. Dɣa llaẓ ixdem deg-sen axeṣṣar, feḥmen-tent ileḥlaḥen d rrbiɛ n udrar d uzaɣar. Tekker yemma-s n uɣrib, teddem-d imeqyasen-is n ddheb, tefka-yas-ten i mmi-s, tenna-yas: "Ruḥ a mmi ɣer ssuq n taddart-ihinna, tezzenzeḍ-ten. Taɣeḍ-aɣ-d s yedrimen-nsen kra n tijja ara nečč. Dɣa aksum, acḥal aya ur yekcim aɛebbuḍ-nsen." Mmi-s aɣrib iṭṭef imir imeqyasen-nni, iṣubb ɣer taddart-nni s-tesken akken yemma-s i d-izgan zdat temnaḍt n anda ttilin. Almi drus kan ad yaweḍ ɣer taddart-nni s-temla yemma-s, imlal d yiwen wergaz iteddu-d f uɛudiw, ajenwi ɣezzifen deg ufus-is, sin ibelḥurat annect-ilaten ṭṭafaren-d deffir-s. Dɣa iteddu yes-sen ɣer ṣṣyada. Iban urgaz-ay d amerkanti, mačči kan akka menwala. Aɣrib iḥbes-it-id, issuter deg-s ma ad yaɣ imeqyasen-ay n ddheb. Argaz-nni iḥbes-d ɣur-s, yesmuqul deg-s, iqqim yewhem. Aqcic d ameẓyan iteddu deg ubrid iman-is, imeqyasen n ddheb deg ufus-is. Iɛedda isteqsa-t, ini-as: "Wakilana ay aqcic a mmi, sansa tusiḍ, anda tettedduḍ akka deg ubrid iman-ik?" Yemla-yas-d imir uɣrib tadyant-is netta akked yemma-s, iḥka-yas-d d acu i sɛeddan deg wasmi ǧǧan axxam baba-s. Argaz-nni imir mi d-isla igzem tasa-s. Imir imir iṣubb-d f uɛudiw-is, ini-as: "Ha-t-ay uɛudiw-a, ad k-d-rnuɣ sin ibelḥurat-ihin d ujenwi-yi, ad k-ten-zzenzeɣ s imeqyasen-ayi n ddheb. Aɛudiw-a ad trekbemt ad tgezmemt s-yes timura, ibelḥurat-ihin ad wen-ttṣeyyiḍen d acu ara teččem alma d asmi ara timɣureḍ tzemreḍ i yiman-ik, imir ad tṣeyyideḍ s ufus-ik s ujenwi-yi." Aɣrib ɣas akken d ameẓyan, issexdem taqerruyt-is, ixemmem, ixemmem, imuqel, yufa ṛṛay n wergaz-ayi igerrez, iwenneɛ. Ini-as: "Ihi atan qebleɣ, d awal-ik." Isɣa fell-as imir ibelḥurat-nni d ujenwi-nni d uɛudiw-nni. Yerna-yas-d wergaz-nni kra iḥutiwen tuɣ iṣeyyiḍ-ihen deg wasif, ini-as: "Ax, ahen teččem ass-agi." Yuɣal-d imir ɣer yemma-s, tefreḥ s-yes nezzeh mačči drus. Tewhem s wayen i d-yewwi s imeqyasen-nni, ur tenwi ara akk akken. Tessew-d iḥitawen-nni, ččan imensi ṛwan, ɣlin-asen-tt imir s yiḍes, acḥal aya ur ṛwin am ass-nni. Armi d azekka-ya nuneg deg tfalut-nni, akken kan i ttedkul neɣ i d-tuki yemma-s uɣrib, tufa-d yiwen deg ibelḥurat-nni yewwi-d deg imi-s awtul. Iruḥ-d ssihin ssihin almi d mmi-s aɣrib issers-as-t-id zdat-s. Imir kan i tewwi s lexber s wazal ibelḥurat-nni. Yal ass ttṣeyyiḍen-asen d acu ara ččen. Ayen ara asen-d-awin, ad as-ikemmel uqcic-nni s ujenwi ad ten-izlu. S wakka i yekfa fell-asen unezgum n wučči. Ma d aɛudiw-nni, yezmen zzi-s tamurt ɣer tayeḍ, tekfa fell-asen tikli uḍar. Akken, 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 aṭas i ddren nuhni deg teẓgi ɣer tayeḍ, armi d-yimɣur weqcic-nni yuɣal d ilemẓi, tekker yemma-s tenna-yas: D acu i tenniḍ a mmi, a lukan ad truḥeḍ ad ɣ-tessutreḍ f uxxam ara ɣ-isdarin deg usemmiḍ d uqebli, ad nezdeɣ ad nili gar imdanen mačči gar luḥuc akken nettili tura. Aɣrib yenna-yas: Yerbeḥ a yemma, d awal-im. Iṭṭef abrid-is imir, yessutur anda ara s-tbin tmes. Dɣa anda tella tmes illa umdan. Iteddu, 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 armi d ayen akken iwala-d yiwet n tfendadurt n tmes zdat yiwen uxxam f lebɛid. Dɣa netta ur iẓri ara belli d axxam iwaɣezniwen. Mi yewweḍ ɣer ɣur-s iluɛa: Illa wi llan zdaxel ay at wexxam? Rran-as-d awal, iɛlem imir belli yettwazdeɣ. Iɛawed imir iluɛa. Inna-yas: Tesnusam ay at wexxam? Yiwen ur s-d-yerri awal, d acu kan teldi-d tewwurt. Ikcem imir, qbala yeqqim ɣef yiri n tɛerṣet, cwiṭ kan akka ffɣen-as-d iwaɣezniwen. Imuqel deg-sen iwala-hen kan yedhec. Iṭall akka wala akka ansa ara yekk ad irwel ur yufi ara. Iqqim kan akken imir iṣmek issusem ur d-irni awal. Taswiɛt kan iqerreb-d yiwen ɣer ɣur-s. Inna-yas: Lɛeslama-k, d acu kan nekni, kra wi d-yusan ɣur-neɣ ad nemmeɣṭal yid-s. Ma nesseɣli-t ad t-nečč, ma yesseɣli-yaɣ ad aɣ-ičč. Ikker yessawel-d weɣrib yenna-yasen: Ma tennumem akka wicqa, d acu kan ad ssutreɣ zzig-wen ur yi-tettezzim ara, ay d-tetteffɣem yiwen yiwen, ay d-tefkem lɛahd ur tettruẓem-tt ara. Rran-as-d, nnan-as: Ma yehwa-yak akka, atan nɛuhed-ik ur k-nezzi, arma netteffeɣ-ak-d yiwen yiwen. Qqimen lammi d ayen ččan, kkren imir ad mmeɣṭalen. Tteffɣen-as-d yiwen yiwen akken i ttefran. Win ara s-d-iffɣen kan ad immeɣṭal yid-s, ad t-isseɣli weɣrib ad t-izlu. Akken ara s-d-iffeɣ daɣen wayeḍ kan, aɣrib ad iddem ad t-ifelleq ɣer lqaɛa, ad ikkes ajenwi ad t-izlu. Akken akken lammi yezla deg-sen setta, yeggra-d umeqqran deg-sen wis sebɛa. Wayi yeǧhed yezmer nezzeh, yugar akk ayetma-s. Yeffeɣ-as-d imir i weɣrib, bdan ttmeɣṭalen. Ad mmeɣṭalen, ad mmeɣṭalen, ad mmeɣṭalen, awah, yiwen ur isseɣlay wayeḍ. Alma tecfin d tidi d ayen ɛyan, ad qqimen cwiṭ ad steɛfun, ad uɣalen ad mmeɣṭalen. Akken akken armi d ayen ɛyan, ṭṭerricen d tidiwin, ufan mi zmaren, yiwen ur iɣlib wayeḍ, ikker waɣzen inna-yas i weɣrib. Inna-yas: Tura nekni d ayen tfuk zzig-neɣ tezmert, lameɛna ilaq yiwen zzig-neɣ ad ineɣ wayeḍ. Ihi ilaq ad nesgunfu, ad nesteɛfu, ssin akkin ad nruḥ ad nezlu yiwen ikerri, ad t-nessew, ad t-nečč i wakken ara d-nerr kra lǧehd, ad nkemmel imir imenɣi-nneɣ, ɣer taggara ilaq yiwen kan ad isseɣli wayeḍ. Yerra-yas-d weɣrib, inna-yas: D awal-ik, d acu kan ad ak-iniɣ, eǧǧ-iyi d nekk ara t-id-issewwen. Ikker iruḥ, iǧǧa-t waɣezniw-nni, izla-d ikerri, yuza-t, dɣa mi t-ittazu, ifeqqer tahiḍurt-nni azal n tefdent n wemdan. Dɣa mi yessers taccuyt ad issew imensi, issugget-as lemleḥ lammi t-irra d amelḥan am tjaraḥt. Armi d ayen yewwa d imensi, ismar-d ɣer terbuyt, issers-it-id deg wawnes, iɣra-yas imir i waɣzen ad ččen. Bdan tetten, waɣzen-nni itett s lemɣawla ur t-kfin ara ifassen-is. Iɣṣeb i wakken ara iǧhed ad izmer i weɣrib-nni ad t-isseɣli, ur irri ara lwelha ɣer imensi-nni d acu i s-iɛebba d lemleḥ. Ma d aɣrib-nni yerra iman-is am akken itett kra kra kan, irni isewjed-as-d i waɣzen-nni sin yecmax ččuren d aman. Dɣa mi ara yečč waɣzen-nni alma yerwa, iččur uɛebbuḍ-is d aksum-nni amelḥan alma rɣan ijeɣdan-is, ad yazzel imir ɣer icmax-nni waman ad hen-ikubb f yimi-s. Deg teswiɛt-nni lukan ad isew ayen illan deg talust tekkes ara affad-is. Dɣa akken i yella lḥal. Akken kan i ifuk yečča kra iṭebsiyen n weksum, teqqerqec taɣect-is, yerɣa uɛebbuḍ-is deg ffad. Yuzzel sin sin ɣer yecmax-nni waman, ikubb-ihen f yimi-s, iswa-hen f ubrid. Iqqim imir ɣer lqaɛ isenned ɣer lḥiḍ, iṭeḥḥer uɛebbuḍ-is. Mi t-iẓra akken weɣrib, inna-yas: Kker fell-ak tura nemmeɣṭal. D acu ula d nekk, ɣur-i yiwet n temsalt ad tt-id-ssutreɣ deg-k. Ilaq ad nemmeɣṭal sufell n thiḍurt ikerri-nni nezla akken nečča-t tura. Inna-yas waɣzen-nni: Anda tebɣiḍ kan, din ara k-zluɣ. Ihi iruḥ weɣrib iddem-d tahiḍurt-nni, issers-itt-id deg tlemmast n wawnes, udem-nni n taḍuṭ iqleb-it ɣer lqaɛa, ma d udem-nni n weglim aleggaɣ-nni ittecṭen irra-t d asawen ɣer yigenni. Dɣa idewwer tahiḍurt-nni, tamǧuxt-nni i yeflaken azal n tefdent mi yettazu yerra-tt-id ɣer tama-s. Yerra deg-s imir tifdent-is i wakken ur ittecceṭ ara, bdan imir ttmeɣṭalen. Ladɣa waɣzen-nni yesɛa kra iɣallen, bernen amzun d lǧedra n ttejra. Yerra-d ɣer uɣrib netta i yelṭifen fell-as, irebbeɛ-it-id, iɛṣer-it ɣur-s qrib i d-aqas nnefs. Ibda imir yettzentir deg uɣrib ad t-isseɣli, iḥerḥez, iḥerḥez, ur izmir ara, taswiɛt kan icceṭ yeɣli. Lxaṭer akka i d-nenna aɣrib issenta tifdent-is deg temǧuxt-nni n weglim ur ittecceṭ ara. Mi yecceṭ waɣzen-nni kan, aɣrib issenser-d ajenwi-ines, issukk-as, izla-t. D acu kan, izgel-as kra iẓuran deg yiri-s ur ittwalleh ara. Waɣzen-nni imir yefka-d asif idammen, yettexbibiḍ deg lqaɛa gar lmut d tudert, mazal ur issufeɣ tarwiḥt. Lameɛna aɣrib ittɣil dayen teddez tebrez, yemmut. Ikker imir iddem-it-id f tayet-is, iṭeyyer-it ɣer yiwet n texxamt, irna-d setta waɣzen-nni wayetma-s ɣer ɣur-s, indel-d imir fell-asen tawwurt. Inna-yas deg wul-is: Akka tura ad d-ttakeɣ aksum-nsen i yibelḥurat-iw ad hen-ččen. Dɣa isekker tawwurt-nni s tsarut, yewwi-tt did-s, iffeɣ-d imir ɣer uɛudiw-is d ibelḥurat-is, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin anda yeǧǧa yemma-s. Inna-yas: "Anaɣ a yemma ufiɣ-d anda ara nezdeɣ. Axxam amzun d ssraya, leǧnan, tibeḥyar deg-sent kra yellan d lfakya, ayen i icedha wul ad tafeḍ dinna. Ayya-d a yemma ɛzizen." Ihi ineggez irkeb f uɛudiw-is, issuli-d yemma-s, iserkeb-itt-id ɣ uɛrur-is, iṭṭef nnican abrid-is. Lḥaṣun, lmi wwḍen, yemla-yas-d i yemma-s merra tireknin n wexxam-nni. Armi yewweḍ ɣer tewwurt n texxamt-nni anda i ira akken iwaɣzen-nni, yenna-yas: "Atan a yemma teẓriḍ axxam, zzi deg-s akken i m-yehwa. D acu kan ɣur-k ad teldiḍ tawwurt n wexxam-agi, ula ara kem-yawin ɣur-s." Dɣa awaɣzen-nni yezla akken d aneggaru urɛad yemmut. Mazal-it yesselqaf, ma yekka yekka i wakken ara yeṭṭef tarwiḥt, yettkerric-it seg uksum n wayetma-s, iwaɣezniwen-nni mmuten akken yezla akken weɣrib. Ihi ttɛeddayen wussan, tamɣart-nni tezha deg uxxam-nni d-yufa mmi-s. Ad tafeḍ deg uxxam tettferriḥ neɣ tessewway, neɣ deg tebḥirt tqelleɛ tetteẓẓu tessway. Lameɛna axemmem-is yezga-d ɣef texxamt-nni kan i s-yenna akken mmi-s ɣur-k ad teldiḍ tawwurt-is. Dima testeqsay iman-is: "Iwacu akka tura i yeggumma ad ldiɣ tawwurt n texxamt-nni? Yeɛni d kra i yeffer fell-i ur yebɣi ara ad t-waliɣ? Neɣ ahat izweǧ s tuffra fell-i yeffer-itt f yemma-s? Izmer lḥal daɣen, ahat d kra igerrujen i yeffer fell-i, ur yebɣi ara ad t-ẓreɣ alma mmuteɣ teqmec tiṭ-iw." Xersum acḥal iseqsiyen i d-ikeččmen ɣer wallaɣ-is. Kra yettɛeddi f tewwurt n texxamt-nni, ad s-tuɣal d aɣbel, ad s-iqqar wul-is ldi ad twaliḍ d acu yellan, ul nniḍen ad s-iqqar xaṭi, ula ara kem-yawin ɣur-s. Akken ara d-yuɣal mmi-s seg ṣṣyada kan, ad irib lḥurat-is ɣer texxamt-nni i wakken ara ččen deg uksum iwaɣezniwen-nni yemmuten. Ma d awaɣzen ameqqran i mazal akken yedder ur tetten ara deg-s, imi mazal deg-s tarwiḥt. Dɣa tamɣart-nni i Mass Weɣrib tettruḥu ɣer tala i d-izgan f imi n taddart tettagem-d aman. Tikwal tettemlal dinna d lxalat neɣ d tlawin tettmeslay did-sent. Mi yiwen wass tella akka teqqim tettmeslay yid-sent, awal ittawi-d gma-s, ag lexber lemmi s-d-icceṭ wawal, tuder-asent-id taxxamt-nni ɣef wacu i tt-iweṣṣa akken mmi-s. Ɛeddant nnant-as lxalat-nni: "Ahat d zzwaǧ i yezweǧ iffer tameṭṭut-is fell-am a taɛeggunt. Ad wajhent dderya n tura, d kemm i t-id-irebban lemmi tt-id-tessufɣeḍ d argaz tura yetteffer fell-am." Ččurent-as imir ul-is f mmi-s, skecment-as tismin d ccek. Dɣa tameṭṭut ma kecment tismin, ur teẓri d acu i txeddem, d times kan ara d-iffɣen deg-s. U times ma teffeɣ deg lkanun, d tin ara iččen at wexxam-is. Xersum teččur-d acmux-is s waman, tubba-t-id, tuɣal-d s axxam, tessers-it kan, terra nnican ɣer tewwurt n texxamt-nni. Tufa tawwurt tsekkeṛ tzem, tḥeyyel-as lammi tt-id-teldi-tt tekcem, tger aqudim kan tesla-d i kra n ṣṣut unazeɛ. Teṭṭal akka ula akka ur teẓra acemma, tuɣ tewwi-d tafat deg wallen-is, ur tessekked ara. Kra n cwiṭ kan, mi tesmeḥsis ansi d-ikka ṣṣut-nni, tufa-t yettas-d deg terkent n texxamt-nni anda tella talast. Tmuqel kan, banent-as-d imir wallen berrqent. D allen uwaɣzen-nni mazal akken yedder ur immut ara. Tin tedhec tennexṭaf, tɛedda tesseqsa-t, tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ dayi? D acu i k-d-issawḍen ɣer da?" Awaɣzen-nni yerra-yas-d, nni-as: "Anaɣ d mmi-m i ɣ-ixedmen akka, nella deg sebɛa did-neɣ d aytmaten. Izla-yaɣ merra, mmuten wayetma-s setta, ma d nekk i ddreɣ, laxaṭer ur iẓri ara belli izgel-iyi kra iẓuran." Tɛedda tenna-yas deg wul-is: "Ihi ula d nekk i tura ufiɣ argaz umbeɛd akka yetteffer fell-i. Ad n-ẓreɣ taggara d acu i t-id-ittrajun. Wellah ar d-ffreɣ ula d nekk fell-as akka ɛad ur yesɛi ara zi laman." Tenna-yas temɣart-nni Mass Weɣrib: "Zemreɣ ad k-d-fkeɣ afus ad k-d-sellkeɣ. D acu kan ad ssutreɣ zik ay tɛahdeḍ ur yi-teččiḍ ur yi-tenɣiḍ." Yerra-yas-d waɣzen-nni, yenna-yas: "Ad kem-ɛahdeɣ ur kem-ččiɣ ur kem-nɣiɣ, anagar mmi-m, siwa ma yella ur teṭṭif ara ufus-iw ur s-ufiɣ ara abrid." Tefka-yas-d imir afus, tḥuder-it s kra kra, tger-it deg ukufi, tdehhen-as leǧruḥ-is s ddhan d zzit aqdim, terna tesseɛlaf-it lemmi d ayen yufa iman-is yettizhur irennu, armi d ayen yezzi lǧerḥ-is, ur d-yeqqim anagar ccama n tezli-nni deg umgerḍ-is. Yuɣal imir yeqqar-as i temɣart-nni, nni-as: "Ihi a tameṭṭut, deg wass-a d asawen, ḍebber aqerruy-im d acu ara s-txedmeḍ i mmi-m, ad s-tesseɣliḍ tizmert-is, i wakken imir ad s-zemreɣ ad t-nɣeɣ, ad t-nekkes seg ubrid, ad nɛell axxam nekk yid-m." Tamɣart-nni imir tettxemmim amek ara s-texdem, ad s-tesseɣli tizmert-is, d ttawil ur tt-id-tufi siwa ma la teggar-as kra n teḥcicin yesḍɛafen isɛulluten, tessexlaṭ-as-tent deg wučči-ines. Tebda imir txeddem akken i s-d-yenna uqerruy-is, tessexlaṭ-as tiḥcicin d iɛeqqaren deg wučči-ines. D acu kan, teggar-as drus drus kan akka, i wakken ur tettban ara lxedma n teḥcicin-nni d iɛeqqaren-nni deg lǧetta-s akken s lɛejlan. Mulac ad s-ifiq d kra i s-texdem. Akken akken, lammi ɛeddan kra waguren kan, waɣzen-nni yenna-yas i temɣart-nni: "Tura ssuter deg-s a mmi-ddem ṣṣaɛ n yirden. Ma la yezmer irfed-iten, susem. Ma yella ur izmir ara, ɣer-iyi-d ad d-ffɣeɣ ɣur-s ad t-nɣeɣ, ad t-ččeɣ." Imas-nni imir teǧǧa aɣrib lammi d-yuɣal deg ṣṣyada, nni-as: "Ttxil-k a mmi, rfed-iyi-d tackart-ayi n yirden, sali-yi-tt ɣer teɛrict, ur s-zmireɣ." Aɣrib imir yira ɣur-s s yiwen ufus, irfed-as-tt-id. Tamɣart-nni tessusem, teẓra-t belli mazal yeǧhed, izmer. Tuɣal ɣer teḥcicin-nni-ines d iɛeqqaren-is, tettkemmil-as akken teggar-as-ten deg wučči-ines, lalmi ɛeddan daɣen kra wussan d kra waguren, tɛawed daɣen tjerreb-it, tessuter deg-s ad s-iddem tackart deg-s ṣṣaɛ n yirden. Aɣrib daɣen yerra-as-in ifassen, yeddem-itt, d acu kan tikkelt-a s leɛtab, s yiɣil s wamek i tt-irfed ɣef tayet-is, yessegra-d s unehhit. Dɣa aqcic-nni aɣrib, kkiɣ-awen deg wawal, yesɛa yiwet n tneggeḍt deg ucekkuɛ-is, zziga-s d zziga n ddheb yettirriq. D tin merra i s-d-ittaken tizemmar, yerna taɛdawt n Rebbi yemma-s-nni tuder-as-d annect-a i waɣzen-nni. Ihi mi tt-id-isteqsa waɣzen-nni f mmi-s ma yella izmer-as i teckart n yirden irfed-itt, tenna-yas izmer-as, meɛna s iɣil i tt-irfed issers-itt f tayet-is. Yerra-yas-d waɣzen-nni, yenna-yas ihi daɣ d tana tameṭṭut, ruḥ ɣer tebḥirt, ddem-d igig, sentu-t deg wakal. Ayen ara intun deg-s deg wakal, akter wayen ara d-iffɣen, teqqneḍ imir tineggeḍt-nni n ddheb ucekkuɛ n mmi-m ɣer yigig-nni s useqqen. Imi ara twaliḍ imir mmi-m ur izmir ara ad d-issenser tigigett-nni s ucekkuɛ-is, ɣer-iyi-d imir ad huddeɣ akufa-yi ad d-ffɣeɣ ɣur-s. Tameṭṭut-nni tamcumt tuɣ-as awal, teddem-d igig annect-ilat truḥ ɣer tebḥirt, teẓẓa-t deg lqaɛa, tekkat-it s ublaḍ tesderm-it lammi yedda uzgen zzi-s neɣ ugar. Tuɣal-d imir ɣer mmi-s tebda-yas-d timcabt. Tenna-yas ih a mmi ay teddewwir ddunit, ttazzalen fell-aneɣ wussan ttɛeddayen am lberq. Amzun d iḍelli hah i telliḍ d aqcic d ameẓyan tturareɣ-d did-k. Tura Allah ibarek tuɣaleḍ d argaz abḥal d izem. Tecfiḍ a mmi asmi telliḍ d ameẓyan tteqqneɣ-ak taneggeḍt n ucekkuḥ-ik ɣer wayen illan ad tt-id-tesnesreḍ? Yerra-yas-d mmi-s. Tenna-yas cfiɣ a yemma, mačči d ayen ara ttuɣ. Tenna-yas ttxil-k a mmi belhar bɣiɣ a wi d-irran ussan-nni n temẓi. Cic iyya tura ak-qqneɣ tineggeḍt ucekkuḥ-ik n ddheb ɣer yigig-in ma tzemreḍ ad tt-id-tesnesreḍ am zik. Tenna-yas uɣrib zemreɣ-as ih. Teddem-d imir aseqqen, yiwen n yixef teqqen-it neɣ tcudd-it ɣer yigig-nni, ixef nnaṭnin teqqen neɣ tekmes acekkuḥ n mmi-s ɣer ɣur-s. Aɣrib imir yuta yuta yerwa ḥerḥez amek ara d-issenser igig-nni deg wakal s ucekkuḥ-is ur izmir ara. Mi tt-twala akken yemma-s, tuzzel imir ɣer waɣzen tenna-yas. Tenna-yas affeɣ-d tura win i s-ɛelfeɣ aseggas d yiwen wass. Win imir ikmes afus-is, ifka-yas yiwet n tubbikt i tkufit-nni tebṭa d iceqfan. Iteddu-d imir ittazzal izehher, lemmi d-iwweḍ ɣer uqcic-nni, yenna-as ansi tebɣiḍ ad k-d-kkeɣ? Imuqel-d ɣur-s weɣrib, iɛqel-it imir belli d waɣzen-nni i yezla akken mazal aziɣ ur yemmut ara. Imir imir ifhem taluft amek tga. Yenna-yas ttxil-k efk-iyi kra n talwit ad cehdeɣ tlata iberdan, ssin akkin imir bdu ansa k-yehwa. Waɣzen-nni yettaḍsa deg-s am taḍsa n wuccen ɣer tixsi. Yenna-yas d aya kan, atan ad ak-ǧǧeɣ ad tcehdeḍ ma yehwa-yak sebɛa iberdan. Ladɣa akken i d-nenna aɣrib imi ara d-yuɣal deg ṣṣyada, igarib lḥurat-is deg texxamt nni anda i yerra akken i waɣezniwen-nni i yezla akken. Iɣar-asen imir i belḥurat-is s yismawen-nsen. Ya ḥerrebrab, ya cerrebrab, anda-ken a tarwa n leǧwad, bab-itwen aɣrib ata yemmut. Slan-as-d i belḥurat-nni zdaxel n texxamt. Abelḥart-nni ameẓyan idemmer-d tawwurt-nni tegguma ad teldi. Iɣra-d uɣrib tiɣri tis snat. Ya ḥerrebrab, ya cerrebrab, anda-ken a tarwa n leǧwad, bab-itwen aɣrib ata yemmut. Ineggez-d ubelḥart-nni ameqqran ɣef tewwurt-nni yerẓa-tt din din d tiqeclalin. Iẓdem-d imir itbeɛ-d ṣṣut-nni lemmi d-iwweḍ ɣer waɣzen-nni. Ineggez fell-as abrid, iwwi-t-id deg lqaɛ isexbabez-it, ičča-t. Deg sya mi d-iwweḍ iṭṭfer-d ubelḥart-nni ameẓyan, tuɣ dayen anagar i d-yufa tiqqi idammen deg lqaɛa, illeɣ-itent. Ɛeddan ibelḥurat-nni kerben-d igigen deg lqaɛa, aɣrib imir ifsi-d tacekkuḥt-is deg useqqen-nni, yerra imir qbala ɣer yemma-s. Lemmi d-ikcem ɣer wexxam, yufa-tt-id dinna terra iman-is amzun ur teɛlim i kra. Yenna-yas weɣrib: "Ɛuhdeɣ-kem a yemma akken i tesserwaḍ timerẓayin alma sserwaɣ-am-tent. Ur kem-ttnuɣuɣ, ur kem-ttaǧǧaɣ d tamiddurt. Ttɣileɣ d tidet sɛiɣ yemma nekk d tasa-s. Aziɣ ay qessiḥ wul-im ɣer ɣur-i, tesseɣliḍ-d fell-i qawsas." Iɛedda ikker ɣur-s, iẓẓuɣer-itt-id akken s imeṭṭawen, lammi d rrif n lkanun, iqqen-as din iḍarren-is i wakken ur tt-id-ṭṭafarit ara. Iffeɣ-d imir, isekkeṛ fell-as tawwurt, yuli yerkeb f uɛudiw-is, ajenwi iɛelleq-it deg wagus-is, deffir-s ṭṭafaren-tt-id ibelḥurat-is, iɛzem ad ibeddel tamurt, ad irnu ad ibeddel tudert-is. Izga iteddu iteddu, ttɛeddayen fell-as wussan d wuḍan, lammi yewweḍ ɣer yiwet n tmurt, ibedd f tiɣilt i d-izgan f yimi n taddart-nni. Ibda imir ismuqul akka wala akka, lammi d-iẓra d yiwet n tala yeqquren. Tettbin-as-d ulac deg-s aman, netta d adɣa llan. Aziɣ d yiwet n tnefsa m sebɛa iqerray annect-ila-tt yan iḥebsen. Tettess ayen din n waman, yerna tberrek f terga-nni yessawaḍen akken aman ɣer taddart ur ttɛeddayen ara. D lmuḥal ad sen-tserreḥ i waman ad ɛeddin ɣer taddart-nni. Siwa ma llan-as imezdaɣ n taddart-nni taẓiwa n seksu d weksum, rnan-as yiwet deg teqcicin-nsen bac ad ten-tečč. Akken ay xeddmen kul ass, dɣa ggaren imawlan tisɣarin i d taqcict ara as-fken s nnuba. Aɣrib iqqim ad isteɛfu, ismuqul kan deg wayen ẓẓarent wallen-is yettxemmim. Kra n teswiɛt kan akka, attaya tetteddu-d teqcict, teddem-d f uqerruy-is taẓiwa teččur d seksu d weksum. Tettbin-d mačči d taqcict kan akka menwala. Deg iceṭṭiḍen-nni icebḥen i telsa akked yemdanen-nni d iɛessasen i d-yeddan did-s, tettbin-d kan akka d yelli-s ugellid neɣ d yelli-s n sselṭan n tmurt-nni. Irna anagar d tin kan meskint i d-isɛa d tarwa. Mebla ccek d isem-is i d-yulin deg tesɣart n wass-nni i wakken ara tt-fken i tnefsa ad tečč-itt, bac ad sen-tserreḥ i waman ad awmen i tmurt. Lḥaṣun meskint tetteddu kan tettru. Iẓri-s yeɣleb leḥmali, imeṭṭawen-is ttbanen-d f lebɛid. Lemmi tewweḍ zdat weɣrib, ibedd-d ɣer ɣur-s, isteqsa-tt iwacu mi tettru. Temla-yas-d imir taluft amek tella, tenna-yas d tanefsa m sebɛa iqerray i ɣ-iḥebsen aman deg tala. Tebrek fell-asen ur sen-ttserriḥ ara siwa ma yella nefka-yas lǧefna n seksu, nerna-yas taqcict ad n-tečč. Yal ass akka i nxeddem, ma ur nexdim ara akka ɣ-teǧǧam mebla aman ad nemmet akk i fad. Iɛedda yenna-yas weɣrib, awi-d akka ɣer da lǧefna-nni n seksu d uksum ad ččeɣ ad kkseɣ llaẓ-iw. Terra-yas-d yelli-s n sselṭan, nni-as umbeɛd i tlefsa-nni, amek? Yenna-yas weɣrib-nni, am awi-d kan ɣer da taẓigwa-nni. Talefsa-nni ɣur-i mačči d aɣbel, d nekk ara s-iɣzen aẓekka. Tɛedda imir teqcict-nni tefka-yas taẓigwa-nni n seksu d weksum, issers-itt-id gar iḍarren-is, itett kan iqqar ahda, armi tt-id-yeǧǧa d tiremt, yenna-yas imir i teqcict-nni. Yenna-yas nniɣ-am a weltma, tura nekkin aql-i yusa-yi-d nuddam, ad ɛeddiɣ ad ttekkiɣ ad kenndeɣ kra n teswiɛt, d acu ma twalaḍ tanefsa-nni tḥerrek-d, ɣer-iyi-d, sekker-iyi-d. Tenna-yas ihayen. Ihi aɣrib iddem-d yiwen weẓru d aleggaɣ issummet-it, yewwi-t yiḍes, yekcem tanafa n nuddam. Kra n cwiṭ kan akka, tmuqel teqcict-nni, twala yenɛettab uqerruy-is ɣef uẓru-nni i yessummet akken. Tɛedda tqeɛɛed-d aqerruy-is, terfed-as-t-id akka acemma, tessukk-d aṭar-is ddaw-as, issummet-d ɣef taɣma-s. Imir i twala tangeḍt ucekkuḥ-is tawraɣt-nni mmugen akken am zzigan n ddheb. Aɣrib imi yeɛya nezzeh, mazal-it yeṭṭes ur d-idkul ara. Ma d nettat teqqim tcennu s yizlan irqaqen, s taɣect fessusen, armi teffeɣ tnefsa-nni. Taqcict Ṛebbi imir tedhec, teggugem, tuta-tt f yimi, ur tessusem ur terni awal. Terra-tt kan imir i lweɛd imeṭṭi, lemmi d-tengi tiqqit deg imeṭṭawen-nni n wudem-is ɣef lḥenk n uɣrib. Dɣa d ayen i t-id-issedkulen. Ildi-d kan allen-is berqent-d ɣef tnefsa-nni, yufa-tt-id lḥal akken kan i tessufeɣ tisiqest-is tzehher. Ikker-d s ddhican s jjiɛran, yenna-yas i teqcict-nni, kem-ixdeɛ Ṛebbi, tilaq tečča-kem terna tečča-yi. Yak nniɣ-am sekker-iyi-d, acimi ur yi-d-tsekkireḍ ara? Ineggez imir weɣrib ɣef tala-nni, issenser-d ajenwi-ines qeṭṭiɛen ittsemsim, ihegga-d iman-is ad tessufeɣ iqerruyen-is ad sen-yezzem yiwen yiwen, dɣa akka i d-nenna tesɛa sebɛa iqerruyen. Akken kan i tessufeɣ aqerruy amezwaru, ittekka fell-as s yiwet n tiyita i yezma-s. Terna tessufeɣ-d daɣen wayeḍ kan, ittekka fell-as s yiwet n tiyita i yezma-s. Akken akken, lemmi yessaweḍ i yezma-s d setta iqerruyen, iggra-d wis sebɛa ur s-d-iwala ara, yebɛed fell-as. Ad iwesseɛ, ad iwesseɛ, alma yewwet-itt kan ad tt-izgel ur ittaweḍ ara. Iɛedda ineggez ɣer tama-nniḍen i wakken ad d-isseqreb. Taswiɛt kan yeɣli-yas-d yiwen deg isebbaḍen-is ɣer lqaɛa, tuzzel teqcict-nni teddem-it-id tejmeɛ-it ɣer ɣur-s. Aɣrib mi ibeddel amkan, iwala-yas-d i tlefsa-nni akken iwata. Iǧǧa-tt imir lemmi terfed aqerruy-is, netta ladɣa d win i d aqerruy-is ameqqran deg iqerruyen-nni i sebɛa. Tetteddu ad tḥerḥez kan ɣer ɣur-s, mda asekkin-is issenta-yas-t gar wallen-is, din din i d-uzzlen qeṭran-is. Tberreq-d allen-is kra n cwiṭ kan akka teɣli imir ɣer lqaɛa temmut. Ikker weɣrib imir iṭeyyer-itt-id ssin deg tala, nserraḥen-d waman imir, feyqen-d d afeyyeq uzzlen deg tregwa. Ma d taqcict-nni, deffir mi teddem asebbaḍ n weɣrib mi s-d-iɣli akkenni, tuzzel ad tessiweḍ lexber ɣer temdint. Ladɣa zwaren-tt waman-nni, wwḍen uqbel ad taweḍ nettat. Dɣa mi tt-id-ẓran medden tuɣal-d, qqimen wehmen. Ttemseqsayen merra amek akka-yi. Aman nserriḥen-d wwḍen-d akk ɣer temdint, taqcict tuɣal-d ur tečči-tt ara tlefsa. Aw, d acu i yeḍran akka-yi? Dɣa azgen n yemdanen ruḥen ttagmen aman, azgen nnaṭnin ṭṭafaren deffir teqcict-nni lammi tewweḍ ɣer tewwurt n ssraya, nenna-d d yelli-s n sselṭan. Akken kan i tekka tawwurt tekcem, yeẓra-tt-id baba-s, yeqqim ula d netta yewhem kter wiyiḍ. D yelli-s, d tasa-s i d-yuɣalen. Tuzzel ɣer baba-s tger-as iɣallen, akken allen-is mazal ččurent d imeṭṭawen, imeṭṭawen n ddican akked lferḥ. Tedhec deg wayen ẓrant wallen-is, tefreḥ mi teslek tuɣal-d ɣer imawlan-is ur tečči-tt ara tlefsa. Baba-s yir lewhama d lferḥ, yenna-yas: "Lɛeslama-m a yelli, lḥemdullah mi d-tuɣaleḍ, ini-aɣ-d d acu i yeḍran, amek akka-yi?" "Talefsa dayen temmut a baba, yekfa lhemm n tala," i s-tenna yelli-s. Baba-s qrib ur yumin ara. "D acu i tt-inɣan akka a yelli? Illa wi s-izemren i tlefsa?" Terra-yas-d, tenna-yas-d yiwen wergaz tzad fell-as tezmert, igzem-as sebɛa iqerruyen-is i tlefsa-nni lammi tt-yenɣa. Atay usebbaḍ-is iɣli-yas-d, ddmeɣ-as-t-id mi yettemɣebɣab akken d tlefsa-nni. Tessken-as-d asebbaḍ-nni. Mi d-yesla s umeẓẓuɣ-is, yeẓra s tiṭ-is asebbaḍ-nni, yumen-itt, dɣa issen yelli-s ur teskiddib ara. Indeh imir sselṭan i iqeddacen-is ad heyyin tameɣra n sebɛa wussan ur tettfak ara, deg lferḥ mi temmut tlefsa ifuk weɣbel n tala, yenna-yasen ma d win i tt-yenɣan akken tlefsa-nni islek-d yelli deg lmut, atan ad yuɣal ula d netta d sselṭan, ad sṭulteɣ ad s-fkeɣ yelli. Lḥaṣun yeffeɣ uberreḥ deg temdint-nni, slan akk i medden, aṭas deg-sen i iṭemɛen. Ma d aɣrib ikcem ɣer temdint-nni d amsebrid kan, ur s-tewqiɛ ara akk deg wayen yeḍran. Izga yettɣamay deg lǧameɛ imi ur yufi ara anda ara yerr. Azekka imir tebda tmeɣra, sselṭan iɛreḍ-d medden merra. Ttasen-d akk medden tetten, deffir imensi ttferrijen ayen issedhawen, iɛezzamen, icennayen, iṭebbalen. Akken daɣen i d-sennin irgazen iman-nsen wa deffir wa, i wakken ara qisen asebbaṭ n win inɣan akken tanefsit i menhim ara d-izg. Dɣa mačči d yiwen neɣ d sin i d-ittasen, yal yiwen iqqar-as d nekk i tt-inɣan tnefsa-nni. Ma d taqcict-nni, win ara d-yawḍen ɣer ɣur-s kan ad s-tini mačči d win. Yeqqim sselṭan imir yewhem. Tameɣra truḥ ad tfak ur d-iban bab usebbaṭ-nni, win inɣan akken tanefsa-nni, d win i yestahlen asifk i yelli-s. Isteqsi iqeddacen-is, nni-as: "Ruḥet ɣret akken iqum ma yella ur tettum yiwen." Rran-as-d iqeddacen-nni, nnan-as: "A sidi sselṭan, ur neǧǧi yiwen. Irgazen n tmurt-ayi-nneɣ merra usan-d qasen. Lɛanna ar i d-iggra yiwen wergaz d aɣrib akka d abuhali, nettak-as seksu deg lǧameɛ, ur neḥṣa ara d win ara inɣen talefsa-nni. D lmuḥal. D yiwen n bu cclaḥ kan akka-yi, ṭṭafaren deffir-s sin ibelḥurat, ittbin-aɣ-d d amehbul maṭi." Iɛeggeḍ-d fell-asen ugellid-nni. Inna-yasen: "Ruḥet awim-tt-id, d amehbul neɣ d ameḥduq? Yak nniɣ-awen ur ttaǧǧam yiwen. D ass-a i d aneggaru deg tmeɣra, ilaq ad d-ibin wayi." Ruḥen imir ɣer ɣur-s ɣer lǧameɛ, wwin-tt-id, yewweḍ-d kan taqcict-nni tecmumex s taḍsa. Tira usebbaṭ-nni teddem-it-id, tessels-as, tqas-as, tezga-yas-d swaswa. Tenna-yas: "Rnu seknu tura aqerruy-ik ad ẓreɣ yiwet n tɣawsa, yiwet n lḥaǧa." Yessekna-yas-d aqerruy-is kan, teẓra-d tingeṭ-nni neɣ tacenguṭ n ucekkuɛ-is yellan am zziga n ddheb. Tin tɛeyyeḍ imir, tenna-yas: "A baba, d wa, d wa, d netta i yenɣan tanefsa-nni, ɛeqleɣ-t." Yan iḥḍren akk dinna jeɛqen, uqɛen-tt imir ilewlawen din deg ssraya-nni. Sselṭan imir issuter deg-s ssmaḥ, imi t-ǧǧan acḥal deg wussan deg lǧameɛ ur s-d-ɣrin ɣer tmeɣra. Isteqsa-t daɣen ma yezweǧ, inna-yas: "Ur zwijeɣ ara." Inna-yas sselṭan: "Ihi daɣ atan yewwi-k-id Rebbi, atan ad ak-sṭulteɣ, ad k-fkeɣ yelli, d kečč i yuklalen, d kečč i yestahlen. Wa ternuḍ ad tuɣaleḍ deg wass-a d asawen, kečč d sselṭan, nekk d sselṭan, ad nemmag d iṭulan alma d asmi ara nemmet. Tqebleḍ akk aya?" Inna-yas uɣrib: "Ihayen, ur nuksan ara, in-as i yelli-k ma teqbel." Imir imir indeh sselṭan ad tkemmel tmeɣra sebɛa wussan nniḍen, imi tameɣra-nni tamezwarut n tnefsa mi temmut uɣalen-d waman, tameɣra-yi d tameɣra n zzwaǧ yelli-s. Sselṭan yefka-yas i uɣrib imir yiwet n ssraya i s-iwulmen, yerna yebṭa cci-ines d lmelk-is gar-asen deg sin did-sen. Azgen yefka-yas-t i uɣrib, azgen iǧǧa-t i netta. Deg mi yella uɣrib d aḥeggas d amenṭar i tamurt tettak-it i tmurt, wi s-yennan ad yuɣal ass-a d sselṭan. Iṭes-is deg leḥrir yelluktan, učči-ines deg yal asafar bninen yelhan. Xersum sɛeddan-d kra wussan d iẓidanen am tament, ttemsefhamen netta d tmeṭṭut-is, mmezgen-d d aya kan. Akken akken, lemmi d yiwen wass kan testeqsa-t tmeṭṭut-is ɣef imawlan-is ma la mmuten neɣ ddren. Tenna-yas: "Ala, ɣur-i tamɣart yemma mazal-itt tedder, lameɛna ǧǧiɣ-tt tettili iman-is." Yerna yeḥka-yas-d merra ayen i yesɛedda yid-s, almi d tadyant-nni s-texdem akken mi tweddef-it i waɣzen ad t-ičč. Tenna-yas: "Ihi d ayen ay yestahel i s-xedmeɣ." Tameṭṭut-a i yuɣ akka yelli-s n sselṭan, ḥnin i wul-is nezzeh. Deg mi s-d-yemla taluft-nni tegguma s-ṭṭixer, yal ass tnehhu-t ɣef yemma-s. Tenna-yas: "Lhu-d d yemma-k, teǧǧa-k-id, tṛebba-k-id, tenḥaf fell-ak, ɣas teɣleḍ ilaq ad tqileḍ, ilaq ad tuɣaleḍ ɣur-s ad s-tsamḥeḍ." Xersum tettezzi-yas kan lemmi tt-id-terṭeb-it tergagi tasa-s, ikker imir iddem ajenwi-ines, yuli f uɛudiw-is, d abrid ɣer wexxam anda yeǧǧa akken yemma-s. Dɣa yewwi yid-s aɛwin, yerna kra iceṭṭiḍen ara s-issels i yemma-s. Idda, idda, idda alammi yewweḍ ɣer wexxam-nni, anda i tt-yeǧǧa i tt-yufa ur truḥ sani. Yufa-tt tekka ɣef lɛula-nni akk tečča-tt ur d-teǧǧa acemma. Yerna yufa-tt daɣen deg yir ḥala, llaẓ, inǧan, ula d ṣṣifa-s tessedhac, lemmi drus tilaq ur tt-iɛqil ara. Iɛedda imir ifka-yas tečča, isseḥma-yas-d aman tessared, yerna yefka-yas-d iceṭṭiḍen ara tels, iwwi-yas-d tiqendyar d ticebḥanin d tixlafin, mi tent-telsa tuɣal d tayeḍ. Tenna-yas: "Ay akker fell-am tura yemma ad tuɣaleḍ ɣer lɛezz. Mmi-m yuɣal d aḍeggal n sselṭan, ma d nekk deg tama-inu sumḥeɣ-am merra ayen iɛeddan." Issuli-tt, isserkeb-itt-id imir f uɛudiw, ma d netta yeṭṭafar-d f uṭar, ajenwi-ines deg ufus-is, anda i iwala azrem ad s-ikkes aqerruy ad t-ineɣ. Lameɛna tamɣart-nni ziɣ mazal ur tecɛif ara. Tendeh tciṭent seg tqerruyt-is, tenna-yas. Tenna-yas: "A mmi, wellah ar bɣiɣ ad dduɣ kra f iṭarren-iw, ɣur-i ddeqs ay ur ddiɣ fell-asen." Ihi iɛedda uɣrib mmi-s, isṭer-itt-id ad teddu f iṭarren-is ɣef lqaɛa. Ma d netta yuli irkeb f uɛudiw-is, netta akken iteddu, mazal ittkemmil akken anda s-d-iban uzrem ad s-iqerṭ aqerruy. Imi s-tenna ziɣ, kra yellan d tqerruyt n uzrem i d-issent yemmi-s, tinna truḥ ad tt-id-leqṭ-itt, ad tt-id-jmeɛ-itt, lemmi wwḍen ɣer wexxam tuɣ tejmeɛ-d azal n tkemmust. Lemmi d-rsan ar wexxam kkan-d tawwurt, isemlal yemma-s akked tmeṭṭut-is, uɣalent ttidirent lwaḥi deg yiwen n wexxam. Dɣa tislit-nni tettqadar-itt, tettcawar-itt, ayen i d-imenna wul-is ad tečč-it, ad tessendeh iqeddacen ad s-t-id-swejden. Ma d aɣrib akken i yuɣ tanumi deg zik-is, lewqat n stifan-is ittawi irfiqen itteffeɣ ɣer ṣṣyada. Akken akken, armi d yiwen wass, tamɣart-nni tfuṛes tawefɣa n mmi-s ulac-it deg uxxam, tɛedda tenna-yas i teslit-is. Tenna-yas: "Awah telliḍ a yelli, wellah ar bɣiɣ ad greɣ akka afus-iw ad qedceɣ, ɛyiɣ deg tɣimit, eǧǧ-iyi ass-a nekk ara s-d-iberzen usu n mmi." Tenna-yas teslit-is: "Ulac aɣilif a yemma, akken i m-yehwa." Ihi tislit-nni teǧǧa tamɣart-is ad truḥ ad s-tberz usu n mmi-s, settut n temɣart-nni ziɣ theyya-d ad texdem tawaɣit. Tɛedda ɣer ufniq, textar-d usu d tduli s yiniten yemgaraden neɣ s les couleurs ixulfen i wakken ur d-ittbin ara deg-sen ssem. Ssin akkin, teddem takemmust n tqerruyin n izerman i tejmeɛ akken deg ubrid mi tetteddu, tettaddam tiqerruyin n izerman, tẓemmi-hent yiwet yiwet, tessengay-d ayen illan deg-sent d ssem, tezzuzur-it-id f wusu-nni n mmi-s. Ɣer taggara, terra fell-as taduli akken ur s-ittfiq yiwen. Armi d tameddit, mi d-yuɣal weɣrib deg ṣṣyada, yufa-t-id lḥal yeɛya nezzeh. Iruḥ qbala ɣer texxamt-is ad issers aqerruy-is ad iṭṭes kra n cwiṭ ad isteɛfu. Akken kan i yessers aksum-is ɣef wusu-nni, ssem-nni ikeččem kra kra uksum-is lammi yewweḍ ɣer iẓuran-is. Drus kan akka iruḥ deg-sent ur d-iwwi ara s lexbar i yiman-is. Kra n cwiṭ kan imir, tameṭṭut-is truḥ ɣer urgaz-is ad testeqsi-t ma yella kra ibɣa ad t-ičč ad t-yergem-is. Tendeh-as, tendeh-as, yegguma ad d-irr awal. Tqerreb ɣer ɣur-s terwahuz deg-s, tettḥerrik-it kif kif. Tserreḥ-as imir s leɛyaḍ d iɣeggwiten: "Aɣrib yemmut! Aɣrib yemmut! Aɣrib yemmut!" Ur iɛeṭṭel ara lexber, yeffeɣ yekka-d akk ddunit. Mi yesla sselṭan idhec am win i t-iwtan s useffud. Indeh imir i wat issirden ad t-imeṭlen. Ma d tamɣart-nni n ǧahennama teqqed-as i wul-is deg tiget n tismin. Tasa ur tesɛi-tt ɣur-s amzun mačči d mmi-s. Imi ara tili gar medden tettarra iman-is am akken iɣaḍ-itt mmi-s, tettetraw fell-as. Nettat ladɣa ayen i tencerreh, deg wul-is fran-tt. Ma d aɛudiw-is d sin ibelḥurat-is, tuɣ yufa-hen-d lḥal deg lkuri mi d-yuɣal deg ṣṣyada. Ttwaḥebsen dinna, ur ḥḍiren ara i wayen iṭran d uɣrib bab-itsen. Lameɛna lmal-is ɛelm-as Rebbi, amzun sraḥen-tt. Deg mi ayen issekcem uqeddac n uɣrib, yerra-d fell-asen tawwurt akken ay nsan ur ččin ur swin. Armi d azekkuya, mi iɛedda yiwen wass deffir temṭen-s n weɣrib, iruḥ ɣur-sen uqeddac-nni itteddun akken d weɣrib, ad hen-d-issufeɣ, ad hen-yawi ɣer lexla. Akken kan i d-ildi tawwurt-nni, widak zzenttren ffɣen-d s tazzli. Aqeddac-nni imir iṭṭfer-ihen-d ɣer deffir, widak ttazzalen win iṭṭafar. Akken akken lammi wwḍen ɣer uẓekka n weɣrib, aziɣ sraḥen-tt-id. Aɛudiw-nni imir ibedd ɣef tedmert uẓekka-nni, ibda inexxeb neɣ ikerreb-d akal-nni uẓekka s iṭarren-is, iṭeyyer-it-id. Iɣaz-d s iṭarren imezwura, iṭeyyer-d s iṭarren ineggura. Iɣaz-d kra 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 lammi yewweḍ ɣer lǧetta n weɣrib, yufa-t akken yemtuttel deg lekfen d amellal. Ijebbed-it-id imir s tɣennusin-is akken s lekfen-nni lammi t-id-issuli nnig wakal. Armi t-id-iṭelleq imir f lqaɛa kan, ččurent-d wallen-nsen netta akked ibelḥurat-nni amzun d imeṭṭawen ay ttrun. Ma d aqeddac-nni d-iṭṭfren akken, dayen ffɣen-tt idammen ur s-d-iggri kra. Deg tiget n tugdi ur yezmir ad immeslay, ur yezmir ad irwel, iqqur s ubaddid yesmuqul. Dɣa deg teswiɛt-nni kan, ahen-tt-ay snat n tzermemmuyin ɛeddant-d zdat-sent, ttnaɣent, ttmeɣṭalent. Taswiɛt kan tḥerrek-as yiwet i weltma-s, tefka-yas tiyita, tenɣa-tt. Dɣa lmal agugam wayar-asen sɛan tutlayt ttemsefhamen. Ikker yiwen deg ibelḥurat-nni yenna-yas i tzermemmuyt-nni, nni-as: "Aha tazermemmuyt, atan tenɣiḍ weltma-m." Tin terra-yas-d, nni-as: "Ttru kan kečč ɣef wayen i tettruḍ. Uma nekki, illa s wacu ara d-rreɣ weltma ɣer ddunit. Ssneɣ taḥcict i d-ittarran tarwiḥt." Truḥ tzermemmuyt-nni imir tewwi-d taḥcict-nni, tessuleɣ-as i weltma-s, tettḥaya-d kra kra kan tuɣal tekker-d. Aqeddac-nni yeqqim ittxeẓẓir kan. Ma d ibelḥurat-nni, jeqqmen s uqemmuc-nsen lekfen-nni, sɣersen-tt-id, bdan imir ttellɣen deg uksum n weɣrib, ttsummun-as-d ssem-nni deg uksum-is kra kra s nnuba. Ad llɣen ad summen alma yeččur-d yimi-nsen, ad qelben akken ad d-mɛuqqen ad t-id-rren. Akken akken ttsummun ttarran, ttsummun ttarran, almi d ayen ssazedgen-tt-id, llɣen-as-d merra ssem-nni yellan deg lǧetta-s. Ruḥen imir wwin taḥcict-nni d-ittarran akken tarwiḥt mi tt-ẓran ɣer tzermemmuyt-nni, sulɣen-as-tt daɣen i weɣrib, taswiɛt kan yuki-d yekker-d. Ma d aqeddac-nni d-nna akken yeqqim yettxeẓẓir dinna yesbijjiw, allaɣ-is ur yewwi ara ayen ẓrant wallen-is. Deg lexber lammi yeḥbes wul-is yeɣli yemmut din din. Ikker-d imir ɣur-s weɣrib, issared-it, ikeffen-it, yemṭel-it din deg uẓekka-nni n yinsi yakan. Yuɣal-d imir ɣer lqecc uqeddac-nni, yeddem-it-id yelsa-t, yuli imir f uɛudiw-is, yuɣal-d s-yes ɣer uxxam-is, ibelḥurat-nni ncerrahen ṭṭfren-d deffir-s. Akken kan i d-ikka tawwurt, teẓra-t-id yemma-s, tin teldi tɛebbuḍt-is, texleɛ, tuta deg leḥnak-is. Iɛedda yenna-yas weɣrib: "Abrid-a wellah a yemma ur teslikeḍ. D aya ɣer wacu i kem-d-wwiɣ, yak? Wwiɣ-kem-d ɣer lxir d lɛezz i wakken ara d-iyi-tenɣeḍ. Ass-a wellah ar temmteḍ, aqerruy-im ar tɛelli-t yelli-s n sselṭan dinni ɣef lkanun. S ufus-im d yiɣil-im ara tettḥerrik iɣed." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Tsellkeḍ abrid-ayi daɣen. A wi k-yufan d tiyita ur k-d-nettarra." Iɛedda imir iqqen-itt s umrar ɣer tbard uɛudiw-is, yuli imir f uɛudiw-nni inher-it, izzuɣur izzuḥub deg-s. Lḥaṣun izzi-d s-yes merra i temdint-nni tazniqt tazniqt. Armi d ayen i tt-isseḥfa temmut, aksum-is imecc-it merra wakal. Yuɣal-d imir s axxam, iḥuzz-as-d aqerruy-is, irra-t din ɣef lkanun, irni yezm-as-d afus-is d yiɣil-is, irra-hen d aɣemǧa s wacu ittḥerriken s-yes mi rruj. Ayen i d-yeggran imir deg ugerbuz-is, imeṭṭel-it deg wakal. Dɣa tameṭṭut-is tbedd tettferrij ur ttḥuddi-tt ara, imi teẓra tamɣart-is testahel ayen yeḍran did-s, d nettat i tt-id-iwwin. Ihi ɣas akken diri-tt taggara n tmacahut-agi, tesseqraḥ ulawen, tgezzem tasiwin, d acu kan tesmektay-d medden d acu i teswa tarwa, i wakken tiyemmatin d imawlan ad bedden ɣer lɣur-sen ɣef temẓi d temɣer. Akken tarwa-nni daɣen ad afen wara hen-d-inhun, ad bedden ɣer imawlan-nsen, ur iẓeṭṭ ara ccer deg wulawen-nsen, ur ttaṭṭafen ara zi-sen cceḥna ma yella kra wi sen-xedmen wayen n diri deg temẓi. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč am akka nhedder. Agṭiṭ areqman. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif amzun d asaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni tella yiwet n tmacahut deg-s lewhama, ɣef wayen i txeddem tayri akked leḥnana deg umdan akken ma yella. D tamacahut n yiwet n teqcict tilemẓit, imawlan-is d imerkantiyen, semman-as Maysa. Dɣa rebban-tt-id s lɛezza kra ur tt-ixuṣṣ, ayen i tecedha ad tendeh kan, kra yellan ɣur-s ad d-ittrus. Xerṣum Maysa ɛzizet fell-asen, seḥbibiren fell-as amzun d mummu n tiṭ-nsen. Imi d nettat kan i yellan, d nettat kan ay sɛan, ur tesɛi ayetma-s la yessetma-s. Dɣa Maysa tfaz deg ṣṣifa, amzun d ayyur n yiḍ 14. Imawlan-is ttḥadaren-tt, ur s-ttaken ara leqdic, ur tettawem deg tala aman, ur tberrez rric, ur tessewway lɛic. Ula d nettat tekkes f uqerruy-is iɣeblan, tetteṭṭes, tettḥewwis, tettmerriḥ akken i d-ifka Rebbi ussan. Tḥemmel ad truḥ ɣer lejnan, ad tetteddu yer ttjur, ad tesmuqul deg iǧeǧǧigen d yimɣan. Akken, akken, almi d yiwen wass, deg wacu i yewɛed Rebbi ad tenbeddal fell-as. Deg teswiɛt-nni deg wacu i tella deg leǧnan, tesraḥay iǧeǧǧigen n lyasmin, ata iɛedda-d zdat-s yiwen uɛeṭṭar, iznuzu ddwawi d rrwayeḥ, iteddu yeɣɣar: "Wa ttaɣem yehwah! Ayyaw a medden! Wa ttaɣem yehwah! Kra n wukbisen s kra kan n yedrimen, ad tissinem lliqa n leḥzen." Maysa mi s-tesla, tqerreb ɣer ẓẓerb n lejnan, tessejbaw ɣer berra, tbedd f tfednin tesɛinqiq wi d-iɛeddan. Lmi teẓra aɛeṭṭar-nni, tesseḥbes-it-id, tenna-yas: "Rju-d dinna a gma, ad ruḥeɣ tura ad sseqsiɣ yemma." Aɛeṭṭar-nni ibedd-d yettraǧu. Tebren imir ɣer wexxam, teɣɣar-as i yemma-s, tessuter fell-as anda tella lammi tt-tufa-tt. Tenna-as: "A yemma, ttxil-m bɣiɣ ad issineɣ d acu d leḥzen. Iɛedda-d zdat lejnan-nneɣ uɛeṭṭar iznuzu s tedrust n yedrimen kan." Yemma-s tewhem, terra-yas-d. Tenna-yas: "Uh, a yelli, atan tessedhceḍ-iyi, ul-iw yebɣa ad d-yeɣli. Wi llan deg lewseɛ ma d ddiq ara d-ittmenni." Imi Maysa tettwarebba s nnefxa, ur tennum ara tettgami-yas yemma-s. Tɛedda teɣli s imeṭṭi, tjebbed deg uberruɛ n yemma-s, teqqar-as. Tenna-yas: "Ala, nekk bɣiɣ ad issineɣ leḥzen. Mi yettnuz ihi ttaɣen-t medden, mi t-ttaɣen medden i d aɣ-tt d ayen ifazen." Mi twala-tt yemma-s dayen teɛzem, tɛewweq amek ara s-texdem, tedda-d did-s almi d ẓẓerb n lejnan, wwḍent-d ɣer uɛeṭṭar-nni, ufant-t-id mazal yettraǧu yeɣɣar: "Wa ttaɣem yehwah! Ayyaw a medden! Wa ttaɣem yehwah! Kra n wukbisen s kra kan n yedrimen, ad tissinem lliqa n leḥzen." Yemma-s n Maysa tɛedda terra-d fell-as sslam, tesseqsa-t. Tenna-yas: "D acu i teznuzuḍ ay argaz?" Ikker win irra-yas-d. Inna-yas: "Nekk znuzuɣ leḥzen d yihwah d kra ur ssinen imerkantiyen. Am ddwa imeṭṭawen, d usemmiḍ, d ffad, d tseynatin n lexyaṭa n tfawtin, d lliq ileḥlaḥen, akked tmecṭin s wacu i zeggwin tilkin, neɣ d wiṭar n ibziyen icerryen. Xersum ɣur-i aṭas, aṭas n tɣawsiwin, mačči d yiwet qqareɣ-am-tt-id a yemma ɛzizen." Tekker tenṭeq-d Maysa, tenna-yas i yemma-s. Tenna-yas: "Twalaḍ a yemma, ayen merra i d-yuder wergaz-ayi ur t-ssineɣ neɣ ur t-lsiɣ. Teffrem fell-i kullec, ah? Amek ara qebleɣ s tudert am tayi? Ttxil-m, seɣ-iyi-d kra n leḥzen. Wah a yemma ɛzizen." Dɣa yemma-s-nni tesnum-as, seg temẓi ayen i s-tessuter d lmuḥal ad s-teggami. Mi teẓra ayen i yeznuz akka d yihwah, ur tebɣi ara ad s-tt-id-taɣ i yelli-s. Meɛna tura mi twala-tt tettru tettḥellil-itt-id, ifaḍ-d wul-is s leḥnana. Terra afus-is ɣer iciwi-s, tessuli-d idrimen deg tkemmust-is, teṭṭeyyer-as-ten i uɛeṭṭar-nni, tenna-yas nnig wul-is: "Aha ɣetta, efk-aɣ-d yiwen ukbis n leḥzen, d acu fren-aɣ-d aneggar meẓẓiyen merra deg-sen, ur stehwen ara yelli-s leḥzen ɣezzifen." Ikker imir uɛeṭṭar-nni, yefsi-d takemmust-is, ikkes-d deg-s yiwen wukbis icubhen ɣer yici n ulili, inna-yas: "Ha-t-aya axit. Ẓẓu-t, tesswayeḍ ɣer walluy, mačči ɣer uɣelluy n yiṭij, akken i d-ifka Rebbi ussan." Ssin akkin, icudd takemmust-is, ikemmel abrid-is, yeɣɣar akken i yuɣ tanumi: "Wa ttaɣem yihwah! Ayyaw a medden! Wa ttaɣem yihwah! Kra n wukbisen s kra kan n yedrimen, ad tissinem lliqa n leḥzen." Maysa imir s lferḥ d ameqqran teddem-d ukbis-nni, teɣza-yas amdun deg wakal, teẓẓa-t dinna deg tejnant-nsen, syin akkin uɣalent-d s axxam nettat akked yemma-s. S azekka-ya, zik zik urɛad ur tefrari tafat n yiṭij, Maysa tuki-d telleɛleɛ-d deg wusu, dɣa ur tufiḍ wacmi iṭes i tgen, tin akken s unezgum d uɣbel n ukbis-nni. Xersum terra sin sin ɣ ubuqal, teddem-it-id teččur-it-id d aman, teffeɣ-d s lemɣawla ɣer lejnan i wakken ara tess ukbis-is. Tuɣ yufa-d lḥal akken kan i d-ittali yiṭij, d win i d lawan ad tessew-it akken ad tt-iwes s uɛeṭṭar. Lameɛna mi tewweḍ ɣur-s txeẓẓer-it, tufa-tt isliwent s tafriwin-is. Teddem-d abuqal-nni n waman tesmar-as-t, teqqim-d imir zdat-s tettraǧu ara d-iḥyu. Truja, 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 awah, ggumant ad d-ḥerkent tafriwin-is. Tessers imir afus-is f lḥenk-is, teɣli s imeṭṭawen. Kra n cwiṭ kan akka, ha-t-a weyṭit d areqman yersa-d ɣef ukbis-nni. Oh, ansi d-ikka lxir-agi? Sebḥanak ay axelleq, amek i yecbeḥ, amek i yerqem. Rric-is d azegzaw am ṛṛbiɛ, taɛenqiqt-is d tawraɣt am ddheb, taqerruyt-is d tazeggaɣt, allen-is ttecruruqent mkul llun amzun deg-sent i d-teffeɣ teslit n wenẓar. Maysa txeẓẓer deg zzin-is, tewhem, iwwi leɛqel-is ur s-iǧǧa acemma. Imir imir tesfeḍ imeṭṭawen-is kkawen fuken, tettberrim imir ɣur-s s wallen. Ma d win iberren kan deg tqerruyt-is, iqqel iluɛa-tt-id. Alewjab-nni mi s-tesla Maysa issawel-d amzun d amdan, inna-yas: "A lal n ukbis, a tin ikennden f ufus-is. Ah, i ddunit acḥal tecbeḥ, iwumi udem ukḥis?" Tin tedduqqes tedhec, lemmi s-yekkes dhican-nni, terra-yas-d. Tenna-yas: "Muqel-d ay ayṭiṭ urqim, d ukbis-iw i d aselwan, ssweɣ-t akken i yeqqim. Ifriwen-is ur ttɛeṭṭilen ara ad d-ɣlin. Yak xedmeɣ akken i yiwes s uɛeṭṭar, sswayeɣ-t mi ara d-yali yiṭij. Meɛna ur ẓriɣ ara ma d akal-nneɣ ur s-nwulem ara neɣ d ukbis ay d yir lqim." Yerra-yas-d uyṭiṭ-nni. Inna-yas: "Nekk ɣur-i ddwa-ines i wakken ur yettisliw. D acu kan, ad am-cerṭeɣ ad yi-tefkeḍ kra yecruren-im n ddheb i tɛellqeḍ." Tenna-yas Maysa: "Ad k-d-fkeɣ ayen i k-yehwan. Ini-yi-d kan ddwa i s-ilezmen i ukbis-iw, ad yidir ur ittisliw." Tɛedda tessers-as-d ɣer lqaɛa ameqyas-is, d kra i tɛelleq d ddheb deg ufus-is. Ayṭiṭ-nni imir daɣen deg tama-s, iɛedda-d ɣer ukbis-nni, ineqqeb deg ifriwen-is, ukbis-nni irfed iman-is, yezdi lqedd-is. Ssin akkin, ayṭiṭ-nni iɛedda ɣer umeqyas i s-tefka Maysa, iddem-it s uqamum-is yufeg, israfeg deg yigenni alammi iɣab f iẓri n Maysa. Mella d Maysa, dinna i teqqim ɣer ukbis-nni, ur s-tettaxxar ara akk lammi d tameddit yeɣli yiṭij, yekfa wass. Tezzuɣer-d imir iḍarren-is s tuɣalin ɣer wexxam, ukbis-nni tura dayen izdeɣ ul-is. Azekka-ya daɣen, zik zik urɛad ur tefrari tafat n tṣebḥit, Maysa tenti-d deg wusu, teddem-d abuqal ddaw tkufit, teččur-it-id d aman, tuzzel ɣer ukbis-is ad tessu deg tebḥirt. Armi d-tewweḍ ɣur-s daɣen tufa-t sellaw, drus i s-yeggran ad yeqqar. Tɛedda tesmar-as abuqal-nni n waman, teqqim-d imir zdat-s, tettraǧu ar d-irr tarwiḥt. Truja, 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 awah, ur d-iḥerrek ara. Tɛedda tessers daɣen afus-is f lḥenk-is, teɣli s imeṭṭawen. Ur tɛeṭṭel ara daɣen kan, ataya uyṭiṭ-nni urqim i d-yusan iḍelli, yuɣal-d alma d ɣur-s, yersa-d f ukbis-nni, iluɛa-tt-id s lehdur-nni s-d-inna tikkelt tamezwarut. Inna-yas: "A lal n ukbis, a tin ikenneden f ufus-is. Ah, i ddunit acḥal tecbeḥ, iwumi udem ukḥis?" Maysa tesfeḍ imeṭṭi, yuɣal-itt-id usirem. D acu kan, tikkelt-ayi twulef-it, ur tewhim ara zzi-s am tikkelt-nni iɛeddan. Terra-yas-d awal daɣen akken i s-tenna tikkelt tamezwarut. Ayṭiṭ-nni daɣen issuter-as-d ad s-tefk kra n ddheb i tɛelleq. Tinna tegra ɣer txatemt-is, tefka-yas-tt-id. Ayṭiṭ-nni iɛedda ɣer ukbis-nni daɣen ineqqeb-as deg iferran-is, lammi d-iḥya yezdi lqedd-is. Ssin akkin ayṭiṭ yufeg ɣer igenni, taxatemt deg uqamum-is, lammi iɣab f yiẓri n Maysa. Lḥaṣun, akken akkenni, acḥal n wussan Maysa dima tettɣamay ɣer ukbis-is. Ayṭiṭ-nni urqim daɣen, yal ass yettas-d, yettarra-yas-d tarwiḥt i ukbis-is, yessutur-itt-id deg ddheb-is. Nuba s-tefka acrur, nuba d taxatemt, nuba d timengucin, nuba d ameqyas, armi d ayen i s-ifuk ddheb-is. Ayṭiṭ-nni ifaq-as, ula d netta d ayen iruḥ, ur d-yuɣal, ur d-iban later-is. Ma d ukbis-nni yettisliw kan, iqqar mazal, lammi d ayen yeqqur amzun d timessit izelfen. Ma d Maysa meskint, d ayen ur s-iqqim kra. Tasa-s meskint tezza, nuddam fell-as yenza, d ayen i s-tefka twenza. Ur tettett ur tettess, skud i ttɛeddayen fell-as wussan d wuṭan i tḍeɛɛef, i tettɛullut, lammi ur d-iggri kra deg-s. Tuɣal amzun d aqeccaḍ awlim f yiɣes. Xersum anagar lmut i tettraǧu ad tas ɣur-s. Ama ɣas imawlan-is, yemma-s akked baba-s, tasa-nsen terɣa fell-as. Ssutren akk ddunit amek ara tt-ssujin. Ur ǧǧin ṭṭbib ara tt-idawin, ur ǧǧin amɣar azemni ara sseqsin. yiwen ur s-yufi ddwa i waṭṭan-is. Lehlak ittzid fell-as irennu, anezgum d ddhic anef imawlan-is igemmu, alammi ssufɣen fell-as aberraḥ, belli win issujin yelli-tsen, ad s-d-fken agerruj n yidrimen d lwiz ad yerbeḥ. S azekka-ya taṣebḥit mi yeffeɣ uberraḥ-nni, attaya yiwet n temɣart tbedd-asen-d f tewwurt teɣɣar: A wid yesɛan amuṭin, aksum d lɛula n tweṭṭfin, i ihelken d lbal mačči d aglim d teɣsatin. A wid yesɛan amuṭin, aksum d lɛula n tweṭṭfin, i ihelken d lbal mačči d aglim d teɣsatin. Mi s-d-slan imawlan n Maysa, ɛeddan ldin-as-d tawwurt, skecmen-tt-id ɣer wawnes, ssutren-tt-id ad tessuji yelli-tsen deg waṭṭan yellan deg-s. Tamɣart teqqim akka kra n lawan, nettat d Maysa, tṣennet-as armi s-teḥka tadyant i tt-iceɣben. Armi tfukk, tenna-yas: A yelli ɛzizen, ddwa-m attan deg ufus-im, kker bedd ɣef iṭarren-im, ad tessutreḍ tfuyt-iḍ urqim. Ruḥ a yelli ɣer teẓgi, ṭṭef amkan deg tili, ffer deffir umadaɣ neɣ ulili, ad t-tafeḍ zdat n waman ar yili. Arma wwḍen-d kra n medden teddun s ileɣman, ad ḥebsen zdat-m, ɛuss ileɣman ar d-ssun, ɣef ifadden-nsen ar d-qqimen. Ali ɣef teɛrurt n yiwen deg-sen, ffer iman-im fell-asen ur kem-d-ẓẓaren. Ileɣman-nni mi ara ruḥen ad kem-d-refden, ad kem-awin ɣer tmurt-nni anda yettili uyeṭiṭ ireqmen. Ɣer ɣur-s kan ara tafeḍ ddwa i waṭṭan i kem-ihelken. Mi tesla Maysa i lehdur-ayini, tɛell-d tissas ur txuṭ s waṭṭan-is. Tekker-d tbedd telleɛleɛ-d, teṭṭef abrid-is metwal tiẓgi ɣer teɛwint-nni n waman i s-temla temɣart-nni. Lemmi tewweḍ ɣer dinna tufa-tt, tɛedda teffer deffir umadaɣ zdat-s, tettraǧu ileɣman aweqt ara d-awḍen. Kra n lawan kan akka i iɛeddan, attaya tewweḍ-d tqeṭɛit ileɣman, nehren-tent-id kra n yemdanen ɣer teɛwint-nni n waman, i wakken ara d-swen nwen akk d ileɣman-nsen. Lemmi d ayen fukken swan, bɣan ad steɛfun, rsan ɣer lqaɛa ad qqimen. Maysa imir i tfureṣ taswiɛt, tuker-d iman-is, truḥ-d s tuffra ɣer tlemmast n tqeṭɛit, tuli terkeb f uɛrur yiwen welɣem. Imawlan ileɣman-nni mi fukken d ayen steɛfan, nebbhen f ileɣman-nsen ad kkren. Dɣa mi ɛeddan kan ad kkren, yeḍra wayen yessewhamen. Teldi lqaɛa, iban-d yiwen ubrid yettawin ɣer ddaw tmurt. Ileɣman-nni kecmen deg-s, teddun akken deg talast. Teddun, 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 alammi sen-tban yiwet n tafat f lebɛid-nni n tmurt. Kra yettqerriben ɣur-s kan tban-d aziɣ d acu-tt. D yiwet n ssraya d taɛlayant d tacebḥant tettreqriq amzun d iṭij. Xerṣum almi wwḍen ɣer ɣur-s, ileɣman-nni ḥebsen tikli. Maysa teṭṭer-d s kra kra deg uleɣmen-nni, tersa-d ɣer lqaɛa, tuker-d iman-is tekcem ɣer ssraya-nni yiwen ur s-ifaq. Teqqim tewhem mi tufa tiwwura-ines merra ldint, aɛessas ur illi din. Tekcem, tettfafi ɣer daxel yiwet n texxamt i d-yezgan deffir n tefrayt n ssraya-nni, tɛedda teffer iman-is deffir kra n liẓarat tettraǧu wara d-ibinen. Armi tɛedda kra n teswiɛt kan, ataya yewlal-d uyeṭiṭ-nni areqman, win i tessen akken ittas-d ɣer leǧnan imawlan-is. Lḥaṣun ikcem deg ṭṭaq, ittferfir, yettali ɣer ssqef, yeṭṭar-d, tin teṭṭafar-it-id s wallen-is kan lemmi tt-id-twala yers-d f yiwet n tɛerṣet. Din din ṣṣifa-s tebda tettnbeddal, yettimɣur irennu igemmu almi d-yuɣal d ṣṣifa n umdan s lekmal. Taqcict-nni terwa axeẓẓer, tcerreɛ allen-is tewhem. Ṣebḥan-ik ay axellaq! Lḥaṣun iban-d d yiwen ilemẓi yelsan lyaqut, lqecc d amellal amzun d tagut, dɣa ziɣ d aɛeṭṭar-nni n tazwara i s-d-izzenzen ukbis-nni isellawen. At ɛaqel-it, d win swaswa. D acu kan tessusem, ur d-tenni awal, tettxeẓẓir kan s wallen-is, netta ur tt-id-iẓra ara. Ilemẓi-nni iɛedda ɣer yiwen ufniq, ikkes-d yiwet n teckart teččur d ddheb akked yidrimen. Mi d-ismar tackart-nni ɣef wusu, Maysa tesmuqul, teɛqel ddheb-is. D win akken i s-yettawi uyeṭiṭ-nni urqim asmi d-ittas ad s-d-isseḥyu akbis-is. Dɣa ilemẓi-nni ibedd-d zdat ddheb-nni itettru, ittmeslay iman-is isḥanzu. Iqqar-as: "Ttrut yid-i, ttrut yid-i, a ddheb d lfeṭṭa d kra uṣurdi. Mmi-s n sselṭan yettidir weḥd-s, anwa ara s-yilin d amwanes?" Taswiɛt kan, kra yellan d agerwaz yellan deg ssraya-nni yettaḍsa deg-s, ttarran-as-d s taḍsa. Ladɣa deg ussan iɛeddan, llan tettrawen yid-s mi ara d-iqqar imeslayen-nni ad itettru, mala d ass-agi serrḥen-as s taḍsa. Win imir yefhem belli yella ḥedd nniḍen dinna deg ssraya. Iɛedda yekker iɣɣar: "A wa yellan deg ssraya, qesmeɣ-k-id ma ur yettennit d acu-k. Sken-d iman-ik menhu-k, deg yemdanen neɣ deg leǧnun." Maysa imir tesken-d iman-is, teffeɣ-d s anda teffer. Netta imir mi tt-id-iẓra iɛqel-itt, yefreḥ s yis mačči drus. Yufa tinna wul-is fac i yeɣwiwes. Fell-as i d-yersa lxaṭer-is, d tin i d-imenna d tameṭṭut-is. Tekker imir tenna-yas: "Fell-ak i d-gezmeɣ timura, ssutureɣ ɣur-k tisura, waqil d lawan n tdukli-nneɣ tura." Ikker netta yerra-yas-d. Tenna-yas: "Merḥba yes-m a lalla, a tin deg wul-iw tella, aql-in ad d-ssutreɣ afus-im, ad tiliḍ d tameṭṭut-iw deg wayen i d-yeggran deg wussan-im." Maysa tezmumeg s taḍsa, iɛjeb-as wawal i s-d-yenna. Dɣa ula d nettat d ayen i tmenna, tefreḥ imi tt-yufa. Xerṣum mmiḥmalen, mmezgen-d wulawen, mbadalen lehdur d tmeslayt ḥlawen. Ssin akkin, teddun tezzin, i wakken ara s-d-issken amek tga ssraya-ines. Lḥaṣun ssraya-nni ay tecbeḥ, ay wessiɛet, ay ɛlayet. Ulac ssraya i tt-icban deg tmurt-nni, d ayen ur izmir yiles ad tt-id-iwṣef. Ifrayen wessiɛen, ilemciyen ɛlayen, tifewwarin ttcelbiṭen, d aman ttazzalen, tijnanin d iǧeǧǧigen, ddunit Rebbi anda tzehher. Xerṣum zzin, ddan, lammi ɛyan, qqimen ɣef leḥcic rrif n wasif i d-izegren deg tlemmast n ssraya. Dɣa iṭat fell-asen dewwiren ččewčiwen, iǧeǧǧigen ttriḥen, iferṭeṭṭa ttafgen ttrusen, amzun f usigna ay qqimen, igenni irfed-iten. Lḥaṣun a sidi n baba-inu, awal ittawi-d gma-s, ansi ara tekk talaba, lammi d-walan taqerɛet n ddjaj d tameẓyant wwin-tt-id waman deg-s tabrat. Dɣa ilemẓi-nni yella yesɛa baba-s d agellid. Yal tikkelt ara yesɛu tamsalt netta akked mmi-s, ad s-d-yaru tabrat, ad s-tt-id-yerr deg tqerɛet n ddjaj, ad s-d-ibru ad tt-id-awin waman asif asif alma tewweḍ-d ɣer ssraya-ines ad tt-id-isseḥbes ucebbak. Iɛedda ilemẓi-nni, irfed taqerɛet-nni, yeldi-tt, ikkes-d deg-s iccer-nni lkaɣeḍ i yuran deg-s tabrat. Mi tt-id-yeɣra, yessusem, ur s-d-yenni ara i Maysa d acu n lexber i yufa. Ibren-d imir ɣer ufrayen ameqqran n ssraya-ines, iserreǧ-d yiwen deg iɛudiwen-is. Irkeb-d s temɣawla, yuzzel s yes am lberq. Maysa akken teṭṭfer-it-id, lameɛna ur tt-id-telḥiq-it ara. Tufa-t dayen yeffeɣ i tewwurt n ssraya. Crurqen-d imir imeṭṭawen deg wallen-is. Mmaren-d f lḥenk-is, taqcict meskint tebṭa taɛebbuḍt-is. Lameɛna kra ur yelli deg ufus-is, ur tezmir, ur tesɛi d acu ara texdem, terra-tt kan i lweɛd imeṭṭi d uxemmem. Tettru, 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 lammi kkaw yiẓri-s. Truḥ zeɛma cwiṭ akka ad tesnuddem, lameɛna yenza fell-as yiḍes imi ul-is ifeqqes. Dɣa ilemẓi-nni, mmi-s n sselṭan, lexber i s-d-yewwḍen deg tebrat-nni belli d baba-s i s-d-issewjaden tameɣra n zzwaǧ-is. Ixtar-as-d daɣen taqcict zzin d lebha, d yelli-s n twacult yesɛan lqima. Yefka-yasen awal ɣef wacu d lmuḥal ad yuɣal, yessuter deg mmi-s ad d-yas i wakken ara s-iseggem tameɣra. Maysa teffeɣ-d ssin deg ssraya i wakken ara tessuter ɣef win akken wul-is yerḥa. Tetteddu, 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 tewwi-d abrid usawen, tettkel f Rebbi kan i d amɛawen, tettnadi ad taweḍ ɣer lɛinṣer wasif-nni d-iwin tabrat, laxaṭer ssinna i d-ittṣubbu. D acu kan, iberdan-nni weɛren, lammi s-ɛerqen. Tezga imir tettberriḥ, teɣɣar, tessawal. Idurar-nni ssawalen. Akken kan ara tɣer, ad s-d-rren awal. Teɣɣar: "A flan, a flan, ay aǧeǧǧig n lejnan, a win i yi-ǧǧan, mel-iyi-d abrid i tewwiḍ, neɣ win i k-yewwin. A flan, a flan, ay aǧeǧǧig n lejnan, a win i yi-ǧǧan, mel-iyi-d abrid i tewwiḍ, neɣ win i k-yewwin." Dɣa meskint teɣɣar kan iman-is, ulac wara s-d-yerran. Anagar ṣṣut-is deg idurar-nni i s-d-itteqqalen. Tewwi-tt-id akken d ussan nettat d tikli, lammi s-ɛerqen iberdan. Lḥaṣun terwa ṛṛay-is meskint gar laẓ d usemmiḍ, d lweḥc n yiḍ, tikwal d akal, tikwal d aberṭiṭ. Ma d učči-ines, awi-d kan ayen ara taf, ama d ileḥlaḥen neɣ d tiffaf, ama d taɣeddiwt neɣ d acnaf, i wakken kan ara tqewwet tarwiḥt, wama ul-is dima yeḥzen yendef. Ihi akken akken, lammi d yiwen wass anda temlal yiwen umɣar inehher-d aɣyul. Mi tmuqel ɣer ccwari-nni, banent-as-d ččurent d lemlaḥ, tefhem imir belli argaz-ayi d ttajer yeznuzan lemlaḥ. Tɛedda testeqsa-t, tenna-yas: "A baba amɣar, ur temlaleḍ ara deg ubrid-ik yiwen d ilemẓi yeṭṭef-d abrid n tizi, ssraya-ines tezga deg tama wadda, tebɛed s tikli n sebɛa wussan neɣ tmanya?" Irra-yas-d umɣar-nni, yenna-yas: "A yelli, mlaleɣ deg ubrid-iw d xilla n medden, d acu kan ur mlaleɣ ara d ilemẓiyen." Maysa yenneɣna wul-is, yuli-tt-id daɣen leḥzen, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen. Amɣar-nni mi tt-id-isekd akken tettettru, tɣaḍ-it, ibɣa ad issixef fell-as, ad tt-iwelleh akken imi yezmer. Yenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, ilemẓi-ayi f acu i tessutureḍ akka-yi? Ilmend mi d-tudreḍ ssraya-ines, ikna-yi-t Rebbi d mmi-s n sselṭan. I netta tura mi d-nettheggi tameɣra. Nekki d aqeddac n sselṭan, lxedma-inu tura ssawaḍeɣ-d lemleḥ ara immagen i yimensi n tmeɣra-ines, laxaṭer izewwej-as baba-s, yuɣ-as-d yelli-s uneɣlaf ameqqran deg tmurt-is." Maysa mi tesla lehdur n umɣar-ayini, amzun issenta-yas ajenwi deg tlemmast n wul-is. Tura dayen tefhem taluft n win akken yeḥmel wul-is. Tenna-yas: "Yaa, d ayen i ǧǧan aziɣ i d-iserreǧ aɛudiw-is s lemɣawla, yuzzel iṭṭef abrid-is fell-i s trewla." Tɛedda Maysa tessuter deg umɣar-nni ad tt-yawi did-s ɣer ssraya n sselṭan anda tella tmeɣra-nni. Ihi amɣar-nni yeqbel, yessedda-tt-id yid-s armi d-wwḍen ɣer ssraya-nni tameqqrant, ufan-d tiget n medden merra qeddcen, yal yiwen deg wacu i d-iletha, deg ṭṭiqan f lebɛid ittaweḍ-d ṣṣut ubendayer d wurar d uḥiḥa. Amɣar-nni imir iserreḥ-as i Maysa ad tkemmel ad tessuter f ayen i tella tessutur. Ma yella d netta, Ikcem ɣer wexxam n sselṭan i d-izgan deg tlemmast n temdint, yufa-d dinna mmi-s n sselṭan issers afus-is f lḥenk-is yeḥzen. Kra win ara d-yewwḍen ad t-isseqsi ma ur teẓrim ara kra n lxelq icebḥen, d tawtemt s ṣṣifa imellḥen, ur tessin ddunit ur tjerreb taxelqit. Mi iwala akken umɣar-nni, irra-yas-d i yilemẓi-nni. Inna-yas: "A sidi a mmi-s n sselṭan, wehmeɣ deg wayen ẓrant wallen. Ṣṣifa tfaz dayen, allen-is d lebḥer zegzawen, acekkuḥ-is d ddheb iberrqen, taqeddiwt-is d aslen, tudemt-is d tajnant iǧeǧǧigen. D acu kan, ufiɣ-tt tessutur f yiwen, teɣɣar fell-as s leḥzen, tenna-d yeǧǧa-tt deg ssraya, ur s-d-yenni d acu i t-yuɣen." Mmi-s n sselṭan imir yefhem belli ɣef Maysa i d-ittmeslay umɣar-nni. Ur t-yeǧǧi ara ad d-ikemmel tameslayt-is. Tuɣ yella yeqqim d tin akken i s-d-yextar baba-s d tameṭṭut-is uqbel ad theggi iman-is ad tṣedder. Iǧǧa-tt akken din iman-is ur ixuṭ ara imi netta ur tt-ixtar ara. Yuzzel-d imir ɣer berra ad issuter ad iqelleb f Maysa. D acu kan, netta d Maysa mxalafen iberdan. Tin tessutur fell-as zdaxel n temdint, win yessutur fell-as deg berra i temdint deg lejnan i s-d-izzin. Iteddu kan ihemmel ɣef Maysa, yettxemmim, iffeɣ-it leɛqel. Ittazzal, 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 ur iɛlim ara iman-is lammi yendeqqac deg uẓar n yiwet n twusimt yeɣli. Meskin yečča-tt deg uqerruy, yettak-d idammen. Akken kan i t-id-ẓran kra iqeddacen, yeffeɣ uberraḥ, mmi-s n sselṭan yebɣa ad immet. Drus kan i s-d-yeggran ad s-faken idammen, sselṭan d at wexxam-is ɣur-s ad d-ttazzalen. Ula d Maysa s wul yettengayen ijerḥen, tetteddu teɣɣar i yemɣan d kra yettleqqiḥen, teqqar: "Ay imɣan ay iǧeǧǧigen, fket-iyi-d ddwa i win ittmettaten. Ay imɣan ay iǧeǧǧigen, fket-iyi-d ddwa i win ittmettaten." Imɣan-nni ttarran-as-d, qqaren-as: "Ulac ddwa i lmut, d argaz neɣ d tameṭṭut. Kra wi turew tɛebbuḍt, ad d-yas wass ad yuɣal ddaw tmurt." Armi d-tewweḍ Maysa, tufa-d mmi-s n sselṭan yessufuɣ tarwiḥt. Akken kan i tt-id-mmuqlen wallen-is, iɛqel-itt-id gar medden, issuter-itt-id, mwexxaren yerna s-d-idewwren. Ikker iluɛa-tt-id, nettat mazal deg imeṭṭawen tnehheq. Inna-yas: "Akka Maysa i d aɣ-yura, mačči d lmut ara d-izgen gar-aneɣ neɣ d asekṛun. Anda meṭleɣ ad ay-tleqqeḥ lqaɛa, am tefk imɣi d azegzaw, abrid-a bedd ɣur-s ḥader-it, ssway-it yal ass qbel ad d-yali yiṭij. Asmi ara d-inewwer, tanewwart-is am tefk i tiṭ areqman, win i m-d-yettasen akken deg tazwara, d nekk a Maysa ara m-d-yuɣalen." D wayi d awal aneggaru d-yenna, issufeɣ-d imir nnefs aneggaru, yemmut. Dɣa akken i yella lḥal. Mi ɛeddan kra wussan kan mi yemṭel, iffeɣ-d yiwen n yemɣi deg uẓekka-ines. Maysa tbedd ɣur-s, tessway-it yal ass mi ara d-yali yiṭij. Igemmu-d kra kra lammi yettnewwir, yefka-d taǧeǧǧigt d tacebḥant, taǧeǧǧigt-nni tefka-d agṭiṭ areqman, d win i d-yuɣalen d mmi-s n sselṭan. Muqlet amek tḥunfa Maysa ɣef win i tḥemmel tasa. Teṣber lammi teqquṭṭer, tezger i wasifen d idurar, tɛedda-d f temdinin d tuddar, i tesɛedda d leɛtab, llaẓ, fad, deg usemmiḍ teqnujjer, ula d lmut ur tt-yessuyes ara. Dɣa yella deg wawal, win iṣebren ad yennal. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Aɛeqqa yessawalen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef wayen i d-ttɛawaden zik-nni, tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa-d sebɛa n tarwa, merra-nsen d arrac, d lwacul, wa deffir wa. Mi d-mɣuren, gman-d, zemren i yiman-nsen, ladɣa sɛan lqaɛa. Kerrzen, zerrɛen, meggren, di lehna ttidiren. Armi d yiwen useggas, yemma-tsen teɣli deg tadist daɣenni ad tarew. Arraw-is ur bɣin ara ad sɛun yemma-tsen nnaṭnin daɣen. Ulawen-nsen ssaramen ad sɛun taqcict d uletma-tsen. Ihi kkren msefhamen wagar-asen, nnan-as ma terna-d yemma-tneɣ aqcic, atan ad nerwel, ad nbeddel tamurt, ad nbeddel tudert. Ma la turew-d taqcict, ad nidir did-s di lxir di lehna, ad nezha, ad nefreḥ, ad nɛell tameɣra d tameqqrant. Ihi, almi d ass-nni n ttiɛad n tarrawt n yemma-tsen, nutni yufa-ten-d lḥal kerrzen deg uḥriq-nsen. Yemma-tsen mi tt-id-ibda lujaɛ n tarrawt, taǧaret-is truḥ tewwi-yas-d lqabla ara tt-iqablen. Netta ladɣa taǧaret-agi tewwi-d s lexber amek ay mmeslayen, ay msefhamen sebɛa waytmaten tarwa n tǧaret-is. Yerna d yiwet n settut tameqqrant d ccmata, tusem nezzeh deg tǧaret-is mi tesɛa sebɛa yergazen, tebɣa ad sen-tessexreb taɛwint, ad hen-tessenǧel ɣef uxxam. Tɛuss lammi turew tǧaret-is ad teɛlem d acu-t, d aqcic neɣ d taqcict. Taswiɛt turew-d taqcict d tacebḥant, d tamelḥant, udem-is yettfeǧǧiǧ amzun d aggur deg yiḍ 14. Ihi akken kan i teɛlem d acu-tt, tuzzel ad tawi lexber akken yeḥma yesṭefṭuf i sebɛa wayetma-s. Temmuger-ihen neɣ temlal did-sen deg ubrid, tuɣ yufa-hen-d lḥal akken i d-tteddun ɣer uxxam ad d-uɣalen ad d-rren azal. Teskaddeb-asen imir, tenna-yasen: "Lɛeslama-nwen a tarwa." Ṣṣeḥḥa u lehna, yemma-twen atan terna-yawen-d yemma-twen d aqcic wis tmanya. D aqcic d acebḥan, ad ibɛed Ṛebbi fell-as tiṭ." Aytmaten-nni msakit mi slan akken, amzun yuti-hen-d yiwen s lbaruḍ. Ur d-kemmlen ara s axxam. Ṭṭfen abrid-nsen sin sin d tarewla, ad beddlen tamurt, ad beddlen tudert akken ay msefhamen. Tuɣ d ayen f acu i tettnadi tǧaret-ayi tamcumt. D ayen i tt-iǧǧan temmuger-iten ɣer ubrid i wakken ur d-ttiwḍen ara axxam ad ẓren tidet. Xersum d lekdeb ay sen-isfesxen tagnit. D ayen i ǧǧan imawlan n teqcict-nni ur friḥen ara s-yes, imi d ayen rewlen warraw-nsen, ǧǧan-d axxam d asemmaḍ. Ɛeddan wagguren d iseggasen, taqcict-nni temɣer-d, tuɣal d annect-ilatt, tezmer i leqdic n uxxam d wid n lexla. Ihi yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, yemma-s tceyyeɛ-itt ɣer yeɣzer i wakken ara tessired iceṭṭiḍen. Dɣa tedda d ɛemti-s, ula d nettat d yiwen n leqdic i tt-icqan. Mi wwḍent ɣer yeɣzer, yiwet tezga-d nnig tayeḍ. Ladɣa taqcict-nni teɛna aman izedyan neɣ tama ufella. Mi tessirid iceṭṭiḍen, ttruḥun-d yinǧan-is, ttawin-ten-id waman ɣer tama wadda ɣer ɛemti-s. Ɛemti-s imir tezɛef, tɛeyyeḍ-d fell-as. Tenna-yas: "Ah, ḥbes tura kemm ur ṭṭeyyir ara inǧan-im ɣer daya tamcumt. A tin issenǧlan sebɛa wayetma-s." Taqcict-nni yedduqqes wul-is mi tesla lehdur i s-tenna ɛemti-s. Wiyi d lehdur iqerḥanen, iqesḥanen, nettat ur tefhim acemma. Tɛedda tejmeɛ-d iceṭṭiḍen-is, s widak iraden, s widak ur nrad ara, tɛelli-hen-d d akemmus, tuɣal-d s axxam. Akken kan i tuɣal s axxam, terra sin sin ɣer wusu, teṭṭef-itt tawla tesseqfafay zzi-s. Yemma-s imir tuzzel tessers taccuyt ad s-tesseḥm aman, tebɣa ad s-teccef, wissen ɣad i la s-tessixef tawla-nni. Akken kan i twala teqcict-nni yemma-s tger afus-is ɣer teccuyt ad tɛemmer aman, teṭṭef-as afus-is din din zdaxel n teccuyt akken aman reǧfen. Tenna-yas: "Tura i d-tiniḍ a yemma ma la d tidet sɛiɣ sebɛa wayetma." Yemma-s imir akken i tt-id-tesmekta yenneɣna wul-is, tesserx i wallen-is, tenna-yas: "Ih a yelli, ayen i d-tenniḍ d tidet, ɣur-m sebɛa wayetma-m, nnejlan ass n wacu i d-tluleḍ." Ɣelben-tt-id imeṭṭawen deg wallen-is, taqcict-nni imir tserreḥ-as i yifassen-is. Tenna-yas teqcict i yemma-s, tenna-yas: "Ɛuhdeɣ Rebbi a yemma ur briɣ i tecṭaṭ alma ufiɣ-d sebɛa wayetma. I daɣ d-ttan atan ad ruḥeɣ ad ssutreɣ fell-asen, ad qellbeɣ fell-asen anda bɣun ilin. Ɣas lqaɛa tjemmeɛ-iten, igenni isekf-iten, ar d-afeɣ later-nsen. D acu kan, iḥwaǧ ɣa yi-d-tesɣim taymart, d taklit neɣ d taqeddact, akked uɛeqqa n yirden yessawalen." Imawlan-is uɣen-as awal, uɣen-as-d taymart, d taklit, akked uɛeqqa yessawalen, ṭṭfen-tt abrid-nsen, bdan-tt tikli. Taqcict-nni tuli f taymart, tger aɛeqqa-nni yessawalen deg iciwi-s, taklit-nni teṭṭafar-d f uṭar deffir-s. Ddant, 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 lammi wwḍent ɣer yiwet n tala. Tala-nni tesɛa sin icercuren. Yiwen ucercur, tessen zzi-s, rnan ccucufen zzi-s waklan, acercur nnaṭnin, tessen, rnan ccucufen zzi-s iḥurriyen. Dɣa taklit-nni tɛedda-d yakan ssyinna, tessen tala-nni, mala d taqcict-nni ur tessin-itt ara. Tkellex-as imir taklit-nni. Tessken-as acercur-nni waklan, tenna-yas: "Rwaḥ a lalla teccucfeḍ dagi, d wagi mi ilaqen." Tin imir tuɣ-as awal, teccucef dinna ur teɛlim ara. Ma d taklit-nni truḥ ɣer ucercur n lesyad iḥurriyen, teccucef dinna. Tkellex-as. Lammi fukent, kemmlent abrid-nsent, ur tufiḍ d acu ay ddant kan akka tenbeddal ṣṣifa-nsent, zziga-nsent. Taklit-nni yesfeḍ wudem-is, tuɣal d tazinant amzun d taḥurrit. Mala d taqcict-nni yellan d taḥurrit, yuɣal wudem-is d aberkan amzun d bu fessus. Tettban-d d nettat i d taklit. Taqcict-nni mi tfaq i yiman-is kan, tneggez-d f tbarda-nni n tagmart. Iɣli-yas imir uɛeqqa-nni yessawalen ɣer lqaɛa, ur teɛlim. Tkemmel abrid-is, ur teɛlim d acu yeḍran. Taswiɛt kan tenṭeq taklit-nni. Tenna-yas: "Rju-d, ṭṭer-d ssinna deg taymart ad rekbeɣ nekk a taqcict." Tessawel-as a taqcict, mačči a lalla. "Tura d nekk i d taḥurrit, kemm d taklit. Ma ur tumineḍ ara, muqel-d ɣer wudem-iw ad twaliḍ amek zeyneɣ. Tmuqleḍ imir udem-im ɣer waman amek berrikeḍ." Taqcict-nni imir tedhec ɣef wayen i tesla f imi n taklit. Tebda imir tettnabat, tettru, tserreḥ-as. Tenna-yas: "Ah, a baba d yemma, a wid yessallen. Taklit i d-nesɣa deg ssuq, tin yellan berriken, tebɣa ad ay-teṭṭef amkan, tbeddel-iyi udem." Dɣa mi s-tserreḥ akken s imeslayen-ayini, yesla-yas-d uɛeqqa-nni yessawalen, yellan yeɣli-yas-d mi tneggez akken f taymart, teǧǧa-t deg ubrid. Yerra-yas-d ula d netta, yenna-yas: "Ruḥ a yelli, ruḥ, mazal ur d-tewwiḍ nnuba-s." Mi d-yenṭeq akka uɛeqqa yessawalen, slant-as-d i snat. Taklit-nni teɣleb-itt tugdi, tkemmel imir tikli. Lameɛna akken ara ddunt cwiṭ kan, taklit-nni ad s-tɛawed tameslayt, ad tt-id-tessuter i ad s-teǧǧ amkan-is ad terkeb nettat. Taqcict-nni daɣen ad tɛawed ad s-tserreḥ s iɣeggwiten s imeṭṭawen. "Ah, a baba d yemma, a wid yessallen. Taklit i d-nesɣa deg ssuq, tin yellan berriken, tebɣa ad ay-teṭṭef amkan, tbeddel-iyi udem." Akken daɣen aɛeqqa-nni yessawalen ad s-d-irr awal s ṣṣut ɛlayen. "Ruḥ a yelli, ruḥ, mazal ur d-tewwiḍ nnuba-s." Imir ad s-d-slent daɣen ad kemmlent tikli. Ihi akken akken, tiɣilt tettak-ihent i tayeḍ, lammi beɛdent nezzeh f uɛeqqa-nni yessawalen. Tuɣal teqcict-nni ad tettɣewwit, ad tettɛawad i yimeslayen-nni, aɛeqqa-nni yessawalen ur s-d-ittarra ara, imi yebɛed fell-as ur s-d-isell ara. Taklit-nni imir tfuṛes taswiɛt, teḥqer taqcict-nni taḥuṛṛit. Tenneqlab-d fell-as tura s tidet, tbeddel-as-d udem. Tesṭer-itt-id s iɣil f tegmart, tessedda-tt f uṭar. Tuli imir nettat terkeb deg umkan-is, ur txuṭ ara f ayen texdem. Akka i tkemmel tikli meskint teqcict-nni i xilla wussan nettat f uṭar. Lammi d yiwen wass imi d-jbant yiwet n tiɣilt, ẓrant-d f lebɛid yiwen uṭabux n ddexxan annect-ilat, ittali deg tlemmast n teẓgi, ixef-is yewweḍ ɣer yigenni. Qesdent imir ad ɛnunt amkan-nni. Deg ubrid uqbel ad awḍent, mlalent d yiwet n temɣart, sseqsant. Nnant-as: "A yemma tamɣart, ur tesliḍ ara neɣ ur teẓriḍ ara sebɛa waytmaten d iɣriben usan zedɣen deg leǧrur-ayi?" Tamɣart-nni terra-yasent-id: "Ih a yessi, yella wakka. Ma yella d widak ay tqesdemt, ad ten-tafem din deg teẓgi ansa d-ittali akken ddexxan." Ihi kemmlent abrid-nsent alammi wwḍent ɣer uxxam-nni n sebɛa waytmaten. Ufant-tent sakken i d-uɣalen s axxam deg uxeddim. Mi d-ldin tawwurt, ufan-d snat n teqcicin, yiwet d tazinant d tacebḥant, tayeḍ-nni d taberkant. Tezwar tekker-d taklit-nni tessawel-d, terra iman-is d nettat i d uletma-tsen, imi tettkel udem-is dayen yuɣal-d d acebḥan d azinan deg mi tecfa akken deg tala-nni iḥurriyen. Tenna-yas: "Nekk i d weltma-twen, tineffac i trewlem asmi d-luleɣ, ur ɛlimeɣ ara s tedyant-nwen lammi d-mɣureɣ, aql-i ssutreɣ fell-awen lammi ken-d-ufiɣ." Widak imir umnen-tt, ẓran-tt d tazinant tcuba-iten, ferḥen s yis mačči drus, rran-as iɣallen, msalamen did-s, reḥben s yis. Ma la d uletma-tsen-nni n tidet, tessusem, teṭṭef imi-s ur d-tenni awal. Teɛlem a lukan ad tessiwel ad sen-tini nekk i d uletma-twen ur tt-ttamnen ara. Imi udem-is yuɣal d aberkan am taklit, txulef-iten. Yerna mi tezwar tayeḍ-nni s lekdub tessumen-ihen, dayen tegzem-as abrid. Aytmaten-nni imir ferḥen s taklit-nni, ttɣilen d tidet d uletma-tsen, ssaɛezzen-tt, ssaɛlin-as deg ccan-is, fkan-as ad tḍebber deg uxxam-nsen. Ma la d uletma-tsen n tidet meskint, rran-tt d taqeddact d taklit fell-as, nnig leqdic n uxxam, rnan-as-d leqdic n berra. Nnan-as: "Ɣur-neɣ sebɛa ileɣman, d kemm ara hen-ikessen di lexla." Akka meskint i d-ttɛeddayen fell-as wussan d wuṭan, agguren d iseggasen, nettat tettjerriɛ deg leɣben d lemḥayen. Ta tkess neɣ teṭṭeggi ileɣman, deg mi ara teffeɣ ṣṣbeḥ tafejrit alma tuɣal-d tameddit, aɛebbuḍ-is tettawi tettarra-t d ilem. Settut-nni anayer i s-tettak yiwen ufessas d uḥedduc d ameẓyan n weɣrum aquran. Lḥaṣun texdem fell-as lbaṭel d ameqqran. Ma d settut-nni anayer i tettett tiḥluqin d wayen bninen amzun d yelli-s ugellid. Seksu d uksum, timellalin tuftiyin, tiɛeqqayin tifuyanin, tamemt taḥrurt d wudi, tiɣimit-is ɣer ubeḥri tili. Akken akken ɛeddan-d acḥal n wagguren, weltma-s n sebɛa waytmaten-nni tettidir di leḥzen, tesɛedday-d ussan d iberkanen. Ad tekker ṣṣbeḥ tafejrit mazal itran deg yigenni. Ad tessufeɣ ileɣman-nni n waytma-s ɣer lexla. Imi ara taweḍ ɣer din, ad teddem imir afessas-nni ttewwaken did-s akked uḥedduc-nni n weɣrum aquran, ad hen-tessers ɣer lqaɛa, ad truḥ imir ad tali f yiwet n teẓrut neɣ yiwet n teṭruct. Ad tebdu imir din imeṭṭawen d iɣewwiten s taɣect iḥeznen yessetrawen. Dɣa tettawi-t-id akken s uḥiḥa d ucewwiq, ad s-teqqar: "Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ tamurt n baba d yemma. Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, taklit rran-tt i waxxam, weltma-tsen rran-tt i lexla. Ttrut ay ileɣman, nekk ad ttruɣ, ɛiwnet-iyi wakken ad ḥluɣ." Dɣa ileɣman-nni imir ad ḥebsen ur tetten ara, ad serrḥen merra s imeṭṭawen did-s. Anayer yiwen zid-sen kan i yettkemmilen itett iṭewwi, laxaṭer d aɛeẓẓug ur isell ara. Akken akken kul ass, ad taweḍ ɣer din kan ad tessers afessas-nni d uɣrum-nni aquran, ad s-tserreḥ s icewwiqen s leḥzen. Nettat imir ad tettru, ileɣman-nni ad ttrun. Ma d taẓrut-nni neɣ taṭruct-nni fac i tbedd akken, ad tettali, ad tettali ɣer igenni alamma teẓra-d tamurt imawlan-is. U mačči kan d ileɣman-nni i yettrun d teqcict-nni. Kra wi d-islan i icewwiqen-nni n leḥzen, ad d-ifk tameẓẓuɣt ad d-ttrunt wallen-is. Ama d ṭṭir yettferfiren deg yigenni neɣ d aɣersiw iteddun deg lqaɛa. Alamma d tameddit n wass teɣli teḥbult seg yiṭij, d lawan taqcict-a ad tenher ileɣman-is ad tuɣal s axxam. Akken akken, lammi ɛeddan wussan d wagguren, ileɣman-nni ttbanen-d tenbeddal ṣṣifa-nsen. Uɣalen d iquranen d iṭeɛfanen, aksum-nsen yenser, ccɛer-nsen yenṣel, anayer aglim f yiɣes. Ssebba-nsen tban, laxaṭer ur tetten ara, ttarran-tt kan i lweɛd imeṭṭi nwen akked teqcict-nni. Ma la d alɣem-nni wis sebɛa aɛeẓẓug-nni, imi ur isell ara, itett kan ur iḥebbes ara akkit, iṛebba aksum tassemt lammi yuɣal d afuyan annect-ilat. Lḥaṣun mi d-rran waytmaten-nni lwelha ɣur-sen, qqimen imir wehmen. Amek akka? Yiwen n waytmaten-nni yeqqim yettmeslay d yiman-is. Nni-as wellah ar d-rreɣ lwelha ɣur-sen. Alma ṭṭfreɣ-tt alma d anda i hen-tkess ad ẓreɣ s wallen-iw d acu i d ssebba wakka. Xerṣum lammi d azekkuya taṣebḥit, iǧǧa-tt lammi teffeɣ si luxman-nni s kra n cwiṭ iṭṭfer deffir-s, dɣa yeffer fell-as i wakken ur tt-id-teẓẓarit ara. Lammi tewweḍ ɣer lexla, anda tuɣ tanumi tkess din ileɣman-nni, iwala-tt tira afus-is ɣer usyers-is, teddem-d afessas n tazart akked ucedduq-nni uɣrum aquran, ssin akin tuli ɣer teẓrut neɣ teṭruct, tezdi lqedd-is tbedd, tserreḥ-as imir s ucewwiq-nni yessetrawen akken. Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ tamurt n baba d yemma. Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, taklit rran-tt i waxxam, weltma-tsen rran-tt i lexla. Ttrut ay ileɣman nekk ad ttruɣ, ɛiwnet-iyi wakken ad ḥluɣ. Gma-s-nni mi ara tt-id-iṭṭfaren akken, yeqqim ur tewwit ara ddunit, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Iwala taẓrut-nni mi tettɛelli ɣer igenni, irni iwala ileɣman-nni mi tettrun yid-s. Ur tetten ur ttessen, nutni ttɛawanen taqcict-nni deg imeṭṭi. Din imir i d-yeẓra tidet, din imir i yeɛlem d acu i d ssebba ileɣman-nni. Lammi d-yuɣal imir s axxam, inejmaɛ akked wayetma-s, imla-yasen-d d acu i ẓrant wallen-is. Inna-yas: "Aziɣ d tinni d weltma-tneɣ." Widak-nni ur uminen ara, nnan-as: "Wayi d ayen ur iqebbel leɛqel." Amek i xedmen imir? Bṭan nnuba. Yal ass, yal yiwen deg wayetmaten-nni ad iṭṭfer weltma-s ɣer lexla ad iẓer s tiṭ-is. Akken akken, lammi d-zzin sebɛa wussan, ẓran sebɛa wayetmaten-nni tidet s wallen-nsen, s wamek i yumnen imir belli d tin i d weltma-tsen. Dduklen-d imir berra i wexxam, qqimen ttemcawaren ad fehmen tamsalt-ayi amek. Imi ara ṭṭilen ɣer udmawen-nsent, ad afent tin i d-ǧǧan deg uxxam i hent-icubhen. D tin i d tazinant am newni, tayeḍ-nni d taberkant txulef-iten. Deg tama nniḍen, mi slan rnan ẓran taberkant-nni deg lexla d acu i yeḍran, qqimen ur fhimen acemma. Inṭeq yiwen zi-sen yenna-d, inna-yasen: "Awah ay ayetma, tamsalt-ayi-nni wellah ḥaca ma yefra-yaɣ-tt-id umɣar azemni." Ruḥen imir ɣer umɣar azemni, d amɣar d ameqqran di leɛmer, yellan ijerreb ddunit iferru timsal. Mlan-as-d taluft-nsen, steqsan-t d acu i d tifrat. Amɣar-nni yeqqim ixemmem akka kra n cwiṭ, yerra-yasen-d. Inna-yasen: "Nniɣ-awen a tarwa, imi ara tuɣalem s axxam, awit did-wen lḥenni. Fkem-asent i teqcicin ay teqqnent i yiqerray-nsent akken zdat-wen kunwi teṭṭallayem. Imi ara kksent ccedd i yiqerray-nsent, imir ad tbin tidet." D ay asen-d-inna kan ur ikemmel ara awal-is. Widak imir uɣalen s axxam, deg ubrid sɣan-d lḥenni. Lammi d leɛca, ččan imensi, nnan-asent imir belli azekka d lɛid, iḍ-ayi ilaq ad teqqnemt lḥenni. Ata-yen sɣiɣ-awent-id, qqnemt i yiqerray-nnunt. Taberkant-nni tekkes ccedd zdat-sen, walan-d imir acekkuḥ-is d aselban, ɣas akken udem-is d uglim-is d aberkan. Ma la d tayeḍ, tegguma ad tekkes ccedd. Settut tufa-d ssebba, ḥqa ḥqa tenneḥcam neɣ tessetḥa ad tekkes ccedd zdat wayetma-s. Iɛedda imir yiwen deg wayetmaten-nni, ikker-d ɣur-s, ikkes-as ccedd s iɣil. Ad tban-d tidet imir. Ufan acekkuḥ-is ikertuttef, isqaccu, ibedd ɣer igenni. Dinna i ɛeqlen d aniti d uletma-tsen n tidet. Ddmen-d imir amrar qqnen-tt, uɣalen ɣer uletma-tsen, steqsan-tt d acu i m-ixedmen akka. Nnan-as: "D acu i kem-irran akka d taberkant?" Nettat imir tessefhem-iten-d, temla-yasen-d taluft amek i teḍra deg tazwara alma d taggara. Nettat imir tessefhem-ihen-d tamsalt amek tella, teḥka-yasen-tt-id merra, deg tazwara alammi d taggara. Tenna-yasen: "Ṣṣifa-w tenbeddal, uɣaleɣ d taberkant seg wasmi d-swiɣ deg tala-nni, asmi i yi-iruḥ uɛeqqa n yirden-nni yessawalen." Aytmaten-nni uɣalen almi d amɣar azemni, i wakken ara sen-d-yini ddwa, ad sen-d-imlu d acu ara texdem i wakken ara tuɣal ṣṣifa-ines akken tella d tazinant d tanaṣlit. Netta ladɣa amɣar azemni yessen tala-nni. Nni-as: "Ruḥ awit weltma-twen, rremt almi d tala-nni anda tessared akkenni. D acu kan, tikkelt-ayi ilaq ad tessired deg ucercur-nni anda ssiriden iḥurriyen, mačči ɣer ucercur-nni anda ssiriden waklan. S wakka ara tuɣal weltma-twen d tazinant, ad ittwiseggem kra yellan." Ɛeddan waytmaten imir, wwin weltma-tsen almi d tala-nni, teswa terna tessared deg ucercur n iḥurriyen, terna tufa aɛeqqa-ines yessawalen. Ma la d tayeḍ txelleṣ lexlaṣ ameqqran. Qqnen-tt-id s umrar ɣer uɛudiw, izzuɣur-itt deg lqaɛa, zzin-d s-yes merra i teẓgi, lammi d ayen teḥfa temsa. Ssutren imir ssmaḥ deg weltma-tsen, wwin-tt-id uɣalen-d s-yes lammi d imawlan-nsen. Ferḥen imir s-yes mačči drus. Ɛellen tameɣra d annect-ilatt, tbedd ad tferrjeḍ. Teṭṭef sebɛa wussan d sebɛa wuḍan d ṭṭbel ireddex, imi temlal tasa d wayen turew. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ɣ-yeɛfu Rebbi. Aḥellab ibawen. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamɛayt-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-aɣ-d ɣef zik-nni, yella yiwen urgaz d ameɛdaz ur ibɣi ara leqdic, ikreh lxedma d aya kan. Dɣa argaz-agi yezweǧ yuɣ snat lxalat, yiwet deg-sent d tameḥruct d tameḥduqt, ma d tayeḍ-nni d taɛeggunt d tabuhalit, ẓẓayet, ẓẓayet ula d lecɣal-is. Yiwen wass deg wussan n wemwan neɣ deg lexrif yenna-yasent: "D acu i tennimt a lxalat, a lukan ad awent-id-fkeɣ ibawen ad ten-id-tesreṭbemt, ad ruḥeɣ ad kerzeɣ, ad n-ẓẓuɣ, i wakken ara tafemt d acu ara teččemt deg unebdu?" Nnant-as: "Irbeḥ, d ayen ilhan." Ɛeddant imir sreṭbent ibawen-nni, fkant-as-ten, winna iɛelli-ten deg tcekkart, iddem akrici, yeṭṭef abrid-is, iffeɣ. Akken kan i yejba i tiɣilt n wanda yezdeɣ, ur t-id-ẓẓaren ara at wexxam-is, issers iman-is iqqim ɣer lqaɛa, ikkes-d ibawen-nni, ibda-ten imir s lmakla, wwet, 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 lamma ten-ičča merra, ur d-iǧǧi zi-sen aɛeqqa. Xerṣum iɣli-yasent imir s yiḍes, ur d-ikkir ara alammi d tameddit, ur ikriz, ur ixdim acemma. Lameɛna i wakken ara sent-isseɛreq deg uxxam, ad ten-issamen belli d tidet yekrez, mi d-yuɣal iteddu deg ubrid, aṭar ad t-yerr deg uberṭiṭ neɣ deg wakal, aṭar nnaṭnin ad t-yerr deg leɣbar neɣ deg ugudi, lammi d-ikka tawwurt ikcem-d s axxam. Irra iman-is imir am akken yeɛya, aṭar-nni i yeggar akken deg ugudi akked deg leɣbar, ifka-yas-t-id i tmeṭṭut-nni taɛeggunt, ma d aṭar-nni i yeggar akkenni deg waluṭ neɣ deg wakal, inna-yas: "Aha ɣiwlemt kksemt-iyi arkasen, d ayen ur yeqqim kra, lkelkeɣ deg ɛeyyu." Xerṣum ɛeddan wussan d wagguren, atta tewweḍ-d tefsut d lawan usefrur ibawen. Sseqsant-id lxalat-is, nnant-as: "Ay argaz, ini-aɣ-d anda i d-izga yiger neɣ anda teẓẓiḍ akken ibawen. Lhar nebɣa ad nessefruri kra zi-sen." Winna yesseɛraq-asent, iqqar-asent: "Ad neǧǧeɣ unebdu ad wwen ad qqaren ay axir i ubiṣar, imir ad nessefruri ad nɣeẓ tura d izegzawen i wacu?" Tidak umnent ssusment, rujant lammi d-ikcem unebdu. Nnant-as: "Ay argaz, atan ikcem unebdu, ibawen d ayen wwan qquren. Medden akk tura jemɛen-d ibawen-nsen. I nekkni d acu i nettraǧu? Mel-aɣ-d anda i d-izga yiger neɣ anda teẓẓiḍ akken ibawen." Inna-yasent: "Ihi daɣ d ta, ruḥemt sejbumt ɣer tiɣilt n flan, teddmemt aɣerbal, tserrḥemt-as deg teksart-nni. Tixremt-as ad iddu iman-is, ad igrureb, ad igrureb, alma d anda i yersa d win i d iger-nneɣ. Ladɣa win akk imir d agla-nneɣ alma d iɣzer." Lxalat-nni s nneyya-nsent, ruḥent ad xedment ayen i sent-id-inna urgaz-nsent. Dɣa s tadist-nsent ay llant i snat, ttraǧunt ussan ineggura n tarrawt-nsent. Ihi mi wwḍent ɣer tiɣilt-nni sent-imlaken, serrḥent-as i uɣerbal deg teksart-nni, ittegrurub, ittegrurub, iteddu, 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 lammi d ayen tfuk teksart-nni, tqeɛɛed lqaɛ iman-is d luṭa, iɣli imir dinna. Tidak imir ṭṭrent neɣ ṣubbent, ḍefrent abrid uɣerbal-nni lammi wwḍent ɣer din, ufant din ibawen akken i sent-id-inna urgaz-nsent. D acu kan, iger-nni d iger n tteryel neɣ n lɣula, mačči d agla-nsen. Imi nutenti ur ɛliment ara, ttɣilent d agla-nsent, bdant imir leqliɛ ibawen d tirni. Ssin akkin, jemɛent-tent-id d iqettnen, ssawaḍent-d kra kra ɣer uxxam. Ssawḍent-d abrid, berdayen, lemmi d wis tlata kan tessejba-d fell-asent lɣula. Teɣra-yasent-id imir sihin f lebɛid: "Menhu-tt yellan akka deg yiger-iw ay ar zerriɛa?" Tidak rrant-as, nnant-as: "Ad nekkenti a nanna, aql-aɣ deg yiger-nteɣ." Tinna tenna-yasent: "Ya, a ziɣ d xwalti, qelɛemt i daɣ-tt a yessi, qelɛemt." Tteryel-nni s wul alemmas d yiles aẓidan akked tḥerci n cciṭan tṣubb-d ɣer ɣur-sent, tenna-yasent: "Ya, a ziɣ d kuntit, surfemt-iyi kan a yessi, ur kent-id-ɛqileɣ ara." Teǧǧa-tent lammi fukent, teddunt ad ruḥent, tenna-yasent: "Yyamt ad teddumt tura ɣer uxxam-iw ad testeɛfumt, ad tsumt uma d tiqqit n waman." Uɣent-as awal, ddant did-s. Lammi wwḍent ɣer uxxam, tefka-yasent-id swant aman, tegguma imir ad asent-id-tserreḥ. Dɣa teṭṭef-itent s tmeslayt, lammi d-yeɣli yiḍ, tefka-yasent-id imir imensi ad ččent, teggull-asent alma tensint. Tenna-yas: "Anda ara truḥemt tura, yeɣli-d ṭṭlam." Ssin akkin, tessa-yasent-id ṭṭsent. Teǧǧa-tent lammi d ayen saxent, truḥ imir teddem-d taccuyt teččur-itt d aman, tessers-itt f tmes ad ḥmun. Teǧǧa-ten lammi rekkmen reǧfen, teddem-d imir taccuyt-nni n waman, truḥ-d ɣer wusu n lxalat-nni akken n yiṭes ɣer yiṭes, tesmar aman-nni fell-asent, tesserɣ-itent, mmutent din din. Ssin akkin teddem-d lmus, tfeqqer-asent iɛebbuḍ-nsent, yal yiwet deg-sent tekkes-d zi-s lṭufan idder, menɛen i snin ur mmuten ara ɛad. Tekker imir ɣer lxalat-nni, tečča deg-sent lammi terwa, teṭṭal ɣer leṭwafen-nni, tenna-yas deg wul-is: "Tura wiyini d ileqqaqen d imeẓyanen, ma ččiɣ-ten ur yi-ttekksen ara laẓ. Meqqar ad n-rebbiɣ yakan, tuɣ nekk ur sɛiɣ ara dderya. Asmi ara imɣuren imir ad lhun, ad ẓreɣ d acu ara sen-xedmeɣ." Ihi teǧǧa-hen ddren, tṛebba-hen, tedha zzi-sen, ttimɣuren-d kra kra, bdun tteḥruruden, ttmurruden, lammi uɣalen zdin lqedd-nsen, teddun f iṭarren-nsen. Yiwen deg-sen yeffeɣ-d d uḥdiq d uḥric, d win i d-tekkes deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut-nni tuḥrict, yecba deg yemma-s. Ma d wayeḍ yeffeɣ-d d abehlul kan akka d aɛeggun, d win i d-tekkes deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut-nni taɛeggunt, wi yecba deg yemma-s daɣen. Ma d nuhni di sin ɣɣaren-as nanna. Ihi ttɛeddayen wussan d wagguren d iseggasen, lammi d-lhan ccwi zemren i yiman-nsen, tɛell-asen taqeṭɛit n wulli neɣ n lmal, tettserriḥ-asen ad ruḥen ad ṭwin neɣ ad ksen. Armi d yiwen wass yenna-yas umeḥduq-nni i gma-s. Yenna-yas: "Tura gma nemɣur-d, ilaq ad nerwel. Tayi ɣwaci nettili akka mačči d amdan, d lɣula, d tteryel. Ma neqqim akka ɣur-s ad d-yas wass kan ad ɣ-tečč, ad ɣ-tessebleɛ." Taswiɛt kan aɛeggun-nni iɛeyyeḍ. Yenna-yas: "A nanna, gma atan iqqar-iyi-d kemm d lɣula, mačči d amdan, ad d-yas wass ad ɣ-teččeḍ." Lɣula-nni imir tebren-d ɣer umeḥduq-nni, tluɛa-yas-d tettberrim ɣur-s s wallen. Tenna-yas: "Amek, amek i s-tenniḍ?" Win yerra-yas-d, yenna-yas: "Ur tettɛanad ara a nanna, yak tessneḍ wayi d aɛeggun yeshutruf kan, ayen i d-yewwi yimi-s ad t-id-yini." Lɣula imir tumen-it teṭṭes-itt-id. Lḥaṣun sin-ayi waytmaten, dima lwaḥi ttemsaɛafen, ṭeggwin, kessin ulli deg teẓgi, dɣa imi ara d-rren azal ur d-ttuɣalen ara ɣer uxxam. Aɛeggun-nni d netta i d-ittuɣalen ɣer uxxam, yettawi-d aɣrum ara ččen i lfaṭur netta d gma-s. Uḥric-nni din i yettɣama yettɛassa lmal. Akken, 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 armi d yiwen wass, yenna-yas uḥdiq-nni i gma-s: "Ass-ayi d nekk ara iruḥen axxam ad d-awiɣ aɣrum, ma d kečč qqim da ad tɛasseḍ ulli-nneɣ." Iɛedda ifka-yas llazuq ad t-iffeẓ i wakken ur t-ittawi ara nuddam, am ulac ad s-irwel wulli-nni ur netta ur iɛlim ara. Akken i d-nenna, d aɛeggun kan ulac deg lḥala-s, ur yettfiq ara akk. Ihi yeǧǧa din gma-s itteffeẓ llazuq, yettɛassa ulli, ma d netta yeṭṭef-d abrid-is s axxam i wakken ara d-yawi aɣrum ad feṭren. Aɛeggun-nni iqqim iteffeẓ llazuq, iteffeẓ, iteffeẓ, lammi t-yewwi nuddam, iṭṭes, issebleɛ imir llazuq-nni. Cwiṭ kan akka mi tewwi-t tnafa n nuddam, idkul-d, yuki-d, yufa-d llazuq-nni ulac-it. Dɣa netta yečča-t, issutur fell-as, iṭal akka zdat-s, ɣer tama tayeffust, ɣer tama tazelmaḍt, nnig-s, ddaw-as, lammi yeṭṭal ɣer wulli-nni, ɣer lmal-nni, yufa ixfawen-nni merra ttarran i lifeẓ. Aɛeggun ittɣil d llazuq-is i s-ukren-tt, tteffẓen-tt, tteɣẓaẓen-tt. Iɛedda ibedd ɣer ɣur-sent, tinna anda ara yelḥeq kan ad sent-yini: "Llazuq n dadda Meḥduq, llazuq n dadda Meḥduq." Ad iwesseɛ imir fell-as s tɛeẓẓayt ɣer uqerruy, u ad yuɣal ɣer tayeḍ. Ad s-yini daɣen: "Axir-im awi-d llazuq n dadda Meḥduq, llazuq n dadda Meḥduq, aha, ah." Ad s-issers daɣen tiyita s tqezzult ɣer uqerruy. Ibda-tt-id yiwet yiwet, tin imi ara ifk tiyita kan ad teɣli ad teqqundel ad temmet din. Akken akken lammi d-yewweḍ gma-s ameḥduq-nni, yufa-t-id inɣa merra ulli-nni, anagar i d-iǧǧa yiwen neɣ sin yixfawen. Iɛeyyeḍ fell-as: "Ah, yemma, d acu d axeṣṣar-ayini? Iwacu mi txedmeḍ akka?" Irra-yas-d uɛeggun-nni. Yenna-yas: "D nuhenti i yukren llazuq-nni teǧǧiḍ akken. Ǧǧant-iyi lammi yi-yewwi nuddam, ukren-tt-iyi, tteffẓen-tt." Irra-yas-d uḥric-nni. Yenna-yas: "Ad k-d-ɛezzint ay aɛeggun. Aw lmal iteffeẓ llazuq? Ad ayen i ččant d leḥcic imi ttɛawadent ttarrant i lifeẓ. Akka tura teldiḍ-as-d abrid i lɣula ad taf abrid ad ɣ-tečč. Ɣiwel ad nemɛawan ad hent-neffer. Ma tufa-hent-id akka nanna terwi fell-aneɣ, ad ɣ-tneɣ." Ruḥen imir zzuḥuben deg-sent, aɛeggun-nni izzuḥub snat snat, ameḥduq-nni izzuḥub yiwet yiwet kan. Armi hent-id-ssawḍen merra ɣer rrif ukeddar, ttserriḥen-asent-id imir, ttegrurubent-d yiwet yiwet, alma wwḍent-d ɣer yiwen umdun deg tama wadda, iẓḍa s tzeggarin akked inijlawen, akken akken lammi hent-ṭeggren merra. Dɣa yiwet n texsi ufan-tt akken kan i tettemlellay drus ad temmet, ikker ɣur-s izla-tt, skunfen-tt-id dinna ččan-tt, ggrant-d snat n wulli neɣ n ssɛaya akked ikerri, d ayen d tidak i d-rran ɣer wexxam. Xerṣum nɛeṭṭalen deg ubrid i wakken ara d-teɣli talast, ad d-yeɣli ṭṭlam ur hen-tessekked ara lɣula, rran-tent sin sin ɣer waddaynin. Ad d-nesmekti kan i lǧil n tura ur nessin ara ixxamen n Leqbayel n zik-nni, addaynin d taxxamt anda ttilin iɣersiwen neɣ lmal, akken tettwalim deg tewlaft-agi. Ihi, mi d-tuɣal lɣula-nni deg yiḍ ɣer wexxam, testeqsa-d lwacul-nni ɣef wulli-ines. Tenna-yasen: "Zuɣret-iyi-d tura ulli-nni ad tent-waliɣ ma la ṛwant-d ass-agi." Ruḥen imir ttawin-asent-id s nnuba. Tin ara d-ssiwḍen ad teẓriḍ, ad teẓẓiḍ, ad tt-rren kan ad d-awin tayeḍ. Ladɣa d snat-nni n wulli kan i d-rran, tiyiḍ-nni akk mmutent. Ihi d tidak kan i s-d-ttbeddilen, tin ara rren ad d-awin tayeḍ. Akken akken, lɣula-nni ikcem-itt ccek deg uyefki i tetteẓẓeg. Tufa kul ɛmal i yettenqas mačči am tmezwura-nni. Tɛeyyeḍ fell-asen. Tenna-yas: "D acu d ulli n wass-agi? Atan ulac deg-sent ayefki." Ikker umeḥruc-nni yerra-yas-d. Yenna-yas: "Nniɣ-am a nanna, ass-agi akken teẓriḍ, d nekk i d-yusan, uɣaleɣ-d ɣer uxxam ad awiɣ aɣrum. D yemma i ǧǧiɣ ɣur-sent, ad hent-iɛass, ur hent-iṭwi ara akken ilaq lḥal. Mi d-uɣaleɣ ɣur-s, ufiɣ iksant deg yiwen wemkan, leḥcic ur yelli dinna. Iǧǧa-hent msakit qqurent i yiṭij, llaẓ, fad. Amek ara teṭṭemɛeḍ ad d-ẓẓyent tura?" Tteryel neɣ lɣula tekker ur tɛeṭṭel ara, tesseww-d imensi, tessers-asen-d ad ččen. Ameḥduq-nni tefka-yas-d sin ifettaten n weksum, ma d aɛeggun-nni imi tezɛef fell-as tefka-yas-d yiwen ufettat kan. Win iɣaḍ-it lḥal issawel-d, inna-yas: "Amek akka a nanna? Nekk mi ssawaḍeɣ snat snat tefkiḍ-iyi-d yiwen ufettat, gma-m i yessawaḍ yiwet yiwet tefkiḍ-as-d sin ifettaten." Lɣula tcerreɛ-d allen-is tebren-d ɣer ɣur-s. Tenna-yas: "D acu d acu d-iqqar akka wayi?" Uḥric-nni yerra-yas-d s temɣawla bac ad s-tent-isseɛreq. Tenna-yas: "Xaṭi a nanna, ur ttɛanad ara aɛeggun-agi, yak tessneḍ-t, ihedder kan." Ibren-d imir ɣer gma-s, imeslay-as kra kra kan ɣer umeẓẓuɣ-is, inna-yas: "Ax, ad k-d-fkeɣ yiwen ufettat deg umur-iw. Susem kan ttxil-k, ṭṭef imi-k, atan ad ɣ-tbejjreḍ." Irennu-yas kan imir kra kra, issedhaw-it-id ad issusem, lammi fukken imensi, ikker umeḥduq-nni isseqsa-d lɣula. Inna-yas: "Ḥeqqa d acu-tt tihin a nanna?" Tinna sser. Tenna-yas: "Tayi d takemmust n yiɣed f acu i yettegliliz weɣyul a mmi." Ad irnu ad tt-id-isteqsi: "D acu d wihin daɣen a nanna?" Tin as-tini: "I waya a mmi, d takemmust n tsegnatin s wacu i ttxiṭeɣ iberɛan-iw." Win as-d-irnu: "I wayi daɣen d acu-t a nanna?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Waya a mmi d isegnan s wacu i ttxerrizeɣ tabarda n weɣyul-iw." "I wayi d acu-t a nanna?" "Wayi d taqedduḥt n tamemt a mmi." "I wihin d acu-t a nanna?" "Wayi d tassemt a mmi." "I wihin d acu-t a nanna?" "Wayi d taḥellabt n ddhan a mmi." Akken akken, xersum acḥal n tɣawsiwin f acu i tt-id-isteqsa, tinna tettarra-yas-d, armi d ayen iɛlem merra d acu yellan deg uxxam-is, anda ttrusent tkemsin-is d iqeccucen-is. Sin akkin, cwiṭ kan akka, lɣula truḥ tɛedda ɣer wusu-ines ad teṭṭes, lwacul-nni daɣen ruḥen rran ɣer wusu-nsen ad ṭṭsen. D acu kan, ameḥduq-nni ur yeṭṭis ara, iqmec kan allen-is, irra iman-is am akken d tidet yeṭṭes, iruja alammi izeggen yiḍ, ikker-d akken deg talast kra kra, irra ɣer tqedduḥt-nni n tamemt, irra afus-is yeddem-itt-id. Yuɣal-d ɣer wusu ɣer gma-s, ibbeɣ aṭaḍ-is deg tqedduḥt-nni n tamemt, issulleɣ-as-t i gma-s ɣer yimi-s. Aɛeggun akken ibelṭuṭ seg yiṭes, illeɣ iles-is iɛjeb-as kan, iqqar-as: "Ẓid bnin a dda Meḥduq, rnu-d kra." Inna-yas gma-s-nni ameḥduq: "Iyya kker fell-ak, ṭṭfer-iyi-d ad k-d-rnuɣ." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "Nniɣ-ak ẓid bnin a dda Meḥduq, rnu-d kra." Inna-yas gma-s ameḥduq-nni, inna-yas: "Nniɣ-ak kker fell-ak, teṭṭfreḍ-iyi-d, tessusmeḍ. Ad k-d-fkeɣ imir ad teččeḍ alma terwiḍ. Ɣiwel ad tedduḍ yid-i, nekk ad ruḥeɣ." Win ittelleɣ tamemt kan, ittmiẓẓiḍ din deg wusu, yegguma akk ad d-ikker ssinna. Iẓẓaḍ inna, s yiɣil n bu yiɣil s wamek i t-id-iqleɛ. Ikker-d imir, inna-yas: "Ad dduɣ, ad dduɣ a dadda." Irra umeḥduq-nni s kra kra ɣer tkemsin n lɣula-nni, iddem-itent-id i sebɛa, ssin akin isṭfer-d gma-s deffir-s, ṭṭfen abrid-nsen ffɣen. Tuɣ aɛeggun-nni mazal-it ibelṭuṭ seg yiṭes. Iteddu kan ittak-as i gma-s ad illeɣ, d ayen kan s wacu i t-id-isṭfer, tilaq ur d-idda ara akk did-s. Xersum ddan, ddan, ddan xir llah, alammi tebdu tettefrari tafat, ameḥruc-nni iddem-d takemmust-nni n tsegnatin, ifsi-tt-id, ibra i tsegnatin-nni, izzuzer-itent seg ubrid. Bac ma la tuki-d neɣ tedkul-d lɣula-nni, teṭṭfer-d lǧerra-nsen, imir ad taf tisegnatin-nni ad tenɛeṭṭel cwi deg-sent. Tuɣ akken i yella lḥal, tuki-d deg yiṭes, tessejba f lwacul-nni, tufa-hen ulac-ihen. Tessejba daɣen f tkemsin-is, tufa-hent ulac-ihent, wwin-tent. Lɣula imir terhej, teffeɣ-d mebla leɛqel, teṭṭafar-iten, tessutur fell-asen ad hen-tt-id-teṭṭef. Tetteddu kan teṭṭalay akka wala akka, lammi tufa lǧerra-nsen, teɛqel tiɛeffusin-nsen. Tkemmel tikli, tedda, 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 lammi tufa takemmust-nni n tsegnatin d tilent, teɛqel-itt. Teṭṭalay akka wala akka, teẓra-d tisegnatin-nni nceyyarent, mzuzzarent deg lqaɛa. Tenna-yas: "Ad ken-d-iqqed Rebbi, tayi d takemmust-nni n tsegnatin s wacu i ttxiṭeɣ iberɛan-iw." Tleqḍ-d tisegnatin-nni, terra-tent deg tkemmust-is, tuɣal-d seg-s s axxam. Tenna-yas: "Ruḥem kan, ruḥ, ẓriɣ abrid i teṭṭfrem, ssneɣ ad gezmeɣ iberdan." Tewweḍ ɣer uxxam, tṭegger takemmust-is kan, tebren-d sin sin, tuɣal-d s lemɣawla. Nuhni teddun, nettat tetteddu, teṭṭafar-d ɣer deffir s tazzli, tgezzem-d iberdan, lammi drus kan akka ad taweḍ ɣer ɣur-sen. Lameɛna uḥdiq-nni yugar-itt s tḥerci, iṭeyyer-as-d daɣen takemmust-nni s yignan. Lammi tewweḍ lɣula-nni ɣer ɣur-sen kan, daɣen teɛqel takemmust-nni. Tenna-yas: "Ad ken-d-iqqed Rebbi, tayi d takemmust-nni s yignan-iw s wacu i ttxerrizeɣ tabarda-nni n weɣyul-iw." Teddem-itt-id daɣen, tuɣal-d seg-s s axxam. Tewweḍ axxam kan, tebren-d daɣen s tuɣalin, tuzzel-d, tgezm-d iberdan, drus kan ad hen-telḥeq, ameḥduq-nni yebra-d daɣen i tkemmust-nni yiɣed. Nuni tuɣ dayen ɛyan, xaxten deg tikli. Ttfaraṣen tiswiɛin-nni kan mi ara tenɛeṭṭal lɣula deg tkemsin-is, testeɛfawen. Tin tedda daɣen lammi tufa tacekkart-nni yiɣed. Tenna-yas: "Ad ken-ixdeɛ Rebbi, tayi d tacekkart-nni yiɣed f wacu i ttegliliz uɣyul-iw." Teddem-itt-id, terra-tt s axxam. Sin sin s tuɣalin teṭṭfer-ihen-d daɣen. Akken akken, yal tikkelt ara hen-tt-id-teṭṭfer drus ad hen-tt-id-telḥeq, ad sen-ṭeyyren yiwet n tkemmust deg tkemsin-nni. Armi fukken s tkemsin-nni, ṭeyyren-as-tent i sebɛa, iqqim umeḥduq-nni yettxemmim d acu d tifrat, d acu ara hen-isellken. Iṭṭalay yessutur lammi d-yufa yiwet n tɛaẓẓayt n wesɣar annect-ilatt. Ifka-yas-tt i gma-s-nni aɛeggun, yenna-yas: "Kečč ruḥ ɣez-d amdun deg tlemmast n ubrid. Akal-nni i tekkseḍ akken err-it ɣer wemdun-nni, tesxelṭeḍ deg wakal ad yuɣal d tanexxart. Wexxer imir f rrif, teffreḍ yir ttjur tɛasseḍ-t-id. Imir ad tɛeddi ad tekcem deg tnexxart-nni kan, kečč iwesseɛ fell-as s uɛeẓẓay-nni ɣer uqerruy." Kečč ad tesmelliḍ kan, nekk imir ad ttekkiɣ fell-as ad tt-nɣeɣ." Uḥric-nni yuzzel ɣer tṣefṣaft-nni d-izgan zdat tnexxart-nni, yuli-tt alma d ixef, alma d tacekkuḥt, ittraǧu dinna tteryel ar d-taweḍ. Aɛeggun-nni imir iɛerra f iɣallen-is, iɣza-d amdun deg tlemmast n ubrid, issaweḍ-d aman deg iɣzer, isexleḍ akal-nni lammi d-yuɣal d tanexxart d aberṭiṭ. Ssin akkin iwexxer imir yeffer ger ttjur, iɛuss-d s uɛeẓẓay neɣ s uqezzul annect-ilat. Ur tɛeṭṭel ara lɣula-nni tejba-d, tewweḍ-d almi d zdat n tnexxart-nni kan teḥbes. Aziɣ tesraḥ i Hend. Teṭṭal akka ula akka kan teẓra-d aɛeggun-nni, ur issin ara ad iffer akken iqum. Tenna-as: "Ha, ufiɣ-ken-d ay imcumen, ay inekkaren n lxir. D acu ara ken-isellken tura gar ifassen-iw?" Lameɛna akken i t-yerra afus-is kan ad tt-id-wejjmet, icceṭ uṭar-is tekcem deg tnexxart-nni. Win imir iwesseɛ, iwesseɛ s uqezzul-nni, ijbed fell-as, yefka-yas yiwet n tyita annect-ilat deg tlemmast n tmelɣiɣt. Din din teɣli tettemduduɛ. Gma-s n uḥric ineggez-d ssin deg tṣefṣaft, yezga-d swaswa f uɛrur-is. Dduklen-as imir i sin. Uḥric-nni yekkat s ublaḍ, gma-s-nni s uqezzul. Wwet, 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 lammi d ayen tessufeɣ ṛṛuḥ temmut. Ṭṭfen-d imir abrid s tuɣalin ɣer wexxam-nsen, kemmlen lwaḥi ttidiren ussan-nsen, d ayen thennan deg lɣula tamcumt. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw lejwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut, tazart n Baba Bejɣiṭ. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, nnan-d yella yiwen wergaz qqaren-as Baba Bejɣiṭ. Baba Bejɣiṭ ɣur-s yiwet n tfunast ur tetteẓẓeg ur tettarew, d tin umi qqaren taɛerrumt. Dɣa yettawi-tt yal tameddit ad teṭwi deg lexla. Yiwen wass, yeffeɣ ad iṭwi neɣ ad ikes tafunast-is, yewwi yid-s aɛwin n tazart akked tqadumt neɣ taqabact ɣef tayet-is. Ihi deg ubrid-is yeɣli-yas yiwen ufessas, ifessasen d tibexsisin iqquren. Qqaren-asent daɣen iḥbuben, s tiget qqaren-as tazart. Lḥaṣun yezga yerwa asuter, yerwa qelleb fell-as ur t-yufi, lammi t-id-yuli zzɛaf d ufeqqiɛ. Lacka zik-nni yella laẓ, ɛziz lɛic ɣef medden. Iɛedda ibedd f umkan anda s-yeɣli ufessas-nni yettgalla. Nni-as: "A lukan ay afessas ur k-d-ttafeɣ ara azekka d taɣemmayt, ad k-fkeɣ i tfunast-iw tageddunt, ad k-tečč tfunast-iw taɛerrumt." Taɣemmayt d la plante mi ara teffeɣ akken deg lqaɛa, tusemma d tin i d-ittuɣalen d ttejra ɣer zdat. Ihi mi d-yuɣal azekkuyen, yufa-d taɣemmayt deg umkan-nni, iɛawed igull zzi-s daɣen. Inna-yas: "A lukan ur kem-d-ttafeɣ ara azekka tuɣaleḍ d ukbis, ad kem-wteɣ s tmeẓbert-iw tageddunt, ad kem-tečč tfunast-iw taɛerrumt." Mi d-iqqel azekkuyen, yufa-tt-id daɣen tuɣal-d d ukbis neɣ d axalaf. Mazal ittgalla zzi-s daɣen. Inna-yas: "A lukan ad d-uɣaleɣ azekka ur k-d-ttafeɣ ara tuɣaleḍ d tayrurt, ad k-wteɣ s tmeẓbert-iw tageddunt, ad k-tečč tfunast-iw taɛerrumt." Aruḥ, almi d azekka-ya daɣen yuɣal-d, yufa-d ukbis-nni yuɣal-d d tayrurt. Lameɛna mazal ur yeqniɛ ara. Inna-yas: "A lukan azekka ad d-uɣaleɣ ur kem-d-ttafeɣ ara tɛelleḍ-d tibexsisin, ad kem-wteɣ s tmeẓbert-iw tageddunt, ad kem-tečč tfunast-iw taɛerrumt." Azekkuyen mi d-yuɣal ɣur-s daɣen, yufa-d tayrurt-nni tɛell-d tibexsisin akken i s-d-yenna. Ihi ibedd ittɛeyyiḍ. Iqqar-as: "Tazart n Baba Bejɣiṭ, i d-iwwan deg yiḍ, ula d ayṭiṭ ur tt-iɛriḍ. Tazart n Baba Bejɣiṭ, i d-iwwan deg yiḍ, ula d ayṭiṭ ur tt-iɛriḍ." Dɣa mi yettɛeyyiḍ akken, tesla-yas-d tteryel neɣ lɣula, tezzi-d ɣer ɣur-s, tenna-yas. Tenna-yas: "Yah a Bejɣiṭ a mmi, tefkeḍ-iyi-d i nanna-k kra n tbexsisin?" Irra-yas-d Baba Bejɣiṭ, nni-as: "Ɛeddi-d a nanna, ha-tt-ay zdat-m, kkes s ufus-im ayen i m-yehwa lxaṭer-im." Tinna terra-yas-d, nni-as: "Ala a Bejɣiṭ a mmi, efk-iyi-d s ufus-ik acebḥan deg uqelmun-ik areqman." Ziɣ nettat mačči d tibexsisin ay tebɣa, teqsed Baba Bejɣiṭ mi ara d-iqerreb ɣur-s ad s-d-ifk s ufus-is kan ad teṭṭef-it ad tt-yerr deg ucekkaṛ-is ad tt-tawi. Ihi akken ay yella lḥal. Akken kan i s-d-ifka tabexsist s ufus-is, tira teṭṭef-it-id deg iɣil-is, tira-t-id deg ucekkaṛ, tɛebba-t-id imir ɣef tayet-is d abrid ɣer wexxam-is. Ihi deg ubrid mi tetteddu, ɛeddan-d f yiɣẓer, yesla-d Baba Bejɣiṭ i waman ttcercuren. Iɛedda inna-yas: "D lawan n tẓallit a nanna." Tenna-yas tteryel: "Tesmektiḍ-iyi-d am wakken d ismekti Rebbi, ihi ad ɛeddiɣ ad ssirdeɣ i wakken ara ẓalleɣ." Tin imir teṭṭer neɣ tṣubb ɣer yiɣẓer am wakken zeɛma ad tessired, ziɣ terra-tt ɣer ṣṣyada yemqerqar yiɣẓer, tettaṭṭaf-ihen tettett-ihen. Baba Bejɣiṭ imir ifureṣ tagnit. S kra kra ifsi-d ccedd n tcekkart-nni deg wacu i tt-yerra akken, iččur-as-tt imir d iblaṭen neɣ d iẓra. Ssin akkin icudd-itt am wakken d netta i mazal dinna, ittekki imir f iṭarren-is s trewla. Lammi teqqel tteryel-nni ɣer tcekkart-nni, teddem-itt ɣef uɛrur-is, tedda kra n cwiṭ kan tqerḥent-id yeblaṭen-nni. Teqqar-as: "Ah, ah a mmi, tqerḥeḍ-iyi-d s tɣemratin-ik a Bejɣiṭ a mmi." Si iɣil n bu yiɣil s wamek i tt-id-tessaweḍ-itt ɣer wexxam. Mi tt-id-tessers-itt deg wawnes, tenna-yas i yelli-s Lunǧa i yedderɣlen deg yiwet n tiṭ. Tenna-yas: "Ldi-d lberra-k a yelli-s n lɣula." Lunǧa teldi-d tasraft-nni n wexxam, tteryel tesmar-d tacekkart-nni kan tufa ziɣ teččur d iblaṭen. Tceqqer imir deg ifassen-is tserreḥ-as s leɛyaḍ. Tenna-yas: "Txedɛeḍ-iyi a Bejɣiṭ, ad k-ixdeɛ Rebbi. Ɛuhdeɣ-k ad k-ṭṭfen ifassen-iw alma ččiɣ-k rniɣ ččiɣ lqaɛa fac i tettedduḍ." Azekkuyen tuɣal daɣen armi d din, ɣer teyrurt n anda i tt-tufa akken yakan. Tufa-t daɣen ittɛeyyiḍ: "Tazart n baba Bejɣiṭ, i d-iwwan deg yiḍ, ula d ayṭiṭ ur tt-iɛriḍ. Tazart n baba Bejɣiṭ, i d-iwwan deg yiḍ, ula d ayṭiṭ ur tt-iɛriḍ." Tɛedda tenna-yas: "Efk-d inanna-k s ufus-ik aleggɣan deg uqelmun-ik areqman." Akken kan i s-d-ifka daɣen tabexsist s ufus-is, tin terfed-it-id deg iɣil-is, tger-it deg ucekkar-is, teqqen-itt, tubba-tt f uɛrur-is, tetteddu tettazzal. Tetteddu tetteddu almi d-wwḍen ɣer yeɣzer, baba Bejɣiṭ isla-d i ucercer n waman. Yenna-yas daɣen: "A nanna, atan d lawan n tẓallit." Tenna-yas tteryel: "Tesmektiḍ-iyi-d am wakken d-ismekti Rebbi." Tɛawed-as daɣen i tedyant-nni tamezwarut. Tṣubb-d ɣer yeɣzer, tessutur f imqerqar ad ten-tečč. Baba Bejɣiṭ ifuṛes tagnit, isenser-d iman-is deg tcekkart-nni daɣen, iwala-d yiwen weqjun ittezzi dinna, yerra-s-t zdaxel n tcekkart-nni, icudd-itt am wakken ur teldi ara, ittekka deg iḍarren-is daɣen irwel. Tteryel-nni, lammi teččur aɛebbuḍ-is dayen tečča terwa, tuɣal-d ɣer tcekkart-nni, teddem-itt f uɛrur-is. Tetteddu, tetteddu, lammi tesla i usḥerḥez deg tcekkart-nni f uɛrur-is. Tɛedda tenna-yas: "Sers iman-ik a Bejɣiṭ, aha! Sers iman-ik axir-ik!" Mi tɛeyyeḍ akken fell-as kan, iseylef-d uqjun-nni. Dɣa tteryelat neɣ leɣwali ttaggadent iqjan. Tteryel mi tesla i useylef n uqjun-nni kan tedhec, ur s-iqqim ucemma. Tebra-yas i tcekkart-nni kan tserreḥ-as s tazzla terwel ur teɛqil abrid. Aruḥ, almi d tikkelt nnaṭnin daɣen, tuɣal-d almi d tayrurt n anda i yella akken Bejɣiṭ, tufa-t-id iqqim sufell n yiceg ittɛeyyiḍ: "Tazart n baba Bejɣiṭ, i d-iwwan deg yiḍ, ula d ayṭiṭ ur tt-iɛriḍ. Tazart n baba Bejɣiṭ, i d-iwwan deg yiḍ, ula d ayṭiṭ ur tt-iɛriḍ." Tekker tenna-yas: "A lɛeslama-k a Bejɣiṭ a mmi, amek tettiliḍ? Ttxil-k a Bejɣiṭ a mmi, ma ur yi-tefkiḍ kra n tbexsisin?" Yenna-yas: "Kkes s ufus-im a nanna." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ala a mmi, bɣiɣ ad yi-tefkeḍ kečč s ufus-ik amelḥan deg uqelmun-ik areqman." Iɛedda iqerreb-d ɣur-s ad s-d-ifk. Akken kan i d-iwweḍ zdat-s, tira tejbed-it-id deg ufus-is, tira-t-id deg tcekkart-is, tetteddu tettazzal d abrid s axxam. Almi d-wwḍen ɣer iɣzer-nni daɣen, yenna-yas: "A nanna, ɣur-k ad tettuḍ taẓallit-im." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Awer teẓẓal, awer teggal, awer deg uxxam ur teggal." Tikkelt-a tebges-d ad tawi-t. Tubba-t lammi tewweḍ s yes axxam. Mi tekka tawwurt, tessawel-as i yelli-s n Lunǧa, tenna-yas: "Ldi tawwurt a yelli-s n lɣula, ass-agi wwiɣ-t-id." Lunǧa tekkes tadimt i tesraft-nni, teldi-tt-id, tteryel tefsi-d i tcekkart-nni, tebra-yas i Bejɣiṭ ɣer daxel. Tenna-yas imir i yelli-s Lunǧa, tenna-yas: "A yelli, atan ttekleɣ fell-am, iger-aɣ-d Rebbi meqqar ad t-nɛellef kra n wussan. D acu kan atan yeṭɛef. Ilaq ad t-neǧǧ deg tesraft almi yufa-d irebba-d tacriḥt s wamek ara t-nečč." Ihi yesɛedda-d Bejɣiṭ ussan dinna deg tesraft, deg teswiɛt ɣer tayeḍ, tteryel akked yelli-s ssejbawent-as-d ma yella izad-d akka kra. Dɣa Bejɣiṭ dinna deg tesraft yufa-d yiwen wesɣar akka amzun d tareggeɣt. Imir ad testeqsi fell-as tteryel, ad s-tini: "Kkes-d afus-ik ad ẓreɣ ma la tufayeḍ-d kan." Ad s-d-issken tareggeɣt-nni akken deg ṭṭlam neɣ deg talast, ur tt-id-ɛeqqel-it ara, ad tettɣil d netta. Ad s-tini: "Ziɣ mazal-ik kan akken d aquran d iɣsan." Ad s-tefk imir talwit i kra wussan nnaṭnin daɣen, zeɛma i wakken ara d-yufay. Akken akken lammi dayen tuyes teɛya deg-s. Tella tesseččay sin yimawen kan, tuɣal tesseččay tlata. Tɛedda tenna-yas i yelli-s Lunǧa. Tenna-yas: "Ihi nekk atan ad ruḥeɣ ad rezfeɣ xwalti-m i wakken ara tent-id-ɛerḍeɣ." Tenna-yas: "Kemmini mi ara d-uɣaleɣ, ilaq ad kem-d-afeɣ dayen teẓliḍ Bejɣiṭ, tessewweḍ-t-id, tessewjdeḍ-t-id d imensi, kulci igerrez, kulci yebrez." Terra-yas-d Lunǧa. Tenna-yas: "Ruḥ kan a yemma lɣula, ttkel f yelli-m tameḥruct, ad tafeḍ ccɣel-im akk iheyya." Dɣa ziɣ mi llant ttmeslayent, ur ẓrint ara belli baba Bejɣiṭ yefka-d tameẓẓuɣt, isla-d merra i lehdur-nsent, ibda yettxemmim imir amek ara d-isellek iman-is. Iɛedda iǧǧa tteryel lammi teffeɣ deg tewwurt teṭṭef abrid-is, iserreḥ-as imir s ccna. Iqqar-as: "Tiriri, tiriri, kkateɣ ticraḍ n yiri, tiriri, tiriri, kkateɣ ticraḍ n yiri, n yiri, n yiri. Tiriri, tiriri, kkateɣ ticraḍ n yiri, tiriri, tiriri, kkateɣ ticraḍ n yiri, n yiri, n yiri." Xerṣum surfet-iyi kan, nekk ur lliɣ ara d acennay, ɣennaɣ-tt-id akka kan à peu près sɣur-i. Ihi, Lunǧa tella tefka-d tameẓẓuɣt-is tettḥessis i ccna-nni. Teɛjeb-as aṭas, aṭas. Tɛedda testeqsa-t akken tasraft-nni tuɣ mazal tsekkeṛ tadimt-is. Tenna-yas: "Ma s wul-ik d tidet i tekkateḍ ticraḍ, tessneḍ yeɛni ad tewteḍ?" Baba Bejɣiṭ yerra-yas-d. Yenna-yas: "Niḥeqq ssneɣ, kkes aɣbel, d ayen isehlen. Ma wteɣ-am nekk ticraḍ, ad tettzuxxuḍ s yes gar tizziwin-im. S tecreḍt-nni n yiri, ad tbineḍ d tislit am tziri, d tislit am tziri." Tɛedda imir Lunǧa, tekkes-as i tesraft-nni tadimt-nni yellan ɣef yimi-s, Tessuli-d baba Bejɣit ɣer wawnas. Inna-yas imiren: "Efk-id tajenwitt iqeṭṭiɛen, am wwteɣ ticreḍt igerrzen." Truḥ tewwi-yas-d tajenwitt i baba Bejɣiṭ, ibda yekkat-as ticraḍ kan, tinna tuggad, tettḥerḥiz. Inna-yas baba Bejɣiṭ: "Ihi ma tebɣiḍ ur m-swaɣayeɣ ara ticraḍ, ilaq ad kem-qqneɣ. Atan terwiḍ aḥerrek d uḥerḥez." Tinna teqbel. Iqqen-itt baba Bejɣiṭ, isdukkel-as ifassen-is akked iṭarren-is, imi yeẓra dayen ur tezmir ara ad tḥerrek ad s-texdem kra, iɛedda iddem-d tajenwitt-nni kan ittekka fell-as izla-tt. Ibṭa-tt akk imir d ifettaten, irahen ɣer teccuyt, isezwar tiṭ-nni taderɣalt n Lunǧa ɣer lqaɛ, irna-d fell-as ifettaten nnaṭnin lammi teččur. Issers imir taccuyt-nni ɣef tlata iniyen ɣer lkanun, isender-as times ad tt-iseww. Lammi yewwa uksum-is, ikkes-d taccuyt-nni ɣef tmes, issers-itt-id deg tlemmast n wawnes. Lammi tewweḍ tteryel akked yessetma-s, ufant-d imensi yewjed iheyya, cekrent-d merra Lunǧa. Ssin akkin uzzlent ɣer teccuyt-nni ad ɛemmrent ad ččent. Dɣa deg teswiɛt-nni, tuɣ baba Bejɣiṭ ikkes-as-d lqecc-is i Lunǧa, yersa-t netta, iɣennes i uqerruy-is timeḥremt-is, iɣumm f wudem-is ur t-id-ɛqilent ara. Iǧǧa-tent lammi qqiment, inna-yasent, ibeddel acemma taɣect-is, inna-yasent: "Semḥemt-iyi kan a xwalti, ad ruḥeɣ tala ad d-agmeɣ aman." Iffeɣ imir, izzi-d ɣer nnig uxxam, iǧǧa-tent akken bdant imensi, ibda yeɣɣar: "Aḥenṭellis, abenṭellis, lɣula tečča yelli-s, ad d-ikkes Rebbi adan-is, ad d-iɣli ar iṭarren-is. Aḥenṭellis, abenṭellis, lɣula tečča yelli-s, ad d-ikkes Rebbi adan-is, ad d-iɣli ar iṭarren-is." Tteryel tesla-d i ṣṣut n Bejɣiṭ, teḥbes imir učči, tenna-yasent i yessetma-s: "Ay yessetma, ikna-yi Rebbi ṣṣut-ayi n Bejɣiṭ." Imar issusem Bejɣiṭ, tteryel ad tuɣal daɣen ɣer wučči-ines. Alamma yessawel-d daɣen, ad teǧǧ učči-nni, ad tefk tameẓẓuɣt-is daɣen ad tettṣennit, ad tettḥessis. "Aḥenṭellis, abenṭellis, lɣula tečča yelli-s, ad d-ikkes Rebbi adan-is, ad d-iɣli ar iṭarren-is. Aḥenṭellis, abenṭellis, lɣula tečča yelli-s, ad d-ikkes Rebbi adan-is, ad d-iɣli ar iṭarren-is." Akken akken, nuba ad ččent, nuba ad ttṣennitent, lammi wwḍent s wučči ɣer lqaɛ n teccuyt, tessuli-d tteryel afettat-nni aneggaru, tufa-t d tiṭ-nni taderɣalt n yelli-s, tɛeqel-itt. Tewwet imir ifassen-is deg yedmaren-is, txebbec udem-is s waccaren-is, teqqar: "A taxeddaɛt-iw, a ziɣ deg yelli Lunǧa deg wacu i yeqqed! Ad yelli Lunǧa deg wacu i yeqqed!" Bdant imir leɣwali-nni ttnabant, ttɣegwitent ɣef yelli-tsent Lunǧa i ččant. Lammi d-ččant akk leḥnak-nsent, ffɣent-d imir berra, ssuturent f Bejɣiṭ anida-t. Akken kan i d-berqent wallen-nsent fell-as f lebɛid, uzzlent-d deffir-s, ṭṭafarent-id. Netta ad ittazzal, nuhenti ad ṭṭafarent, netta ad ittazzal, nuhenti ad ṭṭafarent, lammi d-yemlal yiwet n tṣefṣaft d taɛlayant, yuli-tt lammi d tacekkuḥt, iqqim imir din ittraǧu ar d-awḍent. Armi d-wwḍent ddaw-as, ṛwant acebbeb ad alint ur zmirent ara. Ɛeddant nnant-as: "Nefka lemɛahed ur tt-nuɣal s axxam alma nečča-k." Baba Bejɣiṭ ixemmem akken kra n cwiṭ, irra-yasent-id. Nni-as: "I daɣ ttatan tura nekk ur sɛiɣ anda ara rewleɣ, teččamt-iyi, teččamt-iyi. D acu i tennimt ma nniɣ-awent-id yiwen n ṛṛay lɛali?" Nnant-as: "D acu d ṛṛay i tesɛiḍ ay amcum?" Inna-yasent: "Tura akken tettwalimt zzi, ḥeṣleɣ, ḥeṣleɣ. Ma la ṣubbeɣ-d ay teṭṭfemt ay teččemt, ma qqimeɣ daya ad mmteɣ. Ur zmireɣ ad rewleɣ sani. Meqqar jemɛemt-d isɣaren, zzimt-as di tṣefṣaft-ayi, tessendremt zzi-s times. Ad d-neggzeɣ nekk ɣer tlemmast n tmes-nni ad rɣeɣ, ad teččemt imir aksum-iw akken yewwa xir ma teččamt d azegzaw. D acu i tennimt yeɛni?" Tteryel-nni mxeẓẓarent wayar-asent, iɛjeb-asent ṛṛay-ayini. Nnant-as: "D tidet, deg tayi atan yezga-d." Nnant-as: "Neqbel." Dɣa ruḥent jemɛent-d isɣaren, yal yiwet tuɣal-d s tqucciḍt-is, zzint-as di tṣefṣaft-nni s yisɣaren-nni, sendrent-as imir aḥeǧǧaǧu n tmes annect-ilat yewweḍ ɣer igenni. Baba Bejɣiṭ ikkes-d imir lqecc-is, isemttutel-it deg ubernus-is neɣ deg ubidi-ines, iɛelli-t-id amzun d amdan. Iṭeyyer-it-id ɣer tlemmast uḥeǧǧaǧu-nni n tmes kan, tteryel-nni neggzent fell-as, ttɣilent d netta i d-iṭeyyren iman-is. Taswiɛt kan iɣumm-ihent uḥeǧǧaǧu-nni n tmes, rɣant merra, kenfent, uɣalent d tirgin. Lammi tensa neɣ texsi tmes-nni dayen, iṭṭer-d imir, iṣubb-d Baba Bejɣiṭ deg tṣefṣaft-nni, yuɣal ɣer tfunast-is taɛerrumt. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-ayini, tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ad d-smektiɣ kan aytma d yessetma, belli timucuha i d-qqareɣ akka-yi, ddmeɣ-tent-id deg udlis i d-yura Duktur Buɛlam Ǧuhri, deg udlis-is ifazen imi isemma Timucuha n Leqbayel. Dɣa timucuha merra i d-wwiɣ deg udlis-is, udreɣ-d isem n bab-is deg la description seddaw la vidéo. Ad s-nini tanemmirt-ik d tameqqrant, ad k-issiɣzef Rebbi di leɛmert. Afud igerrzen ɣef leqdic-ik. Tamacahut, rric n tsalit, neɣ rric n nnɛam. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, ɣef yiwen wergaz izweǧ, iǧǧa-d aqcic, ifreḥ s yes mačči drus, iḥemmel-it, iɛuzz-it, isseḥbibir fell-as am mummu n tiṭ neɣ ugar. imi deg teswiɛt-nni d netta kan i d-yesɛa d tarwa. Xersum aqcic-nni irebba-t-id baba-s lemmi d-yimɣur akka kra n cwiṭ, imir kan i d-iwweḍ ɣer ddunit, baba-s-nni yewweḍ-d lajel-is yemmut. Ihi mmi-s-nni tebda tḥezzeq, tettiḍyiq fell-as ddunit. Llaẓ, leɛra, dima yettidir yes-sen. Kfan wussan-nni asmi yella baba-s isselsay-it, isseččay-it, akken i yesselqaṭ uyṭiṭ ifrax-is deg lɛecc-is. Akken akken armi d yiwen wass, ixemmem iɛedda yenna-yas i yemma-s. Yenna-yas: "A yemma, ilaq ad iyi-d-tiniḍ amek yella yettidir baba. Tura mɣureɣ-d zemreɣ i yiman-iw, ad kem-ɛiceɣ, ad rnuɣ leɛmer-iw." Tekker yemma-s terra-yas-d, tenna-yas: "A mmi ɛziz, baba-k yella d ttajer, ittaɣ iznuzu deg wakraren, deg wulli." Aqcic-nni iɛedda issuter deg yemma-s ad s-tefk kra n twiztin ad tent-izzenz, ad yaɣ s yes-sent akraren. Yemma-s ur tegguma ara, tefka-yas-d kra n twiztin. Ass azekka-ya, ikker-d zik zik iruḥ ɣer ssuq, izzenz-ihent, s yidrimen-nni yuɣ-d kra n yixfawen n wulli, inher-ihen s axxam. Lemmi ɛeddan kra wussan kan akka, irra lwelha ɣur-sen, yufa-hen kul ɛmal i ttenqasen, i ṭṭeɛfen, ɛujṭen, uɣalen awlim f yiɣes. Ur ɛeṭṭlen ara tebda-hen-d lmut tettawi zzay-sen yiwen yiwen, wa deffir wa, alammi mmuten merra. Aziɣ ur nesseɛlaf ara, netta ladɣa ussan-nni d tagrest d ccetwa, ixuṣṣ ṛṛbiɛ neɣ leḥcic deg lqaɛa, ɣas akken i ttawin ad ksen, meɛna ur win ara, ttɣaman i llaẓ, lammi ṭeɛfen mmuten. Ihi aqcic-nni yeqqim yewhem, yuɣal-d almi d yemma-s. Yenna-as: "A yemma, ur ḥṣiɣ ara akka yettidir baba. Ilaq ad yi-d-tiniḍ deg wacu i yettɛic, i yettidir s tidet, ur yi-d-teskiddib ara." Tɛedda terra-yas-d yemma-s. Tenna-yas: "Baba-k a mmi yella yettṛebbi tiɣeṭṭen." Issuter-itt-id daɣen deg lwiz-is. Tefka-yas-d kra n twiztin, azekka-ya ṣṣbeḥ ibekker daɣen ɣer ssuq, izzenz-ihent, s yidrimen-nni-nsent yuɣ-d kra n tɣeṭṭen. Inher-ihent-id, yuɣal-d s yes-sent daɣen s axxam, yerra-hent ɣer waddaynin. Akken i yexdem i tmezwura i yexdem i tneggura. Iǧǧa-hent i llaẓ ur hent-isseɛlef ara, lammi yesteqsa fell-asent yufa-hent qqurent mmutent. Yenna-yas: "Awah, ur umineɣ ara s wannect-a i yettɛic baba." Iqqel armi d yemma-s, yenna-yas: "A yemma, ma ur yi-d-tenniḍ ara tikkelt-ayini s wacu i yettɛic s tidet baba, atan nekk did-m dayen." Tikkelt-ayi yemma-s tugad ad inneqraṭ lxiṭ illan gar-as d mmi-s. Tenna-yas: "Ad k-d-iniɣ a mmi ɛziz, d acu ilaq ad yi-tɛahdeḍ ur tessufɣeḍ awal, tagi d sserriya." Ikker iɛuhed-itt, tenna-yas-d imir. Tenna-yas: "A mmi, baba-k illa yettaker deg lxezna n sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi. Ittruḥu ɣur-s deg yiḍ imi ara teɣli talast, ad s-yini i tewwurt-nni ldi ad teldi. Ad ikcem imir, ad d-iddem ayen umi yezmer deg ddheb akked twiztin, imi ara yebɣu ad d-iffeɣ ad yuɣal, ad s-yini i tewwurt-nni zemm a tawwurt, tawwurt-nni ad temdel iman-is. S wayen i d-yuker akkit akkenni s wacu i nettidir alma d asmi ara ifak. Imi ara ifak daɣen, ad iqqel almi d lxezna-nni n sselṭan ad d-yaker, d acu kan issen amek ara d-yaker. Ittaker-d cwiṭ cwiṭ kan akka bac ur yettwaɛqal ara, ur yettwaṭṭaf ara. S wakka a mmi ɛziz i yella baba-k yettɛeyyic-aɣ." Mi d-yesla mmi-s i lehdur-ayi, iɛzem-d imir ad ixdem akken i yexdem baba-s. Iruja alammi d tameddit n wass, teɣli-d talast, aqcic-nni yeṭṭef abrid-is ɣer lemxazen n sselṭan. Iruḥ s kra kra almi yewweḍ ɣer tewwurt yendeh. Yenna-yas: "Ldi a tawwurt, ad naker tamurt." Imir imir ldint-d tewwura zdat-s. Iṭall akka ɣer daxel yufa ay a ddheb, ay a lyaman, a lfeṭṭa, ay a lwiz, mačči d kra, iweṣṣef-it-id yiles. Iččur-d imir acekkaṛ-is ayen umi yezmer ad ibabb, iffeɣ-d imir yenna-yas i tewwurt-nni: "Zemm a tawwurt, dayen nuker-d tamurt." Tiwwura n texzant-nni medlent-d iman-nsent. Iṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin s axxam akken deg talast, yiwen ur t-iẓri, yiwen ur s-ifaq. Akken, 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 dima yettaker deg lemxazen n sselṭan. Iqqel imir yesɛa, yelsa, yečča, yerwa, almi d yiwen wass yessamɣer aɛebbuṭ-is. Ikker yessutur f uwaziw neɣ amɛawen, yenna-yas: "Nekk tura iman-iw drus." Irwa axemmem menhu ara yawi d amɛawen. Ixemmem, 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 irra-d lwelha-ines ɣer ɛemmi-s, dɣa ula d netta d aẓawali yebɣa ad t-isserbeḥ. Iruḥ imir ɣer ɣur-s, imla-yas ansa d-yettawi akk lxir-nni d lɛezz-nni deg wacu i yettidir. Ɛemmi-s-nni imir yefṛeḥ, mačči drus, d lawan ad faken fell-as iɣeblan. Ihi lammi d-yewweḍ yiḍ, tersa-d talast, yedda yid-s ɣer lemxazen n sselṭan. Akken kan i wwḍen, yendeh weqcic-nni. Yenna-yas: "Ldi a tawwurt, ad naker tamurt." Tiwwura-nni ldint-d, kecmen, ɛebban-d ayen umi zemren, ffɣen-d. Yenna-yas weqcic-nni: "Zemm a tawwurt, dayen nuker-d tamurt." Tiwwura-nni medlent iman-nsent, nutni daɣen ṭṭfen-d abrid-nsen s tuɣalin ɣer yixxamen-nsen. Aqcic-nni yeqqim deg uxxam-is, yeqneɛ s wayen i d-yewwi, ma d ɛemmi-s-nni ur yeqniɛ ara, yessamɣer aɛebbuṭ-is. Yenna-yas: "Awah, drus ay d-wwiɣ, mazal uḥdajeɣ, ilaq ad uɣaleɣ ad d-rnuɣ." Ibren-d s tuɣalin sin sin akken deg yiḍ-nni ɣer lemxazen n sselṭan. Armi yewweḍ ɣer dinna, indeh: "Ldi a tawwurt, ad naker tamurt." Tiwwura ldint-d, cerrɛent-d, win imir yeẓdem, irwa-d aɛemmer deg ddheb d lwiz d lyaman d lfeṭṭa, lammi d-iččur akemmus annect-ilat. Lammi d-yeffeɣ, iwakken ara temdel ad tsekkeṛ tewwurt-nni, yettu awalen i s-d-iqqar akken mmi-s n gma-s: "Zemm a tawwurt." iqqar-as: "Mdel a tawwurt, mdel a tawwurt." Tiwwura-nni ṭṭerṭiqent kan ttqerbubent, ugint ad medlent. Ibeddel awal nniḍen, iqqar-as: "Sekkeṛ a tawwurt, sekkeṛ a tawwurt." Awah, tiwwura-nni qqiment akken ldint, ugint ad medlent. I akka, akka, ur izmir d acu ad ixdem. Iɛedda iruḥ, iǧǧa-hent akken ldint. Almi d azekka ṣṣbeḥ tefrari tafat, issejbed sselṭan ɣer lemxazen-is, yufa tiwwura ldint, cci-ines yenqes. Icerreɛ allen-is, teldi tɛebbuḍt-is deg ddhican. Iẓra belli d tukerḍa yettwaker. Amek ara ixdem? Iɛedda indeh i iqeddacen-is, inna-yas: "Ad yi-d-tawim taẓiwa n zzeft, neɣ lgudru akken i s-neqqar tura, i wakken ara s-tiɛli texzanin-is, ad d-iṭṭef seg-s win i t-yukren akken." Uzzlen imir iqeddacen-is, wwin-as-d taẓiwa n zzeft, mdin-as-tt d taxfet zdaxel n texzant-nni, bac umi ara d-yuɣal umakur-nni, akken kan ara yerr aṭar-is deg texzant-nni ad ikcem, ad iweḥḥel deg tẓiwa-nni n zzeft kan ad ittwiṭṭef. Lammi d azekkuyen mi d-yewweḍ yiḍ daɣen, ɛemmi-s n weqcic-nni yuɣal-d almi d mmi-s n yemma-s, inna-yas: "Yya nuɣal ɣer texzant n sselṭan daɣen ad naker." Dɣa ur s-d-iɛawed ara d acu yeḍran uqbel. Aqcic-nni yerra-yas-d, inna-yas: "Aha ɛemmi, amek akka-yi? Yak iḍelli d-nɛebba azal n lɛula ara ɣ-iɛicen i useggas, amek ara nuɣal tura? Lud ma nessuget-ihent kan ad ɣ-ifiq sselṭan, ad iɛqel cci-ines yenqes." Ɛemmi-s-nni yessamɣer aɛebbuḍ-is, yerna yesseɣer aqerruy-is. Inna-yas: "Ihi daɣ ma ur tebɣiḍ ara ad tedduḍ yid-i, ssneɣ abrid, ad ruḥeɣ iman-iw." Ikker iffeɣ, lammi d leɛca, iruḥ iman-is ɣer lxezna-nni n sselṭan. Lammi yewweḍ ɣer dinna, yufa lxezna-nni sekkṛent tewwura-ines, dɣa d sselṭan i tt-id-isekkren akked iqeddacen-is mi hent-id-yufa ldint. Iɛedda yendeh, inna-yas: "Ldi a tawwurt, ad naker tamurt." Tiwwura-nni ldint-d, cerrɛent-d, ikcem. Akken kan i yerra aṭar-is, ikcem deg tẓiwa-nni n zzeft, iḥṣel dinna, yewḥel ur izmir ad t-id-ikkes. Yuta yuta, irwa ḥerḥez ad ikkes aṭar-is ur izmir. Kul ɛmal i ineṭṭeḍ i inettu deg lǧefna-nni. Skud i ijebbed zzi-s i yettenṭaḍ akter, lammi dayen ur izmir ara, iqqim ikkumber dinna. Ma yella d aqcic-nni, mmi-s n yemma-s, irwa tarajut deg ɛemmi-s ad d-yuɣal ur d-iqqil ara. Iṭall akka, yufa tafat n wass drus ad tefrari. Inna-yas: "Awah, illa kra i yeḍran yid-s, d kra akka i t-iṭṭfen ur d-yuɣal ara armi d tura." Iruḥ imir s tazzla ɣer yefniqen-nni n sselṭan. Yufa ɛemmi-s a ziɣ yeḥṣel. Yentu aṭar-is, yenṭeḍ deg zzeft-nni n lǧefna neɣ n tẓiwa, ur izmir ad t-id-issenser. Iɛedda iṭall-d ɣur-s ɛemmi-s, tugdi tban-d f wudem-is. Inna-yas: "Nniɣ-ak a mmi-s n yemma, tura nekki dayen ḥeṣleɣ dayi, tisensert ur telli, ɣer lmut kan ay tedduɣ. Ma yufa-yi-d dayi sselṭan, ad iruḥ ɣer wexxam-iw d wagla-k ad d-irr cci-ines, ad irn ad aɣ-yerr merra ɣer lḥebs. Ihi meqqar tura, awi ayen umi tzemreḍ d ddheb truḥeḍ, ad rnuɣ ad k-weṣṣiɣ, ad k-d-ǧǧeɣ tawacult-iw d lamana ɣer yiri-k, ḥader-ihen. Lameɛna uqbel ad truḥeḍ, ddem-d ajenwi tqerṭeḍ-iyi aqerruy ur ttwaker ara, iwakken ur ɣ-iɛeqqel ara sselṭan, ur iɛellem ara menhi t-yukren." Aqcic-nni yettḥellil-it, iqqar-as: "Aha ɛemmi, beddel ṛṛay ttxil-k, nɛel cciṭan. Amek ara qerṭeɣ aqerruy i ɛemmi, gma-s n baba? Tessutreḍ-d deg-i ayen umi ur zmireɣ." Ɛemmi-s yeṭṭef deg wawal, igumma ad s-ibru. Imi yeẓra akken uqcic-nni ur yesɛi ara lextyar, igra ujenwi-ines, isenser-it-id deg ubagus-is, iqmec tiṭ-is, iḥerrek fell-as s yiwet n tyita, izdem-as-d aqerruy-is. Iɛell-d aqerruy-nni imir deg tcekkart, iruḥ-d seg-s, yeǧǧa-d din agerbuz n ɛemmi-s yeḥṣel din deg lǧefna-nni n zzeft. Deg ubrid-is, mi d-iɛedda zdat yiwet n teẓgi, imṭel din aqerruy-nni. Ikemmel-d imir abrid s tuɣalin ɣer uxxam n ɛemmi-s, issečč-asen s lexbar s lmut-is. Tameṭṭut n ɛemmi-s mi tesli lexbar-nni kan, tserreḥ-as s imeṭṭawen s inaben, tettzentir tebɣa ad truḥ ad t-id-tẓer. Lameɛna mmi-s ulus-is, aqcic-nni, iḥbes-itt-id ur tt-iǧǧa ara. Tenna-yas: "Ala a nanna, i yelhan tura d asusmi kan. Ɣur-k ad iffeɣ lexbar ad ɛelmen medden. Ma yeffeɣ lexbar lmut-is, terwi fell-aneɣ merra." Ihi armi d azekkuyen, yuki-d sselṭan, iɛedda ad issejbu ɣer lemxazen-is akked yefniqen-is. Lammi yewweḍ ɣer din kan, yufa agerbuz mebla aqerruy yeḥṣel din deg zzeft-nni n lǧefna. Iqqim yewhem. "Uh, menhu-t wagi?" Din i yefhem imir belli wagi mačči iman-is i d-yettas imi yettwakkes-as uqerruy, illa wi s-t-iqerṭen. Iɛedda imir yessufeɣ aberraḥ belli lemxazen d ifniqen n sselṭan ttwakren, win i t-yukren akken yemmut, yessutur deg imawlan-is ad d-asen ad t-awin ad t-meṭlen. Sselṭan d twacult-is akked yerfiqen-is d iqeddacen-is rujan, rujan, anwa ara d-yasen ad isseqsi f ugerbuz umakur-nni, yiwen ur d-yusi. Uh, d acu d akka? Wehmen. Ma d aqcic-nni, mi yeẓra tameṭṭut n ɛemmi-s ur tezmir ad teṭṭef deg iman-is deg leḥzen akked imeṭṭawen, iɛedda yenna-yas i nettat akked yemma-s ad lsent tiqendyar i sɛant akka d tiqdimin qqersent, ad ruḥent ɣer ssraya n sselṭan ad ttrunt ɣer tewwurt-is, ad rrent iman-nsent amzun d timattarin, ssuturent f ṣṣadaqa, am akken tettrunt ɣef llaẓ d leɛra d lḥif deg wacu ay ttidirent, mačči ɣef lmeyyet-nni. S wakken ara d-kksent leḥzen yellan ɣef wulawen-nsent mebla ma ifaq-asent yiwen. Lḥaṣun xedment ayen i sent-id-yenna uqcic-nni, rsent tiqendyar d tiqdimin qersent, sberberent-d f uqerruy-nsent d wudmawen-nsent, ruḥent lammi wwḍent zdat n ssraya n sselṭan-nni, qqiment dinna, dɣa ufant-d din iqeddacen-is ddmen-d agerbuz n lmeyyet-nni, ssersen-t-id ɣer lqaɛa, ttraǧun ad d-binen imawlan-is neɣ wara d-isteqsin fell-as. Xersum akken i d-ẓrant lmeyyet-nni kan ur ṭṭifent ara deg iman-nsent, ttrunt. Dɣa sselṭan yella yeḥḍer dinna gar-asen. Akken i sent-id-isla kan tettrunt sxinfifent, yettɣil d imawlan n lmeyyet-nni. Iɛedda-d ɣur-sent imir yesteqsa-hent. Yenna-yasent: "D acu yawent lmeyyet-ayi mi tettrumt akka fell-as?" Nnant-as: "Ala a sidi sselṭan, ur t-nessin ara. Nekkenti d tiẓawaliyin timsebridin, nettru ɣef zzher-nteɣ d lbext-nteɣ. Ttxil-k a sidi sselṭan, nessutur ma thewnem kra i wudem Rebbi ad ɣ-tt-id-tefkemt." Tameṭṭut n lmeyyet-nni imir tserreḥ-as s imeṭṭawen, tfureṣ tagnit, tekkes-d merra tafeqqust-nni i yerḥan ul-is, tettru lammi teɛya yekkiw yiẓri-s. Sselṭan-nni ur ifaq ara belli f lmeyyet-nni ay tettru tettnaba. Iɛedda ikcem ɣer uxxam-is, yewwi-yas-d kra n twiztin, ifka-yasent, ṭṭfent imir abrid-nsent, ruḥent. Ihi ɛeddan sin wussan, sselṭan mazal yettraǧu, yiwen ur d-yusi, yiwen ur d-isteqsa f ugerbuz n lmeyyet-nni. Iɛedda yenna-yas sselṭan i iqeddacen-nni: "Ddmet-d lmeyyet-ayini, sersemt deg tlemmast n ubrid, ssin akin isbedd fell-as iɛessasen, kra nnig ubrid, kra ddaw ubrid." Iweṣṣa-hen imir, yenna-yas: "Win i twalam yusa-d ɣur-s ad t-iddem, ṭṭfemt-t-id. Sikden-t-id ameddakel-is i s-yettaken afus deg tukerḍa." Dɣa yewweḍ-as lexber i uqcic-nni, aqcic-nni imir iheyya iman-is. Ihi, lammi d talemmast n yiḍ, ata uqcic-nni yezzi-d ɣer dinna. Dɣa yelsa-d yiwen ubidi neɣ abernus, azgen deg-s d amellal, azgen deg-s d aberkan, ɣer tama tayeffust akka, ɣer tama tazelmaḍt akken nniḍen. Yerna yessers-d ɣef uqelmun-is snat n tcemmaɛin d timeqqranin, icɛel-ihent. Iteddu-d imir s kra kra kan yeshitrif amzun d kra i d-iqerra. Dɣa mi t-id-ẓran akken kan iɛessasen-nni, slan-as-d, yeffeɣ-ihen leɛqel deg ddhican, ugaden. Yiwen deg-sen ur iḥerrek, amzun ttwasemmṛen dinna. Ttmeslayen wagar-asen, qqaren-as: "A wagi d ɛezrayen! A wagi d ɛezrayen!" Aqcic-nni imir yewweḍ-d ami d agerbuz n lmeyyet-nni, d ɛemmi-s, iddem-it-id, issers-it-id ɣef tayet-is, qbala ɣer temṭent iẓekwan n tmurt-nni, iɣza-yas dinna, imeṭṭel-it. Lemmi d azekkuyen, mi d-yezzi ɣer din sselṭan, yufa-d lmeyyet-nni ulac-it. Mi yesteqsi iɛessasen-nni, nnan-as: "D ɛezrayen i d-yusan, iwwi-t." Sselṭan-nni imir yewwet deg ifassen-is, yuli-t-id ufeqqiɛ. "Ah, yeḍsa fell-awen! Amek akka tɛelmem belli d ɛezrayen ay iɣyal?" Rran-as-d, nnan-as: "Labud a sidi sselṭan, yelsa-d yiwen ubernus, ubidi iceɛɛel s tmes." Yenna-yasen sselṭan: "Amek yemmug ubidi-ayini?" Widak mgaraḍen neɣ mxalafen wagar-asen, yal yiwen amek i d-yeẓra. Azgen iqqar-as d aberkan, azgen nniḍen iqqar-as d amellal. Netta ladɣa zgan-d merra-nsen, d yiwen ubidi i d-yelsa, azgen zzis immug amek, azgen amek. Ma d sselṭan-nni ibren-it-id ujenniw-is, iddem-d ajenwi, yekkes-asen merra iqerruyen-nsen. Aruḥ, ɛeddan akka kra n wussan, sselṭan mazal iṭṭef deg wawal-is, ibɣa ad d-iṭṭef win i s-iqerṭen akken aqerruy-is i win akken yemmuten. Ixemmem, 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 akken ur yeḥwit ad s-d-yaf ixef n lxiṭ i tedyant-ayi, ur s-d-yufi ara. Iɛedda imir iruḥ umɣar azemni ad t-isteqsi, yemla-yas-d taluft amek tella. Amɣar-nni yenna-yas, a sidi sselṭan, amakur d aṭemmaɛ, ad iqqim dima d aṭemmaɛ. D acu i tenniḍ a lukan ad s-nemdi taxfet? Ikker yenna-yas sselṭan: "Amek akka baba amɣar?" Amɣar azemni yerra-yas-d, yenna-yas: "Ruḥ a sidi sselṭan, awi-d tayaziḍt-nni tameqqrant imi yufaz rric-is, anhil neɣ tasilt, tin imi qqaren nnaɛama neɣ l'autruche. D tayi tettwalim akka deg tewlaft-agi. Dɣa ttmeslayen fell-as di mkul tamurt, nnan-d rric-is, imi qqaren rric n nnɛam, d ddwa ifazen i kra yellan d aṭṭan." Yenna-yas: "Ihi mi ara tt-id-tawiḍ, ssufeɣ fell-as aberraḥ belli inek, tserrḥeḍ-as ad teṭwi, tɛelleḍ fell-as iɛessasen. Win ara d-ittwiṭṭfen yusa-d ad tt-yaker, d win i d amakur i k-yukren lemxazen-ik d yifniqen-ik. Amakur ad iqqim d amakur, ur ittnbeddal ara." Ihi agellid-nni neɣ sselṭan-nni yuɣal-d ɣer ssraya-ines, iɣra-d i ttejjar-is, yessuter deg-sen ad s-d-awin anhil-ayi neɣ tayaziḍt-ayi tameqqrant anda tebɣu tili. Ttejjar-nni wwin-as-tt-id, ixdem imir sselṭan ayen i s-d-yenna umɣar-nni azemni. Issufeɣ aberraḥ belli ɣur-s tayaziḍt-ayi n wenhil, ittserriḥ-as anda tebɣa tetteddu, tettmerriḥ deg tmurt-is, tkeččem ula ɣer ixxamen, yiwen ur s-ixeddem kra. Dɣa medden akk slan belli n sselṭan. Xersum aqcic-nni, segmi tt-iẓra, iɛelli-tt-id deg leqbal. Amek i yexdem? Iɛedda iɣza tasraft zdat wexxam-is, idla fell-as tagertilt. Iǧǧa tayaziḍt-nni lammi tɛedda d uzbuq-nni anda yezdeɣ akken. Akken kan i tt-iẓra tetteddu-d ɣer zdat wexxam-is, iddem-d amecraw neɣ timeṣlaḥt, yettferriḥ, isker-d aɣebbar annect-ilat. Iɛma-yasen merra asekkud-nsen i yan iḥedṛen dinna, ur d-ẓrin acemma. Ihi mi tewweḍ tyaziḍt n wenhil-nni ɣer yimi n tesraft-nni kan, win ijbed tagertilt-nni ddaw-as tedrem, tekcem zdaxel n tesraft-nni. S lemɣawla yerra-d fell-as tagertilt-nni, yeffer-itt. Azal ara iqmec yiwen tiṭ-is ad tt-id-ildi, dayen teddez tebrez. Armi d ayen yekkes uɣebbar-nni, tayaziḍt-nni ulac-itt. Ihi ffɣen-d iɛessasen-nni n sselṭan ssuturen fell-as. Ula d aqcic-nni steqsan-t, yenna-yasen: "Nekk ay aytma lliɣ ttferriḥeɣ, ur ẓriɣ kra." Widak-nni lammi d-kkan akk fell-as ddunit ur tt-ufin ara, ur d-ufin later-is, qqlen imir ɣer sselṭan seččen-as s lexber, nnan-as: "Tayaziḍt-nni Unhil truḥ, tettwaker, ur neɛlim menhu i tt-ileqfen." Sselṭan daɣen yuli-t-id ufeqqiɛ, tebren-it-id lgernina, iddem-d ajenwi-ines, issukk-asen merra, yezm-asen iqerruyen-nsen. Yuɣal almi d amɣar-nni azemni, yemla-yas-d daɣen taluft, yenna-yas-d amek teḍra. Ikker umɣar-nni yerra-yas-d. Yenna-yas: "Nniɣ-ak, ruḥ ndeh deg taddart win ara k-d-yawin rric n nnɛam, atan ad s-d-fkeɣ ayen i d-yessuter, s lɛefsa-yi kan ara k-d-ibin umakur n lemxazen-ik." Ihi sselṭan iceyyeɛ iqeddacen-is ssufɣen aberraḥ belli atan yuṭen, icerṭ-as-d ccix rric n nnɛam d winna i d ddwa ḥellu-ines. Win i s-t-id-yewwin, ayen i d-issuter, ayen i d-imenna deg wul-is ad s-t-id-ifk. Dɣa aqcic-nni yezla tayaziḍt n Nhil-nni d-yuker akkenni, yečča aksum-is, ma d rric-is iffer-it deg uxxam, ijmeɛ-it ur s-inni ara yemma-s. Xersum yeffeɣ lexber yekka-d akk ddunit. Mi tesla yes settut m lebhut ixlan 100 tamurt, truḥ ɣer sselṭan, tenna-yas: "Ayen f acu i tessutureḍ a sidi sselṭan, d nekk ara k-t-id-yawin." Sselṭan yenna-yas: "Ur nuksan ara." Tɛedda settut tekka-d merra taddart axxam axxam, anda tewweḍ ad tessutur, ad tesseqsay ma tesɛim rric n nnɛam. Dɣa mi akken tessutur i timmi-s yuṭen idrus ad immet. Lḥaṣun, anda tewweḍ ad tettru, ad tesḥanzu, almi tewweḍ ɣer uxxam n uqcic-nni, tufa d yemma-s kan i yellan din teqqim iman-is. Dɣa tewweḍ ɣer ɣur-s kan, tbedd-as ɣer tewwurt, tesḥanzu-yas, tettru-yas, tessuter deg-s rric n nnɛam. Tinna meskint d nniya kan tumen-itt. Tenna-yas: "Wellah ar walaɣ mmi yewwi-d kra deg-s. Rju ad am-d-fkeɣ kra." Ihi truḥ ad s-teddem kra n rric, lammi s-tefka kra n cwiṭ teffeɣ-d kan, temlal-d d mmi-s ɣef yimi n tewwurt akken rric-nni deg ufus-is. Ikker imir yesteqsa-tt d acu i tt-id-yewwin. Tenna-yas: "A mmi usiɣ-d ssutureɣ ɣef rric n nnɛam, i mmi d amuṭin ata deg uxxam." Aqcic-nni yerra-yas-d, yenna-yas: "Ih a yemma tamɣart, akka ɛad i ddwa drus i m-tefka. Iyya ad tuɣaleḍ di d axxam anda rnuɣ." Tenna-yas: "Irbeḥ, ad k-iḥrez Rebbi a mmi." Iɛedda imir isekcem-itt-id axxam, imdel tawwurt deffir-s i wakken ur t-id-ẓẓaren ara medden kan, ineggez fell-as, ixneq-itt lammi temmut temmurṭes. Iččur-as imir aqemmuc-is d ifassen-is s rric-nni, iǧǧa-tt din lammi d-yeɣli yiḍ, yubba-tt-id ɣef uɛrur-is, iwwi-tt-id lammi d zdat n ssraya n sselṭan-nni. Isenned-itt imir ɣer yiwet n tgejdit deg tewwura n ssraya-nni, isbedd-itt s tecɛubt deffir tuyat-is, iǧǧa-tt akken din, iṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin ɣer uxxam-is. Lammi d azekka-ya ṣṣbeḥ, mi d-iffeɣ sselṭan, iɛedda-d ɣef tewwurt-is, iwala-d settut-nni tsenned ɣer tgejdit n tewwurt-is, imeslay did-s, isteqsay-itt, tinna tegguma ad s-terr awal. Oh, d acu i tt-yuɣen akka tayi? Iɛedda iḥemmeẓ-itt, idemmer-itt akka acemma s ufus-is kan, tḥerrek tgejdit-nni, teɣli-d settut-nni ɣer lqaɛa. Iẓra ziɣ belli temmut, rric deg ifassen-is akked uqemmuc-is. Tenneqlab imir seg-s lḥala, yuli-t-id ufeqqiɛ, yuɣal almi d amɣar-nni azemni. Yenna-yas: "Nniɣ-ak ay amɣar, atan d tikkelt-a i d taneggarut i d-usiɣ ɣur-k ay tmleḍ amek ara d-ṭṭfeɣ amakur-nni. Tikkelt nniḍen ma qqleɣ-d kan, atan qqleɣ-d ad k-kkseɣ aqerruy." Ikker umɣar-nni azemni, yenna-yas: "Ihi daɣ d ta ilaq ad truḥeḍ ad teẓluḍ yiwet n tfunast tamsukit, ad tɛerḍeḍ merra imezdaɣ n temdint-ik. Ma yella usan-d merra anagar i yeqqim yiwen, ɛlem ihi d win i d amakur-nni f acu i tessutureḍ. Dɣa ma yella usan-d merra yiwen ur yeggri, smuqul ɣur-sen imi ara tetten. Win ara tafeḍ itett yesmuqul akka wala akka, winna d tuggda i yuggad, d axeddaɛ, d win kan i tent-ixeddmen i yettaggaden. Ihi d win i yukren lemxazen-ik d ifenqan-ik." Iqqel-d sselṭan-nni ɣer ssraya-ines, izla yiwet n tfunast tamsukit, iceggeɛ iqeddacen-is, ɛerḍen-d merra imezdaɣ n temdint-nni ad d-asen ad ččen imensi. Iceggeɛ iqeddacen-is, ɛerḍen-d merra imezdaɣ n temdint-nni ad d-asen ad ččen imensi. Dɣa zik-nni mi ara ɛerḍen ɣer imensi, lmeɛna-s tameddit, mazal tella tafat, mačči leɛca maḍi mi ara teɣli talast. Aqcic-nni iḥuqq-itt, yeẓra belli yewweḍ-d wass-is. Ma iruḥ yettwaṭṭef, ma yeqqim ur iruḥ ara yettwaṭṭef. Ixemmem, ixemmem, yeqqel iɛzem-d ad iruḥ. Iruḥ ihi s ukakra, mi yewweḍ tuɣ d lawan yersa-d imensi, bdan imeɛraḍen-nni tetten. Ma d sselṭan ibedd-d f iqerray-nsen, yesmuqul aniwa i yettxezziren akka wala akka. Yufa ulac. Akken ma llan din anagar iṭallayen ɣer tẓiwa anda ggaren tiɣenǧawin-nsen tetten. Taswiɛt kan issenser-d ajenwi annect-ilat deg ubagus-is iṣaḥ gar-asen. Inna-yas: "Amakur n lemxazen-iw ad d-ibeggen iman-is. Ma ulac atan ad nɣeɣ merra iwetman n tmurt-agi, ad ǧǧeɣ anagar tulawin." Aqcic-nni ixezzer akka yettxemmim akked yiman-is, ur yebɣi ara ad iɛemmed ad mmten akk irgazen n tmurt-is i lmend-is. Wayi mačči d tirrugza. Iɛedda uqcic-nni inṭeq-d wagar-asen, inna-yas: "D nekk a sidi sselṭan." Sselṭan-nni ixezzer-it-id f lebɛid, lameɛna ur yebɣi ara ad t-id-isker f wučči gar irgazen. Inebbeh f iqeddacen-is ad as-ɛen lamara neɣ lǧerra s wacu ara yettwaɛqel. Iqeddacen-nni ɛussen-tt lammi d ayen ifuk učči, ɛeddan imiren imeɛraḍen ad gnen, lammi hen-ttewwiten afal n uddam, kkren iqeddacen-nni ɣer uqcic-nni, seṭṭlen-as azgen ucelɣum akken deg talast. Lammi d-idekwel neɣ i d-yuki uqcic-nni deg ttnaṣfa n yiḍ, yufa-d azgen ucelɣum yettwaseṭṭel. Amek i yexdem? Iɛedda ikker isferfed ɣer kra wi sɛan cclaɣem deg imeɛraḍen-nni, iseṭṭel-as azgen ucelɣum am netta. Lammi d azekka-ya taṣebḥit, mi d-ukin merra, ata yusa-d sselṭan ɣer ɣur-sen i wakken ara d-iṭṭef aqcic-nni. Tuɣ zwaren iqeddacen-is sfehmen-t-id, nnan-as atan ad t-tafeḍ s uzgen ucelɣum. Ihi mi d-iwweḍ ikcem ɣer ɣur-sen, yufa-hen merra s uzgen ucelɣum. Iraɛ-as, iɛreq-as uqcic-nni, ur iɛlim aniwa deg-sen. Yuli-t-id daɣen ufeqqiɛ annect-ilat f iqeddacen-is i iwekkel akken f taluft n uqcic-nni, ifeqqes wul-is zi-sen. Ikker ɣur-sen imir s ujenwi, iqerṭ-asen aqerruy merra, ur iǧǧi yiwen. Iqqel-d imir ɣer imeɛraḍen-is, yeẓra belli aqcic-nni ziɣ ifaz deg tḥerci, yiwen ur s-yezmir. Ansi s-d-yekka ad t-id-iɣleb, d ayen yeɛya deg-s, ur s-yezmir ara deg tḥerci. Akken i s-qqaren, irfed-d taceṭṭiḍt tamellalt. Iɛedda indeh wagar-asen inebgiwen-nni, inna-yasen: "Ay imeɛraḍen, ad ken-sḥeḍreɣ. Wa i yukren akka lemxazen-iw, atan tura ma ibeyyen-d iman-is, atan ad t-rreɣ d agellid, ad s-fkeɣ azgen deg tmurt-iw, ad rnuɣ ad t-sṭulteɣ, ad s-fkeɣ yelli ad tt-yaɣ." Aqcic-nni imir mi d-isli wakkayi, d ayen yettkel. Ibeyyen-d iman-is, iffeɣ-d wagar-asen. Inna-yas: "D nekk ɣef wacu i tessutureḍ a sidi sselṭan. Aql-i tura gar ifassen-ik." Indeh imir sselṭan ad tkemmel tmeɣra, tameɣra n zzwaǧ n yelli-s n sselṭan akked uqcic-nni, ad irnu ad s-ifk azgen deg tmurt-is, ad yili ddaw ufus-is. Dɣa yella deg wawal akken qqaren medden: "Ulac win iḥekmen ur yukir." Seg imir-nni tmal ddunit, lḥif n tudert rnu-yas win n yemdanen. Win ara yakren medden ad t-refden, ad t-rren d agellid fell-asen. Seg imir akka i tleḥḥu ddunit, imdanen d yir amdan i refden. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut neɣ tamɛayt n Lunǧa yelli-s n Tteryel akked mmi-s n sselṭan. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik, asmi akken medden ufan-as ixef-is i ddunit, qqaren-d illa yiwen ugellid neɣ sselṭan, d aqerruy ɣef yiwet n tmurt, iḥkem-itt s leɛdel, seg usamar ɣer umalu, seg ugala ɣer ugafa. Agellid-ayi meskin ur d-isɛi ara dderya, ur d-isɛi ara aqcic, lammi d taggara leɛmer-is, lammi d ayen aɛrur-is yekna, tizmert-is truḥ tefna. Dɣa asmi t-id-isɛa, lferḥ i yefreḥ ur t-id-iweṣṣef ara wawal. Ɛziz fell-as am terwiḥt-is d mummu n tiṭ-is. Fell-as i ileddi i iqemmec tiṭ-is. Xerṣum yettḥadar-it, yesseḥbibir fell-as lemmi d ayen bezzaf. Imi d win kan i yesɛa ad iwerret tagelda-ines, yugad fell-as tiṭ neɣ aṭṭan neɣ ad t-tawi lmut. Deg wasmi d-ilul yeffer fell-as berra, ur t-issufuɣ ara. Yettwarebba-d akken ur iẓri ddunit, ur iwala amek ttidiren imdanen. Ittɣil meskin deg iɣulad-nni neɣ deg leṣwar n ṣṣraya-nsen i tqerreɛ ddunit. Ma yella deg wayen nnaṭnin, učči-ines, llebsa-ines, iṭes-is, fiḥel ma nenna-d deg lxir ameqqran deg wacu i yettidir. Iɛella-s baba-s iqeddacen tiqeddacin ad qedcen fell-as f ddemma. Ayen f wacu indeh, ad iqmec tiṭ-is ad tt-id-ildi ad d-yers deg ufus-is. Dɣa deg tuget n lɛezz i t-issaɛezz baba-s, iweṣṣi iqeddacen-nni ad s-ttaken ala aɣrum bla iqbac d uɣrum bla iɣes, i wakken iqebcan-nni neɣ iqecran-nni d iɣsan-nni ur t-ttḍurrun ara. Itett anagar tilegɣanin tibninanin, acḥal zzyat isafaren d zzyat n lfakya i s-d-ittrusen. Akken, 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 aqcic yebda yeǧǧuǧǧug yettimɣur, deg leɛmer-is yeẓra berra neɣ ddunit amek tga. Dɣa asmi d-isɛa ugellid mmi-s ayini, deg wass-nni daɣen i teǧǧa yiwet n taymart deg tagmarin-is mmi-s. Ula d aɛudiw ay amecṭuḥ i d-ilulen akka, ffren-t daɣen ur t-ssufɣen ara berra am mmi-s. Tturebban-d akken zdaxel n ṣṣraya ur ten-ssufɣen ara berra i snin. Ihi baba-s ifka-yas aɛudiw-nni amecṭuḥ i mmi-s, itturar yid-s, issedhaw-it, isserkab-it baba-s fell-as, itezzi-d seg-s i ufray akked wayen illan zdaxel iɣerban n ṣṣraya. Ihi akken akken ttɛeddayen iseggasen, alammi d yiwen wass, qqimen akka kra yergazen deg tejmaɛt ttmeslayen, ttemxaṭaren. Ikker issawel-d yiwen deg-sen, inna-s: "Ayya, win issawḍen issufeɣ-d mmi-s n sselṭan ɣer berra ad t-nẓer, ad s-d-nefk arraz neɣ ad t-nessiweḍ ɣer wayen i d-issuter." Teffeɣ tmeslayt tekka-d akk ddunit, ulac win nebɣa ad yawi arraz. Lameɛna menhu-t wa izemren ad d-issufeɣ mmi-s n sselṭan ɣer berra? Ulac. Lemmi tesla yiwet n temɣart d settut m lebhut ixlan 100 tamurt, tenna-yas: "Ihi d nekk i d aɣ-tta." Truja alammi d aseggas i yeffeɣ sselṭan deg uxxam-is ulac-it, tekcem. Mi tewweḍ ɣer daxel, tessuter deg lxalat-nni n ṣṣraya, tenna-yas: "Ay tesseknemt mmi-s n sselṭan ad t-ẓreɣ." Tidak ugint, ggumant, nnant-as: "Mmi-s ugellid yiwen ur t-iẓẓar, siwa at wexxam-is." Settut imir tekker tettru, tenna-yasent: "Wah a yessi, aql-ikent tettwalimt deg-i d tamɣart d takeckact, kra ur yi-d-iggri. Ama ɣas i ferḥeɣ s mmi-s n sselṭan mi d-ilul, acḥal akka deg mi mennaɣ a wi t-id-iẓran ad ikeḥḥel i wallen-is s teẓri-s. Ttxil-went ǧǧemt-iyi ad t-walint wallen-iw i lbaraka uqbel ad mmteɣ, ma teṭṭalemt i wudem n Rebbi, wah." Tidak imir tɣaḍ-ihent, ttɣilent d tidet d leḥmala yettḥemmel-it tbudd-as lxir. Ǧǧant imir ad tẓer-it, ddant did-s almi d taxxamt-is. Twala-t kan tuzzel ɣur-s tessuden-it. Tenna-yas: "A Rebbi ibarek, a Rebbi ibarek, ay ageldun-nneɣ aɛziz a mmi-s ugellid. Ur ttaggad a mmi, nekk d nanna-k, ɣer-iyi nanna." Aqcic-nni imir yenna-yas: "Lɛeslama-m a nanna." Netta ladɣa ur yessin kra meskin deg ddunit. Ul-is mazal-it akken yeṣfa, yeččur d nniya n temẓi. Settut-nni imir mi tṭall akka ula akka, tufa lxalat-nni dayen ffɣent, ǧǧant-id nettat akked mmi-s n sselṭan kan iman-nsen, taswiɛt kan teɣli-d lehwa mebla asigna. Settut-nni teṭṭerḍeq s imeṭṭawen mebla ssebba. Aqcic-nni yeqqim yewhem, yesteqsa-tt, yenna-yas: "Iwacu mi tettruḍ a nanna?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Ttruɣ fell-ak a mmi, tɣaḍeḍ-iyi nezzeh imi k-d-ifka Rebbi baba-k ur k-nḥemmel ur k-nebɣi. Deg wasmi tluleḍ iḥbes-ik deg uxxam ur k-iǧǧa ad teffɣeḍ ad teẓreḍ ddunit." Mmi-s n sselṭan irra-yas-d, yenna-yas: "Ala a nanna, ur yi-d-qqar ara akka, baba iḥemmel-iyi nezzeh nezzeh. Kra yellan d zzey n lqecc lɛali lsiɣ-t, kra wayen bninen iwi-yi-t-id ččiɣ-t. Iqqar-iyi-d kan beɛɛed ɣef ṭṭaq muc ad k-iwet yiṭij, ittḥadar-iyi, ittaggad fell-i." Testeqsa-t-id settut n temɣart-nni, tenna-yas: "Wah, d acu i k-d-ittak baba-k ad teččeḍ?" Irra-yas-d, yenna-yas: "Qqim kan a nanna dayi, raju mi ara yi-d-awin ad ččeɣ ad twaliḍ s wallen-im." Anayer i iceqqer neɣ i iserfeq s ifassen-is, cwiṭ kan akka iqeddacen-nni snin-d iman-nsen wa deffir wa, yal yiwen d acu i d-iddem deg ifassen-is. Wa s uɣrum bla iqdec, wayeḍ s uksum bla iɣes, wayeḍ s tament d udɣes, wayeḍ s ṭṭebq n lfakya kul zzey. Yenna-yas imir: "Muqel tura a nanna, ah." Settut-nni imir mi teẓra akk lxir-nni kan tettaḍsa. Tenna-yas: "D aya kan? Anaɣ nniɣ-ak baba-k iɣucc-ik. Amer baba-k iḥemmel-ik, tilaq ittak-ak-d aɣrum s yiqbec d uksum yesɛan iɣes." Irra-yas-d uqcic-nni, yenna-yas: "D acu ara xedmeɣ s yiqbec akked yiɣes? Yak ur ttwaččayen ara." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ad k-iḥrez Rebbi a mmi, ifka-yak azembil n leɛqel. Asmi ara ten-tɛerḍeḍ ur ten-tregguḍ. Yella wi icban lbenna n yiɣes akked yiqbec n uɣrum i tlewweḥ tmes?" Ikker imir uqcic-nni inebbeh ɣef iqeddacen-is ad s-d-awin ayen i d-tenna temɣart-nni. Widak ggumin ad s-d-awin, ttḥellilen deg-s, nnan-as: "A mmi, baba-k iweṣṣa-yaɣ ɣef wučči-inek, iggumma-yaɣ ad k-d-nawi ayen isɛan iqbec neɣ iɣes." Iɛedda yenna-yasen: "Ihi nekki daɣ atan ad nɣeɣ iman-iw. Ẓret imir s wani udem ara tqablem baba." Mi sen-d-yenna akka-yi kan, iqeddacen-nni ugaden, uzzlen wwin-as-d ayen i sen-d-issuter. Wwin-as-d aksum isɛan iɣes d uɣrum isɛan iqbec. Ihi mi s-ten-d-wwin, iɛreḍ-ihen kan ibda yettelleɣ icenfiren-is. Tin tenna-yas: "Ɣur-k ad tesbelɛeḍ iɣsan-nni, ah!" Yenna-yas uqcic-nni daɣ: "D acu ara sen-xedmeɣ ih?" Settut-nni tenna-yas: "Tesɛiḍ lḥeqq a mmi, ur k-d-sseknen ara. Ad k-d-ssekneɣ nekki." Tuɣ iqeddacen-nni sersen-d učči-nni kan ffɣen. Tenna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, ad teddmeḍ tafḍiṭ-nni yesɛan iɣes, tewteḍ ɣer lemri n ṭṭaq-in, ad d-iffeɣ wadif-is ad teččeḍ. D win akk ay yebninen, d win akk ay d ṣṣeḥ." Netta ladɣa ṭṭaq n texxamt-is iɛella-s baba-s lemri f ddemma, win isejban zi-s ad d-iwali iman-is ur d-ittak ara tawalit ɣer berra. Lxaṭer akka i d-nenna deg tazwara, iffer fell-as berra ur tt-ittwali ara. Aqcic-nni ixdem akken i s-tenna temɣart-nni. Iddem-d iɣes-nni, ikkat-it ɣer lemri n ṭṭaq-nni wakken ara d-ibri wadif-is. Ikkat, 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 lammi d-irẓa lemri-nni n ṭṭaq, yeɣli-d d iceqfan ɣer berra. Aqcic-nni imir yedhec, yexleɛ, ur s-iqqim ucemma. D tikkelt tamezwarut deg tudert-is i d-iẓra ddunit. Icerreɛ allen-is, ijeɛɛeq deg wayen i d-ittwali. Tizzegzewt n lqaɛa-s, ttjur, iǧeǧǧigen, igṭaṭ ččewčiwen, medden teddun tteqqalen, arrac ttazzalen tturaren. Netta imir iṣemmek kan, iqqim deg umkan-is, ibra i yiɣsan-nni deg ifassen-is, iqqim yesmuqul, yettḥekkir, yewhem. Tɛedda imir settut-nni tenna-yas: "Twalaḍ tura mmi-s n sselṭan? Imi k-qqareɣ baba-k ur k-yeḥmil ara. Muqel i yeffer fell-ak. Ay wessiɛet a mmi ddunit. Ayen teẓriḍ akk akka-yi merra drus deg wayen illan deg-s. Ladɣa yella deg wawal, qqaren-as ffeɣ berra ad timɣureḍ." Settut-ayi mi s-tesgura s lehdur-ayini, teǧǧa-d ssem-is kan teffeɣ, teǧǧa-d akken mmi-s n sselṭan mazal yesmuqul deg ṭṭaq ɣer berra. Xersum aqcic-nni mazal ur tekkis ara deg-s lewhama, iqqim inṭeṭ ɣer ṭṭaq-nni, iṭṭalay yesmuqul lammi d-yuɣal baba-s yufa-t-id akkenni. Mmi-s iẓra-t-id kan yuzzel-d ɣer ɣur-s, iṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Nni-as: "Ttɣileɣ a baba d tidet tḥemmleḍ-iyi, tḥubbeḍ-iyi. Tura ẓriɣ d acu i teffreḍ fell-i deg wasmi d-luleɣ ar ass-a." Nni-as: "Ihi daɣ d tazekka ad sreǧɣeɣ aɛudiw-nni d-ilulen akken yid-i, ad ffɣeɣ yes-s ad waliɣ ddunit." Baba-s imir isṭebṭeb-as ɣef tayet-is ad s-ikkes lɣiḍ. Nni-as: "Ala mmi ɛzizen, ur tetter ara. Nekk d tuggda i ugadeɣ fell-ak, d kečč kan ay sɛiɣ, mačči d aɣucc i k-ɣucceɣ. Meɛna tura mi dayen teẓriḍ s wallen-ik, ruḥ amma ad teffɣeḍ s uḍar-ik, ad teṭṭaseḍ s ufus-ik. Mačči akka i tettwaliḍ i teshel ddunit." S azekka-ya, kkren iqeddacen-nni, berdɛen-as-d, sserǧen-as-d aɛudiw-is, win akken i d-ilulen asmi d-ilul netta. Ikker yuli fell-as irkeb, isedda-yas-d baba-s sselṭan iɛessasen ara iḥadden fell-as, yiwen yezwar, wayeḍ yeggra, yiwen ɣer tama tayeffust, wayeḍ ɣer tama tazelmaḍt. Akken kan i d-ldint tewwura n ssraya-nni, yeffeɣ-d, yefreḥ nezzeh mi yeẓra iberdan n temdint-nni. Dɣa ula d aɛudiw-nni yefreḥ, ixaq ula d netta ɣef berra, deg wasmi i d-ilul ur tt-iẓri. Akken kan i slan medden ad d-iffeɣ mmi-s n sselṭan ad iddu deg iberdan, ffɣen-d merra deg yexxamen, ccejbawen s iɛinqiqen ad t-walin, bɣan akk ad t-ẓren, deg mi d-ilul ur t-ẓrin. Ihi akken kan i inebbeh mmi-s n sselṭan f uɛudiw-is ad ibdu tikli, iserreḥ-as i Yaru Rabeɛ d uqlaqal lammi yerwa aserwet deg lɣaci. Ur innum ara yeẓẓar akk akken lɣaci, yernu ur issin ara iberdan. Ihi irekkeḍ-iten merra deg ubrid-is, irwa asruffes deg-sen. Wa yerẓa-t, wa iɛeyyeb-it, wa yesderɣel-it. Lḥaṣun icewwel merra medden, ixdem deg-sen afernas, lammi yuɣalen medden daɣen ttemxaṭaren aniwa ara yerren mmi-s n sselṭan ɣer ssraya-ines ad s-fken arraz. Lammi yewweḍ wawal daɣen ɣer settut-nni yellan akken d ssebba mi d-iffeɣ, tenna-yasen i daɣ d nekk ara t-irren. Tɛedda tṣubb-d ɣer ubrid, netta ladɣa mmi-s n sselṭan mazal iɛeffes irekkeḍ medden s uɛudiw-is. Lammi tt-id-yemmuger, drus kan akka tilaq idhem-itt, tɛedda tunef-as teǧǧa-yas-d abrid, tenna-yas: "Uh, d acu i k-yuɣen akka a mmi-s n sselṭan? Atan ur teḥsibeḍ ara akk medden, tettɣileḍ iman-ik amzun d kečč i yuɣen Lunǧa." Mmi-s n sselṭan mi d-isli lehdur n temɣart-nni, ijbed deg ṣṣrima-nni deg ufus-is s wayen illan deg lǧehd-is, iḥbes-d aɛudiw-nni. Tenna-yas: "Wa tt-ilan Lunǧa i d-tenniḍ akka, amek tga?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Lunǧa d taqcict ifazen, i icebḥen, i iḥercen. Lameɛna tezdeɣ anda ur tezmireḍ ad tawḍeḍ, tezger akkin i sebɛa lebḥur. Ma d yemma-s d tteryel neɣ d lɣula, d tin itetten imdanen." Iɛedda yenna-yas: "Qesmeɣ fell-am s Rebbi ma ur yi-temliḍ amek ara awḍeɣ ɣer ɣur-s." Tekker lɣula tenna-yas: "D ayen kan i yi-d-yeggran. Kečč s akken kan i teffɣeḍ deg ssraya n baba-k ur tessineḍ acemma deg ddunit, ad ruḥeɣ ad k-ḍeyyreɣ ɣer tuɣmas n tteryel. Alamma ɛziz, siwa taya ur xeddmeɣ ara." Teǧǧa-yas-d awal-ayi kan, teffafi truḥ terwel ssinna. Teǧǧa-d imir mmi-s n sselṭan yeldi imi-s kan, iqqim akken iḥar yettxemmim. Iɛedda ijbed deg ṣṣrima n uɛudiw-is, ibren-d s tuɣalin ɣer uxxam. Ikcem ɣer texxamt-is, isekker-d tawwurt, yeṭṭef-it leḥzen d ameqqran. Deg wass-nni ur yelli deg lɣerḍ-is, ur issaben ussan-is. Lammi yewweḍ teṭṭef-it tawla s wayen i d-isla ɣer temɣart-nni. Xersum ur itett, ur itess, ur iggan, anagar i yettxemmim ɣef Lunǧa yelli-s n tteryel i izedɣen agemmaḍ akkin i sebɛa n lebḥur. Ihi isɛedda acḥal n wussan netta akkenni. Ixemmem, ixemmem, armi d-yufa tuffɣa, yezga-d belli anagar tamɣart-nni i t-yessuṭṭnen akkenni, d nettat kan i izemren ad t-id-issufeɣ deg wayen yella. Issexdem allaɣ-is, yufa-d tiḥilat amek ara tt-id-issenṭeq. Dɣa akka i d-nenna ussan-nni, isekker wul-is, ur itett, ur itess. Kul ass ittas-d baba-s ɣer texxamt-is, ittḥellil-it ad yerr kra deg imi-s ad t-yečč. Netta yettgami, kra ur t-issaben deg imi-s. Armi d asmi s-tendeh tekta-yi deg uqerruy-is, inna-yas: "A baba, ccihwaɣ-d a wi ččan afṭir uqessul ara d-iwwen deg ufus n temɣart n flantiya." Mi yesla akka i baba-s agellid, indeh imir f iqeddacen-is ad ruḥen ad d-awin tamɣart-a i d-issuter akka mmi-s ad s-tɛell afṭir uqessul. Ladɣa d tamɣart-nni d-yusan akken tikkelt tamezwarut ɣur-s ad tẓer i tsetḥilat, d nettat daɣen i s-d-yudren Lunǧa yelli-s n tteryel. Iqeddacen-nni imir ruḥen ad ssutren fell-as deg temdint, qellben fell-as deg iberdan, deg izebqan, deg ixxamen, lammi tt-ufan, wwin-tt-id imir ɣer ssraya n sselṭan. Tuɣ nnan-as deg ubrid iwacu, tewweḍ-d kan teyra tarbuyt i ufṭir uqessul, teggar-as merra ayen i s-ilezmen d leḥwal. Ma d mmi-s n sselṭan, yella yesmuqul-d kan akka deg-s s tuffra deg umkan anda ur tt-id-teẓẓarit ara. Iǧǧa tarbuyt-nni lammi tebda trekkem treǧǧef. Akken kan i iwala tamɣart-nni teddem-d taɣenǧawt, teyra afus-is bac ad teɛreḍ lemleḥ kan, ineggez-d ssihin ssihin, iṭṭef-as afus-is. Tenna-yas: "Tura ma ur yi-temliḍ ara anda i tella Lunǧa, ad am-greɣ afus-im deg terbuyt-ayi ad iww akken deg lmerqa-nni." Tin tɛedda tɛeyyeḍ kan, win yenna-yas: "Ccet, ɛeyyeḍ neɣ qqim. Yak deg sya ara d-awḍen, tuɣ ad d-afen dayen afus-im yerɣa yewwa deg terbuyt. Meqqar ini-d ayen i m-d-nniɣ, tesserseḍ iman-im ay axir-im." Winna tuɣ mazal akken yeṭṭef-itt iɛeṣṣer-itt deg ufus-is, tuggad. Tebda imir teqqar-as-d. Tenna-yas: "Lunǧa mmi, d yelli-s n tteryel neɣ lɣula. Tezdeɣ deg ummaṭ akkin i sebɛa lebḥur. Nekk ur bɣiɣ ara ad k-d-iniɣ deg tazwara, laxaṭer ugadeɣ ad tessaǧǧuḍ aqerruy-ik fell-as." Ad tessaǧǧuḍ, yeɛni ad tezzenzeḍ. Tenna-yas: "Xersum ihi mi akka tbegseḍ-d ad tawḍeḍ ɣur-s, atan ad k-d-mleɣ." Tenna-yas: "Di tazwara, ilaq ad tezgreḍ i sebɛa lebḥur. Ssin akkin imi ara tezgreḍ, ṭṭef abrid ɣer tama ansa d-yettali yiṭij alma tufiḍ-d iman-ik zdat wexxam-nsen. Lameɛna ɣur-k ad k-tẓer yemma-s, mulac tečča-k. Atan ad tafeḍ ṣṣifa yebhan, amzur-is d akemlan almi tezzuɣer-it f akal. Tiniḍ-as imir: yya-d ad kem-awiɣ anda ara tidireḍ ɣ imdanen, ad temmageḍ d tameṭṭut ugellid fell-asen, uqbel ad truḥ ṣṣifa-m ad yeɣli zzin-im ad tettun medden." Lammi dayen tfuk ameslay-is, tenna-yas-d, win imir ibra-yas, iserreḥ-as i ufus-is, indeh f iqeddacen-is ad s-d-fken takemmust n yedrimen s wacu ara tkemmel ussan-is, serrḥen-as imir ad tuɣal ɣer wexxam-is. Armi d azekkuya, mmi-s n sselṭan iṭṭef abrid-is ad ihum, ibges-d ad izger i sebɛa lebḥur ad hen-iɛum, iṭṭfer abrid ara t-yawin ɣer Lunǧa. Baba-s izga yettḥellil deg mmi-s ad irr aṭar, yegguma. Nni-as: "Nniɣ-ak a baba, ɣef Lunǧa kra yellan ɛemmdeɣ fell-as, ur yi-tecqi ula d tarwiḥt-iw ma tebɣa lmut ad d-tas." Ihi teddu izger di lebḥur. Anda i yufa iṣeyyaden, ahni nṭeṭ-as d-fken afus almi izger i sebɛa lebḥur. Mi yezger i lebḥer wis sebɛa, tuɣ yeɣli-d yiḍ. Yensa dinna, iruja alammi d taṣebḥit ad iwali ansi ara d-yali yiṭij ad iṭfer abrid-is. Dɣa deg wasmi d-yeffeɣ deg ssraya-ines izger i sebɛa lebḥur, acḥal i yemlal d imdanen, imsebriden, ifellaḥen, iṣeyyaḍen, ineẓḍamen, yeɛni ttjaren deg yesɣaren, ittmeslay did-sen, isteqsay-iten, yugem-d ɣur-sen ttejriba n ddunit, acḥal n temsal i d-ilmed ɣur-sen. Ihi nenna-d akken mi d-yufa abrid-is, izga iteddu iteddu, lemmi s-d-iban yiwen wexxam deg yiwet n teẓgi. D win fac i yessutur, d axxam n tteryel. Iḥun Rebbi yesɛa tawenza n lɛali, imi ur d-yufi ara tteryel dinna. Dɣa teffeɣ akken tuɣ tanumi, themmel deg teẓgi, tessutur d acu ara tečč nettat akked yelli-s Lunǧa. Iɛedda-d s kra kra ddaw uɣalad n wexxam iɣɣar: "Ay at wexxam ma tesnusam ad ay-tessensem! Ay at wexxam ma tesnusam ala ad ay-tessensem!" Taswiɛt kan teldi-d yiwet n teṭwiqt, tessejba-d zzi-s yiwet n tmexluqt. Sebḥan-k ay axellaq deg ṣṣifa i s-d-ifka, acekkuɛ-is neɣ acebbub-is qrib ad d-yaweḍ ɣer lqaɛa. Akken kan i mṭerṭaqent wallen-nsen mlalent, mmi-s n sselṭan din din iɛqel-itt belli d tinna i d Lunǧa. Inna-yas-d imir akken i tt-id-tweṣṣa temɣart-nni. Inna-yas: "Yya ddut did-i ad kem-awiɣ anda ttidiren yemdanen, ad temmageḍ d tameṭṭut ugellid fell-asen, uqbel ma ad yeɣli zzin-im ad t-ttun medden." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Rwel, rwel a wayi, a yemma d tteryel, ma tufa-k-id d ay-tečča-k." Mmi-s n sselṭan yerra-yas-d, inna-yas: "Fell-am a Lunǧa i d-zegreɣ i tẓegwa d sebɛa lebḥur. Acḥal ay lḥiɣ f uḍar i d-rekbeɣ d lbabur. Ur ttuɣaleɣ ara tura s axxam alma wwiɣ aɛwin-iw yeččur. Alma wwiɣ-kem yid-i ad tidireḍ d imdanen, d tameṭṭut ugellid fell-asen." Lunǧa terra-yas-d, tenna-yas: "Tettɣileḍ ayen i d-tenniḍ akk akka yeshel? A nekk d yelli-s n tteryel. A yemma tewɛer, yiwen ur s-izmir a s-iḥeyyel. A ɣ-teṭṭef, a ɣ-teṭṭef, anda nebɣu nerwel." Akken dɣa mi llan ttmeslayen, attaya tteryel tetteddu teshitrif, slan-as-d i taɣect-is f lebɛid. Tetteddu teskinfir, ur tufi ara d acu ara tečč anagar kra yemqerqar deg tasift. Ihi Lunǧa tenna-yas i yilemẓi-nni mmi-s ugellid, tenna-yas: "A tura dayen ur tezmireḍ ad trewleḍ. Tura d atta rriḥa-k ad k-teṭṭef. Xersum atan ad d-ssehwaɣ ad d-bruɣ i yimezran-iw, ṭṭef-d deg-sen taliḍ-d." Tɛedda tserreḥ-d i ucekkuɛ-is nettat akken deg ṭṭaq, ladɣa d akemlal annect-ilat, mi s-tebra drus kan i yegguran ad d-iṭṭas i lqaɛa. Winna yeckenṭeḍ zzi-s lammi yuli, Lunǧa imir tɛewweq anda ara teffer-it, tɛedda temmekta-d taccuyt i tesɛa yemma-s d tameqqrant tger-it zdaxel, terra-d fell-as tadint neɣ leɣṭa. Ssin akkin, teddem-d amecraw neɣ timeṣleḥt tberrez ddaw-nnes, tettcewwiq tcennu, tettawi-d tizlatin amzun acemma ur yeḍri. Cwiṭ kan akka attay tteryel neɣ lɣula tekka-d tawwurt tekcem-d. Tenna-yas: "Anda-t imečči a Lunǧa yelli?" Tezga teqqim deg teɣmert n wexxam, Lunǧa tekker tessers-as-d tarbuyt n wayen i tesseww zdat-s. Akken kan i tebda tettett, rriḥa ilemẓi-nni tekkat-itt-id ɣer wanzaren. Tenna-yas: "D acu d rriḥa-ya ur dali a Lunǧa yelli?" Terra-yas-d yelli-s, tenna-yas: "Uh, a yemma, a ziɣ tettarguḍ. Anita rriḥa ur dali ara d-yasen ɣer da?" Tenna-yas: "Ah, tura i d-mmektaɣ, ḥeqqa nniɣ-am zgellina, ibedda-yi-d uyṭiṭ akka d amecṭuḥ f ṭṭaq, yerɣa afus-iw s lemɣawla, ṭṭfeɣ-t-id, skunfeɣ-t-id, ččiɣ-t, imi ẓriɣ d amur n wulac ur m-d-ǧǧiɣ ara." Tekker yemma-s tteryel terra-yas-d. Tenna-yas: "Ihi akka ɛad d ayṭiṭ kra ur illi, s tezmert-im a Lunǧa yelli." Ilemẓi-nni mazal-it zdaxel n teccuyt idaq-as nnefs. Yugad, yuyes lweqt ara tɛeddi teswiɛt ad d-iffeɣ ssinna. Teṭṭef-it imir tergagit, ittcercur d tidi, tuli-t tawla. Kra n cwiṭ kan akka tɛawed lɣula daɣen teɣra-d i yelli-s. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, atan tusa-yi-d daɣen rriḥa n lwerdani. Illa wi d-yusan ɣer da deg leɣyab-iw neɣ d acu d rriḥa-yi?" Ladɣa iwaɣezniwen d tteryilat neɣ leɣwali, i rriḥa umdan imi qqaren rriḥa n lwerdani. Sraḥayent-d rriḥa umdan f lebɛid. Lunǧa tekker terra-yas-d, tenna-yas: "Ah, akka kan kemmi ma teṭṭfeḍ deg wawal a yemma. Yak nniɣ-am d ayṭiṭ i d-ṭṭfeɣ ččiɣ-t, kemm atan mazal tessugguteḍ deg wawal." Terra-yas-d tteryel: "Ah, suref-iyi kan a yelli, niɣ d rriḥa-yi i idewwren timsal." Teǧǧa-tt imir Lunǧa armi dayen tfuk tečča, ssin akkin tessers iman-is teṭleq. Tettɣil d tidet ad tgen. Lunǧa tettxezzir kan ɣer ɣur-s lweqt ara teqmec allen-is. Truja, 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 awah! Tteryel-nni teǧǧa allen-is akken sbijjiwent, tegguma ad ten-teqmec. Tɛedda testeqsa-tt-id Lunǧa. Tenna-yas: "Anwi lweqt i m-d-ittas nuddam a yemma?" Yemma-s tteryel terra-yas-d. Tenna-yas: "Ih a yelli, iṭes-iw yewɛer. Ur gganeɣ ara alma d asmi ara iserɛerɛ uɣyul deg lebḥer, yemɣi-d mejjir deg lkanun." Dɣa tenna-yas-t-id s lemɛun belli mettfiḥel ma trujaḍ, atan ur gganeɣ ara. Lunǧa meskint tettɣil d tidet. Akka i tensa tesbedd-it timeẓẓuɣin-is ad tesli i userɛerɛ n weɣyul deg lebḥer, terna tesfiqqid ma la d-imɣi mejjir deg lkanun. Truja, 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 taswiɛt d nettat maḍi i yewwi yiṭes deg-sen. Armi d azekka-ya, tteryel teffeɣ cwiṭ kan akka ɣer lexla, ur tɛeṭṭel ara tuɣal s axxam. Ccek mazal-itt tezzi deg wallaɣ-is, ur tumin ara yelli-s Lunǧa. Tettɛassa-tt kan, ur s-tefki ara akk talwit, ur mazal ara tesnuffes. Dɣa Lunǧa tettfaraṣ taswiɛt imi ara teffeɣ yemma-s, teggar-as lɛic i yilemẓi-nni mmi-s ugellid ɣer teccuyt s tuffra. Tettak-as ad ičč ad isew s wacu ara d-iqewwet tarwiḥt. Akken akken i s-tesɛedday taswiɛt, lemmi ɛeddan tlata wussan, Lunǧa tga akka ula akka, tufa awah, ur tezmir ara ad tkemmel akka, ad d-yas wass kan ad sen-tfiq ad ttwiṭṭfen. Ihi teǧǧa-tt Lunǧa armi d ayen yeɣli-d yiḍ, teɛzem tegzem awal ur teṭṭis. Tekker teqqen lḥenni i kra yellan d agerwaz din deg uxxam, i wakken ara d-ttmeslayen ɣef yiles-is. I kra yellan d agerwaz teqqen-as lḥenni, anagar yiwen n wezduz tettu-t. Tekker testeqsi imir yemma-s, tenna-yas: "Aweqt i tegganeḍ a yemma lɣula?" Tekker yemma-s terra-yas-d, tenna-yas: "Aweqt ara gneɣ, asmi ara tesleḍ i yeɣyal-nni d yiyuzaḍ-nni ččiɣ akken merra ttɛuqqun ɣɣaren, yettqejquj deg-sen uɛebbuḍ-iw." Tenna-yas: "Lameɛna iwacu i n-tessugeḍ akka testeqsayeḍ-iyi-d aweqt ara gneɣ?" Terra-yas-d Lunǧa, tenna-yas: "Labud ussan-ayi tettali-yi-d tawla deg tugdi, mkul mi ara texsi tafat n uxxam yettgama-yi-d yas nuddam." Tɛedda terra-yas-d Tteryel, tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli ma tebɣiḍ ad yi-teṭṭfreḍ amek i xeddmeɣ." Tenna-yas: "Ttsummuteɣ, ddaleɣ, ttɣummuɣ, akken ɣas ad ldint wallen-iw ur d-ẓẓarent kra. Warna akken i yi-d-ittas yiḍes s temɣawla." Ɛeddant imir ad ṭṭsent, Tteryel-nni tdel i yiman-is, tɣumm aqerruy-is ddaw tduli ur tessekd kra. Lunǧa truja cwi bac ad tṣix, terna tesneḍ i uɛebbuḍ-is, tesla-d i tɣuri kra n wayen imi tečča, d iyuzaḍ, d iɣyal, d imqerqar. Teɛlem imir belli d tidet dayen tsax, tekcem tanafa n yiḍes. Tekker imir tuzzel ɣer teccuyt-nni anda yeffer ilemẓi-nni mmi-s n sselṭan, tessuli-t-id, myuṭṭafen afus deg ufus s trewla deg yiḍ. Armi ineṣṣef yiḍ, nuni mazal teddun regglen, Tteryel tuki-d neɣ tedkuwel deg yiḍes teɣɣar ddaw tduli. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, tegneḍ neɣ mazal ur kem-teffiɣ tugdi?" Ihi igerwazen i uxxam imi teqqen lḥenni Lunǧa, ttarran-as-d awal s nnuba. Tezwar terra-yas-d tɣenǧawt. Tenna-yas: "Yen, yen kan a yemma lɣula, iwacu ara yi-tesdekwleḍ? S akken kan i yi-tewwi tnafa." Tteryel tessusem zeɛma tuɣal ɣer yiḍes. Lameɛna cwiṭ kan akka tɛawed taɣuri. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, tegneḍ neɣ mazal ur kem-teffiɣ tugdi?" Ur d as-terra awal imir daɣen tqessult neɣ taṭebsit, tikkelt nniḍen as-terra awal daɣen tqedduḥt, tikkelt d amger, tikkelt d ajenwi, tikkelt d aqerdac, tikkelt d aswal, akken akken armi d ayen drus ad yali wass. Tɛawed teɣra-d daɣen Tteryel. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, tegneḍ neɣ mazal ur kem-teffiɣ tugdi?" Dɣa ulac aqeccuc ur s-d-nerra ara awal deg uxxam, anagar i d-iggra uzduz-nni mi ur teqqin ara akken Lunǧa lḥenni. Akken i d ayen ssawlen-d merra ulac wara d-issiwlen tura, ttuɣ d ayen drus ad yali wass, issawel-d imir uzduz, irra-yas-d awal. Tenna-yas: "Kker a nanna lɣula, Lunǧa tedda d lwerda-nni ṭṭfen abrid n trewla." Ihi Tteryel akken kan i tesla i wawal-nni, tedduqqes-d deg wusu. Tekker telɛelɛed, teẓdem, tneggez ɣer teɛrict anda teggan Lunǧa, tufa-tt ulac-itt. Tawwurt imir tefka-tt ɣer berra, tetteddu tettazzal teɣɣar. Tenna-yas: "Ah, a Lunǧa yelli-s n Tteryel, tkellxeḍ-iyi, txedɛeḍ-iyi, ad kem-ixdeɛ Rebbi." Dɣa Lunǧa mi terwel akken nettat d ilemẓi-nni d mmi-s n sselṭan, tetteddu tessusuf ɣer lqaɛa, i wakken tisusaf-nni ad d-ttarrant awal ɣef yimi-s i lɣula mi ara s-tessawal. Akken ara s-tɣer Tteryel-nni kan tisusaf-nni ad s-d-rrent awal. "Aql-in da a yemma Tteryel, neɣ lɣula." Tteryel-nni ad teḥbes ɣur-sent ad tṣennit, texdem-as-tt akken Lunǧa f ddem i wakken ara tɛeṭṭel-itt deg tikli. Tteryel-nni mi ara tetteddu kan ad tṣennit, ma d widak tuɣ xilla yeddan rebḥen-d abrid. Akken akken, kul tikkelt Tteryel ad tɣer, tisuseft n Lunǧa s-terra awal, tinna ad teḥbes ɣur-s ad tṣennet ad tessutur. Armi d ayen ur tufi kra ad tɛawed ad tkemmel abrid-is. D acu kan, Tteryel teǧhed nezzeh, teggar iqudimen annect-ilaten. Drus kan akka i s-d-yeggran ad ten-id-teṭṭef. Banen-as-d bedden rrif n wasif ttrajun, dɣa asif-nni yeḥmel-d nezzeh, yeččur d aman deg ummaṭ ɣer wayeḍ. Ur zmiren ara ad t-zegren, tekker tettru imir Lunǧa tessawal-as i wasif-nni. Qqar-as: "Ẓẓer, ẓẓer ay asif, ay asif, ad tezger Lunǧa d wuḍrif, d wuḍrif. Ẓẓer, ẓẓer ay asif, ay asif, ad tezger Lunǧa d wuḍrif, d wuḍrif. Ẓẓer ay asif", lmeɛna neqset ay aman n wasif. Ur iɛeṭṭel ara wasif-nni ẓẓren waman-is, ɛeddan nutni zegren. Ma d Tteryel-nni teṭṭfer-ihen-d ur tɛeṭṭel ara telḥeq-ihen-d. Tenna-yasen: "Rjut-iyi-d dinna, anda ara trewlem? Wellah ar d aken-ččeɣ ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt f acu i tetteddum." Akken kan i t-yerra aṭar-is ɣer waman, asif yeḥmel inhewwal, Tteryel tut tuqlibt ɣer waman tewwi-tt lḥemla, terwi imir taɣuri d leɛyaḍ wara tt-id-isellken ulac. Ma d Lunǧa mi teẓra yemma-s yewwi-tt wasif, teẓra belli d tin i d lmut-is, tɣaḍ-itt, yergagi wul-is fell-as, akken yebɣu yili labud d yemma-s, ttrunt-d imir wallen-is. Ma d Tteryel akken ttawin-tt waman, teẓra-d yelli-s Lunǧa mi tettettru fell-as, iḥerrek-d wul-is ula d nettat. Ihi ɣef lxatima n terwiḥt-is, neɣ ɣef taggara n terwiḥt-is, uqbel ad temmet, tnuzeɛ-d tebɣa ad s-tefk lewṣaya. Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, mi ara teṭṭfem abrid ad teddum, atan ad tafem tlata teɛwinin d taliwin. Ɣer-k ma teswem deg tala tamezwarut, win yeswan deg-s ad yuɣal d akli. Ɣer-k daɣen ad teswem deg tala tis snat, win yeswan deg-s ad ineṭṭ ucenfir-is. Ad ternum ad teddum ad tafem sin ijudar ttnaɣen, ɣur-k ad ten-tefrum. Ma la tefrim-ten, atan ad lethun did-wen, ad ken-refden ɣer yigenwan, ad ken-awin ɣer lɛecc-nsen, ad ken-ččen. Ur ttessem ara alma tufim tala tis tlata." Anagar i tfuk awal-agi kan, ɣummen-tt waman n wasif, dayen sekfen-tt temmut. Lunǧa imir tettru almi teɛya, tesfeḍ imeṭṭi, teṭṭef-as afus i mmi-s ugellid ad kemmlen abrid-nsen qbala ɣer ssraya n baba-s. Ddan, ddan, ddan armi wwḍen ɣer yiwet n tala, mmi-s n sselṭan yenna-yas: "A Lunǧa, ffudeɣ, bɣiɣ ad sweɣ." Terra-yas-d Lunǧa, tenna-yas: "Ala, ur ttess ara deg tala-yi. Yak teẓriḍ d acu i d-tenna yemma? Win i yeswan deg-s ad yuɣal d akli, zzig-as ad tdewwer ad yuɣal d aberkan." Win imir iṭṭef imi-s yeṣber, kemmlen abrid-nsen s tikli alammi d-wwḍen ɣer tala tis snat. Tuɣ fad ixdem zzi-s axeṣṣar, ikkiw yimi-s, teqqerqec taɣect-is. Mi d-zgant wallen-is f waman-nni ttazzalen, isla-d i ṣṣut-nsen ttcercuren, yeffeɣ-it leɛqel. Nni-as: "Nniɣ-am a Lunǧa ad sweɣ, atan inɣa-yi fad, d ayen umi ur zmireɣ ad ṣebreɣ, ad yawi leɛmer-iw." Lunǧa daɣen teḥbes-it, ur teǧǧi-t ara ad isew. Nni-as: "Yeɛni tettuḍ ayen i ɣ-d-tenna yemma? Yak tenna-d tala tis snat daɣen ur ttessem ara zzi-s, win i yeswan zzi-s ad inṭeṭ ucenfir-is." Netta ladɣa fsin ifadden-is, ur s-d-iggri ucemma. Tesseɣleb fell-as imir Lunǧa, tejbed-it-id deg iɣil-is kra kra s yiɣil, s umek i tesbeɛd-it f tala-nni, kemmlen tikli deg ubrid-nsen. Dɣa teddun kan tezzuḥub deg-s, tezzuɣur-it-id, akken, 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 lammi d-walan sin ijudar deg yigenni ttemɣebɣaben, ttnaɣen. Ṭṭalayen ɣer ɣur-sen, smuqulen deg-sen, lammi d-rsan ɣer lqaɛa, yenna-yas mmi-s n sselṭan-nni: "A Lunǧa, ilaq ad hen-nefru, atan yiwen ad ineɣ wayeḍ." Tenna-yas: "Ala, ad hen-neǧǧ akka. Wa ur tecfiḍ ara amek i ɣ-d-temla yemma uqbel ad temmet? Yak tenna-d ad tafem sin ijudar ttnaɣen, ur ggaret ara iman-nwen wayar-asen. Ur nferrut ara, ma ulac ad nettun yid-wen, ad ken-refden ɣer yigenwan, ad ken-awin anda ttilin, ad ken-ččen din." Awah, mmi-s n sselṭan idewwex-it fad, ur icfi f lewṣaya n tteryel-nni, ur iɛlim d acu ixeddem. Iǧǧa-tt lammi teɣfel, iddem-d aɛekkaz, yewwet-it gar sin ijudar-nni ttnaɣen akken, iferq-iten. Ijudar-nni imir imir nneqlaben-d fell-as. Iẓdem-d fell-as yiwen, iddem-it s ibackaren-is, s iɛejjaren n igeṭṭaren-is, ileqqef-it deg yigenni. Lunǧa imir tedɛec, ur s-iqqim kra. Tesmuqul ɣur-s ɣer yigenni, tenna-yas: "Twalaḍ tura amek i txedɛeḍ iman-ik, terniḍ-iyi nekki? Amek ara xedmeɣ tura? D acu i yi-yewwin ad d-rreɣ iman-iw deg tazwara?" Ihi mmi-s n sselṭan akken ttafin s-yes ijudar-nni deg yigenni, yenna-yas-d i Lunǧa. Nni-as: "Ruḥ a Lunǧa, kemmel abrid-im, aql-ikem drus ad tiwḍeḍ ɣer ssraya n baba. Zwir ɣer tala, ad temmagreḍ dinna taklit, efk-as lqecc-im ad telsit, nettat ad m-tefk lqecc-is ad telseḍ, mi ara tels lqecc-im ad tuɣal d taḥurrit ad terwel. Ma d kemmi ṭṭef amkan-is, tedduḍ d teqjunt n taklit-nni, dima tettawi-tt-id yid-s, d tin ara kem-d-issiwḍen ɣer wexxam. Ur ttaggad, s iceṭṭiḍen n taklit i telsiḍ akken yiwen ur d-ittezzi ɣur-m, qqim dinna alma asmi ara d-afeɣ abrid ad rewleɣ, ad kem-d-afeɣ dinna." Dɣa yenna-yas-d akka, yugad fell-as, imi Lunǧa yefka-yas Rebbi zzin d ṣṣifa, kra wi tt-iwalan ad ittemraf ur ittekkes ara asekkud-is fell-as. Xerṣum ijudar-nni srafyen, ferfren akken s mmi-s n sselṭan, lammi d ayen wwin-t iɣab f usekkud n Lunǧa, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen. Terfed imir ijufar-is, tkemmel abrid-is alammi tewweḍ ɣer tala-nni s-d-yenna akkenni. Tɛedda tuli nnig ubrid, teffer deffir n kra imudaɣ, tesmuqul-d imir s tuffra ɣer lxalat i d-ittasen ad awment aman s yecmax akked igeddiden. Teqqim akken tesmuqul tettraǧu, lammi twala d tay telḥeq-d taklit-nni tewwi-d yid-s taqjunt. Ladɣa deg leɛwayed n zik-nni, taklit tettawem d taneggarut, alma zwarent tḥurriyin ččurent icmax-nsent d igeddiden-nsent s wamek ara tawem taklit. Lunǧa teǧǧa lammi d ayen ruḥent akk lxalat-nni tiḥurriyin, teggra-d taklit-nni iman-is, teffeɣ-d deg umadaɣ-nni, tusa-d ɣur-s. Temla-yas-d imir taluft-is amek teḍra deg tazwara alma d taggara. Tenna-yas: "D acu i tenniḍ tura a lukan ad nembadal lqecc? Ad yi-d-tefkeḍ lqecc-im ad t-lseɣ, u ad m-d-fkeɣ nekki lqecc-iw ad telseḍ, ad tennebruḍ deg teklel, ad tawiḍ tilelli-inem." Taklit-nni imir tefreḥ, tɛawed anda ara tessers lferḥ-is. Tenna-yas: "Ur uksaneɣ ara weltma, ladɣa yella deg wawal. D acu i tessutureḍ ay aderɣal?" Yenna-yas: "D tafat." Tegra ɣer lqecc-is, tefka-yas-t-id, telsa-t Lunǧa. Lunǧa daɣen-nni tekkes-as-d lqecc-is, tefka-yas i taklit-nni telsa-t. Tenna-yas imir i Lunǧa, tenna-yas: "Ha-t-ay ugeddid-iw n waman, siweḍ-it ɣer wexxam, ḍfer kan taqjunt-ihin ad kem-tessiweḍ alma d amkan." Tuzzel imir terwel s lferḥ d ameqqran imi tewwi tilelli-ines, dayen tuɣal d taḥurrit. Ma d Lunǧa, teddem-d ageddid-nni teččur-it-id d aman, tɛedda imir ɣer umalus d uberṭiṭ-nni yellan zdat tala, tesṭel-at merra i wudem-is akked lǧetta-s, i wakken ara tester ccbaḥa-ines ur tt-id-ttqerriben ara yan unemɛin. Ssin akkin, teddem-d ageddid-is, tessezwar taqjunt-nni, nettat teṭṭafar deffir-s, tetteddu, tetteddu, lemmi tewweḍ ɣer temdint-nni n sselṭan, tban-as-d yiwet n ssraya d tameqqrant, teɛqel-itt belli d tin i d ssraya n sselṭan baba-s ilemẓi-nni. Tɛedda tekcem imir ɣer ufrag, lameɛna ur teẓri anda ara terr. Tesmuqul kan imir, teṭṭalay kan akka ula akka, lammi teẓra tameqqrant n teklatin-nni. Tfaq-as mi teẓra tiklatin-nni merra ɣɣarent-as-d a lalla. Tɛedda imir Lunǧa ula d nettat teɣra-yas-d. Tenna-yas: "A lalla, sken-iyi anda ara sserseɣ ageddid-agi." Tekker imir terra-yas-d. Tenna-yas: "D acu i kem-yuɣen daɣen kemm ass-agi? Iɛreq-am wexxam? Ha-t-an wanda nettɛelliq igeddiden kul ass. Ɣiwel ɛeddi neɣ ad m-qerṭeɣ iḍarren-im." Tɛedda imir tekcem ɣer yiwen wexxam, tufa dinna igig deg lḥiḍ, tɛelleq-it ɣer ɣur-s. D acu kan, terra-yas i ugeddid-nni imi-s d akessar, ittengay imir kra kra d timiqwa. Iḥun Ṛebbi tesɛa zzheṛ imi yiwet deg teklatin-nni n ssṛaya teẓra-d ageddid-nni tesqumm-it, tilaq ɛuqben-tt tečča tiɣrit. Meskint Lunǧa ur tessin abrid i leqdic n yemdanen. Ihi Lunǧa, akken s yinǧan-nni fell-as, tɛedda tečča kra n lɛic gar teklatin ayen i s-d-iṭṭren. Lemmi d-iwweḍ yiḍ, kkrent merra, yal yiwet terra umkan-is anda teggan, anagar Lunǧa ur teẓra anida. Mi testeqsa yiwet deg-sent, terra-yas-d s ucennef. Tenna-yas: "Wa ur tecfiḍ ara ɣef umkan-im gar yiṭan?" Tin imir tesbajjew tedhec. Tenna-yas: "A yemma taxeddaɛt-iw!" Tayeḍ-nni teḍsa-tt-id. Tenna-yas: "Ala, ihi tṭemɛeḍ ad m-d-nawi ssrir, ad m-d-nessu leḥrir." Lunǧa imir terra ɣer waddaynin, tufa akka dinna yiwen wecluḥ neɣ yiwen leḥlas tessa-t. Deg tiget ɛeyyu, tesɛedda-d tanafa n yiḍes ur d-tewwi s lexber i yiman-is. Ihi d annect-a i yeḍran deg tama n Lunǧa. Ma d mmi-s ugellid-nni i wwin ijudar, deg mi srufeg s yesɣi igenwan, netta iẓri-s yeɣleb leḥmala-s imeṭṭawen ɣef Lunǧa. I tettru fell-as mi tt-yeǧǧa. Ijudar-nni rran lwelha ɣur-s mi deg-tetter akkenni iɣaṭ-ihen. Ɛeddan ssawḍen-tt-id almi d ssṛaya n baba-s. Akken kan ara teddun ad t-serrḥen, ad t-ssersen f lqermud, ad ndemmen, ad ɛawden ad t-ddmen daɣen ad srifgen seg-s. Akken ara t-ssersen kan f lqermud, ad yebdu ad iɣɣar: "A Lunǧa, ini-yi-d, d acu i m-ssan, d acu i m-dlan, d acu i teččiḍ? Ini-yi-d ma qemcent wallen-im deg yiḍ." Dɣa lqermud-nni f acu i t-srusan akken, d axxam-nni deg wacu i tella Lunǧa. Ass-n amenzu yessedkul-itt-id ṣṣut-nni, teɛqel taɣect-is, ɣas akken deg talast ur twala ara udem-is. Tɛedda terra-yas-d. Tenna-yas: "Ah, ay uḍrif, iẓri-w fell-ak yettifif. Usu-inu d lqaɛa, taduli-inu d igenni, učči-inu d učči yiṭan, ṛwiɣ lḥif. Allen-iw ur qemmcent, iḍ fell-i acḥal ɣezzif." Ijudar-nni ad ɛawden ad t-refden, ad srafgen seg-s. Almi d azekka-ya, ɣ lawan-nni, ad d-uɣalen alma d amkan-nni ad t-id-ssersen dinna daɣen. Ihi tezga Lunǧa kul yiḍ tettraǧu uqt ara s-d-iɣer, tezga tettraǧu-t deg berra ɣas akken deg talast. Ihi acḥal i yettɛeddayen wussan d wuḍan d taluft-nni i iṭerrun, ijudar-nni ad t-ttawin ad t-ttarran, mmi-s n sselṭan ad d-iɣer, Lunǧa s-tettarra awal. Akken akken almi d yiwen yiḍ, yiwen deg iqeddacen n ugellid irra lwelha ɣer taluft-ayi. Iẓẓar-d s wallen-is sin ijudar ttaddamen-d amdan, ttawin-t-id alma d lqermud n ssṛaya, ad ittmeslay d yiwet n taklit tin as-tettarra. Amek ara ixdem? Iɛedda issaweḍ taluft ɣer ugellid. Win imir mi yesla taluft-ayi yewhem, iɣra-d i taklit-nni, ladɣa d Lunǧa. Lemmi d-tusa, temla-yas-d taluft amek tga i sselṭan mi tt-id-isteqsa. Temla-yas-tt-id deg tazwara almi d taggara, yefhem imir ugellid belli d nettat i d Lunǧa yelli-s n Tteryel, ilmend-is i yeǧǧa ssṛaya, izger i sebɛa n lebḥur bac ad issuter fell-as lammi tt-yufa. Dɣa taggara yezga-d gar sin ijudar refden-tt srusan-tt ttawin-tt ttarran-tt, ur teẓri amek tifrat. Tettru-yas imir i ugellid. Tenna-yas: "Ttxil-k ay agellid," tenna-yas, "kečč ɛlay ccan-ik, meqqer lqedr-ik gar ugdud-ik. Kečč i tzemreḍ, kra yellan d ttawil deg ufus-ik. Ttxil-k ɛell-as-d ttawil, yak wayi d mmi-k." Win imir iɛuhed-itt ur s-ibri taceṭṭaṭ alma yufa-d tifrat. Iɛedda ugellid-nni imir, iɣra-d i kra wi yellan d amussnaw neɣ d amɣar azemni tesduri tmurt-is, usan-d merra bedden-d gar ifassen-is, imla-yasen-d tadyant iḍran d mmi-s. Yenna-yas: "Tura ssutureɣ zi-wen ad s-tafem tuffɣa." Ɛeddan imir imusnawen-nni d imɣaren izemniyen, mcawaren waygar-asen, ufan-d ttawil gezmen awal belli ad zlun tafunast yesɛan aksum d aleqqaq, tettbin-d tezweɣ-is f lbeɛd. Imi ara d-awḍen ijudar-nni ad d-ssersen mmi-s n sselṭan, iqeddacen-nni ad sen-weddfen aksum-nni n tfunast. Ijudar-nni imir mi ara d-walin aksum-nni n tfunast, ad d-azzlen ɣur-s ad t-ččen, ad lthun zzi-s. Deg teswiɛt-nni, iqeddacen-nni ad d-azzlen ɣer mmi-s n sselṭan, ad t-id-jebden, ad t-id-sellken uqbel ad d-uɣalen ɣur-s ijudar-nni. Ihi akken i yella lḥal, tafunast temzel, tettwagezzer, aksum-is yersa ɣef lqermud n ssṛaya. Armi d ttnafṣa n yiḍ, ahnaya sin ijudar-nni s mmi-s n sselṭan zzin-d ɣer ssṛaya-nni. Mi t-id-ssersen f lqermud kan, rsant-d wallen-nsen nuni daɣen f uksum-nni n tfunast. Ǧǧan-d ilemẓi-nni f lqermud, serrḥen-as-d am uččallaw, ssenčwen-tt merra ur s-d-ǧǧin acemma, anagar rruḥ f weglim. Uzzlen imir ɣer uksum-nni ad t-ččen, iqeddacen n ugellid furṣen tagnit, mi ẓran ijudar-nni dhan deg uksum-nni kan, uzzlen ɣer ilemẓi-nni mmi-s n sselṭan, ḥewṣen-t-id, sellken-t-id. Deg sya mi fukken ijudar-nni, ččan lammi ṛwan, ččuren iɛebbuḍen-nsen, tuɣ dayen teddez tebrez. Ayen i d-yeggran deg uksum-nni, wwin-tt yid-sen srufyen, ruḥen, ttun amdan-nni. Yuɣal-d imir lferḥ ɣer wexxam. Aqcic-nni yuɣal-d ɣer baba-s, yessemlal-it d Lunǧa ɣer tama-s. Tin tessared treyyes tban-d ṣṣifa-s. Wehmen akk deg-s medden amek lɣula turew-d tin ifazen gar tullas. Tura d lawan n tmeɣra-s, yendeh uberraḥ, slan merra medden yes, ttwaɛerḍen merra ɣer ɣur-s. Lunǧa yelli-s n Tteryel i ttaggaden medden merra, tuɣ ageldun, tuɣal d lalla-s n tullas, temmug-as tmeɣra. Kemmlen imir ussan-nsen deg lxir d lehna, ɛemren axxam, ǧǧan-d lwacul, tiqcicin d dderya, tadyant-nsen tekka-d akk ddunit, tewweḍ merra timura. D tayi i d tamacahut n Lunǧa yelli-s n Tteryel akked mmi-s n sselṭan. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Lhil, weltma-s n Ǧebliman. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu, tamɛayt-iw ad telhu, ad teṭṭfer am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, yella yiwen wergaz d aẓawali, kra ur t-yesɛi ula d imensi neɣ lqut n wass-is. Izweǧ d yiwet n tmeṭṭut d taẓawalit i t-icban, ɣas akken deg lixṣaṣ ay llan, meɛna tteklen ɣef Ṛebbi, ssaramen yiwen wass ad tbeddel fell-asen, ad d-iferrej fell-asen, ad yekfu laẓ d lḥif d iɣeblan. Zedɣen axxam yebnan s wakal d weblaṭ, laẓ din kan ay yeddewwir yekkat yesrakkat. Tiget n wučči-nsen d leḥcic, taḥlult akked tiqqit n waman. Dɣa yeǧǧa-d yid-s aqcic, semman-as Ǧebliman. Argaz-agi acemma ur t-id-yewṛit ɣer imawlan. Tikwal itteffeɣ ɣer teẓgi, yettawi-d tiqettnin n yesɣaren, yeznuzay-ihen di ssuq, yettawi-d s yes-sen aɣrum-is. D acu kan, ɣer taggara-nni, drus n medden i yettaɣen fell-as, imi caṭen yan iznuzan isɣaren am netta. Ittuɣal-d akken imir s ifassen-is ur iznuz ara. Terra-t imir tmara, yettawi mmi-s yid-s, itetter s-yes deg tmura, teddun deg iberdan, ttbaddiden ɣef tewwura. Mi ɛeddan kra n tlata iseggasen ɣef tlalit n Ǧebliman, tɛawed terfed yemma-s s tadist. Akken kan i d lawan ad tarew tmeṭṭut-is, tenna-yas i urgaz-is: "Ruḥ ssuter f lqabla, awi-tt-id ay tqabel." Yuɣ-as awal, iṭṭef-as afus i mmi-s, issutur f lqablat deg taddart-is. Kra n lqabel i yellan deg tmurt-nni yewweḍ ɣur-s, ggumant ad d-asent, ṭṭalabent idrimen netta ur yesɛi ara. Yuɣal-d imir ɣer wexxam s usḥanzu, yufa-d tameṭṭut-is mazal ur turiw, yemla-yas amek teḍra. Tin tenna-yas imir: "Ruḥ kan kečči serwel aqcic-ayi sya, yella Rebbi d amɛawen, d netta i iferrun tilufa." Argaz-nni yerfed mmi-s, yeffeɣ seg uxxam, yedɛa ɣer Rebbi ad sen-d-iɛell ttawil. Dɣa akken i yella lḥal, lɣiḍ n tmeṭṭut-nni yewweḍ ɣer Rebbi, Rebbi ɛziz d urḥim ur ittaǧǧa ara tarwa-s. Ihi iceyyeɛ-as-d lmalayek imir-nni, ṣubbent-d deg yigenni, rsant-d swaswa deg uxxam-nni, i wakken ara qablent tadist n tmeṭṭut-nni, s wudem d acebḥan yebhan yettfeǧǧiǧ d tafat, i wakken ur tettaggad ara tmeṭṭut-nni, ur tdehhec ara deg-sent. Nnant-as: "A tameṭṭut, atan ad taruḍ taqcict ulac tin i tt-icban merra. Mi ara tettru ad tewwet lehwa d iḥemmalen. Mi ara tefreḥ ad tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Mi ara tettaḍsa d iṭij ara d-ittfeǧǧiǧen. Mi ara temceṭ d lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan." Ihi ɛeddan qublen-tt lmalayek-nni, tlul-d teqcict-nni, lammi tt-tersa ɣer lqaɛa twejlaleḥ s imeṭṭawen. Tewwi-d akken yid-s ageffur, yeɣli-d uzzlen iḥemmalen, lɣaci deg berra ttazzalen, bac ur bezzgen ara ttmirwalen. Ɛeddant lmalaykat-nni, ssedhant-tt-id lammi tessusem, yuɣal-d yiṭij icerreq-d, ṭṭjur d yimɣan ceɛcɛen, kulci iseggem. Mcawarent imir lmalaykat-nni amek ara s-fkent i teqcict-a isem, armi d taggara msefhament ad s-fkent isem Lhil ur ttemhil. Dɣa tameṭṭut-nni mazal-itt deg teɣmert n uxxam ay teṭleq, meskint yenɣa-tt llaẓ ur tufi d acu ara t-yergem-is ad tečč-it. Ɛeddant lmalaykat-nni, wwint-as-d s wacu ara terreẓ nnzaf, rnant mecṭent-as i lṭufan-nni, ssendint ddaw-as taṭebsit lammi teččur d lwiz. Fkant-as-tt imir i yemma-s, nnant-as: "Ha-t-aya lwiz-agi, efk-as-tt i urgaz-im ad d-yaɣ s-yis kra wučči ara teččeḍ. Rnu tɛellet-as tameɣra n tlalit i yelli-twen Lhil ur ttemhil, atan fell-as ara trebḥem." S lferḥ d ameqqran, tira tmeṭṭut-nni ɣer yelli-s, teddem-itt-id, tessuden-itt, tesgen-itt-id imir zdat-s i wakken ara tessuṭṭeḍ-itt. D acu kan, imi ur tečči ara, drus uyefki i yellan deg idmaren-is. Kra kan ata yekka-d tawwurt urgaz-is, yuɣal-d i wakken ara iẓer amek i s-teḍra i tmeṭṭut-is. Akken kan i d-ikcem, yewhem deg wayen ẓrant wallen-is. Yufa-d taqcict d lṭufan d tucbiḥt, yefreḥ s-yes mačči drus. Isteqsa tameṭṭut-is, inna-yas: "Amek i txedmeḍ deg mi ffɣeɣ?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Anaɣ ay argaz d lmalayek tiɛzizin i yi-iqublen. Yak nniɣ-ak taxriḍt n Rebbi wessiɛet, win i yexleq ur t-iḍeyyeɛ ara. Wali kan amek i ttewwi yid-s lxir, irzeq-aɣ-d Rebbi s teqcict f acu ara nerbeḥ. Ay argaz, ilaq tura ad s-tenɛel tameɣra." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "A tameṭṭut, s leɛqel-im ay telliḍ neɣ xaṭi? Amek ara s-nɛel tameɣra kemmi teẓriḍ bla aɣrum nectaq-it?" Tɛedda terra-yas-d: "Muqel deffir tewwurt-ihinna, ad tafeḍ din taqessult neɣ taṭebsit n lwiz, ruḥ aɣ-d s-yes merra ayen iwulmen i tmeɣra." Win icerrɛen-is yewhem deg wayen i s-teqqar, qrib ur tt-yumin ara. Lammi iɛedda yessejba deffir tewwurt-nni kan, yufa d tidet taṭebsit teččur d lwiz. "Axah, d acu d wa? Ansi d-yekka akk lxir-aya tameṭṭut?" Tekker tessefhem-it-id, tenna-yas: "A wagi d lxir yelli-tneɣ Lhil ur ttemhil. D lmalaykat i s-yefkan isem, rnant-as kra yellan ifazen. Mi ara tettru ad tewwet lehwa d iḥemmalen. Mi ara tefreḥ ad tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Mi ara tettaḍsa d iṭij ara d-icerqen. Mi ara temceṭ d lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan. Ruḥ ay argaz ur ttahem. D Ṛebbi ɛziz i irefden igenwan mebla izegwa, i yessan lqaɛ iɣza deg-s tiregwa. Acemma ur yewɛir fell-as. Tenna-yas: D acu kan, wayi d sser ilaq ad iqqim deg uxxam ur itteffeɣ ara. Caṭen imedɣal d yan i ttasmen. Argaz-nni imir izad fell-as lferḥ, iɛudd ad yafeg. Yuzzel yewwi taṭebsit-nni Lwiz ɣer ssuq, izzenz-it, isɣa-d s-yes merra ayen iwulmen i tmeɣra. Lami d-swejden lfaṭur deg uxxam, iruḥ ɣer tejmaɛt, iɛreḍ-d i taddart merra-nsen yiwen yiwen. Lameɛna yiwen ur s-iṣennet, ugin ad d-asen. Iwacu? Ur t-uminen ara, ttɣilen d ashutref i yeshutruf, yeskiddib-d fell-asen. Qqaren-as: Amek akka? Aẓawali ur yesɛi ula d imensi yiwen n yiḍ ara yečč, ad iɛreḍ medden ɣer tmeɣra. D acu ara sen-d-ifk ad t-ččen? Xersum isɛedda tameɣra-nni, d acu kan lfaṭur-nni yeqqim akkenni. Anagar ayen i yečča netta d twacult-is, neɣ ma ɛeddan-d akka kra imsebriden ur t-nessin. Tiget n wayen i d-yeggran imir, inṭeyyar, ččan-tt lmal neɣ iɣersiwen akked leṭyur. Ruḥ, ruḥ a zzman, taqcict tettimɣur, akken daɣen gma-s Ǧebliman. Cci-nsen yefti, yuɣal meqqer, bnan axxam d acebḥan annect n leqṣer, yezzi-yas-d lejnan s lwerḍ yefsan akked ttjer. Annect-a yakk i t-yusa-d s lxir n akken i tmecceḍ lhil ur ttemhil. Dɣa akken i d-nenna, anagar i tmecceḍ lwiz d lfeṭṭa. S wakka s wacu i tenbeddal twacult-ayini gar medden, argaz-nni yuli ccan-is deg tejmaɛt gar irgazen. D acu kan, llan deg-sen yan i yusmen. Wehmen amek i tenbeddal fell-as. Qqaren-as: Awah, yella kra ugerruj fac i iberk ur neɛlim ara. Rran-d lwelha ɣur-s, ɛellen-tt-id d ccɣel bac ad ẓren ansi s-d-itekk cca-yi. Ma d Ǧebliman, aqcic-nni akken i d-yesɛa d amezwar, ifka-t baba-s ad iqra ɣer yiwen uselmad d amussnaw i yettilin deg ssray ugellid n tmurt. Dɣa abrid gar-asen akked temdint ugellid-nni ɣezzif yebɛed. Xersum ɛeddan acḥal iseggasen netta iqerra ɣur-s. Almi d kra n wussan, yebɣa ugellid n tmurt-nni ad yezweǧ, yessutur ɣef tmeṭṭut. Ihi ula d amussnaw-ayi daɣen yessutur ad s-d-yaf tameṭṭut yelhan iwulmen i sselṭan. Iɛedda yesteqsa inelmaden-nni iqerran ɣur-s, wissen ad ilin deg-sen yan isɛan isetma-tsen wulment ad sent-issken i sselṭan. Ibda-hen s useqsi yiwen yiwen, inelmaden imir tekker gar-asen. Yal yiwen deg-sen ikkat amek ara d-icekker uletma-s axir n wiyeḍ i wakken ara s-teɛjeb i sselṭan. Arma d tameddit, dayen ffɣen inelmaden-nni, amussnaw-nni ad iruḥ ɣer ugellid-is ad s-yeḥku ayen i d-isel umeẓẓuɣ-is. Tin ara s-d-yader kan win ad izlez aqerruy-is, awah ur s-yeɛjib kra. Sselṭan yezga mazal iḥar, ur yufi ayen yebɣa wul-is. Akken akken yal ass, Ǧebliman yessusem kan ur s-d-immeslay ara akk f uletma-s. Amussnaw-nni yerra-d lwelha ɣur-s, ifaq-as. Iẓra belli yesɛa uletma-s. Akken i d-ifka Rebbi ussan, netta ittezzi-yas kan i Ǧebliman, yesteqsay-it f uletma-s. Winna yettsusum kan, yegguma ad s-d-yini amek tga lxedma-s neɣ d acu i tessen neɣ amek tga ṣṣifa-s, win imir ad izɛef fell-as, ad iɣli fell-as s tyiti d teɣrit almi izgezwi-t akk, yiwen ur yeɛlim. Akken akken armi d yiwen wass tfaq-as imir weltma-s, mi twala tizzegzewt deg ifassen-is. Tekker testeqsa-t, tenna-yas: D acu d tizzegzewt-a deg ifassen-ik? D anwa d wa i k-ixedmen akka? Imla-yas-d imir kra yellan. Tekker tenna-yas: Ihi azekka imi ara tuɣaleḍ ɣer uselmad-ik, in-as ɣur uletma iwulmen i dadda-k sselṭan. Mi ara tettru ad tewwet lehwa d iḥemmalen. Mi ara tefreḥ ad tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Mi ara tettaḍsa d iṭij ara d-ittfeǧǧiǧen. Mi ara temceḍ d lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan. In-as ma ur tumineḍ ara, in-as i ugellid-ik ad d-iceyyeɛ iqeddacen ad d-asen ad ẓren s wallen-nsen. Ass azekka-ya, Ǧebliman yuɣal-d ɣer uselmad-is, yemla-yas-d imir ayen i s-tenna weltma-s. Mi d-isla uselmad-nni wayen i s-d-inna Ǧebliman, yuzzel ur iɛqil abrid i wakken ara s-issiweḍ lexber akken d aḥmayan yesṭefṭuf i ugellid-is. Yessaweḍ-as-d tamsalt akken tella swaswa, ur s-izeyyed ur s-issenqas. Agellid-nni icerreɛ allen-is, iqqim yewhem. Ama ɣas mi s-inna ma ur tumineḍ ara ceyyeɛ-d iqeddacen ad walin s wallen-nsen. Imir imir indeh i iqeddacen-is yenna-yasen: Ruḥet ad teẓrem s wallen-nwen, tawim-yi-d tidet iwulmen. Lameɛna ɣur-ket ad ceṭṭen yilsawen-nwen, ma ulac atan ad ttwigezmen. Irna yenna-yasen ad awin yid-sen kra n temɣarin, lxaṭer nunti tjerrbent ddunit, ssnent ad sneqdent, ad ẓrent ma yella teḥrec, twulem ad tɛell axxam. Zzin neɣ ṣṣif iman-is ur tesbaddid ara axxam. Ihi iweṣṣa-hen, inna-yas imi ara tiwḍem ɣer ɣur-s, init-as inna-yam sselṭan, temɣi-d ttejra weslen deg-s 12 iceṭban, yal aceṭbub mɣin-d deg-s 30 wafriwen. Ihi iqeddacen-nni deg sin did-sen, ṭṭfen abrid-nsen ɣer wexxam n lhil akken i sen-d-yenna ugellid. Wwin yid-sen ayen i sen-ilezmen, armi wwḍen ɣer umkan, wwten-as deg tewwurt. Armi sen-teldi tawwurt, ufan-tt iman-is deg uxxam. Nnan-as: "Nekkni d iqeddacen n dadda-m agellid, nusa-d neqsed-ikem di kra n tijji d wayen lɛali." Tenna-yasen imir: "Kecmet-d. D acu kan, kkset iḍarren-nwen ɣef yimi n tewwurt." Widak mxeẓẓaren waygar-asen, nnan-as: "Waqil tayini d tamexlult." Kecmen imir akken i d-usan. Nnan-as: "Anida-t baba-m?" Terra-yasen-d, tenna-yas: "Atan iɣɣaz imeṭṭel." Widak daɣen mxeẓẓaren wayar-asen. Ɛawden steqsan-tt-id, nnan-as: "I yemma-m anida-tt?" Terra-yasen-d, tenna-yasen: "Yemma truḥ ad tẓer ayen ur teẓri di leɛmer-is." Iqeddacen-nni ttcerriɛen deg wallen-nsen, ur fhimen acemma. Ɛawden steqsan-tt-id, nnan-as: "I gma-m Jebel-Iman anida-t?" Terra-yasen-d, tenna-yas: "Gma Jebel-Iman yeffeɣ iṭṭafar aḍu d kra ma yewwi-t-id wagu." Widak imir ssusmen, mmeslayen wagar-asen, nnan-as: "Tura d tidet d tamexlult dayen." Lhil tɛerḍ-iten ad qqimen, tenna-yas: "Rjumt-ten ar d-uɣalen, ma d nekki surfet-iyi ad ɛeddiɣ ad d-ssewweɣ kra imensi." Iqeddacen-nni qqimen, bdan smuqulen deg leḥyuḍ, ṭṭalayen ɣer iqbac akked lmawa yesɛan. Nettat tekker ad theggi ad tesseww imensi, dɣa tessers-d taẓigwa neɣ lǧefna ad tnawel seksu, deg tama nniḍen tessers taccuyt ɣef tlata iniyen ɣer lkanun, tessender-as times, tger-as kra iftaten uksum uɣenmi akked uyaziḍ-is akken i d-imzel taṣebḥit-nni. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ tettuɣal-d ɣer inebgiwen-is, tettbaddil-d kra ɣur-sen. Iqeddacen-nni mmektan-d lewṣaya ugellid. Nnan-as: "Ḥeqq iweṣṣa-yaɣ-d dadda-tneɣ agellid ɣur-m. Inna-yaɣ-d init-as i Lhil, inna-yam dadda-m sselṭan temɣi-d teslent tesɛa 12 iceṭban. Yal aceṭbub ffɣen-d deg-s 30 wafriwen." Din din terra-yasen-d. Tenna-yasen: "Init-as ttejra n teslent-nni d aseggas, 12 iceṭban-nni d agguren, ma d 30 wafriwen-nni d ussan n waggur." Akken i ifuk wawal-is kan, ata yewwḍen-d imawlan-is, dehcen mi d-ufan iterrasen deg wawnes n wexxam. Widak uzzlen zwaren ɣer ɣur-sen ad hen-d-sfehmen, ur bɣin ara ad yiɣzif ddhican-nsen. Nnan-as: "Nekkni d iqeddacen n sselṭan, d netta i ɣ-d-iceyyɛen. Atan yebɣa ad ken-isṭulet, iqsed-iken di nnesba, d Lhil u d Temhil i yebɣa." Baba-s n Lhil imir yencerreh-d wudem-is, iqleb-d ɣer yelli-s, yenna-yas: "Kker a yelli, awal ata ɣer ɣur-m kemmi." Tekker imir Lhil ad tferreḥ, walan inebgawen-nni s wallen-nsen amek i tt-id-ṭṭafaren iǧeǧǧigen. Tuɣal daɣen tettru, tettru-d yid-s tegnewt, uzzlen iḥemmalen deg iberdan. Tuɣal daɣen tecmumex-d s taḍsa, yuɣal-d yiṭij, icreq-d, ikka-d yal amkan. Mi tɛedda ad temceḍ acekkuɛ-is neɣ acebbub-is, walan s wallen-nsen amek i d-itteɣlay lwiz yefsan d lfeṭṭa yersan. Din ay qqimen wehmen, ɛerqen-asen wawalen, ɛeddan-d ad ččen imensi, yiwen ur d-inṭiq deg-sen. Tenṭeq Lhil tenna-yasen: "Ččet, adfel ɣef yidurar, ma d lhemm-is deg swaḥel." Widak daɣen qqimen sbijjiwen ttemxeẓẓaren, yiwen ur ifhim deg-sen awal deg wayen i d-tenna. Tger imir Lhil ɣ uyaziḍ-nni ad sen-tt-id-tebṭuḍ. Sin iṭarren-is tefka-yasen-tt-id i sin iqeddacen-nni. Aqerruy-is tefka-yas-t-id i baba-s, tammast-nni tefka-tt-id i yemma-s, nettat teddem iman-is snat n tfertin-nni. Ma d tidmert n uyaziḍ tefka-yas-tt-id i gma-s Ǧebel-Iman. Iqeddacen-nni daɣen cerɛen allen-nsen, deg lewhama ɣ tayeḍ. Wehmen daɣen deg beṭṭu-nni i sen-tebṭa akkenni. D acu kan, ssusmen ur d-nnin awal. Ttemxeẓẓaren kan wayar-asen, msefhamen ad ssiwḍen i ugellid ayen illan. Mi fuken dayen ččan imensi, ɛeddan iqeddacen ad ruḥen, tɛedda Lhil tesmuqul ɣer tijji-nni i d-wwin akken sɣur ugellid-nsen. Tufa-tt yettwačč kra deg-s, ziɣ d nuni i tt-izwaren deg ubrid, tufa limarat ifassen-nsen deg-s. Tekker tenna-yasen: "Imi ara tiwḍem ɣer dadda-twen agellid, init-as teqqar-awen Lhil ikkes-d ucmux n waman deg lebḥer. Kra n teḥbult n yiṭij deg yigenni yeffer, itran deg yiḍ ǧǧan-d later." Iqeddacen-nni ṭṭfen-d imeslayen i sen-tenna Lhil, bernen-d d abrid s tuɣalin ɣer ssraya n sselṭan, ad s-d-ssiwḍen merra ayen ẓran d wayen slan. Segmi wwḍen alammi d-ffɣen, anagar tidet i s-d-nnan, ugaden ilsawen-nsen ad ttwagezmen. Ssegran-as-d s wawal, nnan-as: "A dadda-tneɣ agellid, aql-ik tesliḍ merra ayen illan ɣef teqcict-ayini. Nekkni deg imeslayen-is tettbin-aɣ-d waqila d tamexlult ur telli ara s leɛqel-is." Agellid icmumex s taḍsa, yerra-yasen-d. Yenna-yas: "Ay iɛeggunen, tayi teḥrec fell-i, fell-awen ur yelli wi tt-yifen. Mi wen-tennaɣ tewwurt kksem iṭarren-nwen, ad tqesdeḍ ad tekksem isebbaḍen-nwen d warkasen-nwen. Mi wen-tenna bab iɣaz imeṭṭel, tebɣa ad wen-tini ikerrez iteẓẓu. Mi wen-tenna yemma-s truḥ ad tẓer ayen ur teẓri di leɛmer-is, truḥ ad tqabel tadist, lṭufan ad tarew tmeṭṭut-nni ur teẓri ara deg leɛmer-is. Dɣa mi wen-tenna gma iruḥ iṭṭafar aḍu d kra wi d-yewwi wagu, tebɣa ad wen-tini iffeɣ ad iṣeyyed ur iẓri d acu yuran fell-asen, akken ɣer wexxam yes-s ad d-iglu. Ma yella mi wen-tenna ččet adfel ɣef yidurar, ma d ssem-is deg sswaḥel, tebɣa ad wen-tini ččet seksu yellan sufell, ma d iftaten n weksum ahnan ɣer lqaɛ n teccuyt. Ma la d beṭṭu uyaziḍ-nni, mi tefka aqerruy i baba-s, acku d netta i d aqerruy n wexxam. Tefka yemma-s ammas, acku d nettat i irefden axxam, fell-as i yebna. Mi tefka tidmert i gma-s, acku d netta i d azekka n wexxam-nsen. Ma la d kunwi mi wen-tefka tiqejjarin-nni, yak kunwi d inebgiwen. Truḥem f iṭarren-nwen, tuɣalem-d f iṭarren-nwen. Qqiment-d tafriwin-is mi hen-tewwi nettat, nettat d taqcict, ad d-yas wass ad tesrifi, ad tezweǧ, ad teǧǧ imawlan-is. Ma la d kunwi di sin, ṣaḥḥa deg-wen. Ɣer taggara teffeɣ-d zzeg-wen tukerḍa. Widak dehcen ttergigin, nnan-as: "Amek, amek, a dadda-tneɣ sselṭan?" Ikker inna-yasen: "Rrem-d ayen i tesneqsem deg lebḥer, d wayen i tɣummem deg teḥbult n yiṭij." Yak tukerḍa-nwen tura dayen tban-d, teǧǧam-d limara deg tijja i tewwim. Iɛedda imir iɣra-yasen-d i lɛesker-is, inna-yas: "Awim-tent, yerrem-tent deg lḥebs i wakken ara nnecɛafen ur ttɛawaden ara ad akren." Ass azekka-yin imir, ikker-d sselṭan yendeh ad tili tmeɣra d tameqqrant n zzwaǧ-is, netta akked lhil u ttemhil. Xersum iɛreḍ-d tameqqrant deg teklatin-is neɣ les esclaves-is, yenna-yas, ass-agi d kemm ara iquffen ay tawiḍ tislit. Dɣa taklit-nni d settut m lbehut yexlan 100 tamurt, tusem deg-s. Deg tazwara tettɣil d yelli-s nettat ara yaɣ sselṭan. Ihi tekker tettxemmim amek ara taf kra n leɛfayes s wacu ara s-tesluɣ taɛwint i lhil, ad s-tessexreb zzwaǧ-is. Amek i texdem settut? Tekker tessew-d taḥbult s weɣrum, tessugget-as deg lemleḥ, tuɣal d tamelḥant am tjaraḥt, ur izmir wara ad tt-iččen. Teɣra imir i iqeddacen n ssraya, sserǧen-d iɛudiwen d kra ileɣman, kra tɛebba-yasen, kra rekben deg-s iqeffafen, kra teǧǧa-hen akken d ilmawen. Terna tewwi-d yelli-s-nni tenwa akken ad tt-yaɣ sselṭan, tesserkeb-itt-id f yiwen deg ileɣman-nni. Dɣa ffɣen-d irkelli deg ssraya, ruḥen-d akken d tarbaɛt, ssezwaren iṭebbalen ɣer zdat, rwan adewwaḥ i wakken ara ɛelmen medden belli d tameɣra. Armi wwḍen ɣer uxxam n lhil, ssutren-tt-id deg baba-s, winna icewwer-itt teqbel. Ɛeddant kra n tlawin, sberberent-d i teslit-nni, ssulint f ulɣem, sɣament-tt-id deg ubaṣur. Dɣa abaṣur s tmaziɣt, d taxxamt-nni d-ttɛeddin akken f uɛrur ulɣem, f ddemma i wakken ara rekbent deg-s tulawin iḥeǧben. Taklit-nni imir tefka-yas-d taḥbult-nni weɣrum tamelḥant, tenna-yas: "Ečč-itt a yelli, akka i d leɛwayed n teslit i d-ǧǧan imezwura-nneɣ. Ilaq ad teččeḍ." Lhil meskint tečča taḥbult-nni tamelḥant s laman, tettɣil d tidet. Ssin akin ṭṭfen abrid-nsen s tuɣalin ɣer ssraya n sselṭan, nenna-d ladɣa abrid-agi kemmil yebɛed. Teddun, teddun deg ubrid, lḥaṣun ass-nni ifka-d Rebbi lḥamu, azɣal, aqebli ikkat iqelleb, lhil itteqqes-itt-id fad, taɣect-is teqqerqec, tɛud ad temmet, tebɣa ad tsew aman. Tɛedda tessejba-d deg ubaṣur-nni, twala-d taklit-nni d nettat i yezzuɣuren alɣem-nni f acu i terkeb. Tenna-yas: "Ttxil-m, efk-id tiqqit n waman ad tt-sweɣ, ffudeɣ." Tin tessusem, tegguma ad s-terr awal. Lhil tɛawed-as-d. Tenna-yas: "Ttxil-m, nniɣ-am efk-id tiqqit n waman ad sweɣ. Ḥreḥreɣ, teqqerqec taɣect-iw." Taklit-nni imir truḥ-d ɣer iqeffafen-nni, irgazen-nni, tenna-yas: "Ay aytma irgazen, kunwi ilaq ad twexxrem, ad tbeɛdem syagi, atan tislit n sselṭan tebɣa ad tṣubb seg ulɣem, ad tebbuḥra, ad testeɛfu. Ur ilaq ara ad teẓrem-tt kunwi alma yeẓra-tt sidi sselṭan d amezwaru, ad s-ikkes f wudem-is s ufus-is." Widak imir wexxren, mmirwalen. Mi wexxren, lhil tṣubb-d seg ulɣem ɣer lqaɛa, tenna-yas imir i taklit-nni, tettɣil-itt d taḥurrit, tenna-yas: "Efk-id tura lalla ad sweɣ." Taklit-nni tamedɣult tenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad m-d-fkeɣ ad tesweḍ, eǧǧ-iyi ad m-d-kerṭeɣ yiwet deg wallen-im, mulac ad kem-ǧǧeɣ daya ad temmteḍ i fad." Tin meskint terwa aḥellel d uttxil, tenna-yas: "Iwacu i tebɣiḍ ad yi-txedmeḍ akka ya lalla yeɛni? D acu i m-xedmeɣ? Ttxil-m efk-id ad sweɣ, qrib ad yi-ineɣ fad." Lhil mi twala taklit-nni tbegges-d ad tesɛeddi ṛṛay-is, iban-as-d sslak ur tesɛi. Siwa ma la tsebbel-d yiwet deg wallen-is, ad s-tefk tiqqit ad tsew, mulac ad teǧǧ-itt din ad temmet. Tɛedda teṭleq ɣer lqaɛa, tessendi-yas-d iman-is, tenna-yas: "Kerṭ-itt-id tura ma yehwa-yam." Tekker imir settut-nni tkerṭ-as-d tiṭ-is s wamek i s-tefka tiqqit n waman ad tsew. D acu kan, ur teǧǧi-tt ara ad tsew alma terwa. Meskint anagar i teswa kra n tjeɣɣimin, tesserṭeb-d taɣect-is kan, tin telqef-as ageddid-nni n waman ger ifassen-is. Tenna-yas: "Icaṭ-am, mačči iman-im i telliḍ dayini. Aṭas i terrasin i yuḥwaǧen ad swen aman, mazal abrid kemmil ɣer zdat." Tessuli-tt imir, terra-tt ɣer ubaṣur-nni neɣ ɣer teɛrict-nni f uɛrur n ulɣem, tendeh-asen i iqeffafen-nni ad d-uɣalen ad kemmlen abrid-nsen. Ur tufiḍ d acu yeddan d tiqudimin kan, lhil meskint yuɣal-itt-id fad-nni, imi kra n tjeɣɣimin kan i teswa ur s-d-xdiment kra, ur s-kkisent ara fad-nni. Tɛawed-as-d daɣen i taklit-nni, teɣra-yas-d, tenna-yas: "Ttxil-m efk-id ad sweɣ, aggad Rebbi, drus kan ad yi-ineɣ fad." Tekker-itt-id tḥirqect amzun qrib ad teffeɣ-itt terwiḥt. Settut-nni mi twala lhil tenṭer, tɛedda teɣra-yas i yelli-s yellan terkeb-d deg ulɣem i d-iṭṭafaren deffir-sen. Am akken ad s-teṭṭef alɣem n teslit-nni, nettat zeɛma zeɛma s-teṭṭef afus i teslit, ma la tiḥwaǧ iman-is ḥaca wi sellen. Xersum iqeffafen-nni fehmen iman-nsen, mmirwalen merra, settut-nni tseṭṭer-d lhil f ulɣem ɣer lqaɛa, teqqar-as-d imir: "Ttxil-m a lalla, efk-id ad sweɣ, fad yenɣa-yi." Tin tekker tenna-yas: "Ur m-d-ttakeɣ ara ad tesweḍ alamma feqqseɣ-am-d tiṭ nnaṭnin i m-d-yeggran." Lhil meskint tettru-yas-d. Tenna-yas: "Wah a lalla, iwumi ara yi-txedmeḍ akk akka-yi? Imi ara yi-tfeqqseḍ tiṭ nnaṭnin i d-yeggran, s wacu ara sekdeɣ?" Taklit-nni qessiḥet, tettwakkes ṛṛeḥma deg wul-is. Ur ttɣaḍ-itt, ur iḥerrek ucemma deg lbaden-is. Terra-yas-d: "Ihi daɣ d taqim ad kem-ǧǧeɣ da ad temmteḍ i fad." Meskint lhil ger fad akked lḥamu d ɛeyyu d teqreḥ d leḥzen, terra-yas-d s imeṭṭi. Tenna-yas: "Attay tiṭ-iw kerṭ-itt-id. Aɛeqquc d yecruren d wayen ɛellqeɣ, ma yehwa-yam ddem-it ɛelleq-it. Ttxil-m efk-id kan tiqqit n waman ad sweɣ, atan ad mmteɣ." Taklit-nni imir tger tiṭ-is tfeqqes-as-tt-id, tuɣal tɛedda ɣer wayen i tɛelleq, ur s-teǧǧi acrur neɣ taxatemt neɣ ameqyas neɣ tamenguct, tekkes-as-t-id. Armi tewweḍ ɣer lebɣi-s, tberred-itt i wul-is s wamek i s-tefka tiqqit n waman. Aya tura ma tella teqseḥ nniyt-aya ɣer umdan. Lhil teɣli ɣer lqaɛa am ugerrum, ma d settut n taklit-nni nettat akked yelli-s, ddmen-tt-id, ssawḍen-tt-id ɣer lǧedra n yiwet n ttejra i d-yezgan ddaw ubrid, ḍeggren-tt ɣer din, ǧǧan-tt din, uɣalent-d. Tuɣ kksent-as-d i Lhil abidi-ines, tesberber-as-d akk yelli-s seg-s, tessuli-tt imir ɣer ulɣem-nni i wacu i tedda Lhil amzun d nettat i d tislit. Ssin akkin, yemma-s tendeh i iqeffafen ad kemmlen abrid amzun acemma ur yeḍri, ma d iṭebbalen-nni tuɣ dima d imezwura s ijewwaqen d lɣayṭat akked ibenduyar. Lhil mazal-itt ɣer lǧedra n ttejra i d-yezgan ddaw ubrid, tezga teqqim kan din tebrek, dayen tedderɣel, ur tsekked ur tezmir ad tḥerrek. Armi wwḍen ɣer tefrayt n ssraya n sselṭan-nni, iqeffafen-nni uzzlen ɣer teslit-nni ad tt-id-sseṭren deg teɛrict-nni n ulɣem, armi tt-id-ssersen ɣer lqaɛa. Sselṭan-nni iḥzem irzem, ittraǧu tayi ara d-iččaren axxam-is d lxir akked tijji. Lḥaṣun sɣamen-as-tt-id zdat-s, tuɣal d taselṭant, nettat ladɣa d yelli-s n taklit-nni, mačči d Lhil ur ttemhil. Netta ladɣa d yelli-s n taklit-nni ur tt-iɛqil ara. D acu kan, tamrart n lekdeb wezzilet, ur tettɛeṭṭil ara tidet ad tbin. Sselṭan iddem-d asennan n ubuneqqar, inǧeɛ-itt s-yes ɣer ufus-is i wakken ara tettru, ibɣa ad iwali ma la d tidet tesseɣlay-d ageffur neɣ lehwa. Iṭall ɣer wallen-is, yufa ččurent-d d imeṭṭawen. Lameɛna mi ixezzer ɣer tegnewt, tiqqit n lehwa ur d-teɣli. Ikker iskakti-tt-id daɣen tettaḍsa, iṭall akka ula akka, yufa daɣen acemma ur yeḍri. Nni-as: "Kker tura ad tberzeḍ tagna-s." Tin tekker teddem timeṣleḥt, tebda tberrez, lameɛna anagar taɣebbart i d-tesker. Sselṭan iqqim yewhem d acu d akka. Ayen i yesla fell-as d wayen i yeẓra tura zzi-s ulac-it. Ɣer taggara, indeh i tulawin yettidiren deg ssraya-ines, inna-yasent: "Mecṭemt-as." Ddment-d timecṭin, mecṭent-as, winna yettraǧu. Iruja, iruja, ad d-iɣli lwiz d lfeṭṭa, ulac. Anagar i d-tteɣlayent telkin deg ucekkuɛ-is neɣ deg ucebbub-is. Agellid imir yuli-t ufeqqiɛ d aberkan. Imir, imir iɣra-yasen i lɛesker-is, inna-yasen: "Tura yakan ruḥet ɣer uxxam n teqcict-ayi, awit-d imawlan-is, tegrem-tent merra deg uzerdab anda ur ttẓaren tafat. Ternum ɣur-sen aselmad-nni n Ǧebel Iman, ad ẓren d acu i teswa turart f ugellid n tmurt-nsen ur uggaden." Lɛesker-nni imir uɣen-as awal, ruḥen wwin-d akk ayen i sen-d-yenna akken ugellid, gren-tent merra ɣer uzerdab-nni ur nesɛi tafat. Dɣa agellid akken i d-nenna, ittɣil d tidet d tin i s-d-wwin akken i d Lhil ur nettemhil. Lameɛna taklit-nni tamcumt tettezzi kan f uqerruy ugellid-nni, tettɣazaz-as kan deg lehdur, lmi tt-id-tesserṭeb-it, yessumeḥ-as i tmeṭṭut-nni i s-d-wwin akken i yir ɣer uzerdab, iserreḥ-as-d yerna-tt ɣer lxalat-is. Ma d Lhil ur ttemhil akken i d-nenna, tedderɣel, teqqim kan d agerrum ddaw teslent, ur tsekked ur tettḥerrik, ulac wara d-issejbun fell-as. Terra-tt kan meskint i lweɛd imeṭṭawen, ɣas akken ulac ansi ara d-kken imi allen-is dayen feqsent. Ihi tettru kan meskint imeṭṭawen n wul, lammi yewweḍ lɣiṭ-is ɣer bab igenwan, iceyyeɛ-as-d sin lmalayek i s-d-iceyyeɛ yakan i yemma-s ad tt-qablen asmi tlul. Ihi ruḥent-d akka deg yigenni, ttmeslayent wagar-asent, Lhil ur ttemhil tesla-yasent-id mi s-tenna yiwet i weltma-s. Nni-as: "Muqel kan amdan-nni yeqqimen akken d agerrum ddaw n ttejra n teslent. Lukan ad yerr afus-is kan ɣer ttejra-nni, ad d-ikkes yiwen yifer deg iferran-is, ad iḥbek s-yes allen-is, ad yuɣal d titbirt tsekked s wallen-is." Lhil anagar i tesli tmeslayt-ayini tefreḥ, yuɣal-itt-id usirem. Terra afus-is ɣer ttejra-nni n nneyya-s, tekkes-d taceṭbubt deg-s kra iferran, teḥbek allen-is s-yessen kan, imir imir tuɣal-d d titbirt tettwali tsekked s wallen-is. Tɛedda imir tesrafeg, tufeg deg yigenni, tefferfer, tefferfer, armi tewweḍ ɣer lejnan i s-d-izzin i ssraya n sselṭan-nni, tersa-d ɣef yiwet n tmecmact, tebda teɣɣar: "A lejnan, a lejnan, win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan. A lejnan, a lejnan, win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan." Ikker lejnan-nni yerra-yas-d: "Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan, ahnan deg uzerdab lqaɛ-is ur d-ittban, anagar sselṭan d lɛesker-is i iɛelmen anda llan." Lhil meskint mi tesla akka kan teṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Tettru, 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 lammi teḥzen tegnewt tuɣal d taberkant, ur tɛeṭṭel ara teɣli-d lehwa, ageffur iqqers-d igenni yettfaf-d amzun d imawen uyeddid i d-ileddin. Dqiqa uzzlent leḥmali deg iberdan, fell-as lɣaci ttmirwalan. Lḥaṣun leǧnan-nni yesseɣli merra taṭṭiwin-is, isṭer merra iferr-is d iǧeǧǧigen-is. Tettru Lhil, tettru, tettru, lammi teɛya tessusem, taswiɛt kan tefrari tegnewt icerreq-d yiṭij. Kra kan akka tɛawed daɣen teɣra: "A lejnan, a lejnan, win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan. A lejnan, a lejnan, win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i gma Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan." Ikker daɣen leǧnan-nni yerra-yas-d: "Ǧebel Iman d uselmad-is akked imawlan, ahnan deg uzerdab lqaɛ-is ur d-ittban, anagar sselṭan d lɛesker-is i iɛelmen anda llan." Teɣli daɣen s imeṭṭawen, lehwa d waman ttcercuren, imdanen ttmirwalen. Leǧnan-nni yesseɣli-d merra daɣen tiɛeqqayin-is, lammi teɛya tessusem, tefrari tegnewt, icerreg usigna, yecreq-d yiṭij. Xersum taklit-nni tamcumt mi twala akk annect-ayini, tfaq tayi mačči d lehwa n Rebbi kan, mebla ccek sɣur lhil u ttemhil i d-tusa. Tɛedda truḥ teffeɣ leǧnan-nni tessejba, tufa tatbirt-nni akken ay teɣɣer, leǧnan-nni yettarra-yas-d. Tuzzel ssin ssin ɣer sselṭan. Tenna-yas: "A sidi sselṭan, awah ak-iniɣ, tersa-d tura yiwet n tetbirt d tacebḥant d tamelḥant ɣef ttjur-nni deg leǧnan. Kečč a sidi sselṭan tfazeḍ deg ṣṣyada tettramiḍ. Meqqar ruḥ sṭaḍ-itt-id s nnecayeb. Tella yiwet deg tulawin-ik deg ssraya-yini s tadist, tettinit ɣer ɣur-s." Kker inna-yas: "Uh, a taklit, a nekk zelluɣ akraren d yizgaren. D acu ara s-xedmeɣ i tetbirt-ihin tačallawt meskint?" Yezza wul-is deg lɣecc. Teǧǧa-t lammi d ayen iffeɣ iruḥ, tɛedda truḥ ɣer yiwen iɛsekriyen-is, tessendeh-it. Tessken-as-tt, tenna-yas: "Ruḥ neɣ-iyi-d titbirt-ihin i yersan ɣef ttejra-ihin." Win imir iddem-d nnecayeb-is, ittekka fell-as yiwet n tyiti, isseɣli-tt-id. Issenta-yas taneccabt-nni deg uɛebbuḍ-is, ččelbṭen-d idammen-is, rsen-d ɣef yiwen ugerrum, sebɣen deg-s. Tɛedda imir taklit-nni ɣer ɣur-s, tejmeɛ-itt-id, tebṭa-tt d ifettaten, tessared-itt, tesseww-itt-id, tettett-itt kan, teqqar-as: "Dayen ifuk uɣbel-im a lhil u ttemhil, dayen ifuk uɣbel-im fell-i." Urɛad ur tfuk-itt s wučči kan, issawel-d ugerrum-nni fac iṭerrcen akken idammen n tetbirt-nni deg leǧnan. Iqqar-as: "A leǧnan, a leǧnan, a win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i yemma Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan. A leǧnan, a leǧnan, a win yeččuren d lxux d ṛṛemman. Ini-yi-d amek i s-teḍra i yemma Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan." Ikker leǧnan-nni yerra-yas-d: "Ǧebliman d uselmad-is akked imawlan, ahnan deg uzerdab, lqaɛ-is ur d-ittban, anagar sselṭan d lɛesker-is i iɛelmen anda llan." Agerrum-nni daɣen yeɣli s imeṭṭawen, lehwa d waman ttcercuren, imdanen ttmirwalen. Teffeɣ-d daɣen taklit-nni tessejba-d, tefhem, teẓra belli d idammen n lhil u ttemhil i mazal ddren. Tekker teɣra-yas i yiwen deg iqeddacen n ssraya-nni n sselṭan, tessendeh-it daɣen. Tenna-yas: "Ruḥ felleq-iyi-d agerrum-ihinna, iḥwaǧeɣ ad ssendreɣ s-yes times." Iddem-d uqeddac-nni agelzim, ibda yettfelliq agerrum-nni. Xersum tiqeclalin akked tseftafin n ugerrum-nni ṛwant aǧelleb d uneggez akka wala akka deg umkan anda ttfelliq akken. Lammi ifuk, tekker taklit-nni tesdukkel tiqeclalin-nni, tɛelli-hent-id d taqucciḍt, tewwi-hent-id ɣer wexxam, tger-ihent ɣer lkanun, terwa asmuqqel ɣur-sent, mi hent-teẓra tettett-ihent tmes, tenna-yas: "Akka tura ad sserseɣ tablaḍt tasemmaḍt ɣef wul-iw, ẓriɣ s wallen-iw mi tuɣaleḍ diɣ d lhil u ttemhil." Dɣa tiqeclalin-nni timeẓyanin imi qqaren tittefttafin, tidak i d-ineggzen akken i nceyyar-ent deg umkan anda ifelleq agerrum-nni, mazal-itent deg lqaɛa zdat leǧnan-nni. Ihi deg wussan-nni, attaya tɛedda-d ssinna yiwet n temɣart d taẓawalit ur tesɛi kra. Dɣa tetteddu kan tesḥucluf, ayen i tufa deg ubrid ad tejmeɛ-it. Mi tufa tittefttafin ay usɣar, tejmeɛ-itent-id deg uberruɛ n tqendurt-is, tewwi-tent-id ɣer uxxam. Dɣa s tteftafin-nni timecṭuḥin i ssendaren times i wakken ara teṭṭef deg igerrumen imeqqranen. Ihi tessers-ihent deg wagens n wexxam-is, tuɣal teffeɣ-d tetteddu f iberdan, tettetter d acu ara tečč. Akken kan mi truḥ teǧǧa axxam-is, ahen-tt-ay lmalaykat tiɛzizin ṭṭrent-d deg yigenwan ɣer wexxam-is, ndehent-d f tteftafin-nni, ttdakalent-d yiwet yiwet, lammi d-uɣalent d taqeclalt d tameqqrant. Yiwet deg lmalayek-nni imir, teddem-d lemleḥ, tezzuzer-it fell-asent kan, ṭṭerṭiqen ifeṭṭiwjen, tban-d tafat annect-ilatt, teffeɣ-d gar-asent lhil u ttemhil. D nettat akk ya s lekmal-is. Sebḥan-ik a win ineqqen iḥeyyu, kra yellan yeshel ɣef Rebbi. Tuɣal-d akken i tella d amdan deg tazwara deg zzman-is. Uɣalent-d ula d allen-is tsekked. Tefreḥ, tefreḥ, tɛudd anda ara tessers lferḥ-nni. Tekker teddem timeṣlaḥt neɣ amecraw, tberrez-d axxam-nni, xersum agens-nni yeččur-d d iǧeǧǧigen, tafat tekkat tettfeǧǧiǧ deg tɣemrin n wexxam-nni. Tɛedda kra n teswiɛt kan, tennejmaɛ-d temɣart-nni s axxam. Teldi-d kan tawwurt, tafat teččur-as-d allen, anagar iǧeǧǧigen i tettwali. Gar iǧeǧǧigen-nni deg tlemmast n wagens, teẓra-d yiwen n lxelq d acebḥan yettawi leɛqel. Tinna tewhem, tedhec, testeqsa-tt: "D acu-kem a lxelq-ayi, ansa d-tusiḍ? Ini-yi-d ma d amdan neɣ d lmalayka ay telliḍ." Lhil terra-yas-d awal imir, teggul-as-d s Rebbi ar d amdan ay tella. Terna tekker tenna-yas: "A yemma tamɣart, tura ruḥ ɛnu sselṭan, tiniḍ-as ad d-yas." Tekker temɣart-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Nekk ay lliɣ d tamɣart ssnen-iyi medden irkelli, d tamattart d taẓawalit, amek ara s-iniɣ i sselṭan ad d-yas ad d-ikcem ɣer wexxam-iw? Yeɛni teḥṣiḍ ad yi-yefk azal, ad yaɣ awal? Am d-iɛell Rebbi a yelli d tawlift, efk-am-d leɛqel." Tekker Lhil tenna-yas: "I wakken ara m-d-yaɣ awal, ilaq ad s-tiniḍ tay ak-d-yeɣran akka teqqar-ak: aḥeqq bab igenwan i d-yesseɣlin leǧnan n lxux d ṛṛemman, ar widak i terriḍ akken deg uzerdab, ar d imawlan akked uselmad n Ǧebliman." Taklit tkellex sselṭan, tewwi-yas-d yelli-s deg umkan n weltma-s n Ǧebliman. Ihi truḥ temɣart-nni, tekla tetteddu lammi tewweḍ. Dɣa tesɛa zzher mi tufa agellid tuɣ dinna i yella yettezzi deg leǧnan-is, tɛawed-as-d imir ayen i s-tenna Lhil ur tezgil awal. Agellid imir yeɣra-d i kra iqeddacen-is, serǧen-as-d aserdun-is, nuni ṭṭfren-d deffir-s. Armi wwḍen ɣer wexxam n temɣart-nni taẓawalit, iɛedda iṣubb-d f userdun-is, yewwet deg tewwurt, terra-yas-d lhil. Tenna-yas: "Kcem a wi d-ikkaten deg tewwurt, d acu, kkes iḍarren-ik." Sselṭan din din yefṛeḥ, iɛqel-itt d lhil ur ttemhil. Immekti-d ayen i sen-d-tenna iqeddacen-nni-ines i iceyyeɛ akken ɣur-s deg tazwara. Iɛedda yekcem, mmugren-t-id iǧeǧǧigen, zzin-as-d i yiwet n tlemẓit, deg wasmi d-icfa ur ẓrint wallen-is akken. Ula d netta ur yeɛlim anda yesrus iḍarren-is. Yendeqqac deg umnar n uxxam cwiṭ tilaq yeɣli. Tinna tenna-yas: "Kcem-d a sselṭan, lhil tuɣal-d d amdan. Tella d titbirt tenɣa-tt-id taklit, ṭerrcen-d idammen-is ɣef ugerrum." Tɛedda tekker-as s uqadum. Akken akken, xersum lhil tkemmel ameslay-is, temla-yas-d akk tadyant-is seg tazwara alma d taggara. Sselṭan yefka-as-d tameẓẓuɣt, iṣennet-as almi tfuk, yewwi-tt-id s axxam, ssin akkin yeɣra-d akk i medden, iseḥḍer-iten, irni iruḥ ɣer uzerdab-nni, issuli-d imawlan n lhil akked gma-s Ǧebliman d uselmad-is. Indeh imir ad temmag tmeɣra d tameqqrant n zzwaǧ-is netta akked lhil. Ma la d tamcumt n taklit-nni, ma la d tamcumt n taklit-nni, a tawaɣit-is i d-iteddun ɣur-s. Sselṭan-nni indeh i iqeddacen-is qqnen tamɣart-nni s umrar ɣer userdun, inna-yas imir i yiwen deg-sen: "Rkeb aserdun-ayini, tessukdeḍ seg-s akk ddunit." Win yuɣ-as awal, yuli f userdun, izzuɣer-itt, izzuḥeb-itt, iseḥnunef-itt-id merra i tuddar. Ur iǧǧi iblaṭen neɣ ddjaj neɣ isennanen neɣ inijlawen, lammi dayen tebčečč ur d-iqqim deg-s ucemma. Iɣsan-is i d-yeggran akken deg umrar iṭeyyer-iten ɣer teẓgi ččan-ten-tt luḥuc. Ma d lhil weltma-s n Ǧebliman, m iǧeǧǧigen d lwiz yefsan, tuɣal d tameṭṭut n sselṭan. Imawlan-is yennerfad-asen ccan, deg ssraya tɛell-asen amkan. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Tamacahut n Ḥmed Bubidi. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg zik-nni asmi d-qqaren imezwura, ddunit tella tessawal, yella yiwen d ilemẓi qqaren-as Ḥmed Bumhidi. Ittlusu abidi, ittidir netta d yemma-s yellan d tteryel. Dɣa i win ur neɛlim ara, tteryel neɣ lɣula akken i s-qqaren wiyiḍ, d lexliqa n Ṛebbi itetten imdanen. Yiwen n yiḍ tusa-yas-d yiwet n targit tbeddel-as merra tudert-is. Ibedd-as-d yiwen n lxelq ur iẓri deg leɛmer-is. Inna-yas: "Nniɣ-ak a Ḥmed, atan teddun-d ɣur-k 7 iseggasen ad ten-id-tesɛeddiḍ deg lḥif d ddel. Uran neɣ ketben fell-ak ad ten-id-tesɛeddiḍ, tarewla fell-asen ur tesɛiḍ. Ruḥ ddem abidi, tesserseḍ-t f yiri, tawiḍ did-k tassirt d uṭebsi, rnu izimer akked userdun, yid-k ad ddun, s anda tersiḍ, nuni ad ksen, kečč fell-ak ad ttḥuddun." Iruḥ lxelq-nni seg targit-is yeffafi, yuki-d neɣ yedkul-d Ḥmed Bubidi, yemla-yas-d targit-is i yemma-s. Yemma-s tteryel terra-yas-d, tenna-yas: "Ruḥ a mmi, xṭu-k ur ttamen ara, tayi d targit n yihwah kan." Mmi-s yerra-yas-d, yenna-yas: "Ala a yemma, d ayen yuran fell-i i d-inedhen. Nekk d ddel ad d-nemlal i 7 iseggasen, fell-i ur yelli wara hen-iḥebsen. Irna nekk a yemma lɣula ad ruḥeɣ ad hemleɣ, seg uxxam ad ffɣeɣ, alma d ayen 7 iseggasen fuken." Nettat imir deg-s tettḥellil, terwa deg-s ad txil, ma d netta yeṭṭef deg wawal-is, ikker iddem abidi-ines, irna tassirt d uṭebsi, inher zdat-s izimer d userdun-is, yeṭṭef abrid-is, iǧǧa-d yemma-s lɣul iman-is, terwa s ḥundeq tessekkuf deg imeṭṭawen-is. Iteddu, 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 lammi yewweḍ ɣer yiwet n teẓgi, yufa yiwen ugerrum d ameqqran. Iɛedda yeḥbes-d, yesmuqul ɣer ɣur-s, lammi t-id-iluɛa ugerrum-nni, yenna-yas: "A Ḥmed Bubidi, iseggasen-ik n ddel ad ten-id-tesɛeddiḍ deg-i." Winna dɣa yedhec ur s-iqqim ucemma. Allen-is sbejjiwen ur uminent ara, ma d ticrar-is rwant targagit. Kra n cwiṭ kan akka, mi s-tekkes tugdi-nni, agerrum-nni yeldi-d ɣef yiman-is. Ḥmed iɛedda yekcem ɣer daxel-is, agerrum-nni izemmem imir fell-as iman-is. Ikcem akken iman-is, anagar yewwi did-s abidi-ines, ma d ayen nniḍen yeǧǧa-ten deg berra. Iqqim dinna ttɛeddayen fell-as ussan d wuḍan, lemmi yessaweḍ kra waguren. Yiwen wass kan, ata yusa-d ɣer tama-nni yiwen wemɣar yebɣa ad d-irẓ isɣaren. Dɣa amɣar-nni d yiwen ugellil d aẓawali kra ur t-yesɛi. Ɣur-s sebɛa teqcicin d yemma-tsent, gganent neɣ tteṭṭsent i llaẓ, ttekkarent di llaẓ. Anagar ma iruḥ baba-tsent ɣer teẓgi, irẓa-d kra igerrumen n yesɣaren, izzenz-iten, d ayen kan s wacu i d-ittḥewwis akka kra n drus n yedrimen, s wacu i sent-id-ittaɣ d acu ara ččent, ad sent-id-iqewwet tarwiḥt. Deg zik, netta akken yella yettawi-d s xilla, kul ass deg mi ara d-ikker aqadum ɣef tayet-is. Lameɛna alammi d taggara ibeddu iɛeyyu, teṭṭef-it tezmert, drus kan akka i d-ittḥawac. Dɣa amɣar-agi ɣur-s gma-s isɛa sebɛa lwacul. Ttidiren deg lxir d lɛezz, lethan kan d iman-nsen, ur sen-tewqiɛ lmeɛna deg tarwa ɛemmi-tsen, ama ččan neɣ lluẓen, ama lsan neɣ ɛran, ɣur-sen kifkif. Ihi amɣar-agi akked twacult-is msakit qqimen anayer i ṭṭfen deg Rebbi d wayen i d-ittḥawac n yedrimen deg igerrumen i yeznuza. Ihi yewweḍ ɣer teẓgi, yessutur f igerrumen lɛali ara d-ifelleq d tiqeclalin. Dɣa akka i d-nenna, iruḥ ɣer teẓgi akken i yuɣ tanumi, yessutur f igerrumen yelhan ara d-ifelleq d tiqeclalin ad tent-izzenz. Dɣa iteddu iteddu yessutur, lemmi d-rsant wallen-is f ugerrum-nni anda i yekcem Ḥmed Bubidi. Iḥbes-d ɣur-s. Akken kan i iseggem aqadum-is i wakken ara s-d-iqis tiyiti i uqerrum-nni ad t-ifelleq, iluɛa-t-id Ḥmed Bubidi yellan yesmuqul-d deg-s, yeẓra-t-id netta ur t-id-iẓra ara. Inna-yas: "Ay amɣar bu uqadum, ur ttruẓ agerrum." Amɣar-nni yedhec, yexleɛ, yebra-yas i uqadum-is. Irra-yas-d i wayi t-id-iluɛan akka. Inna-yas: "Qesmeɣ fell-ak Rebbi a wayi mu yettẓennit d acu-k. D amdan i yi-yecban neɣ d aɛefrit ur d-nettban?" Ḥmed Bubidi yerra-yas-d. Inna-yas: "Nekk d amdan i k-icban, aḥeqq bab igenwan, yak d netta kan i yellan." Ikker wemɣar yerra-yas-d. Inna-yas: "Akka ɛad a ziɣ d amdan. Ɣer daxel ugerrum d acu akka yegran? Ula d udem-ik ur d-ittban." Ḥmed Bubidi yerra-yas-d daɣen. Inna-yas: "Annect-a d ayen i k-ixṭan. Xersum xṭu kan i ugerrum-iw." Inna-yas: "Nekk a yemma ǧǧiɣ sebɛa teqcicin d yemma-tsent deg uxxam. Zya yettraǧunt ad ruḥeɣ ad d-awiɣ agerrum ad t-id-fellqeɣ d isɣaren ad t-zzenzeɣ deg ssuq i wakken ad asent-id-awiɣ lɛic ara iqewwten tarwiḥt-nsent. Deg ṣṣbeḥ nekk d asuter deg teẓgi f ugerrum aquran lɛali kra ur yelli. Lemmi d-ufiɣ tura wayi tebɣiḍ ad t-ǧǧeɣ. Amek ara ǧǧeɣ tiqcicin i llaẓ nunti tettraǧunt deg-i? Ini-yi-d tura amek ara xedmeɣ." Ḥmed Bubidi ixemmem ccwi, yenna-yas i wemɣar. Yenna-yas: "Ad k-iniɣ ay amɣar, ruḥ deffir ugerrum-ayi, ad tafeḍ aṭebsi dinna, ddem-it. Imir ad tawḍeḍ axxam, sers-it, s uceṭṭiḍ ddel-it, deg ixef n wass alma d tameddit, kkes-as aceṭṭiḍ-nni, ad tafeḍ zzi-s rrezq-ik d win yessi-k. Neɣ ma yehwa-yak ddel-as deg yiḍ, taṣebḥit n wazekka ad tt-id-tafeḍ yeččur, d azal ara teččem i lfaṭur. Ihi deg wass-a d asawen ur snuzgum, ur ttawi aɣbel deg uqerruy-ik." Amɣar-nni imir ldint-d tewwura n lferḥ deg wudem-is. Iddem aṭebsi-nni yuɣal ɣer waxxam-is. Akken kan i yessers aṭar-is f umnar n tewwurt, tameṭṭut-is teẓra-t-id, teqqen ayendur-is, tluɛa-t-id. Tenna-yas: "Ay argaz, ass-a atan tuɣaleḍ-d s ifassen-ik kan, anda llant lɛic n teqcicin?" Ikker ijbed-d aṭebsi-nni yefka-yas-t. Tameṭṭut tenna-yas: "Buh, ay argaz, d acu i k-yuɣen akka-yi, d acu i wayi?" Yerra-yas-d umɣar-nni, inna-yas: "Ur mxelleɣ ara a tameṭṭut, s leɛqel-iw ay lliɣ. Wayi d aṭebsi yugar akk iṭebsiyen ɣas akken mexdum s ideqqi. Ddel-as deg uzal ad d-ifk učči yiḍ, ddel-as deg yiḍ ad d-ifk učči uzal." Tin imir yefsi-d uyendur-is neɣ tawenza-s, tekker teṭṭef aṭebsi-nni, tewwi-t ɣer ddukkan neɣ taɛrict, teddel-as neɣ tesburr-as aceṭṭiḍ. Inna-yas: "Ɣer yiḍ ad nwali ay argaz ma la d tidet mazal zzi-k leɛqel." Rjan lammi d ayen ifuk wass, teɣli teḥbult n yiṭij, d lawan imensi, kksen-as imir aceṭṭiḍ i uṭebsi, ufan-t yeččur d učči. Ɣlin fell-as imir s wučči akken ma llan deg uxxam, argaz d tmeṭṭut-is d sebɛa yessi-s. Ččan lammi ṛwan, tiqcicin-nni ferḥent, bdant cennunt, deg wawnes tturarent, ttecrurudent. Tazekkuyen daɣen akkenni, kul mi ara s-kksen aceṭṭiḍ i uṭebsi-nni ad t-afen yeččur d učči. Wwin-d acḥal wussan nuhen akkenni. Akken, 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 lammi d yiwen wass. Ddunit ay kra yellan zzi-s ur ittdum. Tameṭṭut n gma-s n umɣar-ayi, tin akken i d-nenna tesɛa sebɛa lwacul, iččur wul-is d tismin. Teqqim tewhem mi terra ddehn-is ɣer ulus-is, tufa acḥal aya ur iffiɣ ad yawi isɣaren ad izzenz am zik. Teqqim tettmeslay d iman-is, teqqar-as: "Deg wacu i ttidiren tura wiyini? Deg mi ara d-ifk Rebbi ussan netta d tiɣimit. Ansi sen-d-ittekka lɛic?" Tekker tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "Ay argaz, wellah rriɣ ddehn-iw ɣer gma-k, acḥal aya ur t-ẓriɣ iffeɣ teẓgi ad d-ifelleq isɣaren. Aql-i wehmeɣ amek i ttidiren, ansi sen-d-ittekk lɛic i tarwa-s." Irra-yas-d urgaz-is. Inna-yas: "Yya-d ad am-d-mluɣ amek ara neɛlem." Inna-yas: "D acu i tenniḍ a lukan ad nesteɛmel am akken nezɛef f yiwen n mmi-tneɣ, ad t-newwet, ad ngal fell-as ur tt-insi deg uxxam. Ad iruḥ ad iččeḥ ɣer ɛemmi-s, ad ins kra n sin wuṭan, sin akken imir ad nruḥ nekkni ad t-id-nerr, ad ɣ-d-iḥku imir merra amek i ttidiren, d acu i tetten." Tameṭṭut-nni iɛjeb-as ṛṛay-ayi. Kkren imir ufan-as-d ssebba i yiwen deg tarwa-s, iwta-t baba-s, irni yeggul ur seqmicent wallen-is, ur yeṭṭis deg uxxam-is iḍ-nni. Mmi-s-nni imir yuɣ ṭaṭ, yeččeḥ, iruḥ ɣer uxxam n ɛemmi-s, issuter deg ɛemmi-s ad t-issens sin wuṭan imi yeggul baba-s ur tt-insi deg uxxam. Ɛemmi-s imir iqbel-it: "Qqim ar tenseḍ ɣur-i, ar d iɛeddi limin n baba-k, ad ikkes zzɛaf-is, ad tuɣaleḍ imir axxam n baba-k." Ihi deg ussan-nni mi yeqqim dinna uqcic-nni, irra ddehn-is amek i tetten, amek i ttidiren. Iẓra amek i s-sburrayen, ttekksen-as i uṭebsi-nni, ittak-asen-d rrezq. Iqqim yewhem. Lmi ɛeddan kra wussan kan akkayi, steɛmlen imawlan n uqcic-nni imir am akken d ayen ikkes ufeqqiɛ-nsen, ikkes zzɛaf-nsen, ruḥen ɣur-s ad t-id-rren deg laččaḥ. Rran-tt-id imir ɣer wexxam, yemma-s tenna-yas: "Ur ttaggad a mmi, wellah ur k-iwwit baba-k, dayen. D zzɛaf kan i s-ixedmen akkenni, ur k-itthewwin ara baba-k i wayen n diri." Iyer imir imsalam d baba-s akked yemma-s, issuden-asen aqerruy-nsen, yuɣal-d ɣer wexxam. Mi d-qqimen leɛca ɣer lkanun ttezɣilen, imla-yasen-d merra imir ayen i yeẓra deg uxxam ɛemmi-s. Yuder-asen-d aṭebsi-nni mi swurayen akken ttekksen, yettaru-yasen-d lɛic. Imawlan-is imir mxeẓẓaren, qqimen wehmen. Yemma-s n imir n tismin, azekka-ya taṣebḥit, leqdic-is merra terra-t f rrif, tuzzel ɣer uxxam n tnuṭṭ-is. Tenna-yas: "A flantiya taɛzizt, usan-d ɣur-i inebgiwen, sewweɣ-asen-d imensi, aswiḥt yerreẓ-iyi uṭebsi-inu. Ttxil-m, wicqa rṭel-iyi-d aṭebsi-nwen, ur nettɛeṭṭil ara ad d-naɣ wayeḍ ad m-t-id-nerr." Tanuṭṭ-is, yemma-s n sebɛa teqcicin-nni, terra-yas-d: "Ala weltma, ur nesɛi ara. Lukan nesɛa zzyada iṭebsiyen, tilaq nzenz-ihen ad d-nawi lɛic ara nečč." Terra-yas-d tnuṭṭ-is, yemma-s n sebɛa lwacul-nni m tismin. Tenna-yas i uṭebsi-nni tesrus am akken deg teɛrict tesburra yemma-s, tin imir tenneḥcam, teḥṣel amek ara s-tini. Tɛedda tekker imir ɣur-s, teddem-it-id, tefka-yas-t. Tin imir anayer i teṭṭef-it, tecleqf-it, tuzzel ɣer uxxam-is. Armi d tameddit n wass, tameṭṭut n umɣar-nni truja, truja, s tt-id-terri ulac-itt. Tɛedda tekla nettat s uṭar-is ɣer uxxam n tnuṭṭ-is, ad s-terr aṭebsi-ines. Tanuṭ-nni-ines n ǧahennam imir, mi s-tesla kan tetteddu-d, tesḥerc-d arraw-is, tessendeh-ihen-d fell-as. Widak uɣen-as awal i yemma-tsen, ddmen-d iɛekkzen, ɛnan-d tameṭṭut ɛemmi-tsen. Meskint, lammi tt-sellken iṭarren-is, terwel ɣer uxxam-is. Nettat d wergaz-is msakit ttwaḥeqren imi d-sɛan sebɛa teqcicin, ur d-sɛin ara aqcic. Tewweḍ axxam-is kan, teɣli s imeṭṭawen. Yessi-s mi tt-id-ẓrant akken daɣen, zzint-as-d, tettrunt did-s. Mi d-yuɣal wergaz-is seg berra, yufa-tent-id akken tettrunt, mi tent-isteqsa d acu, nnant-as ulac d acu ara nečč. Inna-yas: "I uṭebsi-nni n wacu i ntett ussan-agi?" Tenna-yas: "Wwin-t yemcumen-nni n twacult n gma-k." Win meskin ixemmem, ixemmem, yufa ula ara d-ixdem. Inna-yas: "Ah, neǧǧ Rebbi, d lexlaṣ-is ay axir." Azekka-ya taṣebḥit, ikker-d zik zik, iddem aqadum-is mettwal tiẓgi, ad issuter f igerrumen iquranen, ad hen-d-ifelleq ad izzenz isɣaren. Issuter, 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 ur yufi ara ayen i s-iččuren tiṭ. Awah, terra-t tmara almi d-yuɣal almi d agerrum-nni aquran deg wacu i yekcem Ḥmed Bubidi. Ḥmed Bubidi dɣa yeẓra-t-id mi d-iteddu. Yezwar-as-d deg umeslay, yenna-yas: "D acu i k-d-yerran a baba amɣar s uqadum-ik? Yak fkiɣ-ak-d tewwiḍ ayen ara k-ikksen llaẓ kečč d twacult-ik deg wayen i d-iggran d ussan." Yerra-yas-d umɣar-nni. Yenna-yas: "Ur uksaneɣ ara a gma, ukren-iyi-t yemcumen, ǧǧiɣ tura tarwa uẓummen, deg uxxam tettrun lluẓen." Iɛedda yenna-yas Ḥmed Bubidi: "Nniɣ-ak ihi ruḥ deffir ugerrum-ayi, ad tafeḍ din tasirt, ddem-itt, awi-tt, sburret-as deg yiḍ, taṣebḥit ad s-kksent yessi-k, ad ẓḍent, ad sewwent. Neɣ ma yehwa-yawen, sburret-as deg uzal, tameddit ma ad s-kksent yessi-k, ad ẓḍent, ad nawlent." Iruḥ umɣar-nni yeddem-itt, yewwi-tt, yerra-d yes-s lferḥ d ucmummex ɣer wexxam-is, ɣer yimawen n yessi-s. Dɣa akken i yella lḥal, tasirt-nni tetteddu akken i s-d-yenna Ḥmed Bubidi. Yal taṣebḥit, yal tameddit, imensi-nsen d lfaṭur-nsen deg wayen i sen-turew tessirt. Armi ɛeddan kra wussan, tismin n twacult-nni n gma-s n umɣar-nni ččant ulawen-nsen. Tekker temcumt-nni n tmeṭṭut n gma-s, tenna-yas i wergaz-is: "Muqel ay argaz ɣer gma-k, ddeqs-aya ur yeffiɣ ɣer teẓgi ad ifelleq isɣaren. D acu i tetten netta d twacult-is?" Yerra-yas-d, yenna-yas: "D ayen isehlen, ad s-nɛiwed i tedyant iɛeddan, ad nwet yiwen deg lwacul-nneɣ daɣen ad yaɣ ṭaṭ ad iččeḥ ɣer mmi-s, ad t-id-nerr imir ad ɣ-d-yawi lexber iṣeḥḥan. Ha-t-aya." Ihi kkren ɛawden-as i tceqquft neɣ i lmesraḥya s wadda. Yufa-yas-d ssebba daɣen yiwen deg tarwa-s, yewwet-it, iggul zzi-s ur seqmicen seg uxxam-is. Win yuɣ ṭaṭ yeččeḥ iruḥ ɣer ɛemmi-s. Ɛemmi-s dima yeldi tiwwura lxir. Ijmeɛ-it kra n wussan, lemmi iɛedda ufeqqiɛ-nni imawlan-is, iɛedda limin-nsen, ata yusan-d daɣen ad t-rren. Tuɣ aqcic-nni, deg ussan-nni mi yella akken ɣer ɛemmi-s, yerra ddehn-is ɣer tessirt-nni, yeẓra amek i s-sburrayen tettaǧǧa-yasen-d rrezq. Mi d-yuɣal uqcic ɣer uxxam baba-s, yemla-yasen-d d acu i yettɛeyyicen axxam ɛemmi-s, iɛawed-asen-d ɣef tessirt-nni deg teɛrict imi sburrayen leɛca tettaǧǧa-yasen-d ṣṣbeḥ, sburrayen-as taṣebḥit tettaǧǧa-yasen-d rrezq i tmeddit. Yenna-yasen: "Ha-t-aya s wacu i ttidiren wexxam ɛemmi." Tameṭṭut n yihwah d acu i texdem? Tuɣal-d daɣen almi d tanuṭṭ-is, terra-d iman-is d lmumen makken ur texdim kra. Tessuter deg-s ad s-tefk tasirt-nni ad teẓḍ kra n yirden, terna tessuter deg-s ssmaḥ ɣef wayen iɛeddan. Netta ladɣa iles-is d tamemt, ma d ul-is d lbaruḍ. Tameṭṭut n umɣar-nni meskint ur teṭṭif ara aḥeccir, ul-is ifessi-d ɣer lxir am wudi. Tumen-itt. Ma yella d yessi-s, smuqulent-d ɣer ɣur-s kan ssusment, deg wulawen-nsent ur bɣint ara. Lameɛna tella yiwet deg-sent isem-is Ɛica, tfaz deg tḥerci, tugar yessetma-s. D nettat i d-issawlen ad tesseḥrec yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, laman wwin-t waman, ur d-ittekk laman deg uxeddaɛ." Yemma-s tegguma ad as-taɣ awal. Tɛedda tefka-yas tasirt-nni tnuṭṭ-is. Tin imir tettezmumug s taḍsa am tzermemmuyt. Tubba-tt f uɛrur-is, tewwi-tt s axxam-is. Ami d tameddit teɛna-tt-id lall-is i wakken ara terr tasirt-is. Tamcumt-nni n tnuṭṭ-is daɣen tessendeh-d fell-as arraw-is, ɣlin fell-as s tiyiti s iɛekkzen akked yeblaṭen. Tewweḍ-d meskint ɣer wexxam-is, udem-is yefsex, aqerruy-is ittzuzzur d idammen. Ẓran-tt-id kan akken dehcent, ur sent-iqqim kra. Uzzlent-d ɣer ɣur-s, sefḍent-as imeṭṭawen akked idammen, ttrunt yid-s, ttrunt, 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 lammi yekkiw yiẓri-nsent. Lammi d-yuɣal baba-tsent ɣer wexxam, yufa-tent-id akkenni, mlant-as d acu i yeḍran. Baba-tsent meskin yessers afus-is ɣer lḥenk-is, yeqqim yettxemmim. Iẓra ur izmir ara ad iqabel axxam n yergazen. Ɛerqent-as d acu ara ixdem. Lammi d azekka-ya taṣebḥit, iddem aqadum f yiri, iṭṭef abrid-is ɣer teẓgi, ad d-ifelleq isɣaren akken yuɣ tanumi. Yuɣal alma d axeddim-is n zik s wacu i d-ittawi aɣrum d lɛic i warraw-is. Ibda yessutur daɣen f uqerrum aquran ameqqran n lɛali, ur yufi ara. Izzi, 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 lammi yuɣal almi d aqerrum-nni deg wacu illa akken Ḥmed Bubidi. Dɣa Ḥmed Bubidi zdaxel n tgerrumt yettwali-d kra yellan, amɣar-nni ur t-id-iẓer ara. Akken kan i yerfed umɣar-nni aqadum-is i wakken ara s-ifk tiyiti ad d-ifelleq isɣaren, issawel-as-d zdaxel, yenna-yas-d. Yenna-yas: "A baba amɣar, d acu i k-d-irran? Teḥbes-awen tasirt-nni i k-d-fkiɣ akken?" Yenna-yas: "Ala a yemma, ur teḥbis ara. D imcumen-nni n twacult n yemma i tt-yukren. Tusa-d tmeṭṭut-is ɣer wexxam-iw, tkellex-iten. Anagar yiwet yelli isem-is Ɛica i s-ifaqen, meɛna d acu ara texdem Ɛica gar 10 yemdanen? Kkes neɣ ur tt-id-rrin ara, nuni d axxam n yergazen ur sen-zmireɣ ara." Inna-yas Ḥmed Bubidi: "Ur ttaggad, d nekk ara k-d-isellken deg tnexxart deg wacu i telliḍ. D acu kan, ad k-d-ssutreɣ deg yiwen n ccerṭ." Inna-yas umɣar-nni: "D acu-t?" Ikker yenna-yas Ḥmed Bubidi. Inna-yas: "Ad ay-tefkeḍ yelli-k-nni tuḥrict imi teqqarem akken Ɛica. Ma tefkem-iyi-tt ad tt-aɣeɣ, ad refdeɣ ddel i yellan fell-awen." Inna-yas umɣar-nni: "Ihayen." Inna-yas Ḥmed Bubidi: "Ɛeddi-d ɣer deffir n tgerrumt-ayi, ad tafeḍ dinna yiwet n tɛekkazt, ddem-itt, awi-tt, imi ara tawḍeḍ zdat n gma-k akked tarwa-s, zlel-itt zdat-sen ad ɣlin merra s yiwen. Terreḍ-d imir tasirt-ik d uṭebsi-inek. Lameɛna d tayi d tikkelt taneggarut deg wacu ara k-refdeɣ." Ikker umɣar-nni, iddem taɛekkazt-nni, iṭṭef abrid-is qbala ɣer uxxam n gma-s. Mi yewweḍ yewwet-asen deg tewwurt, yessuter-iten deg tessirt-is, gguman ad s-tt-id-rren. Lammi yessugget fell-asen awal, kkren-d imir ɣer ɣur-s ad t-wten. Iddem taɛekkazt-is imir, izlel-itt kra iberdan kan, widak tteɣlayen deg tlemmast n wawnes am mizan. Iɛedda imir ɣer tessirt-nni-ines, iddem-itt-id, irna ikemmel-d ula d aṭebsi-nni-ines. Yuɣal-d imir s axxam, taɛekkazt-nni deg ufus-is. Akken kan i sen-d-ikka tawwurt, twala-t-id tmeṭṭut-is akked yessi-s s tessirt-nni d uṭebsi-nni, qqiment wehment. "Ansi k-d-ikka akk waya a baba? Amek ɛad i tzemreḍ ad sen-tt-id-tekkseḍ nuni deg wacḥal did-sen?" Yemla-yasen-d imir taluft amek tga, inna-yasen-d belli deg tazwara d Ḥmed Bubidi i hen-irefden. Iqleb-d imir ɣer Ɛica, ikemmel-d deg wawal-is, inna-yas: "A Ɛica yelli, annect-a yakk ur d-yusi ara baṭel. Issuter-iyi-d deg yiwen n ccerṭ, ur ẓriɣ amek ara m-d-iniɣ." Tenna-yas: "D acu-t a baba?" Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, iṭleb-ikem di zzwaǧ ma la tqebleḍ." Ɛica mi tesla s lxir i sen-d-issezwar Ḥmed Bumhidi, mi teɛlem aziɣ d netta i hen-irefden, i sen-ikksen iɣeblan deg wayen iɛeddan, teqbel ad teddu ɣur-s d tislit. Azekka-ya taṣebḥit, amɣar-nni ikker-d zik zik, iruḥ ɣer Ḥmed Bumhidi ad s-issečč s lexber. I win imir d acu i yexdem? Ikker indeh-as i yizimer-is akked userdun-is, imeslay-asen amzun d imdanen, inna-yas: "Tura d kunwi ara yuɣalen d iqeffafen, d kunwi ara iquffin ad yi-tawim tislit." Isedda-ten imir d umɣar-nni. Lammi wwḍen ɣer wexxam-is, Ɛica terkeb-d aserdun-nni, izimer-nni inehṛ-it-id, uɣalen d iman-nsen. Teddun-d yiwet yiwet, lammi d-wwḍen ɣer teẓgi, ɣer umkan anda yettili Ḥmed Bubidi, ḥebsen-d dinna. Ɛica imir tfaq belli ɣer umkan leḥqen-d, deg userdun tṣubb-d, tufa-d aqiṭun zdat-s ibedd. Iluɛa-tt-id imir Ḥmed Bubidi zdaxel ugerrum, udem-is ur d-iban ara. Inna-yas: "A Ɛica, nekk d argaz-im, wihin d axxam-im. Ndeh kan i yizimer-iw, ayen i m-yehwan ad kem-d-yaweḍ. Ma d udem-iw nekki ur t-teẓẓareḍ ara, alamma ɛeddan iseggasen i yuran fell-i n ddel. Imir-nni ad d-ffɣeɣ seg ugerrum-ayini, ad nkemmel tudert-nneɣ lwaḥi s lxir d lɛezz." Tin tenna-yas: "Ihayen, ma yella annect-a yura fell-ak, ula d nekki yura fell-i. Ad neṭṭef deg Rebbi ɛzizen, alma d ayen iɣeblan fell-aɣ fukken." Tɛedda imir tessers tiqeccucin-is, tseggem amkan-is, tezga tettidir ussan-is. Ma d izimer-nni yettbaddid-d ɣer idis-is, ayen i s-tessuter ad s-t-id-yawi ar ifassen-is. Tikwal deg teswiɛt ɣer tayeḍ, ittmeslay-as-d Ḥmed Bubidi i wakken ur testuḥuc ara. Ihi akken akken ttɛeddayen wussan d wuḍan, lammi ɛeddan kra wagguren, Ɛica tbeddu tettxiq, tecedha ɣef imawlan-is. Tenna-yas imir i Ḥmed Bubidi: "Ay argaz, Wellah ar bɣiɣ ad rezfeɣ kra n wussan ɣer imawlan-iw. Bɣiɣ ad ẓreɣ baba d yemma d yessetma. Win akken i d ayen yemwalaf did-s ur ihewwen ara s-iserreḥ, yettḥellil deg-s i wakken ur tettruḥ. Tinna s-teqqar: "Uh, ay argaz, tella kra n teslit ur nrezzef ɣer imawlan-is?" Yufa d tidet d lḥeqq-is. Yenna-yas: "Ihi daɣ nniɣ-am, ruḥ ad trezfeḍ ɣer imawlan-im, awi did-m izimer-ihin ad kem-isaɛef, ad m-issken abrid, ad irnu ad iḥudd fell-am ma yella temmugrem-d kra n yihwah deg ubrid." Ɛica imir tefreḥ, yezmumeg-d wudem-is, tekker tessewjed-d iman-is, tendeh-as i yizimer-nni ad iddu did-s. Lammi d azekka-ya taṣebḥit, tbekker-d zik zik, teṭṭef abrid-is ɣer uxxam imawlan-is. Akken kan i tewweḍ, tekka-yasen tawwurt, ẓran-tt-id, qrib ur uminen ara. Tger-asen iɣallen i yimawlan-is akked yessetma-s, ferḥen s yis mačči drus. Dɣa nefqen-d, ɛellen-as imensi s uksum f lǧal-as. Ma d yessetma-s daɣen ferḥent, ncerrahent, tezzint-as-d kan i Ɛica, sseqsayent-tt-id akk amek tettidir, amek iga-t wexxam-is, amek iga-t wergaz-is. Dɣa qqiment wehment mi sent-tenna: "Deg wasmi zewjeɣ ur ẓriɣ udem-is ar ass-a." Nnant-as: "Ad kem-d-qqdent, ma ar ass-a ur teẓriḍ udem-is. Daɣ d acu-t wayi tuɣeḍ akka ihi? D agerrum? Nǧer agerrum-nni ad teẓreḍ, ahat mačči d argaz ay tuɣeḍ." Ttezmumugent imir, ttaḍsant fell-as. Ass azekka-ya, Ɛica teṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam-is, ɣer urgaz-is. Tenher-d izimer-nni zdat-s, meɛna lehdur-nni tesla akken deg imi n yessetma-s mazal ttezzin deg wallaɣ-is, kra i tetteddu deg ubrid nettat tettḥebbir. Skecment-as yessetma-s ccek. Tetteddu kan as-teqqar deg wul-is: "A yemma, d acu i yuɣeɣ? D amdan neɣ d lǧenn? A yemma, yemma, amek ara kemmleɣ ussan-iw?" Izimer-nni yezga yettḥellil zzis i wakken ara tessers talwit deg yiman-is. Dɣa iweɛɛed-itt Ḥmed Bubidi asmi ara fakken iseggasen-nni n ddel ad d-iffeɣ deg ugerrum-is, ad tkemmel did-s tudert yelhan. Lameɛna nettat teqqim kan akken dima tesnuzgum tettḥebbir. Deg mi d-tuɣal ɣer uqiṭun-is, tiṭ-is dima tersa f ugerrum-nni. Akken i d-ifka Rebbi ussan d wuṭan, nettat d axemmem kan amek ara tẓer d acu yellan deg ugerrum-nni, ma d amdan neɣ xaṭi. Ičča-tt-id wul-is. Amek i texdem Ɛica? Teɛna lawan deg wacu i yuɣ tanumi Ḥmed Bumhidi itteṭṭes neɣ i yeggan, teggar afus-is ɣer ugerrum-nni, tesseqcar-d tittefttafin d timeẓyanin. Ad tesseqcar kan ad tettraw, ad tesseqcar kan ad tettraw. Akken, akken, akken i ttɛeddayen wussan d wagguren, lammi d aseggas i d-iqqim drus kan akka n tqecratin ad taweḍ ɣer Ḥmed Bubidi ad twalit. Dɣa nenna-d ifassen-is tesseqcar-d kra kra, allen-is ttettrawent d imeṭṭawen. Deg lexber lammi s-d-iɣli imeṭṭi, yersa-d f uqerruy n Ḥmed Bumhidi, isdukul-it-id deg yiṭes, dɣa iwwi-d lḥal akken kan swaswa i d-wwḍen 7 iseggasen n ddel. Ildi-d allen-is, idkewwel-d yedhec, irra-d abidi-nni f udem-is, iffer iman-is. Izimer-nni-ines yuzzel-d ɣer ɣur-s, iqqar-as: "D ayen a Ḥmed Bubidi, iyya-d ad nuɣal ad nwelli, ifuk fell-ak lḥif a sidi." Ḥmed Bubidi imir ineggez yersa-d f userdun-is, Ɛica daɣen tneggez-d ad tt-id-leḥqit, lameɛna anagar i teṭṭef deg uzeḥḥaf userdun-nni. Teṭṭef zzi-s, tegguma s-tserreḥ. Akken ur teḥwi teg Ḥmed Bubidi a s-isameḥ imi tesseqcar agerrum-nni, winna yegguma ad d-iṭil ɣer ɣur-s. Izga iteddu s userdun-nni, izimer iṭṭafar-d ɣer deffir, Ɛica akken daɣen teṭṭef deg uzeḥḥaf userdun-nni. Dɣa deg ubrid, teddun, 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 lammi d-ɛeddan f sin yigran, yiwen yezzegzew wayeḍ yeqqur. Tekker tenna-yas Ɛica: "A wi ẓran d acu d wa? Sin yigran mqaraben, yiwen izzegzew wayeḍ yeqqur. Iwacu?" Ikker yerra-yas-d izimer-nni. Yenna-yas: "Wihin yezzegzun akken a Ɛica, d iger deg wacu i yella ikess zzi-s userdun n Ḥmed Bubidi. Muqel ɣer iseggasen-nni n lḥif akked ddel amek i d-ssegran s lxir am udfel ɣef wakal. Ma d wayeḍ d iger d asuki, yugi-yas ad iṭwi. Muqel i yeḍran yid-s, d ilem amzun d agnes, ilekken am iɣes." Ɛica tenna-yas deg wul-is: "Ay ugadeɣ ay teḍru did-i am yiger-agi." Ruḥen kemmlen abrid-nsen, ddan, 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 lammi mmugren snat n taliwin. Yiwet tettazzal, tayeḍ teqqur. Tekker Ɛica daɣen testeqsa. Tenna-yas: "Uh, snat n taliwin, ta zdat ta, yiwet tettazzal, tayeḍ teqqur. Amek akka?" Inṭeq izimer-nni daɣen yerra-yas-d. Yenna-yas: "Tiyi daɣen a Ɛica, ɣef Ḥmed Bubidi i s-nettḍer akka. Tin ittazzalen akken tura, tella tettaǧǧa-yaɣ-d s aman-is. Ma d tayeḍ tettgami-yaɣ ad nsu zzi-s, attan tura tekkiw teqqur, ula d tiqqit ur d-teqqim deg-s. Akka i s-teḍru i win ittɛawanen ireffed, iggar-as-d Rebbi wara t-irefden. Ma d aqerṭiṭ yettcuḥḥun, ass deg wacu ara yeɣli yiwen ur d-iṭṭalay ɣur-s." Tenna-yas Ɛica daɣen deg wul-is: "Awer yi-teḍru am talihin iqquren." Inṭeq imir Ḥmed Bubidi yenna-yas-d. Nni-as: "Xaṭi a Ɛica, kemmi tuyseḍ kan, ur tettcuḥḥuḍ ur txeddɛeḍ. Ruḥ atan ihi ɛfiɣ-am, ali-d tura ɣef userdun ma yehwa-yam." Ɛica imir tefreḥ mi s-yeɛfa, tneggez tersa-d f userdun-nni, terkeb deffir wergaz-is Ḥmed Bubidi. Aserdun-nni imir yuf yes-sen lammi hen-d-issers zdat uxxam n Tteryel neɣ Lɣula, yemma-s n Ḥmed Bubidi. Lɣula aziɣ tesraḥ-iten-d, teffeɣ-d ɣer ɣur-sen, tuzzel-d, tefreḥ, tettaḍsa, teqqar: "A lɛeslama s mmi ɛzizen, i d-iwellan deg leḥzen, yuɣal-d ɣer yemma-s i t-iḥemmlen." D acu kan, din din tusem deg Ɛica, tameṭṭut n mmi-s. Amek lammi yuɣ yiwet seg yemdanen? Nettat ladɣa tella tessaram ad s-taɣ yelli-s weltma-s illan seg iɣuliwen i hen-icban. Nettat ɣur-s d tin kan i s-iwulmen. Ma d Ḥmed Bubidi yefhem timsal, iɛlem akka ara teḍru. Deg wasmi llan deg ubrid uqbel ad d-awḍen, iddem-d aberṭiṭ, iṭla-yas-t i Ɛica f wudem-is i wakken ara tɛuff-itt yemma-s ur tt-tettitt ara. Dɣa akken i yella lḥal. Ula d nettat anagar i tt-id-txeẓẓer-itt f lebɛid kan, ur tt-id-tettqerrib-itt ara irkelli. Aruḥ, almi ɛeddan akka kra n wussan, Ɛica terfed s tadist. Dɣa ula d Tteryel-nni, dɣa ula d Lɣula-nni mi tt-twala-tt akken s tadist, tḥuder-itt i lmend n mmi-s, ur tt-tečči-tt ara, tesseḥbibir fell-as lammi d asmi dayen turew. Turew-d aqcic. Deffir akka s kra n wussan kan, Ḥmed Bubidi yuṭen neɣ yehlek, yeṭṭef-it wusu ur izmir ara ad d-ikker. Lɣula mi twala mmi-s yuṭen, tessufeɣ-d imir ticciwin ɣer Ɛica. Uqbel ad teffeɣ seg uxxam, tenna-yas i Ɛica, tenna-yas: "Mmi Ḥmed atan yuṭen, yuṭen. Iḥwajeɣ mi ara d-uɣaleɣ ad d-afeɣ mmi tezdiḍ-as rric, tṣummeteḍ-as rric. Mulac ad akem-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt f wacu i tettedduḍ." Tɛedda truḥ, Ɛica teɣli s imeṭṭawen zdat n Ḥmed Bubidi yellan yeṭṭes. Ur iɛeṭṭel ara tessuki-t-id neɣ tessedkul-it-id deg nuddam, imi d-isla i yimeṭṭawen-is, isteqsa-tt d acu i tt-yuɣen. Ɛica tekker temla-yas d acu i s-tenna yemma-s Lɣula, d wayen i tt-id-ittrajun ma ur texdim ara ayen i s-tenna. Ikker netta yenna-yas-d. Yenna-yas: "Ihi daɣ d Ɛica, ruḥ ɣer yixef n udrar, teɣreḍ s wayen i tezmer taɣect-im, tiniḍ: A leṭyur ay igṭaṭ yesrifiyen, Ḥmed Bubidi atan yuṭen, ruḥ ma s-tessum, a s-tessum tmerric-nwen." Ihi akken i yella lḥal. Anda i yella wegṭiṭ, anda i yella wisrifiyen deg tmurt-nni, wlalfen deg yal tama am uẓerẓur ɣer uxxam n Ḥmed Bubidi, yal yiwen ad d-iǧǧ tabeṭṭant-is n rric kan ad isrifeg. Teččur-d merra lqaɛa, tessa amzun d adfel. Tekker imir Ɛica, tejmeɛ-d rric-nni, tessa-yas-t-id i urgaz-is, terna tɛemmer seg-s tasumta, tefka-yas-tt ad tt-issummet, teqqim imir ad testeɛfu. Kra kan akka, atta tleḥq-d Lɣula, tufa-tt-id akkenni. Tuzzel imir ɣer mmi-s, tessejba-yas, tufa-t yessa, yessummet rric akken i s-tenna. Tin imir terwa kezzez deg tuɣmas-is deg lɣecawat, tenna-yas deg wul-is: "Tiyi d lexdayem n Ḥmed Bubidi, yefka-yas afus-is d ara-yett fell-i." Aruḥ, tikkelt-a i teslek. Azekka-ya, yufa-d lḥal Ḥmed Bubidi dayen yeḥla deg waṭṭan-is, yeffeɣ berra. Yemma-s Lɣula tebɣa ad tfaṛes taswiɛt. Uqbel ad teffeɣ, tekker-d ɣer Ɛica, tenna-yas, "Tesliḍ a yelli-s n medden, atan tura ad ffɣeɣ seg uxxam. Tameddit mi ara d-uɣaleɣ, awufan ad d-afeɣ axxam d azedyan yettwaseyyeq. Ma ufiɣ-d deg-s alukan d awezwaz uɣebbar neɣ yinǧan, ad kem-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt f wacu i tettedduḍ." Teffeɣ, teǧǧa-d imir Ɛica tettettru. Tettru, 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 lemmi d-ikcem urgaz-is, yufa-tt-id akken, isteqsa-tt-id d acu i yeḍran, temla-yas-d imir d acu i s-tenna yemma-s. Yenna-yas: "Ihi ruḥ bedd ɣef ixef n tiɣilt-ihinna, ɛeyyeḍ s teɣzef ugerjum-im, tiniḍ-as: Ḥmel, ḥmel ay asif, ay asif, rwaḥ ad tessizdigeḍ axxam n Ḥmed Bubidi." Ihi truḥ tuli lammi d ixef n tiɣilt-nni, tebda tettɛeyyiḍ akken i s-d-yenna. Asif-nni imir iḥmel-d, iseyyeq-d merra ansi d-iɛedda, dɣa iɛedda-d ula f uxxam n Ḥmed Bubidi, irra-t-id imir iceɛɛel deg tezdeg. Armi d tameddit, attay tuɣal-d imir Lɣula. Tekcem-d kan terwa ṭill imir ɣer wawnes, ur tufi ula d awezwaz uɣebbar zzi-s. Tewwet imir deg ifassen-is, tenna-yas: "Tiyini d lexdayem n Ḥmed Bubidi, ɛeqleɣ-t." Aruḥ, teslek daɣen Ɛica tikkelt-agi. Armi d azekka-ya, tekker-d daɣen Lɣula-nni, teddem-d iẓid iɛeqqayen n lɛic iquranen n yal zzey, d irden, timẓin, akbal, leɛdes, lḥemmeẓ. Teddem-d kra kra deg-sen, tesxelṭ-ihen merra deg yiwet n tcekkart. Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli-s n medden, atan tura ad ffɣeɣ, iḥwajeɣ mi ara d-uɣaleɣ tameddit, ad d-afeɣ tferneḍ-d merra iɛeqqayen-agi yiwen yiwen. Mkul ṣṣenf ad t-id-tferneḍ, ad t-terreḍ deg ukemmus iman-is, mulac ad akem-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt f wacu i tettedduḍ." Teffeɣ imir Lɣula-nni, Ɛica meskint terra-tt daɣen i lweɛd imeṭṭi. Teqqar-as: "A yemma, yemma, amek ara xedmeɣ, ansi ara s-kkeɣ?" Ur iɛeṭṭel ara urgaz-is daɣen, Ḥmed Bubidi, ata yekcem-d, yufa-tt-id akken tettettru. Imi tt-isteqsa d acu i yeḍran, temla-yas-d d acu i s-tenna yemma-s. Yenna-yas: "Ur ttaggad, ur tettru a Ɛica, tayi daɣen ɣur-i tifrat-is." Tenna-yas Ɛica: "Amek?" Yenna-yas: "Ruḥ bedd ɣef ixef n tiɣilt-ihin n taddart tendeḍ: A kra yellan d awaṭṭuf, d awaṭṭuf, d afran n yiẓidan, ad tḥuf, ad tḥuf, d tameɣra n Ḥmed Bubidi yes-wen ansuf, Tuɣ-as awal tuli ɣer yixef n tiɣilt n taddart, teɣra akken i s-d-yenna, ur iɛeṭṭel ara lḥal, yewla lfeddu yeṭṭef deg yal tama, ddunit Ṛebbi tlebbu. Zzin-as i tcekkart lɛic n yisufran, yelɛeq-d gma-s i t-icban. Teqmec Ɛica allen-is, teldi-tent-id kan, tufa-d dayen yefra ccɣel. Teddez tebrez, kullec yefren yersa d tikemsin. Tekker imir tkemmes-ihent, terra-hent f rrif. Almi d tameddit kan, attay tuɣal-d d tteryel. Tufa-d daɣen kullec yefren, yal ṣṣenf yennejmaɛ deg tkemmust iman-is. Tkezzez daɣen deg tuɣmas-is teɣcawet. Nisɛah, tigi d lexdayem n Ḥmed Bubidi. Akken, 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 dima lɣula tettɛessir-itt f Ɛica meskint, tettnadi kan amek ara s-taf ssebba tečč-itt. Lameɛna Ḥmed Bubidi dima yettili-d ɣer tama n tmeṭṭut-is, akken tebɣu tweɛṣi-tt fell-as, netta yettaf-asent-id tifrat. Akka i ttɛeddayen wussan d wagguren, mmi-s n Ḥmed igemmu yettimɣur, yezga di lɣula amzun d mummu n tiṭ-is. Akka i ttɛeddayen wussan d wagguren, mmi-s n Ḥmed igemmu yettimɣur, yettiɛziz deg wul n jidda-s tteryel, yezga-yas-d amzun d mummu n tiṭ-is. Ma d Ɛica, mazal-itt akken kan tessutur amek ara s-taf ssebba tečč-itt. Dɣa tteryel-nni neɣ lɣula-nni, ṛṛuḥ-is zdaxel n tmellalt, tamellalt-nni tetteffer-itt, tesseḥbibir fell-as. Anda truḥ ad tawi-tt did-s. Ma teffeɣ berra ad tawi-tt, imi ara tuɣal ɣer wexxam ad tger-itt deg texzant ad tsekkeṛ-itt s tsarut. Ihi Ḥmed Bubidi, ulac wissen yemma-s am netta, ifaq-as i tmellalt-nni. D acu kan, ur izmir ara ad tt-iṭṭasi neɣ ad tt-illes, ma ulac ad tečč-it yemma-s s netta s tmeṭṭut-is Ɛica. Amek i yexdem? Imi yeẓra mmi-s amecṭuḥ ɛziz f jidda-s lɣula, iɛedda iwelleh-it, inna-yas: "Ini-as kečč a mmi tḥemmel-ik nezzeh nanna-k. Imi ara tuɣal s axxam, steɛmel ttru, ur ttsusum ara alma tefka-yak-d tamellalt-nni tejmeɛ deg texzant. Akken tebɣu tḥellel-ik, ur ttsusum ara alma tefka-yak-tt-id. Mi ara ak-tt-id-tefk-itt imir, wwet-itt, rreẓ-itt ɣer lqaɛa." Ihi aqcic-nni yexdem akken i t-iweṣṣa baba-s, mi d-tuɣal jidda-s lɣula, iɣli-yas s imeṭṭawen, yegguma ad issusem, inna-yas: "Ǧeǧǧu, ad yi-d-tefkeḍ tamellalt-nni tjemɛeḍ deg texzant." Akken ur teḥwi tezzi-s ad issusem, yegguma, ulac lɛefs ur s-texdim ara. Ikker inṭeq Ḥmed Bubidi, inna-yas: "A yemma lɣula, efk-as-tt-id ad yurar s-yes, in-as ad tt-iḥader kan am tidir." Mi s-d-inna akka-yi, lɣula-nni tumen-it, truḥ teddem-d tamellalt-nni tefka-yas-tt-id. Aqcic-nni armi tewweḍ tmellalt ɣer ufus-is, iṭṭef-itt kan ixbeṭ-itt ɣer lqaɛa terreẓ. Din din idda ṛṛuḥ n lɣula-nni teɣli temmut. Ḥmed Bubidi akked tmeṭṭut-is kkren imir ɣer ɣur-s, ɣzan-as aẓekka meṭlen-tt, uɣalen-d imir ɣer wexxam, fukken fell-asen iɣeblan, kemmlen ussan i sen-d-yegran deg laman weṭṭman, rrbeḥ fell-asen d win i d-yejban, iṭṭef gar-asen amkan. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut n Ferruǧa Taḥezwagt. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, acḥal leqrun ay iɛeddan, asmi tella tudert d kra yellan tesɛa azal d ccan. Yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is ǧǧan-d sebɛa warrac, ssegran-d s yiwet n teqcict. Ddren deg lɛezz d lehna, kra yellan d lxir yella, lammi d-mɣuren ǧuǧǧyan, zewjen lwacul-nni sebɛa. Yal yiwen s tmeṭṭut-is d wexxam-is, tawacult tfetti tettnerni. Ladɣa deg lawan-nni, yella lixṣaṣ deg ddwa d usujji, caṭ n waṭṭanen lmut s lǧemla i tettawi, drus kan wid i tettaǧǧa. Armi d yiwen wass deg wussan n Rebbi, deg wacu i teqwa tagut neɣ aɣemɣum. Teffeɣ-d teqcict-nni, weltma-s n sebɛa watmaten isemman Ferruǧa, ɣer tala ad tagem aman, tewwa-d f uɛrur-is taqellalt neɣ acmux, tetteddu deg ubrid s laman weṭṭman. Ansi ara tekk talada, deg lexber lammi d-iffeɣ deg tlemmast n tugut-nni yiwen umexluq annect-ilat d ameqqran, icubhen ɣer umdan meɛna ur yelli d amdan. Dɣa taqcict tedhec ur s-iqqim kra. D lxelq ur teẓri deg leɛmer-is, ur d-ikcim ɣer lexyal-is, ur s-d-yusi uma deg targit. Tebri i ucmux ɣer lqaɛa yerreẓ, tɛeyyeḍ s teɣzi ugerjum-is ansi ur s-d-sellen. Iluɛa-tt-id imir umexluq-nni s yiwet n taɣect isdebdiben, inna-yas: "Anida akka tettedduḍ a yelli-s n wemdan? Tferḥeḍ s wayen iɛeddan, ur teẓriḍ d acu i d-ssegran." Tekker Ferruǧa terra-yas-d. Tenna-yas: "Ɣer tala a gma, kečč d lxelq nekk d lxelq, ihi anef-iyi wexxer i ubrid-iw." Win yerra-yas-d: "D acu ara txedmeḍ deg tala acmux yerreẓ, yerna amek ur yi-tugadeḍ ara?" Tekker tenna-yas Ferruǧa: "D tidet deg tazwara ugadeɣ-k, ul-iw illa yedduqqus. D acu kan tissas teggar-aɣ-d afus, anef-iyi tura f ubrid-iw ay amekḥus." Lxelq-nni imir iqerreb-d ɣer tlemmast iqfel-as-d abrid. Nni-as: "Ah, ah, ay imdanen, taɣuri uqerruy d agla-nwen. A lukan teṭṭalayem ɣer zdat i d-ittasen, tili s tugdi tettaflawem. Tɛedda Ferruǧa tenna-yas: "I kečč yeɛni teẓriḍ d acu i d-iteddun neɣ i d-ittasen?" Lxelq-nni imir yerra-yas-d. Nni-as: "Ih, wwiɣ-d s lexber ayen i d-iteddun a yelli-s n wemdan. Baba-m d yemma-m atan ad mmten, ad rnun ula d ayetma-m. Ad teggruḍ iman-im kan, medden merra ad kem-ǧǧen ula d tislatin-nwen. Ad triɛeḍ am iɛreq ubrid deg ddunit. Am iruḥ yiṭes neɣ tinegnit, am tirẓi tudert amzun d lḥentit. Imir-nni anagar nekk ara m-d-issersen talwit." Ferruǧa terra-yas-d s taḍsa: "Ihih, a wayi, amzun zik i tekka targit. Anaɣ nekkni s Rebbi kan ay nettamen, d netta i d-ittaken tarwiḥt, d netta i tt-ittawin, d netta i d bab-is. Ruḥ akken beɛɛed fell-i, ad k-iruḥ rruḥ." Mi s-tenna akken kan, lxelq-nni yennerfaɛ ur d-ittbin ara yar tugut. Ixsi yeffer-it usigna, yessegra-d s taḍsa. Tin imir terfed-d iceqfan n wecmux-nni s-irreẓen akken, tuɣal-d ɣer wexxam. Lmi tt-id-teẓra s akken yemma-s tewhem, testeqsa-tt-id, Ferruǧa temla-yas-d taluft amek teḍra. Tenna-yas yemma-s: "Ad issibɛed Rebbi yehwah fell-aɣ a yelli. Yak tamijalt deg ufus Rebbi ay tella, ma d nekkni akk tt-id-tusa aql-aɣ nheyya." Ihi ɛeddan kra wussan d kra wayyuren, Ferruǧa dayen yersa wul-is, tettu merra lxelq-nni d tedyant-is. Akken akken armi d yiwen wass, lxelq-nni yerra-d aṭar yuɣal-d ɣer ɣur-s, imlal did-s deg ubrid-is. Iɛawed-as-d daɣen imeslayen-nni s-d-inna akken deg tazwara, belli ad mmten merra imawlan-is d walay-is, ad tegger iman-is la aḥnin la wali. Tɛedda tenna-yas: "Ad k-d-iniɣ, nekk ad s-iniɣ i lmut mreḥba ma tusa-d, ur ttaggadeɣ ma tewweḍ-d. Yak Rebbi d bu ttawil, talwit yesrusa-d." Imir daɣen lxelq-nni iɛawed yexsi, inerfeɛ yer usigna, iǧǧa-d deffir-s taḍsa. Lameɛna ur ɛeddan ara kra wussan kan akka fell-as, tamijalt atay testeqsa-d, tewwi tarwiḥt n baba-s. Urɛad ur ikfi leḥzen fell-as, teɣli-d daɣen yemma-s s waṭṭan, teṭṭef-itt tawla ussan nettat tesseqfafay deg-s deg wusu lammi tewwi leɛmer-is. Ssin akkin, ḍefren-d daɣen wayetma-s deffir imawlan-is, lmut tleqqef deg-sen yiwen yiwen lammi hen-tewwi sebɛa. Win ara yemmten deg-sen kan, tameṭṭut-is ad teddem iceṭṭiḍen-is d abrid ɣer imawlan-is, lammi teqqim Ferruǧa iman-is, terra-tt i lweɛd imeṭṭawen ur ttfaraqen allen-is, lammi qrib ad yekkiw yiẓri-s. A lḥaṣun tesɛedda ussan d iberkanen, anagar idurar i izemren ad hen-refden, lameɛna s ṣṣber d leɛqel i s-d-yefka Rebbi terfed-iten. Akken kan ara ɛeddin wussan ad ibdu lǧerḥ-is ad iḥellu, lxelq-nni d-ittasen ɣur-s issendaf-itt-id, s yir lehdur-nni s-d-iqqar akken ismektay-itt-id. A Ferruǧa, a yelli-s n medden, aql-ikem tegriḍ-d iman-im, ulac wara kem-iḥadden. Ussan-im d imerẓayen, iberdan-im ɛerqen. Yiwen ur tt-id-tettafeḍ zdat-m, anagar nekk ara m-d-ibedden. Ferruǧa s wul yeččuren s tissas d lkuraj tenna-yas: "Mreḥba s wayen i d-ifka Rebbi. Nekkni d agla-s, Rebbi dima yettwenniɛ ur iṭeyyeɛ. Nekk ur raɛeɣ ur uksaneɣ ɣas akken ttuqerḥeɣ. Ayen i d-yusan mreḥba. Ma d kečč xṭu akkin, ruḥ ad k-iruḥ rruḥ." Amexluq-nni yexsi lexyal-is yeffer yer usigna, yeǧǧa-d deffir-s taḍsa. Ferruǧa imir truḥ theyya-d aɛwin, tebda tikli s tkemmust-is, tessutur f lmektub-is, ur tuggad ur tkukra. Tettmeslay kan d iman-is, teqqar-as: "Ur sɛiɣ tura d acu ara xesreɣ, ur xdimeɣ ayen f acu ara ndemmeɣ, tiɣimit tura d aya ur d-teggra, ur iṭerru did-s i wayen yura." Teṭṭef abrid-is, teqsed axxam n xali-s, win akken mi tecfa yemma-s tettader-as-t-id asmi tella meẓẓiyet. Xerṣum tedda ussan d wayyuren, tetteddu tesseqsay, anda tufa imdanen ad hen-tesseqsi f xali-s d wexxam-is, tiɣilt tettak-itt i weltma-s, taddart tettak-itt i tayeḍ, lammi kkawent tgecrar-is. Ur teḥbis ara tikli d unadi, lammi tufa wi s-d-isseknen, wi s-d-imlan anda-t xali-s. Dɣa taggara, tewweḍ ɣer lebɣi-s, tufa xali-s. Di tazwara, xali-s ur tt-iɛqil ara. Lammi s-temla wi tt-ilan, teḥka-yas-d tadyant yeḍran i wayetma-s akked imawlan, s wamek imir i tt-yumen, iɛqel-itt a ziɣ d tayawt-is, iger isfeḍ-as imeṭṭawen-is, ildi-yas tiwwura n wexxam-is, ifreḥ s yessi, iɛuzz-itt, irna-tt ɣer warraw-is. Ikker inna-yas: "Nniɣ-am a yelli, deg wass-a d tasawent, ɣer ɣur-m lemwal, s uxeddim d wawal, temẓi-m ur tuklal. Tenḥafeḍ tura acḥal, lḥif tura d ayen yekfa, ur d-yettuɣal." Ferruǧa imir tefreḥ, maca drus. Yessalqaf wul-is yedduqqus. Tuɣal tettneggiz, tceṭṭeḥ, ur teṭṭif deg iman-is, ur tenneḥcam deg xali-s. Tettakk iman-is, tettmektay-d deg wul-is ayen i s-d-yenna lxelq-nni. Tenna-yas: "Tura dayen fell-i ifuk lḥif. Ɣas akken iḥmel-d fell-am asif, meɛna ula d asif yettɣara yettkefkif." Ɛeddan kra wussan, Ferruǧa tettidir deg uxxam xali-s, dayen tettu merra iɣeblan-is. Armi d yiwen wass, n teswiɛt kan akka i rezfen xwali-s, ǧǧan-tt-id ad tɛass axxam iman-is. Akken kan i tedha d leqdic n wexxam, tserreḥ-as s ucewwiq, ata lxelq-nni ukḥis yekla-d almi d amṭiq. Yuɣal-d ɣer Ferruǧa daɣen meskint, ad tirwi ussan-is ad tt-yerr deg ḍḍiq. Iluɛa-tt-id s usdemdem, yenna-yas: "A taqcict a yelli-s n wemdan, tettuḍ-iyi neɣ amek? Tecfiḍ ayen i m-d-nniɣ deg tazwara? Mmuten imawlan-im d wayetma-m, tettɣileḍ d ayen ifuk fell-am lḥif. Ttkel ihi deg wass-a d tasawent d win deg wacu ara tiliḍ. Xali-m ur kem-iɣennu, ur kem-ittḥuddu, ur kem-imenneɛ deg uzeɣṭiṭ." Tɛedda Ferruǧa terra-yas-d, tenna-yas: "Ma d ass-a ttidireɣ deg lehna, ma d azekka ad t-ddreɣ akken yella, ɣas a lukan s tmara. Akken tella teswiɛt ad tt-yeṭwu umeksa, akka i d-nnan i d-ǧǧan imezwura." Lxelq-nni amekḥus ikker yenna-yas, i daɣ d yelli-s n wemdan, ɣas bdu targigit seg tura, xaṭer ur teẓriḍ ara mi yeffer uzekka. Nettat daɣen terra-yas-d, tenna-yas: "Ma yella kra deg ufus-ik ɣas xdem-it, ma d kečč i yeddmen igenni ɣas sers-it." Amexluq-nni mi yesla akken kan yuli-t-id ufeqqiɛ amzun ittcarraj. Iddem-d agelzim kan yuzzel ɣer icmaxen-nni n zzit, tiqellalin-nni n tamemt, ikufiyen n yirden akked temẓin, ittekka fell-asen s uɛeẓẓi, ittruẓi-hen yiwen yiwen, ur d-iǧǧi acemma deg-sen. Nceyyren-d akk imir yirden-nni d temẓin-nni, xelṭen akk d zzit d tamemt, terwi ddeɛwa, ikker yexmir deg wawnes, mačči d kra ijemmeɛ-it-id ḥedd neɣ iferren-it. Lammi d ayen ifuk irẓ akk ikufiyen-nni, icmaxen-nni, tiqellalin-nni, tuɣ Ferruǧa texleɛ, tedhec, ur s-iqqim ucemma. Teggugem, teṣmek amzun d lmeṣnuɛ. Win imir iddem-d agelzim-nni, issers-as-t deg ufus-is, imir imir ixsi, innerfaɛ deg usigna, yessegra-d s taḍsa akken i yuɣ tanumi. Ma d Ferruǧa, teqqim kan akken deg tlemmast n wawnes tettergigi, ur tḥerrek akka neɣ akka. Ɛerqent-as deg tugdi. Xerṣum ihi deg lawan-nni, attaya twacult n xali-s, netta akked tmeṭṭut-is d warraw-is kkan-d tawwurt uɣalen-d. Alujab-nni mi d-ufan axxam yerwi. Icmax d icbula d ikufan rrẓen d iceqfan, aceqquf ur iddi d gma-s, yal wa anda t-ufan. Zzit-nni yuzzel-d d iḥemmalen am wasif, yewweḍ-d armi d asqif. Ma d irden-nni, nceyyren akked temẓin mmixlaṭen, ur izmir wa hen-ifernen. Tamemt-nni ladɣa twezzeɛ-d deg wawnes almi tfaḍ. Ddunit Rebbi anda tettenṭaḍ. Ma d Ferruǧa deg tlemmast n wawnes tbedd, agelzim deg ufus-is tezdi lqedd. Nuhni steqsayen-tt, nettat tessusem kan ur terri awal i ḥedd. Tameṭṭut n xali-s imir tuta deg idmaren-is. Tenna-yas: "Ah, tesserseḍ-aɣ tuqqit akken d-iqqed Rebbi deg wallen-im a yelli. Ad kem-ixdeɛ Rebbi akken i ɣ-txedɛeḍ." Ma d xali-s iruḥ ikkes-as agelzim-nni deg ufus-is, yenna-yas: "Arwaḥ tura, ah, xdem lxir ak-yuɣal d ixmir." Ferruǧa imir bedden-as waman, ɛerqen-as lehdur. Ur tesɛi d acu ara d-tini. Teẓra akken i tt-tenna ur tt-tettamen ara. Agelzim deg ufus-is, nettat ǧǧan-tt-id deg uxxam iman-is. Yenna-yas xali-s: "Akka i d taggara n lxir i m-xedmeɣ a tayawt. Kkseɣ fell-am lḥif, sefḍeɣ-am imeṭṭi. Ttɣileɣ zerɛeɣ lxir, ɣer taggara megreɣ-d aclim. D wayi d lxir ara yi-terreḍ. Ṣaḥḥa deg-m." Ma d tameṭṭut n xali-s tettɛawad-as-d awal-nni kan i Ferruǧa. "Ah, yak-m-d a tanekkart n lxir, a tanekkart n lxir, a tanekkart n lxir." Ferruǧa mazal-itt teggugem, ur tezmir ad terr awal. Tagnit merra da teskiddeb. Xali-s imir yeɣli fell-as s teɣrit, nettat tettru tettɣeggwit, ikkat kan iqqar mazal. Ur s-iserreḥ ara alammi tt-id-tecfi tidiwin yelba-tt merra. Iqceɛ-itt imir deg uxxam. Ini-as: "Ffeɣ seg uxxam-iw ad iqerṭ Rebbi iziɣer-im. Kemm d aqadum n ccer, ur tuklaleḍ ara i lxir. Ziɣ tennumeḍ d lḥif, d win ara kem-iṭṭfren alma d asmi ara temmteḍ." Ferruǧa taḥezwakt terfed ijufar-is, teffeɣ deg uxxam n xali-s, tetteddu tsekkef deg imeṭṭawen-is. Iɛreq-as ṛṛay-is, ur teɛlim anda ara tt-awin iḍarren-is. Tetteddu, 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 iḍarren-is tteddun, allaɣ-is ittxemmim. Taswiɛt kan teḥbes tikli, amzun d kra i d-temmekta. Ih, d tidet, temmekta-d isem yiwen n yeɛmum-is i d-ttadren imawlan-is asmi llan. Tufa-t-id swaswa, terna temmekta-d ula d taddart anda yezdeɣ. Qqaren-as Tifitaɣ. Yuɣal-itt-id imir usirem, tesfeḍ imeṭṭi, teɛzem ad tiweḍ alma d ɣur-s. Xerṣum teɣṣeb tiqudimin-is, tetteddu tesseqsay medden ad s-mlen abrid ɣer taddart-nni. Win i temmuger deg ubrid ad s-tini: "Ttxil-k, mel-iyi abrid ɣer Tfitaɣ. Ssutureɣ ɣef ɛemmi, ɣad-il din ara t-afeɣ." Dɣa isem win ara temmager deg ubrid ad tesseqsi, ad s-inin ur tt-nessin ara. D acu kan, tegzem tasiwin-nsen. Yal yiwen d acu i s-d-ittak d aɛwin i wakken ara tezmer ad tkemmel abrid-is. Tedda, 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 alammi tewweḍ ɣer yiwet n taddart, anagar sin yemɣaren i tt-izedɣen, amɣar d temɣart-is. Ɣur-sen kan ay tufa ayen f acu i tessutur. Mlan-as-d abrid, rnan sfehmen-tt-id. Nnan-as: "Ah, a yelli, taddart-a ɣef acu i tettnadiḍ tbeddel isem. D ayen ɣef acu i m-qqaren medden ur tt-nessin ara. Zik qqaren-as Tifitaɣ, ma d tura qqaren-as taddart ufella yiẓra." Wellhen-tt imir amek ara tegzem abrid ad tiweḍ zik ɣer dinna. Ferruǧa taḥezwakt tefreḥ, tedɛa-yasen s lxir. Tenna-yas: "Ad ildi Rebbi fell-awen tiwwura n lxir akken i tt-teldimt fell-i. Ad ken-id-issefreḥ Rebbi akken i yi-tesferḥem." Tezreb imir tiqudimin-is, tegzem abrid-is. S lferḥ d ameqqran d taḍsa n ccraḥa tdeɛɛu deg wul-is. Teqqar-as: "A Rebbi, fakk fell-i aɣilif d lḥif. Ayen ara ɣ-ihelken err-it f rrif. Akken akken ur teɛlim ara almi tewweḍ ɣer taddart-nni, temlal lɣaci deg tala ttagmen-d aman. Testeqsa ɣef ɛemmi-s, tessken-as-d axxam-is, almi tewweḍ ɣer tewwurt-is. Temla-yas-d imir taluft-is, d wayen yeḍran d imawlan-is. Teḥku-yas-d kan ɣellben-tt-id imeṭṭawen tettettru. Ɛemmi-s imir s iɣil-itt yeɛqel, tenbeddal ṣṣifa-s meskint. Iri yesfeḍ-as imeṭṭi, yenna-yas: "Ur ttagad a Ferruǧa yelli. Tettɣileḍ d ayen ifuk lxir deg ddunit? Ansuf yes-m ɣer wexxam-iw. Wellah alma rriɣ-kem am arraw-iw." Netta ladɣa ɛemmi-s-agi yesɛan ayar tiqcicin. D acu kan tameṭṭut-is attan s tadist, ussan-nni kan i d-turew aqcic. Ferḥen s yes, mačči drus. Ɛziz fell-asen, d mummu n tiṭ imawlan-nsen d yessetma-s, imi d netta kan ay sɛan d awtem deg uxxam. Rebban-t-id s lɛezza, ttḥadaren-t am tmellalt. Ihi mbeɛd ussan-nni mazal-it d aleqqaq, ur yettmurrud, ur iteddu, ttaǧǧan-t kan deg dduḥ. Tawacult-agi uɣen tanumi, xeddmen tiwizi, jemmɛen-d azemmur-nsen akken ma llan deg uxxam. Argaz, tameṭṭut, meẓẓi meqqer, ttruḥun merra ad d-zwin azemmur. Lameɛna tikkelt-agi mi d-sɛan lṭufan, ur bɣin ara ad t-ssufɣen ad t-awin ɣer lexla. Nnan-as i Ferruǧa: "Nekkni ad nruḥ ad nezwi, ad nejmeɛ azemmur, kemmi ttxil-m wicqa ad kem-d-neǧǧ deg uxxam ad tɛasseḍ lṭufan-agi." Tenna-yasen: "Yerbeḥ, ulac aɣilif." Ddmen merra ayen i sen-ilezmen, ṭṭfen abrid-nsen ɣer lexla. Ma d Ferruǧa teqqim kan ɣer lṭufan-nni, tessedhaw-it-id alma yeṭṭes. Ferruǧa meskint ur teɛlim ara almi tesli ṣṣut yendeh deg uxxam. Tṣennet acemma kan teɛqel-it. Swaswa d ṣṣut umexluq-nni i s-yesserẓgen akken tudert-is. Yesseqsa-d fell-as daɣen, yuɣal-d ad s-isluɣ taɛwint-is. Ferruǧa imir tebda-tt-id tergagit, teṭṭef-itt tawla tettaflaw. Yuɣal-d ɣur-s tikkelt-ayi daɣen, yebɣa ad teddu yid-s, nettat tegguma. Lmi tt-yeẓra teṭṭef deg wawal-is, tegguma ad tbeddel, yuli-t ufqiɛ daɣen. Yuzzel ssin ssin ɣer dduḥ-nni, iddem-d lṭufan-nni deg tqejjarin-is, icellex-it f sin. Akken Ferruǧa teṭṭalay s wallen-is, tcerreɛ allen-is kan, teggugem, teqqim din tewjerjer. Ur tezmir umi leɛyaḍ ad tɛeyyeḍ. Amexluq-nni imir mi yexdem ayen i s-yehwan, ixsi, innerfaɛ, inneǧla deg yigenwan. Issegra-d daɣen s taḍsa am iberdan iɛeddan. Iǧǧa-d imir lṭufan-nni yemmurṭes deg lqaɛa, idammen-is selɣen deg wawnes merra. Kra kan akkayi, atay uɣalen-d at uxxam-nni, ladɣa nenna-d llan deg lexla. Ufan-d Ferruǧa teqqim f ifadden-is neɣ f tgecrar-is, zeggaɣ wudem-is zdat lṭufan-nni yemmuten. Ẓran-tt-id kan akkenni, yeffeɣ-iten leɛqel, tebda-ten-d lehbala. Uzzlen mčuččaɛen-as i Ferruǧa, ɣlin fell-as s tiyita, wwet, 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 kkaten kan qqaren ahda, ur s-ǧǧin kra. Ama s ifassen neɣ s yesɣaren, ama d ikuṭṭifen neɣ d ixebbicen neɣ d ikerricen. Amzun d iṣiṭ i hen-d-yebdan, lameɛna sɛan lḥeqq. Ansi ara sen-d-ikk ṣṣber neɣ leɛqel mi ṭṭallayen s wallen-nsen, ẓran mmi-tsen, tasa-nsen, d uqcic-nsen ɛzizen yebṭa d ifettaten. Ladɣa Ferruǧa meskint akken i d-nenna ur s-ǧǧin acemma. Sfunzren-tt-id, feddxen-tt-id, aksum-is merra yezzegzu yettazzal d idammen, tiqendyar-is cerrgent merra d ticeṭṭiṭin. Amer ur tt-sellken ara iḍarren-is s trewla, tilaq dayen wwin tarwiḥt-is. Ihi Ferruǧa terwel tettettru, imeṭṭawen-is xelṭen-ten s idammen i d-ittzuzuren deg lbaden-is. Tetteddu tettazzal, isserɣ-itt yiṭij n tlemmast uzal. Meskint ur teɛlim anda teggar iḍarren-is. Terwa takessart d usawen, tkeččem leɣwabi tetteffeɣ ur txuḍ s luḥuc neɣ s yilfawen. Akken akken armi teffeɣ yiwet n temdint, nettat akken s yiclaḥen icerrgen f ugerbuz-is, idammen qquren f wudem-is. Xerṣum imdanen win ara tt-iẓren kan ad iwexxer ad irwel fell-as. Ugaden ccbiha-s. Tetteddu tetteddu lammi tewweḍ zdat yiwen n lǧameɛ n tẓallit teqqim sadda. Kra kan akka, tesla i yiwen uberraḥ ittɛeyyiḍ, iɛerreḍ medden ad d-asen ad feṭren deg tmeɣra n mmi-s n sselṭan n temdint. Dɣa deg tmeɣra n zzwaǧ n mmi-s n sselṭan, medden akk ttruḥun ttetten, d yiwen ur ittɣama. Ad d-nesmekti kan belli deg teswiɛin yecban tiyi, llan widak ittfaraṣen tiswiɛin, ssuturen tiɣawsiwin i yiḥdajen, imi sselṭan deg teswiɛt-nni yettaf-it-id lḥal yencerreh, yefreḥ, yiwen ur t-ittḥeccim, yiwen ur s-d-ittarra ifassen-is d ilmawen, ad ferḥen merra medden yid-s ass-nni. Akken kan i tesla Ferruǧa i wawal n uberraḥ, yeqqel-itt-id ṛṛuḥ. Imir imir teṭṭef abrid-is ɣer uxxam n sselṭan, ɣas akken s icelqiqen-nni telsa akken, d idammen-nni yeqquren akken f wudem-is. Xerṣum ǧǧan-tt iɛessasen n sselṭan tekcem, ddan-d yid-s, wwin-tt alma d afray anda yettqabal lɣaci. Mi tewweḍ ɣer dinna, tufa ayen din n yemdanen ttrajun merra nnuba-nsen ɣer sselṭan ad ssutren deg-s ayen bɣan. Ferruǧa tɛedda teṭṭef yiwet n teɣmert kan akka, teqqim ula d nettat tettraǧu. Ma d imi-s d ayen yeggugem. Deg mi teẓra lṭufan-nni mmi-s ɛemmi-s ibṭa-t lxelq-nni s-d-ittasen akken d ifettaten ur tessawal. Kra kan akka ata yekcem-d sselṭan, ibda lɣaci irekkem s tmeslayt, yal yiwen d acu i yessutur. Ma d Ferruǧa, tegguma ad temmeslay, teqqim kan akken tesḥanzu. Lameɛna sselṭan irra-d lwelha ɣur-s. Iẓra-tt-id kan, ifhem mi d-tusa ɣer din ur tessawel ara kan, illa kra i tt-yuɣen. Iwehha-yasen i iqeddacen-is, inna-yas: "Qerrbem-tt-id zdat-i." Lami s-tt-id-sqerrben, yesteqsa-tt wa tt-ilan. Tin tessusem kan ur s-d-tenni awal, anagar i s-tettwehhi s ifassen. Deg uwehhi i s-tettwehha, ifhem sselṭan imir belli d tagujilt ḥedd ur tt-tesɛi. Dɣa tɣaḍ-it nezzeh, iɛedda yumer iqeddacen-is ad tt-awin ad s-ssirden, ad s-sselsen, ad s-fken taxxamt ad tettili gar tiklatin n ssraya n sselṭan. Iqeddacen-nni n sselṭan imir wwin Ferruǧa, xedmen-as ayen i sen-d-inna sidi-tsen. Kra yettɛeddan wussan ɣef Ferruǧa kan, tbeddu tlehhu-d, tettǧuǧǧuy, ibeddu iseffeḍ wudem-is, zerrɛen-tt-id idammen, tcebbeḥ, lammi tettuɣal amzun d taǧeǧǧigt wi tt-yeẓran tewwa allaɣ-is. Lammi d yiwen wass kan daɣen, tekcem axxam-is i wakken ara testeɛfu, ad tessers iman-is. Taswiɛt kan, tay lxelq-nni s-isserẓgen akken ussan-is, yuɣal-d daɣen ɣur-s. Akken kan i tt-id-teẓra, ibedd cceɛr ucekkuḥ-is, tebda-tt-id tergagit n tugdi alammi d-tenṭeq. Tenna-yas: "Qesmeɣ fell-ak Rebbi, d acu i teṭṭafareḍ zzi? Mazal ur teqniɛeḍ ara s wayen i yi-txedmeḍ? Tixer-iyi ur yessexrab ara tagnit tikkelt-ayi ma yehda-k Rebbi." Win akken kan i s-d-isla tebder-d awal Rebbi, yedhec yedduqqes. Lameɛna yerna yesseɣer aqerruy-is. Inna-yas: "I daɣ-tt ruḥ, in-as i sidi-m sselṭan, ssuter deg-s ad m-d-ifk aɛeqqa n teblaḍt n ṣṣber. I ma tṣebrem kunwi, i nekni iwumi ara neṣber?" Tɛedda Ferruǧa, truḥ teffeɣ, teqsed afrag n sselṭan anda i yettili. Deg ubrid-is, iberreq-itt-id yiwen deg tarwa n sselṭan, tewwi-yas allaɣ-is. Iɛedda yeṭṭafar-d deffir-s anda tetteddu, nettat ur d-tewwi s lexbar. Tin tetteddu, win iṭṭafar, lammi tewweḍ ɣer ufrag n sselṭan, isla wernu yeẓra mi tessuter sselṭan ad s-d-iseɣ aɛeqqa n teblaḍt n ṣṣber, kunwi ma tṣebrem, nekni iwumi ara neṣber. Sselṭan mi s-isla, yewhem i wacu s-tessuter taɣawsa-ya. Lxaṭer ayen i s-tessuter akken d ssem ineqqen neɣ ittnuɣen. Lameɛna mi d-nenna ass-nni d ass n lferḥ-is, ur yebɣi ara ad tt-irr akken. Isserfeq neɣ iceqqer kan deg ifassen-is, iqeddacen-is fkan-as-t-id. Tuɣal-d s yis imir ɣer texxamt-is, tekcem-d kan tufa-d lxelq-nni mazal-it dinna yettraǧu-tt. Tekker imir tenna-yas, d acu i tebɣiḍ s uɛeqqa-agi n teblaḍt n ṣṣber? D acu ara s-txedmeḍ neɣ d acu ara s-xedmeɣ nekki? Nettat ladɣa ur tewwi ara s lexber i wacu-t, ur teẓri ara belli d ssem yettnuɣen. Lxelq-nni yerra-yas-d, yenna-yas: "Bɣiɣ ad tsuḍ, i wakken dayen ur ttɛawadeɣ ara ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m." Aziɣ yebɣa ad tt-ikellex, i wakken ara tneɣ nettat iman-is s ufus-is, ad tuɣal imir d lxelq yessexlaɛen am netta. Lḥaṣun, aziɣ mmi-s n sselṭan-nni yellan akken yeṭṭafar-itt-id, aziɣ iṭfer-itt-id almi d tawwurt n wexxam, ifka-d tameẓẓuɣt yettṣenniḍ. Isla-d merra i tmeslayt yellan gar Ferruǧa d lxelq-nni, ifhem tadyant amek tga. Akken kan i teddem Ferruǧa ssem-nni deg ufus-is, tedda ad tt-yerr i tɣimit ad tsut kan, din din idemmer tawwurt-nni s kra yellan n tezmert yellan deg-s, iqleɛ-itt-id, ildi-tt-id. Iẓdem Ferruǧa, yekkes-as-d aɛeqqa n teblaḍt n ṣṣber-nni deg ufus-is, iɛedda yessew-as-t s ddreɛ i lxelq-nni, yenɣa-t. Ferruǧa imir rsant-d wallen-is ɣef ilemẓi-nni bu tissas i tt-id-isellken, teẓra-d zzi-s tirrugza d nnif d leqder d lḥerma. Mi msefhament wallen, mseɛjaben wulawen, imir imir issuter-itt-id i zzwaǧ, nettat teqbel ur tegguma ara. Ur iɛeṭṭel ara lexber yewweḍ ɣer imeẓẓuɣen n baba-s sselṭan. Imir imir ndehhen ilewlawen deg ssraya, ddukklent snat n tmeɣriwin deg yiwet n tmeɣra, sebɛa wussan d sebɛa wuḍan n ṭṭbel ireddex. Ih akka ayetma, deg teswiɛt n teswiɛin tefra, fukken akk iɣeblan, Ferruǧa taḥeswakt isɛeddan lḥif d kra yellan, tura tuɣal d tameṭṭut n mmi-s n sselṭan, kulci ɣef Rebbi d asehlan. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Imcumen ad hen-ixzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut n Ɛica Mɣiɣda. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad teṭṭfer amzun d asaru. Ttɛawaden-d f zik zik, yella yiwen wergaz akked tmeṭṭut zewǧen, sɛan-d sebɛa teqcicin. Taneggarut deg-sent d tin i d tamaẓuẓt, qqaren-as Ɛica. Tɛac twacult-agi deg lxir akked lehna, deg laman d ṭṭman, lemmi d-yusa wass anda temmut tmeṭṭut-nni. Argaz-nni yufa-d iman-is, terra-t tmara ad iɛawed zzwaǧ, labud tameṭṭut akken i s-qqaren d tigejdit n wexxam. Iɛawed zzwaǧ, d acu kan ur ixtar ara. Iwwi-d yir tameṭṭut ɣer uxxam-is, tekreh yessi-s ur tezmir ad hen-tẓer. Deg mi d-tekcem axxam-is, nettat tettezzi kan f uqerruy n tgujilin msakit. Tewwet ayen illan deg tezmert-is i wakken ara hen-tessenǧeli, ad s-d-ǧǧent axxam iman-is. Akken i d-ifka Rebbi ussan d wuḍan, nettat d akedded d akezzez ɣur urgaz-is i wakken ara s-yaɣ awal. Xersum tṣeddeɛ-it, terẓa-yas aqerruy-is, ur s-tefki ara talwit. Akken, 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 lammi d yiwen wass tameṭṭut-agi tbegges-as-d i urgaz-is. Tenna-yas: "Ay argaz, atan nekk dayen ɛyiɣ. Yewweḍ-d lawan anda ad tferẓeḍ irden-ik, d nekk neɣ d tiqcicin-ik." Argaz-is ikker inna-yas: Ah, a tameṭṭut, xzu cciṭan a lalla-s n tullas, illa wara iṭeggren tarwa-s? Tɛawed tmeṭṭut tenna-yas: Awal nniɣ-t-id, tuɣalin ɣer deffir ur telli. Ma yehwa-yak ad teṭṭfeḍ deg yessi-k, nekk ad ruḥeɣ ad k-ǧǧeɣ. Tesseɣleb fell-as tmeṭṭut-is, argaz indeh i sebɛa yessi-s, yewwi-tent ɣer yiwet n teẓgi meqqren ibeɛden, yerna yewwi did-s taqjunt akked kra n wayen ilezmen i ugzum n ccjer. Ladɣa d tin i d tafellaḥt-is, inǧer asɣar, issufuɣ-d zzig-s iqbac, ixeddem zzig-s tiɣenǧawin, tiqeslin, iṭebsiyen, tiẓiwiwin neɣ lǧefnat akked kra yellan d tɣawsiwin n wexxam. Inna-yasent: A yessi, nekk atan ad neǧreɣ kra n wesɣar, ma d kunemti truḥemt ɣer dihin ɣer teẓgi, kksemt-d kra n wayen i tessemɣi lqaɛa d učči i lmal. Lḥaṣun yedda did-sent, iwwi-tent ɣer yiwet n tmennaḍt din deg teẓgi, iǧǧa-tent din ad qelɛent leḥcic neɣ ṛṛbiɛ akken i sent-inna, ma d netta yezger awemmaṭ akkin i wasif, inna-yasent: Qelɛemt kan a yessi, qelɛemt ur ttaggademt. Skud lliɣ dayi, atan ad teslemt i useglef n teqjunt-ihin, ad ternumt ad teslemt i usqerbeb-iw mi ara neǧreɣ isɣaren. Imi ara fakeɣ leqdic-iw dayen, ad wen-tt-id-ɣreɣ ad nuɣal s axxam. Ihi tiqcicin-nni msakit s nniya n temẓi akked laman n tarwa imawlan, nnant-as: I rbeḥ a baba. Qqumcent ttekksent-d leḥcic, ma d baba-tsent izger awemmaṭ akkin i wasif, ittbeɛɛid ɣef tmennaḍt-nni kra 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 kra, alammi d ayen iɣab ɣef iẓri-nsent ur t-id-ttwalint ara. Tiqcicin-nni msakit qqiment akken dhant deg tukksa n leḥcic, lemmi d tameddit maḍi d lawan uɣelluy n yiṭij. Itteɣlay-d ṭṭlam fell-asent, nunti ttɣilent mazal baba-tsent din i iqeddec imi d-sellent i ṣṣut-is, akken daɣen i d-sellent i useglef n teqjunt-nsen. Lameɛna uletma-tsent tameẓyant Ɛica, mi tettwaleh iṭij d ayen yeɣli, tessawel-d: Iyyamt a yessetma nuɣalemt s axxam. D acu i nettraǧu dayi? Iṭij atan yeɣli. Swa baba-tneɣ ittu-yaɣ neɣ iḥewwez-aɣ maḍi. Rrant-as-d imir i setma-s: Deg leɛnaya Rebbi kemmi susem. Amek ara ɣ-iṭeyyer baba-tneɣ? Asel-as i ṣṣut-is akken ay yesqerbub. Attan teqjunt akken i mazal tesseglaf. Uɣalent almi d leqliɛ n leḥcic tɛeggunin. Netta ladɣa baba-tsent ddeqs aya mi yuɣal s axxam iǧǧa-tent din. Ma d taqjunt-nni tuɣ yeqqen-itt ɣer yiwet n ttejra, iɛelleq-as kra ibeqrajen i yettqerbuben. Yal tikkelt ara tessilef teqjunt-nni ad sqerbuben ibeqrajen-nni. Deg usqerbeb-nni daɣen taqjunt-nni tettagad ad ternu ad tesseglef. Imi ara tesseglef daɣen ad rnun ibeqrajen-nni ad sqerbuben, d baba-tsent i ixedmen akka ɣef ddemma i wakken ara dhunt deg usqerbeb-nni d useglef-nni, alma yeṭṭef-itent yiḍ, tuɣ d lawan imir ad d-ffɣen luḥuc n teẓgi i wakken ara tent-ččen. Ɣef wannect-a i yettnadi. Ihi baba-tsent yuɣal zik zik ɣer uxxam iman-is. Lammi d-yewweḍ, tameṭṭut-is teldi-yas tawwurt. Taɣawsa tamezwarut f acu i tt-id-testeqsa ɣef yessi-s, tenna-yas: Ma la ddant-d yid-k? Irra-yas-d, tenna-yas: Atan dayen kkseɣ-am aɣbel a tameṭṭut. Ǧǧiɣ-tent deg lexla, deg tlemmast n teẓgi i luḥuc akked tugdi. Akken yehwa tura ad tethennaḍ yak. Tin imir yezha wul-is, tettaḍ-tt-id taḍsa-nni n tzermemmugt. Tenna-yas: Ass-agi tura d tidet tḥerceḍ ay argaz. Ula d nekki ad k-d-sewweɣ imensi lɛali. Ad k-d-swejdeɣ rrfis s yiɣi, yak d win i k-iɛeǧben. Ad tɛeddi imir ad tessewjed imensi s taḍsa n ccraḥa. D ayen yethenna wul-is, ifuk unezgum n terbibin-is. Ma d sebɛa teqcicin-nni mazal-itent deg tlemmast n teẓgi, yeṭṭef-itent ṭṭlam. Msakit mazal ssarament, ttraǧunt ad sent-id-ilaɛi baba-tsent. Anagar taqcict-nni tameẓyant Ɛica i icukken deg baba-tsent. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad sent-tini i yessetma-s: Iyyamt ad nuɣalent, baba-tneɣ atan yettu-yaɣ. Nunti timir ad d-sqelɛent fell-as, ad s-inint: Kemmi susem! Amek ara ɣ-yettu akka yini? Netta atan mazal yesqerbub, taqjunt mazal tesseglaf. Yak yenna-yaɣ-d mi ara fakeɣ ad wen-tt-id-ɣreɣ. Ɛica imir mi teẓra yessetma-s ggumant ad s-aɣent awal, tɛedda tuker-d iman-is, truḥ-d s tuffra kra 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 kra, lammi tezger i tasift-nni, tewweḍ ɣer teqjunt-nni, tufa-tt aziɣ tettwaqqen s temrart ɣer ttejra, iri-s yeččur d ibeqrajen i s-iɛelleq wergaz-nni. Dinni i teɛlem imir d acu i d ssebba n teqjunt-nni umi tegguma ad tessusem. Aziɣ d asqerbeb ibeqrajen-nni ttwaɛellqen ɣer yiri-s i tt-issedhacen. Tfaq-d imir ansa tekka twaɣit. Aziɣ d baba-tsen i yesxedmen tiḥila i wakken ara tent-iḥiz, iǧǧa-tent iman-nsent deg lexla i luḥuc. Tuɣal-d imir ɣer yessetma-s, tenna-yasent d acu yeḍran. Tewwi-tent-id almi d amkan anda tettwaqqen teqjunt-nni, ẓrant s wallen-nsent. S wamek imir i umnent belli d tidet baba-tsent yeǧǧa-tent. Ad ṭṭfent-d imir abrid-nsent s tuɣalin ar wexxam. Xersum ḍefrent-d lǧerra ubrid yiwet yiwet, ɣas akken deg talast, deg ṭṭlam. Kra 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 kra, alammi d-wwḍent ɣer tewwurt n wexxam, tuɣ dayen yesserser yiḍ, deg xilla mi yeɣli yiṭij. Lameɛna uqbel ad sqerbent deg tewwurt, slant di tmeslayt n baba-tsent akked tmeṭṭut-is zdaxel n wexxam. Fkant imir tameẓẓuɣt, smeḥsisent d acu i ttmeslayen. Ma d Ɛica tuḥrict, tezzi-d almi d tama-nni n ṭṭaq i wakken ara tsel akken iqum. Tufa tameṭṭut-nni n baba-s akken i s-teqqar: Ay yewjed rrfis-nni ay argaz. Atan ad t-sserseɣ ɣef rrif n ṭṭaq i wakken ara d-yismiḍ acemma. Iḥma nezzeh. Akken kan i tessers tmeṭṭut n baba-s aṭebsi-nni twexxer, Ɛica tger tifastin-is tɛemmer-d, tečča nettat terna tefka-yasent i yessetma-s, rẓan-tt nnzaf, qrib ad mmtent seg laẓ. Tameṭṭut n imir, mi truǧa akka kra n cwiṭ ad yismiḍ, tuɣal ɣer uṭebsi-nni ad t-id-teddem-it. Tessejba fell-as kan tufa-t d ilem, anagar cwiṭ kan akka i d-iqqimen. Teqqim tenɛaǧab, tenna-yas imir i urgaz-is: "Txedɛeḍ-iyi ay argaz, ah? Tenniḍ-iyi-d dayen qecɛeɣ tiqcicin-nni. D acu i d-iwwin tafust n yelli-k Ɛica ɣer uṭebsi? Ta d lǧerra n tfust n yelli-k Ɛica, ha-tt-a akken i tt-teṭbeɛ deg rrfis-agi." Lami yemmuqel nezzeh ɣer rrfis-nni, iɛqel tafust n yelli-s Ɛica, yufa d tidet. Iffeɣ-d imir ɣer ɣur-sent, yufa-tent-id zdat uxxam, isteɛmel imir ittaḍsa ɣer ɣur-sent. Yenna-yasent: "Kecmemt-d a yessi, kecmemt-d s axxam. Wellah ar ttqeṣṣireɣ kan did-went, bɣiɣ ad ẓreɣ ma la d tidet tḥercemt. Tɣilemt d tidet ad kent-ṭeyyreɣ neɣ ad awent-xedmeɣ taxeṣṣart? D lmuḥal ad xedmeɣ nekk tagi. La anagar i bɣiɣ ad kent-jerrbeɣ ma la d tidet tḥercemt tettwillihemt. A ziɣ ad ibarek Rebbi deg-went. Atan tessefraḥemt teɣɣaremt i lxir." Kecment-d imir teqcicin-nni axxam, ttɣilent ayen i sent-id-inna baba-tsent d tidet. Ma la d Ɛica mi d-tekcem, mxeẓẓarent nettat akked tmeṭṭut n baba-s, ta tefhem i tayeḍ. Almi ɛeddan kra n wussan, tiqcicin-nni ttunt tadyant-nni, ma d tameṭṭut-nni n baba-tsent tuɣal ar nkud-is. Tenna-yas daɣen i urgaz-is: "D ayen ay argaz, ɛyiɣ, ɛyiɣ deg yessi-k. Rfeɛ-iyi-tt deg uxxam neɣ nekk ad uɣaleɣ ɣer imawlan-iw ad k-ǧǧeɣ." Argaz-nni isɛedda-yas kan tiswiɛin, ittɣil wissen ad tbeddel ṛṛay. Tinna awah teṭṭef deg wawal-is, tegguma ad tebru tecṭaṭ, tettezzi kan f uqerruy n teqcicin-nni ilaq ad nnejlint. Lḥaṣun terẓa-yas aqerruy-is, argaz-nni lami yuɣal d lmal nettat d ameksa-ines. Yufa ur s-teṭṭixxir ara alma yessaweḍ-itt ɣer lebɣi-s. Iɛedda iruja almi d yiwen wass, yenna-yasent i yessi-s. Yenna-yasent: "A yessi, atan tetteddu-d tmeɣra deg uxxam xwalti-twent deg wussan ay d-iteddun, ceyyɛent-d ɣer ɣur-went ad tḥeḍremt." Dɣa tiqcicin-nni deg wasmi d-lulent ur slint s xwali-tsent. Baba-tsent ikemmel deg wawal-is. Yenna-yas: "D acu kan a yessi, xwalti-twent zedɣent deg temdint yellan meqqret yerna tebɛed. Ara d-iḥeḍren ɣer tmeɣra-nsent anagar flan d flan, imerkantiyen-nni kan. Bac ur tettneḥcamemt ara gar tnebgiwin, ilaq ad telsemt akken iqwem ad tbinemt d ticebḥanin. Meqqar ruḥemt ɣer tulawin, ɣer lxalat n taddart-agi, ad awent-id-rṭen d acu ara telsemt, d acu ara tɛellqemt." Tiqcicin-nni umnent, ruḥent ɣer tulawin n taddart, reṭlent-d lqecc, d acu ara lsent, d acu ara ɛellqent i tmeɣra. Lmi d-lsent akken iqwem, ɛellqent-d akk ayen ilezmen, heyyant-d iman-nsent, yenna-yasent imir baba-tsent: "Ayamt tura ad teddumt yid-i, ad awent-ssekneɣ abrid yettawin ɣer temdint xwalti-twent." Ddant yid-s, ddan, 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 lammi wwḍen ɣer yiwet n teksart, tessehway ɣer yiwen wemdun ddaw tmurt. Nutenti ur ssinent ara tamnaḍt-nni. Deg wasmi d-cfant ur d-ɛeddant ssin. Ikker baba-tsent yenna-yasent. Yenna-yas: "Tura ad tehwamt a yessi syagi. Ad teṭṭfremt abrid-agi ddaw tmurt, ddumt nnican qbala alma yessufeɣ-ikent ɣer temdint anda zedɣent xwalti-twent. Imi ara tkecmemt ɣer tlemmast n temdint imir, win i testeqsamt ad awent-issken anwa d axxam n tmeɣra. Ad truḥemt a yessi ad tezhumt, ad tekksemt f wulawen-nwent. D acu kan a yessi, ad awent-id-iniɣ tidet. Ma la tṣubbemt ɣer umdun-in akka s lqecc-ayini, atan ad iwsex, ad iqqers, ad tembehdalemt deg tmeɣra. Meqqar kksemt-d lqecc-nwent, teǧǧem-iyi-t-id i nekki, imi ara teṭṭremt i umdun-aya ad tɛeddimt i tmennaḍt-aya, ad awent-id-ḍeggreɣ imir lqecc-nwent ad telsemt akken d acebḥan." Tiqcicin-nni uɣent-as awal, kksent lqecc-nni acebḥan akked uɛelleq-nni d-reṭlent ɣer tulawin, rrant lqecc-nsent aqdim aderbal. Ǧǧan-asent-id i baba-tsent, ttneggizent imir ttṣubbunt ɣer umdun-nni ta deffir ta, lammi ṣubbent i setta teqqim-d Ɛica. Ɛica tefhem, ur tekkis ara lqecc-is d ddheb-is. Teẓra baba-tsent ɣer tesraft n lmut i yebɣa ad tent-iger. Zwarent yessetma-s ṣubbent, nettat teqqim d taneggarut. Tegra deg lbal-is ma la teqqim d taneggarut, tezmer wissen ad tsellek yessetma-s. Dɣa nettat d tuḥrict, tif akk yessetma-s. Yal tikkelt ara ḥeṣlent d nettat i tent-id-ittselliken. Tɛedda tenna-yas i baba-s. Tenna-yas: "A baba, ur zmireɣ ad beddleɣ lqecc-iw zdat-k akken teṭṭalayeḍ. Ttxil-k, bren udem-ik akkin." Mi ibren imir udem-is, iqleb-as-d s uɛrur, Ɛica teddem-d lqecc-nni i yessetma-s akked uɛelleq-nni-nsent, tɛelli-tent d takemmust, tegra-tent deg yirebbi-s, tneggez imir ɣer lqaɛ n wemdun-nni. Teẓra belli ur izmir ara ad tent-id-iṭṭef ɣer wemdun-nni, lxaṭer tfaq-as belli d tiḥilat, mačči d tikkelt tamezwarut i tt-ixdem yakan. Idewwer-d baba-s imir udem-is kan, yufa-tt-id ulac-itt, dayen tneggez ɣer wemdun-nni. Yenna-yas: "Ad kem-ixdeɛ Rebbi a Ɛica, amek ara d-sekneɣ udem-iw tura ɣer irgazen n tulawin i ɣer wacu i treṭṭlemt lqecc d ddheb? Ansi ara d-snesreɣ idrimen ad sent-rreɣ cci-nsent?" A ziɣ yegra-d deg lbal-is, imi ara neggzent d akessar ad d-iddem akemmus n lqecc ad t-yerr i imawlan-nsent. Iɛell leḥsab-is iteqqen deg yar n medden akked ddheb-nsent, yettu yessi-s. Xersum yuɣal-d ɣer uxxam s usḥanzu, lbal-is ɣer uɣbel ameqqran i s-d-teǧǧa Ɛica. Ma d tiqcicin-nni, muqent akka ula akka ad d-afent abrid amek ara d-alint seg umdun-nni ur ufint ara. Rrant imir i lweɛd imeṭṭi. Ttrunt, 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 lemmi tent-iwwi yiḍes saxent. Ma d baba-tsent amcum, mi d-steqsan medden ɣef cci-nsen, ur yesɛi ttawil, ur yufi tifrat, anayer ma yezzenz lqecc n uxxam-is. Xersum izzenz-it merra, ur d-iǧǧa aqeccuc. Ma d yir tameṭṭut-nni i yuɣ akken, mi d-tufa axxam-is yeqqim-d d ilem, tenna-yas dayen ur d-teggra ara tɣimit did-k. Teṭleb zzit inebran, teǧǧa-t-id imir iman-is. Akka deg teswiɛt n teswiɛin kan, argaz yuɣal d aẓawali d ameɣbun. Akka i s-teḍru i win ur nesɛi nnif, i win ur nesɛi ṛṛay. Ma la tiqcicin-nni, ufant kra n tcekkaṛin ibawen dinna deg umdun-nni. Ladɣa di taddart iqerben ɣer umdun-nni i tent-ijemɛen dinna i teswiɛt n ḍḍiq neɣ n txessaṛin. Ihi d widak i tettent, d ayen i sent-iṭṭfen tarwiḥt deg umdun-nni ddrent kra n wussan. Lameɛna imi ulac aman, ur zmirent ara ad ṣebrent aṭas i fad. Akken kan i d-izzi wass ur swint ara, qqreqcent deg fad, ikkaw yimi-nsent, teqqur taɣect-nsent. Muqlent akka ula akka, ufant ma ur d-ufint ara ttawil i waman, atan d lmut kan i tent-id-ittrajun. Xemmement, xemmement, msefhament ad grent tisɣar, tin imi tt-id-ṭṭrint d tin ara nɣent ad sunt idammen-is, i wakken ara kksent fad ad idirent. Ɛica tugi, tegguma, ur s-iɛjib ara ṛṛay-agi. Nutenti ur xuḍent ara, grant tisɣar tezga-d ɣef Ɛica. Ɛica imir teɣli s yimeṭṭawen. Tenna-yas: "Ttxil-twent, rajumt-iyi azgen n wass, ma ur tent-id-ufiɣ ara aman, nɣemt-iyi imir." Tebda imir tettnadi, tessutur f umkan ibezgen, anda yella waluḍ. Ladɣa amdun-nni yesseḍlem, ur tessekked ara nezzeh. Taṣay akal s ufus-is, kra, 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 lammi teṭṭusa yiwen umkan tḥuss-as yerṭeb, ibzeg acemma. Tebda imir taɣuzi s ifassen-is neɣ s kra kan akka yeblaṭen i tufa zdat-s, ma d allen-is ttazzalent d imeṭṭawen. Teɣɣaz kan tettettru, teɣɣaz kan tettettru, ur teɛlim ara lammi tesli i waman ttcelbiṭen gar ifassen-is. Deg lferḥ-nni tɛeyyeḍ lammi s-d-slant yessetma-s uzzlent-d ar ɣur-s. A lferḥ-nsent mi tt-id-ufant teqqim zdat teɛwint n waman. Grent ɣur-s, ssudnent akkit, cekrent. Xersum ihi, ruḥent wwint-d ticekkaṛin n ibawen, neqlent-tent-id anda tella teɛwint-ayi n waman, saɛa saɛa sserṭabent-tent i wakken ara ishilen i lmakla. Xersum tura mi llan waman ara sunt akked ibawen ara ččent, s wakka i rnant ddrent kra n wussan nniḍen. D acu kan, Ɛica tesɛa tamuɣli nniḍen. Tessawel-d, tenna-yasent: "Ay yessetma, ibawen-ayi ur dumen ara. Ad d-yas wass ad faken, ad nuɣal daɣen alma d llaẓ-nni ur nettaf ara d acu ara nečč. Ihi, ur ilaq ara ad nettkel ad neqqim kan akka dagi. Ilaq ad ssutreɣ ɣef ubrid amek ara neffeɣ syagi." Tekker imir tezdi lqedd-is, teǧǧa-hent, tebda tetteddu, tettezzi deg umdun-nni, lammi d-tufa lferzaza gar sin iẓra. Yeɛni tufa-d lecqaq akka d ameẓyan gar uẓru d gma-s. Ɣas akken d talast neɣ d ṭṭlam, lameɛna tekcem deg-s. Tedda, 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 armi texxax deg ɛeyyu ur tezmir ad tḥerrek. Xersum dayen fsin ifadden-is, qrib tefcel. Din kan imir lammi terfed asekkud-is teṭṭal ɣer zdat, iban-as-d tafat. Yuɣal-itt-id imir usirem, tejmeɛ-d kra yellan n tezmert yellan deg-s, tkemmel iqudimen-is. Tedda, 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 lammi tewweḍ ɣer tafat-nni, tban-as-d tegnewt, teffeɣ-d deg lɣar-nni. Tefreḥ, mačči drus. Dɣa tufa-d iman-is deg yiḍ, igenni yerqem s wayyur d itran. Dɣa tkemmel tikli, lammi tt-ssawḍen iḍarren-is ɣer yiwen uxxam i d-izgan deg tlemmast n teẓgi. Tewwet deg tewwurt, tesṭebṭeb, tluɛa, lameɛna ḥedd ur s-d-yerri awal. Tɛedda tekcem ɣer daxel. Ladɣa axxam-nni n sebɛa waytmaten ttidiren dinna iman-nsen. Setta deg-sen tteffaɣen yal iḍ ɣer teẓgi i wakken ara d-ṣeyyden, ad d-awin d acu ara ččen. Deg mi ara ffɣen deg uɣelluy yiṭij, ur d-ttuɣalen ara s axxam alma tefrari tafat, yuli wass. Ittɣamay-d yiwen s nnuba, d wis sebɛa, ttaǧǧan-t-id i wakken ara sen-d-isew d acu ara ččen. Ula d netta itteffeɣ daɣen akka cwiṭ ɣer teẓgi, ittawi-d isɣaren, tigerrumin s wacu ara cɛel times. D ayen ɣef wacu i tufa Ɛica axxam-nni d ilem, lameɛna nettat ur teɛlim ara s wakka. Xersum tekcem-itt tugdi, ikcem-itt lxuf, tban-as-d teɛrict tuli ɣer dinna teffer. Tesmuqul-d ssin d acu ara yeḍrun. Kra kan akka, ata yuɣal-d urgaz-nni i d-ǧǧan ad isew imensi. Yubba-d f uɛrur-is taqucciḍt n yesɣaren, icɛel times, issers taccuyt, issewway-d imensi. Ma d Ɛica teṭṭafar-it-id kan s uxeẓẓur, tesmuqul kan d acu i ixeddem, amek i yessewway, ansi d-ittekkes lɛula, anda i yessrus iqbac, anda i yessirid, xersum terra-d lwelha i kra yellan lammi ifuk. Ihi almi d ass azekkuya, almi d lweqt icban winna, mi yeffeɣ win issewwayen akken ad d-yawi isɣaren, Ɛica tṣubb-d deg teɛrict, tira akka tessuter d acu ara tečč ad terẓ nnzaf deg wayen i d-ǧǧan waytmaten-nni. Ssin akkin, tɛedda tecɛel times, tessers taccuyt, Tesseww-asen-d imensi d abninan d axlaf, ɣas ad iɣeẓẓ aḥeddiṭ uḍan-is. Imensi yessewjed-it-id uqbel ad d-yuɣal wis sebɛa-nni n waytmaten imi d-teṭṭer nnuba. Tessers-asen-tt-id deg tlemmast n wawen s akken yuɣen waytmaten-nni tanumi, ssin akin terwel tuɣal almi d amkan-is deg teɛrict. Lemmi d-yuɣal winna, yufa-d imensi deg wawen-as, iqbac rsan deg imukan-nsen akken yuɣen tanumi, yal yiwen s tbuqalt-is, yal yiwen s tɣenǧayt-is, iqqim yewhem ansi d-ikka akk waya. D acu kan, iṭṭef imi-s issusem ur d-inni kra. Dɣa, azekka-ya daɣen akken, wayeḍ akken, wayeḍ akken, yal ass akken i d-ttafen imensi yewjed, lemmi wwḍen sebɛa wussan. Win ara d-yafen kan imensi yewwa yersa, ad issusem ur d-iqqar ara i wayetma-s, lemmi d-tezzi nnuba tuɣal-d ɣer umezwaru-nni d tufa akken Ɛica. Ladɣa netta i d ameẓyan deg-sen. Mi d-iqqim yar wayetma-s irkelli, iḥka-yasen-d merra ayen illan. Qqimen imir mxeẓẓaren akk wayar-asen, yal yiwen ad d-ikker ad s-yini ula d nekki daɣen, wayeḍ ad s-yini nekk daɣen. Ɛelmen imir belli akken ay sen-teḍra merra. Faqen imir belli illa ḥedd din deg uxxam i sen-d-issewjaden, i sen-d-issewwayen. Ikker imir yiwen deg-sen izdi lqedd-is ibedd inna: "Qesmeɣ fell-ak a lxelq-ayi ma ur d-tenniḍ menhu akk wa k-ilan, ma d aǧenniw neɣ d amdan." Din imir tenṭeq-d Ɛica seg teɛrict. Tenna-yasen: "Ala, nekk d amdan i ken-icban, ɛahdet-iyi ur iyi-tutim ur iyi-tenɣim." Arrac-nni, aytmaten-nni imir ɛuhden-tt, teffeɣ-d imir deg teɛrict-nni anda teffer, tenna-yasen-d isem-is, terna temla-yasen-d tadyant-is, tɛawed-asen-d merra ɣef wayen i yeḍran did-s nettat akked yissetma-s. Tenna-yas: "Akka i teḍra did-i, lemmi d-ufiɣ axxam-nwen, ttwenseɣ s yis-wen, d nekk i wen-d-issewjaden imensi, lemmi wwḍen sebɛa wussan ar ass-a. Akken teẓrim ay aytma, mačči d tamakurt ay lliɣ." Aytmaten-nni imir umnen-tt, ferḥen s yes. Nnan-as: "Ihi tura kker fell-am, aya ssken-aɣ-d amkan anda teǧǧiḍ yissetma-m." Ɛica tessken-asen amkan, ruḥen imir wwin-tent-id ɣer uxxam, gezmen awal zewǧen did-sent. Sebɛa waytmaten uɣen sebɛa taytmatin akken i llan deg leɛmer-nsen. Ameqqran yuɣ tameqqrant, alemmas yuɣ talemmast, akken akken, lemmi d tameẓyant deg-sent d Ɛica, iṣaḥ-itt-id umeẓyan deg-sen daɣen. Lḥaṣun akka i d-sɛeddan ussan d wuḍan s lxir d lehna, iɛmer wexxam s lfuruḥ. Irgazen tteffɣen ɣer teẓgi ttṣeyyiḍen-d, ma la d tulawin-nni bḍant nnuba gar-asent, yal yiwet s leqdic-is. Tayi i usewwi, tayi i ubraz n uxxam, tayi tẓeṭṭ iḥuyak d ibernyas, tayi tettagem-d aman deg tala, ta tjemmeɛ-d isɣaren tettruẓ-iten, ta tẓeṭṭ tiqerṭilin neɣ tiswalin s yidles, yal yiwet s leqdic-is akken i d-nenna. Akken akken, lemmi d yiwen wass, tezzi-d nnuba ɣer Ɛica, yeṭṭer-itt-id leqdic n uxxam. Ladɣa nunti tella tettṛebbi-tt yiwet n temcict f ddemma ad twanes tin ara yeqqimen iman-is deg uxxam. Ihi, ass n wass i s-teṭṭer nnuba i Ɛica ad teqqim deg uxxam, akken kan i teltha tessewjad-d imensi tessewway, terra-d lwelha ɣer temcict-nni, tufa-tt tetturar s uɛeqqa ibawen. Imi deg lweqt-nni akken i d-qqaren mazal tessawal ddunit, tekker tessawel-d temcict-nni, tenna-yas i Ɛica: "Ax a lalla Ɛica, aɛeqqa ibawen ma la tɣeẓẓeḍ?" Ɛica terra-yas-d, tenna-yas: "Ala a tamcict, urar kan kemmi s yes." Tamcict-nni teggul fell-as s Ṛebbi ar tt-tečč-it. Tɛedda imir Ɛica teddem-d aɛeqqa n yibawen tɣeẓẓa-t. Akken kan i iɛedda uɛeqqa n yibawen i ugerjum-is, urɛad ur iwwiḍ adan-is, tamcict-nni terwa axbaṭ. Teqqar-as: "Nekk ay terreḍ aɛeqqa n yibawen?" Tekker Ɛica teddem-d tifejɣelt n yibawen tefka-yas-tt. Tamcict-nni tegguma, tenna-yas: "Ǧeǧǧu ay terreḍ aɛeqqa-nni tɣeẓẓiḍ akken kan." Tenna-yas Ɛica: "A tamcict, ansi ara m-d-kkseɣ aɛeqqa d ayen ikcem uɛebbuḍ-iw?" Tamcict-nni teṭṭef kan deg wawal-is. Teqqar-as: "Nekk ay terreḍ win i tɣeẓẓiḍ akken kan." Tettɛawad-as-d awal-nni, teqqar-as: "Aɛeqqa bubu-nni neɣ abecci kanuni, aɛeqqa bubu-nni neɣ abecci kanuni." Ɛica tuggad ma tbecc-as ɣer lkanun-nni ad s-tessexsi times. Ladɣa ma tessexsi-yas times, terwi. Zik-nni yuɛer nezzeh bac ad issender yiwen times. Ulac ttawil usender akken i icaṭ tura. Zik win ibɣan times, ad tt-iǧǧ akken ur tettnus ara deg lkanun, ad s-ittleddim kan isɣaren. Neɣ ma terra-t tmara, ad iruḥ ad issuter mirruj neɣ isufa ɣer medden. Nuni ladɣa zgan deg tlemmast n teẓgi, ulac din imezdaɣ. Ilmend wakki tuggad Ɛica, terwa aḥellel deg temcict-nni i wakken ara s-tbeddel aɛeqqa nniḍen, tegguma. Teqqar-as kan: "Aɛeqqa bubu-nni neɣ abecci kanuni, aɛeqqa bubu-nni neɣ abecci kanuni." Lammi teɛya zzay-s Ɛica, tɛedda truḥ ad tkemmel ccɣel-is kan, tamcict-nni teḥbuber-d ɣer lkanun, tbecc-as lkanun-nni, tessexsi-yas times. Mi tt-id-teẓra akken Ɛica kan tedhec, tewwet deg idmaren-is, tenna-as: "Ah, a tawaɣit, ansi ara d-awiɣ times? A tawaɣit, ansi ara d-awiɣ times?" Tɛedda teffeɣ imir berra, tettnadi, tessutur anda ara taf axxam ara yesɛun times. Tetteddu deg teẓgi, tedda, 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 lammi teffeɣ akk i teẓgi-nni, temmuqel-d axxam f lebɛid, yetteffeɣ-d ddexxan deg lqermuḍ. Ad tkemmel tikli, lammi tewweḍ ɣer tewwurt teɣra: "Efket-iyi times ay at wexxam!" Ladɣa nettat ur teẓri ara belli axxam-nni i t-izedɣen d aɣuliw. Aɣuliw qqaren-d at zik-nni d lxelq icubhen amdan, d acu kan yecmet nezzeh yerna itett imdanen. Netta yufa-t-id lḥal f yiri lkanun, yerra-yas-d: Demmer-d tawwurt-nni, rwaḥ ad tawiḍ times s ufus-im. Ɛica tdemmer tawwurt-nni tekcem kan, yettbin-as-d uxxam-nni d ṭṭlam. Axxam-nni yella tuɣ yakan isseṭṭlem, terna tewwi tafat n yiṭij deg wallen-is ur teẓri imir acemma. Xerṣum lammi tbedd akka kra n cwiṭ s wamek i teẓra lexyal uterras f yiri lkanun. Aziɣ mačči d amdan, aziɣ d waɣzen neɣ d aɣuliw. Tufa-t-id iqqim f uqerruy n weɣyul, iɛelleq f yiri-s ijeɣdan n weɣyul, icudd f uqerruy-is takerciwt n weɣyul, ittḥerrik taccuyt s uṭar n weɣyul. Tɛedda Ɛica tessuter-it-id ad s-d-ifk asafu i wakken ara tessender seg-s times. Yerra-yas-d uɣuliw-nni. Nniɣ-am rwaḥ ddem-it s ufus-im. Tin tuggad, tenna-yas ala, bɣiɣ ad yi-t-tefkeḍ kečč s ufus-ik. Lammi teẓra tegguma, akken kan i tettɣar ɣer tama-nni lkanun, teyra tafust-is ad teddem asafu kan, aɣuliw-nni yewwet-itt-id s tgerrumt akken tella deg tmes, issers-as-tt-id ɣer werz uṭar-is, yeldi-yas aksum, din din uzzlen-d idammen-is. Ladɣa ijreḥ-itt-id deg werz uṭar-is akken f ddemma, i wakken ɣas ma la terwel ad iṭfer lǧerr idammen-nni alma yufa-d anda tezdeɣ. Ladɣa akken i yella lḥal. Ɛica ɣas akken tečča tiyita iqerriḥen, lameɛna tessaweḍ teddem-d asafu n tmes, terwel-as-d imir, teṭṭef-d abrid s tazzli, iffeɣ-itt leɛqel. Xerṣum teggar iqudimen annect-ilahen ɣas akken tejreḥ deg uṭar-is, meɛna ur s-tḥuss ara, imi tiyita mazal-itt teḥma. Ma d aɣuliw-nni, ikkes imir takerciwt-nni icudd f uqerruy-is, akked ijeɣdan-nni i iɛelleq i yiri-s, ibda imir iṭṭafar-d abrid abrid timiqwa i teǧǧa Ɛica deg uṭar-is. Ɛica tetteddu axeẓẓur-is ɣer zdat kan, ur tberren aqerruy-is ɣer deffir, ur tenwi belli tettaǧǧa-d lǧerr idammen-is. Lammi tewweḍ s axxam, tessender times s usafu ttwakken deg uxxam uɣiliw, tkemmel imir asewwi imensi-ines, ɣas akken i lǧerḥ-nni deg uṭar-is iqerreḥ-itt mačči drus. Kra n teswiɛt kan akka-yi, ur teɛlim ara lammi tesla i zzhir ɣer tewwurt. Aziɣ d aɣiliw-nni d-yewwḍen. Teɛqel taɣect-is. Tekker teldi-d acemma ddeffan ṭṭaq tessejba, tufa-t d netta s yiman-is. Mi tt-id-iẓra, yenna-yas: Tura atan ẓriɣ anda tzedɣeḍ. Ẓriɣ mačči iman-im i tzedɣeḍ deg uxxam-ayi. Deg wass-a d tasawent, ayen i kem-d-ssutreɣ ad yi-tt-id-tefkeḍ. Neɣ mulac, neɣ mulac ad kem-ččeɣ s kemmi s kra win izedɣen did-m. Tinna meskint tuggad, ttergigint tgecrar-is. Tenna-yas ayen i k-yehwan a sidi, ad k-t-id-fkeɣ. Ur yelli ara kan s widak d wacu i zedɣeɣ. Yerra-yas-d: Atan ihi ad d-ttaseɣ kul ass. Limer ad d-awḍeɣ ad m-d-wteɣ deg tewwurt, ad m-d-iniɣ d acu i tufiḍ sidi-m ixeddem, kemm ilaq ad yi-d-tiniḍ ufiɣ sidi yeqqim f ukersi, icudd taɛmamt utunsi, ittḥerrik taccuyt n weksum uɣelmi s uɣenǧa ddehbi. Imir ad tessufɣeḍ taleṭṭaṭ ufus-im ad summeɣ zzi-s idammen-im. Ɛica terra-yas-d, tenna-yas ih a sidi qebleɣ, d acu kan ur d-ttas ara kul ass. Leqdic n wexxam iṭṭar-iyi-d yiwet n tikkelt deg sebɛa wussan, i wakken ara yi-tafeḍ nekki ttas-d kan ass icban ass-agi. Ihi aɣuliw-nni yuɣ tanumi, ad iḥseb alma wwḍen sebɛa wussan kan ad yuɣal alma d axxam-nni anda tezdeɣ Ɛica. Ad s-d-iwet deg tewwurt ad s-yini: D acu i tufiḍ sidi-m ixeddem? Tinna terra s-tini: Ufiɣ-t a sidi iqqim f ukersi, icudd taɛmamt utunsi, ittḥerrik taccuyt n weksum uɣelmi s uɣenǧa ddehbi. Nettat imir ad teldi yiwet n ddeffan n ṭṭaq ad s-tessufeɣ taleṭṭaṭ-is, ad ittsummu zzi-s idammen-is alma irwa ad iruḥ. Akken akken, lemmi ɛeddan kra n sin wagguren neɣ tlata, Ɛica tbeddu teḍɛef tettiwriɣ. Meskint fukken-as idammen tfeccel, ur tezmir i leqdic n wexxam la win n berra. It wexxam akk wehmen deg-s, ula d ilusan-is lemmi cukken deg lxalat-nsen. Ttɣilen d nutenti i tt-ittaǧǧan i llaẓ neɣ ttbabbant-as leqdic imi ur tezmir. Mi ɛeddan ad ttnaɣen i wacu, nutenti ad ttrunt ad ttgallant ur s-xdiment acemma anagar lxir. Oh, qqimen nḥeyyaren wehmen, ur ẓrin ansi d-ikka wakka. Akken akken, lammi d yiwen wass wacu i d-tezzi nnuba Ɛica. Iɛedda urgaz-is yuker-d iman-is, yuɣal-d s tuffra ɣer uxxam, yuli ɣer teɛrict, iqqim din yiwen ur iɛlim seg-s. Ibɣa ad iẓer s wallen-is d acu i s-ixedmen akken i Ɛica, d acu d ssebba i tt-isɛullten akken lammi tebɣa ad temmet. Iɛuss, iɛuss, lammi iqelqel wazal ur iṭri kra. Lameɛna akken i tbeddu kan teḥbult n yiṭij tettmil-d f tlemmast igenni, tkeččem tmeddit, isla-d i lheff iṭarren d zzhir ttqerriben-d ɣer tewwurt. Ziɣ d aɣuliw i d-ibedden ɣer tewwurt isqerbub. Ɛica imir tebda-tt-id tergagit, ma d argaz-is yuli ɣef uqenṭes i wakken ara iwali aɣuliw-nni. Yufa-t iqqar-as: D acu i tufiḍ sidi-m ixeddem? Ɛica terra-yas-d: Ufiɣ-t a sidi iqqim f ukersi, icudd taɛmamt utunsi, ittḥerrik taccuyt n weksum uɣelmi s uɣenǧa ddehbi. Tessufeɣ-as-d imir taleṭṭaṭ-is deg ṭṭaq, isumm idammen-is lammi irwa iruḥ. Lammi d-iẓra urgaz-is kra yellan, iṣubb-d imir-nni deg uqenṭas, ilwem-d Ɛica. Inna-yas: Acu ma Ɛica i teffreḍ fell-i ur d-tenniḍ ara akka deg tazwara? Temla-yas-d imir Ɛica taluft, belli issuged-itt uɣuliw-nni ma ur s-texdim ara ayen i s-d-issuter, ad ičč kra wi izedɣen din deg uxxam. Inna-yas: Mi ẓriɣ yella yella nekk ruḥeɣ, ruḥeɣ, ur bɣiɣ ara ad gluɣ s yes-wen. Iruja imir lammi d-uɣalen akk wayetma-s ɣer uxxam, nnejmaɛen-d, imla-yasen-d taluft Ɛica d wayen iẓra s wallen-is. Qqimen imir waytmaten-nni ttemcawaren, ttxemmimen, lammi d-ufan tifrat i weɣbel-agi. Lami d-kkren taṣebḥit n wazekku-ya, bdan ɣɣazen tasraft zdat tewwurt n berra akken msefhamen. Lmi tt-fuken, ɣummen-tt imir s iferrawen ifilku i wakken ur tettbin ara. Sin akin, ruḥen xtaren tiregwa s wesɣar iṣeḥḥan, ɛellen-as i yixfawen-nsen s iseffuden d iceḥdanen, mfaraqen imir yal yiwen yeṭṭef amkan-is yettɛassa. Tuɣ rnan weṣṣan Ɛica amek ara s-tini mi ara tt-id-isseqsi d acu tufiḍ sidi-m ixeddem. Nnan-as ini-d ayen illan, ur d-skiddib ara akken i m-d-iqqar, ini-d ayen teẓriḍ s wallen-im asmi truḥeḍ ɣer uxxam-is ad tawiḍ asafu n tmes. Bac umi ara s-tiniḍ akken tidet, ad izɛef, ad iẓdem s tidderɣelt, ad icṭuṭar-is, ad iɣli ɣer tesraft-nni ɣer tewwurt ad tessebleɛ-it. Iruḥ, tɛedda kra n teswiɛt kan, ata yetteddu-d uɣuliw-nni izehher. Uqbel ad yewwet tawwurt, iɣra-d. Ɛica Mɣiɣda, d acu i tufiḍ sidi-m ixeddem? Tenna-yas ufiɣ-t iqqim f uqerruy n weɣyul, icudd takerciwt n weɣyul, iɛelleq f yiri-s ijeɣdan n weɣyul, ittḥerrik taccuyt n uksum n weɣyul s uṭar n weɣyul. Aɣuliw-nni imir yuli-t ufeqqiɛ, irhej, ur iɛlim d acu ixeddem. Izehher, yenna-yas. Yah, ṣafi ur tuggadeḍ ara, rju-yi-d din ad kem-ṭṭfen ifassen-iw ad m-ssekneɣ. Iɛedda izzenter, iẓdem-d s tazzli i wakken ara ihudd tawwurt. Akken kan i d-igra tlata iqudimen, iɛfes f ifilku-nni, yecṭuṭar-is, yekcem ɣer tesraft. Uzzlen-d imir sebɛa yergazen-nni waytmaten, yal yiwen s tṛegguxt-is akken s iseffuden iceḥden, feylen-tt akk, neqren-tt akk, ur s-ǧǧin acemma alammi d ayen ẓran yemmut. Kksen-tt-id imir, ruḥen meṭlen-tt, uɣalen-d daɣen ɣer tesraft-nni, reḍmen-tt s wakal almi d-uɣal akken yella. Deg wass-nni imir Ɛica beddun zerrɛen-tt-id idammen, tuɣal-d talwit d lehna d lferḥ ɣer uxxam. Ftint-d twaculin-nsen s warrac d teqcicin, akken daɣen i d-ftin yexxamen-nsen, ssiwsiɛen lebni lammi d-uɣalen d taddart. Ma d Ɛica Mɣiɣda, yeqqim akken yisem-is deg umezruy, ttɛawaden-tt-id d tamacahut deg twaculin-nsen, dderya tettaǧǧa-tt-id i dderya lammi d ass-a. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut n Ɛli d Ɛli. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, yella yiwen wergaz izweǧ yuɣ snat lxalat, ittusemma d takniwin. Dɣa refdent i snat did-sent, urwent-d sin warrac, neɣ sin lwacul, tin aqcic, tin aqcic. Yiwet tsemma-yas i mmi-s Ɛli, tayeḍ daɣen tsemma-yas i mmi-s Ɛli. Ih, lawd akka d takniwin, ttemɛanadent. Ihi arrac-nni zgan imɣuren-d, ɛeddan kra n wayyuren kan, teɣli-d yiwet deg lxalat-nni tuḍen, yeṭṭef-itt wusu. Ur tɛeṭṭel ara, ɛeddan kra n wussan kan akka temmut, teǧǧa-d mmi-s akken d lṭufan i takna-ines. Dɣa takna-ines teqqam s lṭufan-nni akken ilaq lḥal, ur testehza ara zzi-s, tessuṭuṭ-it, tessirid-as, tesseḥbibir fell-as, tettḥadar-it, terra-t am mmi-s, ur ttḥeyfi-t ara, akken i s-texdem i mmi-s ad s-texdem i wayeḍ. Ihi iɛedda useggas kan akka neɣ sin, arrac-nni mɣuren-d, ṛebban-d tacekkuḥt, ssemɣin-d tiɣmas, ffɣen deg ṣṣifa-nsen ttemcabahen amzun d akniwen d yiwet n tɛebbuḍt i hen-d-yurwen. Akken lwaḥi ttemdakalen, lwaḥi tturaren, baba-tsen yexdem gar-asen yiwen n Rebbi, dɣa ur iẓri ara aniwi d mmi-s n tin yemmuten, aniwi d mmi-s n tin i d-yeggran. Dɣa d yiwen yisem d yiwet n ṣṣifa, lammi imawlan-nsen ur ttferriẓen ara wagar-asen. Ula d tameṭṭut-nni tḥar aniwi d mmi-s i d-turew tɛebbuḍt-is, ɣɣaren-as-d i snin imma. Mi d-lhan akka yemɣuren d ilemẓiyen, baba-sen yesɣa-yasen-d iserdiyan s wacu ara ttṣeyyiḍen. Yal yiwen s sin wuččayen-is, neɣ les loggers, iqjan-nni n ṣṣyada. Xerṣum sɛeddayen ussan-nsen deg ṣṣyada, deg teẓgi ɣer tayeḍ, yal ass ttawin d acu ara yerren deg teccuyt ad t-ččen. Armi d yiwen wass, teffeɣ tmeṭṭut-nni seg uxxam, truḥ ɣer umɣar azemni, temla-yas-d taluft amek tga, tessuter deg-s ad s-issken amek ara teɛqel anwa d mmi-s. Tessutur anwa d mmi-s deg tɛebbuḍt-is i wakken ara s-tbudd, ad s-tefk akter n wayeḍ. Nettat lqesd-is mi tessutur anwa d mmi-s deg tɛebbuḍt-is i wakken ara tbudd, ad s-tefk akter n wayeḍ. Ikker umɣar n azemni, inna-yas: "A tameṭṭut, win d mmi-m, win d gma-s. Ɣur-k ad tebṭuḍ wagar-asen. Maca, imi akka ul-im yeḥzeq, ḍeyyiq, ad am-d-mleɣ amek ara tɛeqleḍ aniwi d mmi-m i wakken ara d-yers lxaṭer-im. Muqel-d a yelli. Aseggas wacu ara ruḥen ad ṣeyyden, zlu-yasen ayaziḍ, tjemɛeḍ kra deg tiqqit idammen-is, nwel-d seksu, tɛelleḍ-asen imensi n lɛali lɛali bninen s uksum uyaziḍ-agi, teswejdeḍ-t-id uqbel ad d-awḍen. Imi ara d-uɣalen ad d-kken tawwurt kan, tuɣ kemmi ad sen-tesserseḍ akken tarbuyt ad ččen imir-nni. Ini-asen a tarwa d nekk ara wen-iqqnen ass-a iserdiyan-nwen teɛyim, ɛeddit kan ad teččem. Ǧǧihen alma bdan učči, ssabnen-tt kan, kemmini sčenčen deg ṣṣrimat-nni neɣ deg ssnasel iserdiyan-nni, tesmireḍ f uḍar-im kra idammen-nni tjemɛeḍ akken uyaziḍ, teɣreḍ: "A Ɛli, uzzlen-d idammen n yemma-k, ɛjel! A Ɛli, uzzlen-d idammen n yemma-k, ɛjel!" Dɣa win imi ara tḥerrek tasa-s ad yazzel d amenzu ɣur-m, d win i d mmi-m i d-turew tɛebbuḍt-im. Imi ara d-izwir imir mmi-m tɛeqleḍ-t, ha-t-ay umeqyas yeldi, ma isekkeṛ kan ur ileddi ara. Ɛelleq-as-t deg ufus-is, akken seg wass-nni d asawen ad tferẓeḍ, ad tferneḍ ɣef gma-s. Llan daɣen widak i tt-id-iḥekkun akken nniḍen, qqaren-d inna-yas umɣar-nni azemni, ɛelleq-as tamenguct deg yiwen umeẓẓuɣ s wacu ara tɛeqleḍ. Xersum timucuha n Leqbayel, imi ur urant ara, ur neḥrazent ara deg yedlisen, qqaren-tent-id kan deg uqemmuc n umeẓẓuɣ, yettili-d lxilaf gar-asent seg temnaḍt ɣer tayeḍ. Ihi tameṭṭut-nni teckeṛ amɣar azemni ɣef tikta i s-d-ifka akka-yi, tewwi-d ameqyas-nni tuɣal-d s axxam. Lemmi tewweḍ, terra sin sin ɣ uyaziḍ, tezla-t, tejmeɛ kra n yidammen-is, tessers daɣen taccuyt, tegzem-as leḥwal, tegra-d gar iḍarren-is lǧefna neɣ taẓiwa ad tnawel seksu. Lemmi d-yewwa, yeffeɣ-d yiwen imensi d abninan, win i t-iččan ur ireggu ara ad iɣeẓẓ iḍuḍan-is. Lemmi teẓra d lawan ad d-uɣalen deg ṣṣyada, teffeɣ-d ɣer tewwurt, tesmuqul akka walakka anda ara s-d-binen. Lemmi tt-id-teẓra teddun-d, drus kan ad d-awḍen, tuzzel-d ɣer wexxam, tesqa-yasen-d ɣer uṭebsi, tessers-asen-d amur-nsen n weksum akken sufell n seksu, tuɣal-d imir ɣer tewwurt ad ten-id-temmager. Tenna-yas: "Lɛeslama-nwen a tarwa, ass-agi d nekk ara wen-iqqnen iserdiyan-nnun. Swejdeɣ-awen-d ass-agi imensi d abninan d axlaf, atan seqqaɣ-awen-d ɣer uṭebsi, serseɣ-awen-tt-id deg tlemmast n wawnes, ruḥem kan ad teččem mi yeḥma qbel ad yismiḍ." Ihi arrac-nni ssarden ifassen-nsen, ruḥen ad ččen, ma d nettat tezzuɣer-d sin iserdiyan-nni ɣer waddaynin ad hen-teqqen. Teǧǧa-hen lemmi bdan učči, tesla-d i tɣemǧayin mi ttqerbubent seg uṭebsi, tɛedda teddem-d idammen n uyaziḍ i tejmeɛ akken tesmar-ihen-d f uḍar-is, tesčernen deg ṣṣrimat iserdiyan-nni tettɛeyyiḍ: "Ah, ɛlammi mmuteɣ! Ah, ɛlammi mmuteɣ!" Am akken d yiwen deg iserdiyan-nni tt-iɛefsen deg uḍar-is. Arrac-nni imir uzzlen-d ɣer ɣur-s, dɣa yiwen deg-sen izwar-d wayeḍ, ṭṭef-it-id deg ufus, tɛelleq-as ameqyas-nni i s-d-ifka akken umɣar azemni, tessekkeṛ-as-t. Tenna-yas: "Atan ad k-sɛelmeɣ deg wass-a yettasawent d kečč ay d mmi, ma d wihinna temmut yemma seg wasmi yella d lṭufan. Ihi s umeqyas-a ara k-ɛeqleɣ." Lwacul-nni ur fhimen acemma, zgan bedden ttemxeẓẓaren wagar-asen. Seg wass-nni tuɣal tmeṭṭut-nni tebɣa ad yili d mmi-s axir n wayeḍ, tettbuddu-t axir n gma-s. Tebda daɣen teččaray-as aqerruy-is i urgaz-is f mmi-s nnaṭnin. Mmi-s-nni nettat tettcekkir-as-t-id akk i tettzuxxu-d s-yes, ma d wayeḍ-nni dima tekkat-d zzi-s, tessenqad zzi-s. Yiwen as-tettmeslay fell-as akka, wayeḍ as-tettmeslay akken nnaṭnin, lemmi d yiwen wass tenna-yas: "Ay argaz, muqel menhu i d-ittseṭṭaḍen axir n wayeḍ." Tenna-yas: "Seg wass-a d asawen ur ilaq ara ad ddaklen lwaḥi ɣer ṣṣyada. Ilaq ad mxalafen abrid ur ttemlalen ara. Yiwen ad iṭṭfer abrid usamar, wayeḍ ad iṭṭfer abrid umalu." Ihi tesseɣleb f urgaz-is, iɛedda wawal-is, arrac-nni tebṭaten, yal yiwen ittseṭṭaḍ iman-is. Akken i d-ifka Rebbi ussan, nettat tekkat amek ara sen-teččar ulawen-nsen d cceḥna i wakken ara tferreq wagar-asen. Lameɛna gguman ad s-aɣen awal, imi deg wulawen-nsen ttemḥibbin, qqimen akken dduklen, gguman ad msebṭun neɣ ad nnaɣen. Dima mi ara d-uɣalen deg ṣṣyada, ad dduklen di sin, ad mseḥkun ɣef tlufa-nsen. Dɣa tameṭṭut-nni tettekkar-d ṣṣbeḥ zik zik i wakken ara sen-tessewjed aɛwin ara ččen deg lexla. Mmi-s-nni teččaray-as-d asyers-is d aɣrum n yirden, d tamemt, d kra yellan bninen ma yella, ma yella d wayeḍ-nni, teggar-as-d aɣrum unexxal, ternu-yas-d akka kra n zzit i wakken kan ur t-ittett ara d aceɛtan. Ma d nuhni ur ɛlimen ara, ttɣilen kifkif-nsen i tetten. Win itetten akken aɣrum n temẓin neɣ yirden akked tamemt, ittɣil gma-s daɣen akken, win itetten akken aɣrum unexxal d zzit daɣen ittɣil gma-s akken. Armi d yiwen wass, mǧazan wagar-asen i wakken ur ttaɣen ara awal i baba-tsen d yemma-tsen. Msefhamen ad ttemlalen deg lexla, ad ttruḥen ad ttseṭṭaḍen lwaḥi deg yiwet n tama. Ihi akken ay teḍra. Imi ara d-ffɣen deg yexxamen-nsen, ad mxalafen deg iberdan akken i sen-d-nnan imawlan-nsen. Alma jban akken i tɣaltin n taddart ur hen-ttwalin ara, ad d-bernen imir s tikli ɣer yiwet n tama anda ara mlalen ad myagaren. Xersum mi d-mlalen, sṭaḍen-d lwaḥi, sɛeddan-d tiswiɛin ur nettwattu. Lemmi d-yewweḍ wazal n wass, rsan-d f iserdiyan-nsen ɣer lqaɛa i wakken ara rẓen llaẓ s kra wučči. Dɣa ddmen-d iɛwinen-nsen, yiwen issers-d tamemt d weɣrum n yirden, wayeḍ issers-d aɣrum unexxal d kra n zzit. Qqimen wehmen amek akka. Mxeẓẓaren imir amek mxalafen yeɛwinen-nsen, wa yesseqsa wayeḍ ma yella akken i itett kul ass. Din imir i fehmen taluft. Ikker imir meskin Ɛli-nni mi temmut akken yemma-s, inna-yas i gma-s: "Tesliḍ a gma, d ass-a i d aneggaru nemẓer nekk yid-k, ilaq ad beddleɣ tura tamurt. Nekk ur zmireɣ ara ad ken-bṭuɣ kečč d yemma-k, ma d nettat tban-d ɛinani tura ziɣ ur yi-tebɣi ara." Gma-s akken ur iḥwit ara, iḥellel zzi-s ad iqqim, igguma. Ikker inna-yas: "Akka ɛad a gma tbeggseḍ-d ad truḥeḍ, ad dduɣ yid-k." Ɛli-nni mi temmut akken yemma-s, iggul ur iddi gma-s did-s, ttmijbaden s ifassen-nsen, yiwen ur ihewwen ad s-iserreḥ i wayeḍ. Lemmi yeẓra wayeḍ belli s tidet ad mfaraqen, myeren s iɣallen mrebbaɛen, ɣlin s imeṭṭawen, iẓri-nsen yeɣleb leḥmali. Ɛli-nni mi temmut akken yemma-s, iɛedda ɣer yiwet n tzemmurt i d-izgan zdat-sen, iqerṭ-d zzi-s aceṭbub, iẓẓa-t deg wakal, isseswi-t s waman imeṭṭawen-is. Inna-yas i gma-s: "Ttxil-k a Ɛli a gma, aweqt i tekkiḍ akka yis, jbaw-d f ukbis-ayini ad teẓreḍ, ad twaliḍ amek tga lḥala n tudert n gma-k. Ma yella tufiḍ-t-id izzegzew itteṛeɛriɛ, atan gma-k mazal-it ittidir. Ma la tufiḍ-t-id yeqqur, ihi gma-k teḥzeq fell-as tudert neɣ yemmut maḍi. Ma yella tufiḍ-t-id izzegzew ittraɛriɛ, atan gma-k bxir i yettili, mazal-it yedder. Ma yella tufiḍ-t-id yeqqur, ihi gma-k atan deg teswiɛt iḍeyyiqen iḥezqen neɣ yemmut maḍi. Ɛawden warrac-nni mi remmgren iɣallen, ttrun lammi zeggaɣit wallen-nsen. Ɛli-nni mi temmut yemma-s, iṭṭef abrid-is imir ihemmel deg lexla ɣer tama anda yeɣla yiṭij, ma d gma-s ibedd-d kan akken ismuqul ɣer ɣur-s lammi yeɣab ɣef usekkud-is. Iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin akken s usḥanzu ɣer wexxam, deg wass-nni yezga yettidir deg uɣilif, taḍsa tɣab ɣef wudem-is. Akken i d-ifka Rebbi ussan, netta yettruḥu yessejbaw ɣer ukbis n uzemmur, ittɣama zdat-s ittettarew ittmektay-d gma-s. Ma yella d wayeḍ, win akken ineǧlan, izga iteddu tamurt tettak-it i tayeḍ, llaẓ asemmiḍ, netta d userdun-is akked sin wuččayen-is. Dɣa aserdun-is yemmut-as deg ubrid, yuɣal d lǧifa, ifka-t i yiṭan-is ččan-t, imi hen-iwala ula d nutni lluẓen. Akken akken, lammi d yiwen wass, ssawḍen-tt iṭarren-is lammi d-iɛedda ɣef yiwet n taddart tameqqrant, zdat-s tella yiwet n tala yeqquren, kkawent tregwa-ines. Akken kan yetteddu ad iqqim ad issers iman-is ad isgunfu kan, atta tetteddu-d yiwet n teqcict, teddem-d f uqerruy-is taẓegwa n seksu d uksum, tetteddu-d ɣef wallen-is ukakri. Aziɣ tala-nni tezdeɣ ɣef yimi-s yiwet n tlefsa annect-ilatt, teḥbes-asen aman ur d-ttɛeddayen ara ɣer taddart-nni, alamma fkan-as yiwet deg teqcicin-nsen d asfel, ad s-rnun lǧefna n seksu d uksum. Akken dɣa yal ass, armi d ass-agi deg wacu i d-yewweḍ akka Ɛli ɣer dinna, teɣli-d nnuba yelli-s ugellid, d netta ara s-ifken yelli-s i tlefsa. Ihi taqcict ay d-iwala akka Ɛli tetteddu-d s ukakri ɣer tala, d tin i d yelli-s n sselṭan. Lammi tewweḍ, teqqim ɣef rrif, tawla terwa seqfaf izi-s deg tiget n tugdi ɣef wayen i tt-id-ittrajun. Mi tt-iẓra akken Ɛli, isteqsa-tt d acu i tt-iceɣben. Tɛedda temla-yas-d imir taluft akken tella, terna tenna-yas belli nekk d yelli-s n sselṭan. Ihi Ɛli issuter deg-s ad s-tefk taẓiwa-nni n seksu d uksum ad tt-ičč, ma la d talefsa-nni, inna-yas d anezgum d aglaw, d nekk ara iḍebbren aqerruy-iw zzi-s. Tefka-yas imir taẓiwa-nni n seksu d uksum yečča-tt, iṭelq imir ad isɛeddi tanafa n yiḍes, iweṣṣa-tt, inna-yas mi ara tessufeɣ tlefsa-nni aqerruy-is, tekker-iyi-d. Dɣa yella ixax deg ɛeyyu deg tiget n tikli, ur iɛeṭṭel ara isax s yiḍes. Tɛedda kra n teswiɛt kan akka, talefsa-nni tebda tessuffuɣ-d aqerruy-is kra kra. Akken kan i d-ṭṭerḍqent wallen n teqcict-nni deg-s, tewwet-itt f imi teggugem. Ur tezmir ad tessiwel deg tiget n lxelɛa d ddihican. Agerbuz-is neɣ lǧetta-s tettergigi, ttqerbubent tɣennusin-is, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, tetteḥnunuf tettɣarab kra kra ɣer Ɛli. Lammi tezga zdat-s, imeṭṭawen ttazzalen deg wallen-is, lammi d-ɣlin f lḥenk n Ɛli, yuki-d neɣ yedkul-d. S temɣawla innexṭaf-d iṭall ɣer tala-nni, yufa talefsa-nni ziɣ tessufeɣ-d aqerruy-is. Iɛedda inna-yas i teqcict-nni: "Acu ur teskreḍ ara taqcict, yak weṣṣaɣ-kem, drus tilaq tečča-kem terna tegla yes-i. Ɣiwel rwel akinna, d nekk tura ara tt-immagren." Taqcict-nni imir twexxer teqqel deg rrif, Ɛli ikkes-d ajenwi-ines, ineggez f tlefsa-nni s yiwet n tyita iqerṭ-as aqerruy-is. Irra-d imir anehhit, ittɣil dayen yenɣa-tt. Taswiɛt kan talefsa-nni tessufeɣ-d aqerruy nnaṭnin tessawel-d. Tenna-yas: "Mačči d win i tgezmeḍ akken i d aqerruy-iw a win ikkaten izeggel." Ɛli yerra-yas-d, yenna-yas: "Ula d nekk mačči d tin i d tiyita-w." Iḥerk-as yiwet n tyita s ujenwi, iṭeyyer-as-d aqerruy-is ɣer lqaɛa. Taswiɛt kan terna tessuli-d aqerruy wis tlata. Tenna-yas daɣen: "Mačči d win i tgezmeḍ akken i d aqerruy-iw a win ikkaten izeggel." Ɛli daɣen yerra-yas-d, yenna-yas: "Ula d nekk mačči d tin i d tiyita-w." Ihi akken kan ara s-yegzem aqerruy ad tessali wayeḍ, akken ara s-yegzem aqerruy ad tessali wayeḍ, akken mi yessaweḍ yegzem-as-d sebɛa iqerray. Iɛeyyeḍ imir, yenna-yas: "D tayi d tiyita-inu, wtiɣ ur zgileɣ." Dɣa zik-nni ttamnen yella lweḥc aymi qqaren talefsa m sebɛa iqerruyen. Ihi deg imir-nni talefsa-nni ur tɛawed ad tessufeɣ aqerruy nniḍen, dayen yenɣa-tt, temmut. Iṭegger-itt-id imir f yimi n tala-nni, deffɛen-d waman uzzlen deg tregwa. Llan daɣen yan i d-iqqaren mkul aqerruy deg tlefsa-nni, ikkes-d zzi-s Ɛli tameẓẓuɣt, ijmeɛ-it akken d ttbut. Ma la d taqcict-nni, tuɣ teḥḍer merra i wayen yeḍran. Tefreḥ nezzeh, tuzzel ad tessiweḍ lexber ɣer tmurt-is, lamma ur teɛlim anda tesrus iḍarren-is. Dɣa tegzem iberdan, tewweḍ qbel ad awḍen waman deg tregwa. Imezdaɣ n tmurt-is mi tt-walan akken tuɣal-d, bdan ttɛeyyiḍen. Nnan-as: "Amek ara ɣ-teḍru tura mi s-terwleḍ i tlefsa?" Ma d taqcict-nni ur txuḍ ara. Tezreb deg tqudimin-is ɣer ssraya n baba-s i wakken ara s-tessiweḍ lexber. Almi tewweḍ kan tserreḥ-as s leɛyaḍ: "Talefsa temmut! Talefsa temmut!" Baba-s imuger-itt-id, yuzzel-d ɣer ɣur-s, yar lferḥ akked tugdi, yesteqsa-tt: "D anwa d wayi i tt-inɣan akka?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "D yiwen d ilemẓi ur t-ssineɣ." Cwiṭ kan akka, ahnaya waman wwḍen-d ɣer ssraya n baba-s. Imdanen imir qqimen wehmen, bdan ttamnen belli talefsa-nni d tidet temmut. Lɣaci imir imerreḥ merra ttazzalen ɣer tala-nni, ma la d Ɛli tuɣ dayen iruḥ-d ssinna, irra-d ssin ssin ɣer lǧameɛ n taddart ad iqqim ad isgunfu ad isteɛfu. Mi yewweḍ lɣaci ɣer tala-nni, ufan talefsa-nni tenṭeyyer-d ssin akken teččummex deg idammen, ma d iqerruyen-is nṭeyyacen f leryuf. Xersum lferḥ d ameqqran yendeh s tmeɣra imi yekfa weɣbel n waman-nni d-yuɣalen ɣer yexxamen, amezwaru-nsen d ssraya n sselṭan. Mi d-uɣalen ɣer temdint, ufan-d sselṭan tuɣ d ayen issufeɣ aberraḥ ɣer tmeɣra, iɛreḍ-d merra medden, ama ɣas irgazen, i wakken ara taf yelli-s n sselṭan d anwa seg-sen i yenɣan talefsa-nni. Dɣa iɛzem deg wul-is mi ara d-yaf win i yenɣan akken talefsa-nni, ad s-ifk yelli-s ad tt-yaɣ, ad irnu ad t-irr d ageldun, d win ara d-yuɣalen deg umkan-is d agellid deffir lmut-is. Ihi medden merra mčuččaɛen d ussan-nni ɣer ssraya ugellid-nsen, ṭemɛen yelli-s n sselṭan ahat ad teɣleḍ deg yiwen deg-sen, ad s-tini d netta i d-isellken deg tlefsa-nni. Dɣa taqcict-nni yelli-s ugellid, tezga-d deg yiwet n teɛrict nnig tewwurt ansa d-keččmen medden, tesmuqul imir ma la teɛqel d anwa ɣef acu i tessutur. Dɣa tameɣra-nni teṭṭef akken sebɛa wussan ur d-iban wayi. Iɛedda imir ugellid-nni iceyyeɛ iqeddacen-is ad d-ɛerḍen kra yellan d amdan yettidir deg tmurt-is ur ttaǧǧan ula d yiwen. Lammi d taggara mi d-uɣalen, nnan-as: "A sidi sselṭan, atan nɛerḍ-d merra medden ur neǧǧi yiwen, anayer i d-iggra yiwen d amsebrid kan akka d abuhali nufa-t deg lǧameɛ." Agellid-nni iɛeyyeḍ fell-asen. Yenna-yasen: "Amek lammi tt-teǧǧim-tt ur tt-id-ɛriḍem ara?" Rran-as-d, nnan-as: "A sidi sselṭan, yettbin-aɣ-d d abuhali kan akka, ur neḥṣa ara winna yezmer ad ineɣ talefsa." Ma d agellid-nni, isseḥres fell-asen i wakken ara t-id-awin. Nni-as: "Yak awal nniɣ-t-id, nniɣ-awen-d ɛerḍem-d kra wi yettidiren deg tmurt-iw. Ayya, uɣalet tura kan awim-tt-id." Ruḥen s temɣawla ɛerḍen-tt-id, yusa-d. Lammi d-yewweḍ, tuɣ taqcict-nni mazal-itt deg teɛrict-nni nnig tewwurt n ssraya. Akken kan i d-yerra aṭar-is ikcem-d, din din teɛqel-it. Tenna-yas: "A baba, ataya fin fac i nessutur." Baba-s agellid imir yuzzel ɣur-s, iger-as iɣallen, iḥewwez-it-id ɣer tama-s, issuter deg-s ssmaḥ. Taqcict-nni, yelli-s ugellid, tṣubb-d deg teɛrict, terna-d ɣer ɣur-sen. Llan wid i tt-id-iḥekkun daɣen, qqaren-d acḥal n yergazen i d-yerran iman-nsen bɣan ad awin cciɛa, qqaren-as d nekkni i yenɣan talefsa-nni. D acu kan, Ɛli iɣleb i Hend imi yesɛa ttbut, issken-asen timeẓẓuɣin i d-ikkes deg uqerruy-nni n tlefsa asmi tt-inɣa, nwen ur sɛin ara. Dɣa imir-nni sselṭan imla-yas i Ɛli d acu i yebɣa, yenna-yas: "Gulleɣ gar-aw d Rebbi, ar win i d-iselken yelli deg tnefsa ar s-tt-fkeɣ ad tt-yaɣ d tameṭṭut-is, u ad rnuɣ ad t-rreɣ d agellid am netta am nekki." Yerra-yas-d Ɛli, yenna-yas: "A sidi sselṭan, ma tebɣa yelli-k, ma d nekk d aɣrib gar-awen, anayer i ssutureɣ talwit d wanda ara yi-teḥlu ddunit." Yerra-yas-d sselṭan, yenna-yas: "Ihi daɣ attan deg wass-a aql-aɣ d iṭulan, kečč d agellid, nekk d agellid." Yendeh imir uberraḥ ɣer tmeɣra n zzwaǧ n Ɛli akked yelli-s n sselṭan, d tin ara iṭṭfen sebɛa wussan akked sebɛa wuḍan. Aruḥ, xersum Ɛli isɛedda-d ussan d iseɛdiyen, d iẓidanen am tamemt, d ayen fukken fell-as iɣeblan i s-teǧǧa tmeṭṭut n baba-s tiɣirdemt. Dɣa mi ɛeddan kra wussan kan deffir tmeɣra, Ɛli yuɣal ɣer ṣṣyada, yuɣ-d aserdun itteffeɣ seg-s, nnecayeb ɣef yiri-s, ajenwi deg wagus-is, netta akked yeqjan-is, deg yal tiẓgi d-izzin i temnaḍt-nni. Ihi akken akken, armi d yiwen wass iffeɣ ɣer teẓgi ad d-iṣṭad. Dɣa deg ubrid-is, yemlal d yiwet n temɣart, netta ur yeẓri ara belli d lɣula neɣ d tteryel. Akken kan i tt-id-teẓra, tenna-yas: "Lɛeslama a mmi-s n weltma, armi d tura s wamek i testeqsaḍ fell-i, yak? Segmi temmut weltma ur d-izzi yiwen ɣur-i." Ɛli meskin zi-s kra n nniya, ittɣil d tidet d xalti-s. Igra ɣur-s imsalam yid-s, nettat teɛreḍ-it-id ad s-tɛelli imensi deg uxxam-is. Yumen-itt, idda did-s, amzun idderɣel ur yeẓri ara belli d lɣula. Mi wwḍen ɣer uxxam-is, tenna-yas: "Eǧǧ-iyi-d aserdun-ik d iṭarusen-ik, d nekk ara hen-iqqnen ad rnuɣ ad sen-fkeɣ d acu ara ččen." Ifka-yas imir Ɛli ṣṣrima userdun-nni, tezzuɣer-it ɣer waddaynin, teqqen-it. Ssin akken, truḥ tewwi-d aseyres, teččur-it-id d timẓin akken s tiẓẓit-is i userdun-nni, bac umi ara hen-tečč userdun-nni kan ad s-ḥeṣlent seg taɣect-is neɣ ad s-beddent ad immet. Akken daɣen i teqqen iṭurasen-nni neɣ uččayen-nni, iqjan-nni n ṣṣyada, tcečč-asen taxlalt. Dɣa taxlalt i win ur tt-nessin ara, mi ara iseddu yiwen tissegnit deg wučči i lmal neɣ i umdan bac ad t-ineɣ, ssexdamen-tt s tiget zik-nni i uqjun amṣuṭ bac ad immet ur ineqq ara medden. Slama-nwen, zik-nni win ara idɛun s ccer i wayeḍ, ad s-yini ad teččeḍ taxlalt, ncallah. Dɣa ččan-tt kan ihi mmuten. Ma d Ɛli, iqqim kan deg wagens yettraǧu, ur iɛlim d acu i yeḍran. Ag lexber lammi tezzi ɣur-s lɣula-nni teẓdem-d fell-as, tenna-as: "Ah, ṭṭfeɣ-k tura bu uksum aleqqaq." Tteryel ulac d acu i tḥemmel am uksum n umdan. Ɛli irwel-as-d ɣer waddaynin bac ad d-iserreḥ i userdun-is ad irwel seg-s. Lammi yewweḍ ɣer din yufa-t dayen yemmut yemmurṭes. I akka, i akka yufa tugar-it deg tezmert ur s-izmir ara. Akken yebɣu yexdem, ɣas ad irwel ad tt-id-teṭṭfer-it, ad teṭṭef-it. Iḥbes-d, iqleb-d ɣur-s imir, yenna-as: "A nanna lɣula, tura teččiḍ-iyi, teččiḍ-iyi, meɛna ttxil-m ad d-ssutreɣ zi-m yiwet n taluft." Tenna-as: "Ini-tt-id, d acu-tt?" Yenna-as: "Imi ara yi-teččeḍ, yerɣa-m d Rebbi ur yetteffeẓ ara s tuɣmas-im, sebleɛ-iyi kan akken ɣef tikkelt i wakken ur ttwaqraḥeɣ ara." Tɛedda terra-yas-d, tenna-yas: "Akka ɛad teyreḍ-iyi-d Rebbi, ihi daɣ attan atan d awal-ik. Ɛudeɣ-k ur k-ffiẓeɣ, alma sbelɛeɣ-k kan akken ay d-tenniḍ." Ikker imir isekmumes akk iman-is deg lqecc-is, iweddef-as-d iman-is. Tinna teyra ɣur-s tečča-t, teyra deg imi-s, Tesseblaɛ zzit kra, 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 alammi yekcem akk ɣer uɛebbuḍ-is. Ass azekkuya, gma-s Ɛli-nni, win akken iqqimen deg uxxam ɣer imawlan-is, akken i yuɣ tanumi, yal ass imi ara d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ad issejbu ɣer ukebis-nni i yeẓẓa akken gma-s Ɛli, ad irnu ad t-issew s waman. Dɣa yal ass ittaf-it d azegzaw. D acu kan, tikkelt-ayi mi iruḥ ad issejbu ad t-issew, yufa-t yeqqur, ɣlin-d iferran-is. Din din i yefhem belli gma-s Ɛli ur illi ara bxir, yella kra i yeḍran yid-s. Mi t-yeẓra akken, tergagi fell-as tasa-s. Yuɣal-d ssin ssin ɣer wexxam, yewwi yid-s aɛwin, yersa-d f userdun-is, nnecca ɣef yiri-s, ajenwi deg wagus-is, iṭan ṭṭafaren deffir-s. Iwwi-d abrid ansa yetteɣlay yiṭij, dɣa ssin i yekka Ɛli deg tazwara. Xerṣum tiɣilt tettak-it i tiɣilt, taddart tettak-it i tayeḍ, iteddu yesteqsay fell-as medden. Dɣa wid i t-iẓran mlan-as-d ansi i iɛedda. Ihi akken akken idda ussan d wuḍan, lammi d-yewweḍ ɣer taddart-nni anda yezweǧ akken gma-s. Yekcem ger izebqan d ixxamen. Kra win ara t-id-iẓren kan ad iɛeyyeḍ, as-iqqar: "Yuɣal-d Ɛli! Yuɣal-d Ɛli!" Ad ttɣilen d Ɛli-nni i yuɣen akken yelli-s n sselṭan, imi ttemcabahen, d yiwet n ṣṣifa i sɛan. Win ur ixuṭ ara, ikemmel abrid-is, idda, idda alammi yewweḍ ɣer tesraya-nni n sselṭan, anda yella yezdeɣ gma-s. Akken kan i yekka tawwurt, yufa agellid akked yelli-s ttɛassan deg-s ɣer tewwurt. Lxaṭer yewweḍ-asen yakan lexber n tuɣalin-is. Dɣa uqbel ad yerr aṭar-is ɣer umnar n tewwurt ad d-ikcem, mmugren-t-id s ucmumex, steqsan-t. Nnan-as: "Lɛeslama-k a Ɛli, d acu i k-yeǧǧan akka? Ɣur-k d ussan-agi mi teffɣeḍ ɣer ṣṣyada ur d-tettbaneḍ, lemmi nettɣil dayen temmuteḍ." Ihi yemsalam yid-sen, lameɛna ur s-nnin ara belli mačči d netta i d Ɛli-nni ay ssnen. Ikcem ɣer wexxam, wwin-as-d imensi yečča, ur sen-d-inni ara tidet, ur yefki laman deg yiwen, imi mazal ur yeẓri ara d acu i yeḍran d gma-s, ur yeẓri menhu akka i t-ikellxen. Lemmi iḥussu iman-is yeɛya, yettnuddum, issuter deg iqeddacen-nni ad s-d-ssun usu iman-is. Dɣa d aya i yeswehmen sselṭan akked yelli-s. Armi d azekkuya ṣṣbeḥ tafejrit zik zik, urɛad ur tefrari tafat, iffeɣ-d ɣer berra s userdun-is akked yiqjan-is, iqqim ɣef rrif n ubrid, yettraǧu alma zwaren iṣeyyaḍen-nni, i wakken ara iẓer aniwa abrid ara d-awin bac ad ten-iṭfer, imi netta ur yessin ara tamurt, yernu ur iẓri ara ansi yettɛedday gma-s. Dɣa iṣeyyaḍen-nni teddun kan, netta yeṭṭafar deffir-sen. Yettemlal deg ubrid daɣen iṣeyyaḍen nnaṭnin, swillihen-t-id ansi ara iɛeddi, ansi ur yettɛedday ara. Qqaren-as: "Ɣur-k ad tɛeddiḍ syihinna, winna d lmelk n lɣula, dinna i tettili." Ɛli imir din din am win i s-d-ifkan aṣerfiq neɣ aceqqur, ifhem-itt. Iẓra belli anda tella lɣula akken, d tinni d taggara anda i yezmer ad yaweḍ gma-s. I daɣ-tt d acu i yexdem? Iddem-d aceṭṭiḍ, igzem-it d ṭṭlaqi, isdukkel-ihen amzun d iseqqan neɣ d amrar, iruḥ iṭṭef abrid ittawin anda tezdeɣ akken tteryel neɣ lɣula. Iteddu, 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 lammi yewweḍ, yufa-d lɣula berra i wexxam-is. Anayer i t-id-berqent wallen-is, teẓra-t-id kan teɛqel-it. Tettɣil d akniw n Ɛli-nni tečča akken deg tazwara. Tuzzel ɣur-s, temmuger-it-id, tenna-yas: "Lɛeslama-k a mmi-s weltma. Gma-k ɣur-s kra wussan kan akka mi d-irezf ar ɣur-i. Ahat yemla-yawen-d ɣef lḥala n wacu ttidireɣ. Yiwen ur d-isteqsay fell-i." Netta yessusem kan, ihwa-d ɣef userdun-is, yersa-d ɣer lqaɛa, yerra-yas iɣallen, imsalam yid-s. Tenna-yas: "Awi-d akka k-qqneɣ aserdun-ik d yiṭan-ik." Ɛli yegguma. Yenna-yas: "Ala xalti, aserdun-ayen-inu d aweɛran, yekkat ṣṣek, yettkerric. Ma la d iṭan-ayi ur kem-ssinen ara, ala nekk ay ssnen, mulac ad d-yerren ɣur-m ad kem-ččen. Eǧǧ-iyi kan ad n-qqneɣ nekki, ugadeɣ fell-am a xalti." Tɛedda tteryel, teǧǧa-t iqqen lmal-is s iseqqan akken i d-issewjed deg tazwara. Ikcem yid-s imir ɣer wexxam, tinna teddem-d kra n temẓin d kra icedduqen n weɣrum d iqdimen, zeɛma am akken ad sen-tefk i userdun-nni d iqjan-nni ad ččen. Tteryel-nni tɛedda teddem-d kra n temẓin d kra icedduqen n weɣrum d iqdimen, am akken zeɛma ad sen-tefk i userdun-nni d iqjan-nni ad ččen. S temɣiwla ikker ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Ggulleɣ a xalti ur tekkireḍ, qqim kan ad teqqimeḍ, d nekk ara yekkren ɣer ɣur-sen." Ihi daɣen teǧǧa-t d netta i yeffɣen ɣer ɣur-sen ad sen-ifk ad ččen, iddem-d timẓin-nni d icedduqen-nni n uɣrum iqdimen, iṭeyyer-ihen, iẓewwef-ihen anda ur d-ttbinen, yuɣal-d imir ɣer wexxam, tteryel-nni ur teɛlim d acu i yexdem. Lxaṭer timẓin-nni s-tefka akkenni, theyya-tent-id f ddemma, teččurent d tiẓẓit bac ad immet userdun-nni. Ma la d icedduqen-nni n uɣrum iqdimen, tɛell-asen rraj neɣ taxlalt bac ad mmten yeqjan-nni. Ihi akken kan i d-ikka tawwurt ikcem-d, tin tneggez fell-as. Tenna-yas: "A mmi, ufiɣ-ak abrid tura ad k-ččeɣ." Ɛli indeh-as i yeqjan-is s wayen imi yezmer deg taɣect-is. Widak anayer i d-slan ɛeqlen-d taɣect n bab-itsen. Sɣersen-d imir iseqqan-nni s wacu i ttwaqqnen akkenni kan, xeyysen-d ɣer wexxam, rẓan-d tawwurt-nni, kecmen-d. Ufan-d tteryel qbala-nsen akken i theyya iman-is ad tečč Ɛli. Neggzen imir fell-as, ssentan-as tiɣmas-nsen deg umgerṭ-is, ṛwan ahmaj zzi-s. Tinna tettwacekkel ur tezmir ad tḥerrek, tettɛeyyiḍ kan. Iɛedda imir Ɛli s temɣawla, isenser-d ajenwi-ines, igzem-as aqerruy-is, iṭeyyer-as-t-id, teɣli imir ɣer lqaɛa tettxbibiḍ deg idammen-is lammi tessufeɣ tarwiḥt, ifri-yas imir aɛebbuḍ-is, yessufeɣ-d gma-s zdaxel-is. Dɣa ikkes-it-id akken d akemmali, imi lɣula-nni ur teffiẓit ara asmi tessebleɛ-it. D acu kan, mi t-id-issufeɣ yufa-t yemmut, azeɣṭiṭ ur ittḥerrik zzi-s. Iserreḥ-as imir s imeṭṭawen, ittru, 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 igguma akk ad issusem. Lemmi yeẓra d lawan ad yuɣal ɣer uxxam, iddem-d gma-s am uceṭṭiṭ, issers-it-id f userdun-is, izzuɣur-it-id s ṣṣrima, netta iteddu f uṭar. Iteddu kan meskin itettru, iteddu itettru, iteddu itettru, lammi d-iwweḍ anda yemlal d snat n tzermummiyin ttnaɣent, dɣa d turart ay tturarent. Netta imir yedha yes-sent, iḥbes-d, ibedd ittferrij deg-sent, netta ladɣa imeṭṭawen mazal ttazzalen deg wallen-is. Taswiɛt kan yiwet deg tzermummuyin-nni tḥerrek-as i weltma-s s yiwet n tyita, teɣli temmut. Iɛedda inṭeq Ɛli, inna-yas: "Wah a tazermumuyt, mi tenɣiḍ weltma-m, wali-yi-d nekk amek i yi-iɣaḍ gma, ttruɣ fell-as." Tinna terra-yas-d, tenna-yas: "Kečč a wayi, ttru kan win ɣef wacu i tettruḍ. Ma d nekk weltma-yi ɣur-i s wacu ara tt-id-ḥyuɣ, ur k-ikcim ara unezgum." Mi s-tenna akka, Ɛli imir iɛuss-itt kan, ismuqul ɣer ɣur-s amek ara texdem bac ad s-terr tarwiḥt i weltma-s. Tɛedda tezzi akka kra n cwiṭ ger ttjur-nni kan, tufa-d yiwet n teḥcict tqerṭ-itt-id s uqemmuc-is, tewwi-yas-tt-id i weltma-s, tweddef-as-tt ɣer wanzaren-is, tesraḥay-itt. Tazermemmuyt-nni mmuten akken, tesraḥay, tesraḥay, taswiɛt kan tɛeṭṭes-d, terna tettusu, tebda imir tesnuffus, tuɣal-itt-id terwiḥt. Sebḥan-ik ay axellaq ineqqen iḥeyyu. Ɛli imir mi yeẓra akken s wallen-is iqqim yewhem, ikcem-it-id imir lferḥ. Iɛqel-d taḥcict-nni d anita, yuzzel imir s temɣawla i tessutur fell-as lammi tt-yufa. Yuɣal-d imir ɣer gma-s, iweddef-as-tt ɣer wanzaren-is ad tt-isriḥ. Ula d netta teḍra-yas daɣen am tzermemmuyt-nni, ur iɛeṭṭel ara, iɛeṭṭes-d, yettusu-d, irra-d nnefs, teqqel-it-id terwiḥt, yuki-d deg wayen akken yella. Mi myagarent wallen-nsen, mmiɛqalen-d, myaren iɣallen, ttrun s lferḥ d ameqqran. Deg sin akkin, rekben-d aɛudiw-nni deg sin, uɣalen-d armi d ssraya n sselṭan n tmurt-nni. Medden merra mi ẓran wehmen, mlan-asen-d imir tamacahut-nsen. Xersum imir yiwen yuɣal-d ɣer tmeṭṭut-is, yelli-s n sselṭan-nni, ma d wayeḍ-nni yeṭṭef-it-id gma-s, yegguma ad s-iserreḥ ad yuɣal ɣer wexxam-nsen. Izweǧ-as-d sin deg tmurt-nni daɣen, iɛella-s tameɣra, yefka-yas ssraya iqerben ɣer ssraya-ines i wakken ara mmiqraben ur ttemfaraqen ara. Dɣa ula d netta yuɣal-d amzun d agellid, ǧǧan-d di sin tarwa, ttidiren deg lehna, armi dayen tamacahut tekfa, teddukel tegmat d tasa. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut neɣ tamɛayt n Ɛmer Azgen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik ɣef yiwen wergaz yuɣ sebɛa lxalat. Dɣa refdent s tadist i sebɛa. Deg lawan-nni n tinitin-nsent, cihwant-d merra-nsent tiɛeqqayin n tteffaḥ. Iɛedda iruḥ wergaz-nni-nsent, yuɣ-asent-id tteffaḥ, iwwi-d sebɛa tɛeqqayin swaswa akken ma llant, yal yiwet s tɛeqqayt-is. Ihi deg ubrid-is n tuɣalin s axxam, imlal-d d yiwet n temɣart, tessuter-d deg-s ad s-d-ifk yiwet n tɛeqqayt n tteffaḥ deg tɛeqqayin-nni d-yuɣ akkenni. Isetḥa amek ara ixdem, inna-yas-d. Inna-yas: "Wellah a yemma tamɣart, rwiɣ-tent-id i lxalat-inu ttinitent, deg sebɛa yid-sent, anita ara ǧǧeɣ deg-sent mebla amur?" Tamɣart-nni teṭṭef zzi-s. Tenna-yas: "Ttxil-k a mmi, a lukan ad tefkeḍ ula d azgen n tɛeqqayt." Yerra-yas-d urgaz-nni. Tenna-yas: "Umbeɛd a yemma tamɣart, amek ara xedmeɣ? I wanita deg-sent imi ara fkeɣ azgen-nni? Nunti d lxalat-iw merra." Tenna-yas: "Ad k-d-iniɣ." Tenna-yas: "Imi ara tiwṭeḍ, kkas-tent deg yiri n ṭṭaq n tefrayt, tegger-asent tiɛeqqayin-nni ɣer wawnes, tin ileḥqen taɛeqqayt telḥeq-itt, yiwet deg-sent ad s-d-iṭer uzgen-nni. Ini-asent imir Allah ɣaleb, d ayen kan ay ufiɣ." Argaz-nni iɛedda yuɣ awal-is, igzem-as-d azgen n tɛeqqayt i temɣart-nni, ifka-yas-t, azgen-nni d-yeggran akken, irna-t ɣer setta tɛeqqayin nniḍen deg uqelmun ubidi-ines, ikemmel abrid-is imir s axxam. Lemmi yewweḍ ɣer wexxam, iɛedda-d f yiri n ṭṭaq n wefray, iɣra-yasent i lxalat-is. Lemmi d-ssejbant, iɛedda ismar-d aqelmun ubidi-ines, tiɛeqqayin-nni llan akken deg-s ɣer wawnes, nceyyarent ɣer mkul tama. Lxalat-nni imir msazzalent, yal yiwet teddem taɛeqqayt-is. Yiwet deg-sent telḥeq azgen kan, d ayen i s-d-yeṭṭren. Ruḥ ya zzman, ɛeddan wagguren, lemmi d-iwweḍ wass n tarrawt-nsent, urwent-d merra leṭwafen d ikemmaliyen, aniɣer tin yeččan akken d azgen n tɛeqqayt n tteffaḥ mi tettinit akken, turew-d yiwen n lṭufan d ameẓyan, d alṭifan, amzun d azgen n wemdan. Semman-as Ɛmer, dɣa imi d ameẓyan d alṭifan, ɣɣaren-as imir Ɛmer Azgen. Ruḥ ya ruḥ, arrac-nni ttimɣuren deg useggas ɣer wayeḍ. Gman-d merra, ǧehden, kemmlen, uɣalen d irgazen. Ma d Ɛmer Azgen, iqqim akken am isem-is am ṣṣifa-s d azgen. D acu kan, ɣas akken ur igmi ara, yeqqim akken d ameẓyan d alṭifan, lameɛna yugar-iten deg tḥerci d leḥdaqa. Ihi bdan ttasmen zzi-s. Ula d baba-s ur s-yeggi ara ccan akken i s-yegga i wayetma-s. Dɣa mi d-yewweḍ ad sɛun lhaycat neɣ lhacyat, Setta warraw-is-nni ikemmaliyen yuɣ-asen-d merra iserdiyan. Ma d Ɛmer azgen meskin yuɣ-as-d tizimert. Imi ara rekben wayetma-s iserdiyan-nsen, netta meskin ad yali f tzimert-nni ad iddu did-sen. Ihi, yal tameddit imi ara d-mlalen ɣer imensi, ayetma-s-nni ad d-ttmeslayen merra, ad ttzuxxun s wayen xedmen ass-nni. Lemmi d yiwen yiḍ, wwin tameslayt ɣef yiwet n lɣula neɣ yiwet n tteryel icewwlen tamnaḍt-nni, dɣa ur teǧǧi ara imdanen ad idiren deg talwit. Imi ara yebɣu Ɛmer azgen ad d-immeslay kan, ad s-gezmen awal, ad s-inin: "Kečč susem, kečč d azgen n umdan, ur tessawḍeḍ ara ad temmeslayeḍ yar imeqqranen." Ad uɣalen imir ɣer tmeslayt-nsen, ad ttemcawaren akk wayar-asen nuni d baba-tsen amek ara s-ddakken i lɣula-nni, ma d Ɛmer azgen meskin ad ḥewzen f rrif. Armi d yiwen wass, ffɣen merra-nsen ttḥewwisen f iserdyan-nsen, ma d Ɛmer azgen f tzimert-is. Teddun, teddun, alammi mlalen d lɣula, nuni deg leɛmer-nsen la d-ɣur tt-ẓrin. Tɛedda tteryel-nni, zeɛma zeɛma tɛerḍ-iten ad ččen imensi ɣur-s. Anagar Ɛmer azgen i s-ifaqen, yenna-yasen i wayetma-s s kra kra: "A ɣur-k ur tt-ttamnet ara, ata-yi d lɣula ɣ-tečč." Nuhni rran-as-d s ucennef, nnan-as: "Aya susem ay azgen n umdan, ruḥ ad tmelleḥḍ ma akka i temmug lɣula." Mi yeẓra ddan deffir-s, netta yegguma ad yerwel. Yenna-yas deg wul-is: "Ilaq ad dduɣ yid-sen, balak ahat ad afeɣ abrid amek ara n-sellkeɣ deg tuɣmas n lɣula-yi." Ihi ula d netta yerna ɣer ɣur-sen, lammi wwḍen ɣer wexxam-is, ufan aziɣ tesɛa sebɛa yessi-s, ṭṭemɛen ad tt-sṭulten. Dɣa yessi-s n tteryel ttasent-d dima d ticebḥanin. Tɛedda tessendeh-itent yemma-tsent ad d-awint iserdyan-nni ad neqqnent deg waddaynin, ad rnunt ad sent-fken timẓin ad ɛelfen. Dɣa d timẓin-nni i yesɛan akken tiẓẓit. Tiẓẓit d tiqecratin-nni yellan f tɛeqqayin n temẓin, bac ad ten-ččen iserdyan-nni, ad sen-ttḥeṣlen deg taɣect-nsen ad mmten. Ihi Ɛmer azgen ifaq i taluft-agi. Yenna-yasen kan: "Ana tizimert-iw ur tɛellef ara deg ifassen n medden. Tennum ala i tettett deg tecṭaṭ-iw." Ihi imir neɣ waddaynin, ifren-as merra timẓin-nni tzimert-is i wakken ur tt-ittaɣ kra. Ma d iserdyan-nni wayetma-s, ɛellfen kan akken deg temẓin-nni mebla ma fernen-tt. Ar yiḍ deffir mi ččan imensi, nnan-as: "A nanna, tura d lawan ad nekker ad nuɣal. Mulac baba-tneɣ ad incewwel fell-aneɣ." Tekker imir tteryel-nni teggul fell-asen ar d nsan. Ihi qqimen nsan. Tekker tessa-yasen-d deg terkent deg ixef wawnes, ma la d yessi-s nettat tessa-yasen-tt-id f ṭṭerf wawnes zdat wemnar n tewwurt. Ɛmer azgen d acu i yexdem? Isseɣfel yessi-s lɣula-nni, yenna-yasent i nuhent ad gnent deg ixef wawnes, nuhni ad gnen f ṭṭerf wawnes zdat wemnar n tewwurt iqerben ɣer waddaynin akked tewwurt n berra. Bac uma la slan di iserdyan-nsen kan ttḥerḥizen, ad kkren ɣer ɣur-sen ssinna ad d-gren deg-sen kra n talwit. Dɣa lɣula ur teɛlim ara belli mbadalen imukan. Nettat tessa-yasen-d kan, teffeɣ truḥ-d ɣer tesqift-nni anda tessewway, tessers imir aman ad ḥmun alma rekkmen-d i wakken ara tesserɣ s-yes-sen arrac-nni. Lammi d talemmast n yiḍ, truḥ deg talast neɣ deg ṭṭlam kra kra, tewwi-d aman akken rekmen deg teccuyt d tameqqrant, almi d tarkent-nni anda yeṭṭes Ɛmer azgen d wayetma-s. Teddem-d imir taccuyt-nni kan, tezleg-itt-id, tesmar-d aman-nni fell-asen, nettat la d-ur teẓri ara belli f yessi-s i ten-tesmar. Ɛmer azgen ur yeṭṭis ara, ismuqul kan deg-s. Yeǧǧa-tt lammi d ayen teffeɣ ssinna, isker-d imir ayetma-s, yenna-yas: "Ɣur-k ad txedmem lḥess." Iwwi-ten ɣer wusu-nni anda gnent yessi-s lɣula, irfed fell-asent taduli, ẓran imir amek kenfent, rɣant, mmutent. Din imir i fehmen aziɣ i nuni mi d-ḥman waman-nni. Aruḥ, iḥun Rebbi sɛan zzher selken. Uzzlen imir ɣer waddaynin-nni, i wakken ara d-serrḥen i iserdyan-nsen, ad hen-rekben ad rewlen. Lameɛna mi wwḍen ɣer ɣur-sen, ufan-ten mmuten merra. Dehcen, lammi ttun iman-nsen, sekren leɛyaḍ amek ara xedmen. Lɣula-nni imir tesla-d, tuzzel-d, tufa-d tawwurt-nni teldi-tt-id, tessejba ɣer wusawen ad tẓer ma la d ayen kenfen teffeɣ-asen terwiḥt neɣ mazal. Tufa ziɣ d yessi-s i yeṭṭsen dinna. Rɣant merra, kenfent, uɣalent d tirgin. Tin imir tewwet deg idmaren-is, txebbec deg leḥnak-is s waccaren-is, tserreḥ-as s iɣewwiten d imeṭṭawen, tjeddeb tneddeb. Ma la d Ɛmer azgen, tuɣ ires-d f tzimert-is, irwel-d netta akked wayetma-s. Mi tessejba tteryel f wusu-nsen, tufa-hen d ayen rewlen. Din imir ay tfaq ansi tekka twaɣit. Aziɣ d Ɛmer azgen i tt-iwexxden. Tettɛeyyiḍ imir tettgalla zzi-s. Tenna-yas: "Ah, a Ɛmer azgen i yi-yeqqden deg sebɛa yessi. Ɛuhdeɣ-k ad k-ṭṭfen ifassen-iw alma ččiɣ-k, rniɣ ččiɣ lqaɛa fac i tettedduḍ." Ɛmer azgen iwwi-d ayetma-s, issaweḍ-ihen-d almi d tawwurt n uxxam baba-s. Lameɛna ayetma-s-nni dima mazal-ihen deg tismin-nsen. Ugaden Ɛmer azgen ad d-iḥku baba-s ɣef wayen iḍran did-sen, netta imir ad yali ccan-is, nuni ad iqejjem zzi-sen. Ɛeddan msefhamen wagar-asen, asmi ara d-iḥku Ɛmer azgen i baba-s ad t-skiddben bac ur t-ittamen ara. Mi d-mlalen ɣer wawnes akked baba-tsen, ikker Ɛmer azgen iḥka-yas-d i baba-s taluft yeḍran did-sen ass-n. Armi d ayen yewweḍ-d ɣer taggara n tmacahut, kkren-d wayetma-s ttaskaddben-t. Nnan-as: "Aha berka azgen umdan ma d kečč ara ixedmen akk akka. Aw, ar tsellkeḍ iman-ik, ad tsellkeḍ ɛad medden." Mlan-as-d imir i baba-tsen tadyant yeḍran did-sen akken nniḍen. Skaddben-as-d ḥeqqa ḥeqqa d nuni i s-d-irewlen i tteryel-nni, rnan nɣan-as sebɛa yessi-s. Mi n-d-isteqsa baba-tsen f iserdyan-nni anida-ten, nnan-as tečča-yaɣ-ten lɣula. Qelben-d imir ɣer Ɛmer azgen s ustehzi. Nnan-as aha kečč daɣ d tayazgen umdan ma tzemreḍ awi-d uma d tayaziḍt n lɣula. Irra-yasen-d Ɛmer azgen. Nni-as ad akent-tt-id-awiɣ i wakken ara yi-tamnem ih, ad awen-d-rnuɣ tarekna-ines neɣ taxellalt-is i teddal akked tsirt s wacu i teẓẓaḍ. Widak imir ɣlin s taḍsa fell-as, kemmlen iḍ-nsen s nnkud akked ttmesxir fell-as. Ma d netta yessusem kan yeǧǧa-hen. Azekka-ya, Ɛmer azgen ikker-d ṣṣbeḥ zik, zik urɛad ur tefrari tafat, iṭṭef abrid-is netta d tzimert-is, sin sin ɣer wexxam n tteryel. Mi drus kan ad yiweḍ ɣer wexxam-is, iqqen tizimert-is deg ixef n yiwet n tewrirt i wakken ara tkes neɣ ad teṭwi. Sin akkin, izzi-d ɣer wexxam n lɣula-nni. Dɣa imir ur tt-id-yufi ara dinna, urɛad ur d-tuɣal deg lexla. Ikcem ɣer waddaynin, ɣer terkent anda yella ugeddud n yesɣaren iffer deffir-s. Iddem deg ufus-is amezway, d asɣar aɣezfan neɣ akemlan s wacu i zeggwin azemmur, izmer ad yaweḍ s-yes ɣer tɛeccet-nni anda tella tyaziḍt tareqmant i yeɛzizen f tteryel. Ihi yebrek kan dinna yessusem, iruja alammi d-tuɣal tteryel deg lexla. Tuɣ d tameddit n wass, teɛya. Tewweḍ-d kan tessers aqerruy-is ad tesgunfu, ad tesɛeddi kra n tnafa n yiḍes. Amek ara ixdem Ɛmer azgen bu tḥilat? Ikker inǧeɛ tayaziḍt-nni s umezway, tin imir tesqaqay tesker-d akk ddunit, teqṭeɛ-as i tteryel-nni nuddam. A s-teqqar aha kan, aha, wi-yam ǧǧi ad ṭṭseɣ neɣ ad kem-ṭeggreɣ i Ɛmer azgen bu lehmum ur neggan ur nettnuddum. Aha kan axir-im, tayaziḍt-nni imir ad teḥbes ur tesqaqay ara. Ɛmer azgen ad iraju kra n cwiṭ, ad iǧǧ lɣula-nni alma tuɣal tessers aqerruy-is, drus kan ad s-d-yas nuddam, win ad iddem amezway-nni daɣen ad inǧeɛ tayaziḍt-nni. Tin daɣen ad tɛiwed ad s-tserreḥ s usqaqi, ad tesker akk ddunit alma tegzem-as nuddam. Lɣula tettgalla zzi-s. A s-teqqar aha kan, aha. Wi-yam ǧǧi ad ṭṭseɣ neɣ ad kem-ṭeggreɣ i Ɛmer azgen bu lehmum ur neggan ur nettnuddum. Akken kan lammi tt-isserhej Ɛmer azgen temxell. Teqqar-as waqil d tidet-im. Atan ad kem-ṭeggreɣ i Ɛmer azgen, ad kem-ṭeggreɣ i Ɛmer azgen. Dɣa issugget-itent Ɛmer azgen, inǧeɛ kan tayaziḍt-nni tin tesqaqay, tessufeɣ tteryel-nni i leɛqel-is. Tɛedda tira ɣur-s kan, teddem-itt-id deg iferran-is, tzelg-itt nnig uqerruy-is lammi teṣbeḥ akin i uɣalad ɣer tama n berra i uxxam. Ihi Ɛmer azgen iffeɣ-d deffir uyeddud n yesɣaren anda yeffer akken deg waddaynin, iffeɣ-d kra kra kan s tuffra ad issuter f tyaziḍt-nni, lammi tt-yufa iddem-itt-id, yerra-tt-id ddaw ucṭaṭ, yuzzel imir ɣer tiɣilt n tewrirt-nni anda yeqqen tizimert-is, ibra-yas-d, yersa-d fell-as, yeṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer uxxam baba-s. Inna-yas i yimawlan-is akked wayetma-s: "Ha-tt-ay tyaziḍt tareqmant n tteryel akken i tt-id-wwiɣ gar ifassen-nwen. Skiddibeɣ tura?" Widak mazal ttaḍsan stehzayen fell-as. Nnan-as: "Aha kan, d tukerḍa i tt-id-tukreḍ imi teǧǧiḍ lɣula teffeɣ ulac-itt deg uxxam." Nnan-as: "Imala ad tt-id-tzemreḍ, ruḥ i daɣ-tt-an awi-yaɣ-d tarekna-ines neɣ taxellalt i teddal akken i ɣ-tt-tenniḍ deg tazwara." Ɛmer azgen issusem akka kra n cwiṭ, yerra-yasen-d. Inna-yasen: "Ar azekka ad teẓrem s wallen-nwen imi yezmer Ɛmer azgen." Azekka-ya daɣen taṣebḥit, ikker-d Ɛmer azgen, yuli f tzimert-is, yeṭṭef abrid-is ɣer uxxam n lɣula. Lammi drus ad yiweḍ ɣer uxxam-is, iǧǧa tizimert-is yeqqen-itt deg tewrirt anda yennum ittaǧǧa-tt ad teṭwi neɣ ad tkes. Ibren-d imir ɣer uxxam n lɣula-nni, tikkelt-a yufa-tt-id dinna i tella, teltha d ubraz akked leqdic n uxxam-is. Iṭall akka ula akka, iẓra-d tarekna-ines neɣ taxellalt-is tessared-itt, tefser-itt-id f uɣalad n yidɣaɣen neɣ yeblaḍen i d-izzin i tefrayt n uxxam-is i wakken ara tekkiw. Ihi ur ibɣi ara ad tt-id-yaker kan akken, ibɣa almi tessehbel lɣula-nni, issufeɣ-itt i leɛqel-is. Iɛedda yeddem-itt-id, iruḥ ifesser-itt f iḥbal ukermus, lemmi teṭla merra teččur d isennanen, irra-tt-id imir almi d aɣalad-nni yeblaḍen anda tella tefser deg tazwara. Iruja imir armi d tameddit n wass. Dɣa Ɛmer azgen yeffer deffir imudaɣ i d-yezgan zdat uxxam-nni, kra kan akka atta teffeɣ-d tteryel, ad tejmeɛ tarekna-ines neɣ taxellalt-is i tefser, tebɣa ad tessers aqerruy-is ad teṭṭes kra n teswiɛt. Tekcem s-yes ɣer uxxam, tessa-d usu, teṭleq fell-as ad tgen, terra-d f ugerbuz-is tarekna-nni neɣ taxellalt-nni d taduli. Taswiɛt kan tḥuss i yisennanen tteqqsen-tt-id deg uglim-is deg yal tama. Xersum terwa qlileḥ, terwa xwiweḍ, terwa neqleb, yenza fell-as yiḍes. Tekker daɣen tenna-yas: "Aha kan, waqil tebɣiḍ tura d kemm ad kem-ṭeggreɣ i Ɛmer azgen bu lehmum ur neggan ur nettnuddum." Tɛawed daɣen tessers aqerruy-is ad tgen kan, lameɛna isennanen-nni ur tt-ǧǧin ara, ččan-d aksum-is. Tin imir yuli-tt-id ufeqqiɛ annect-ilat teskenfer, teddem tarkant-nni neɣ taxellalt-nni tzelg-itt-id nnig yiɣil-is, tezga-d akkin i uɣalad berra i ufrag-is. Ɛmer azgen imir yettexbibiḍ s taḍsa, yuzzel ɣur-s s tuffra, iddem-itt-id, ikbel-itt, yubba-tt-id f uɛrur-is, ssin ssin ɣer tzimert-is, ibra-yas-d, yuli fell-as, iṭṭef-d abrid-is axxam baba-s. Lemmi d-yewweḍ, isers-d tarekna-nni neɣ taxellalt-nni f uɛrur-is ɣer lqaɛa, ifsi-tt-id, issken-asen-tt-id i yimawlan-is akked wayetma-s, yemla-yasen-d amek i s-tt-id-ikkes i lɣula s tḥerci-ines. Dɣa ayetma-s imir kkrent-d tismin deg wulawen-nsen. Nnan-as: "Ah, win d-iwi Rebbi yezmer ad d-iddem igerwazen deg berra. I daɣ ttmala ad tt-id-terriḍ iman-ik tzemreḍ, ruḥ awi-d igerwazen n lɣula yettilin zdaxel uxxam-is." Iɛedda irra-yasen-d Ɛmer azgen. Nni-as: "Ar azekka rjut ma ur wen-d-wwiɣ ara tasirt s wacu i teẓẓad lɣula. Yak tinna tesseqdac-itt deg uxxam, ur tessufuɣ-itt ara ɣer berra. Azekkuyen daɣen, irsa-d f tzimert-is, yeṭṭef abrid-is nnican ɣer uxxam n lɣula. Ass-a imi yewweḍ, yufa-tt mazal-itt teṭṭes, ur tt-id-kul ara. Iɛedda ikcem s kra kra s tuffra ɣer waddaynin, iṭall akka ula akka, lammi d-iwala tasirt-nni tersa gar ikufyen i d-izgan gar wnes d waddaynin. Xersum iddem-d lqerṭa umrar, iɛella-s yiwet lɛefsa akken ara tt-id-dewwir f lebɛid, nettat ur tt-id-teẓẓarit ara. Ibda imir ijebbed kan deg umrar-nni, aɣaref-nni ufella n tessirt yebda yeddewwir, ittak-d lḥess. Tuki-d imir lɣula-nni terwa cennef. Tenna-yas: "Aha kan a tasirt, icaṭ-am lehdur. Mulac atan ad kem-ṭegger i Ɛmer Azgen bu lehmum ur neggan ur nettnuddum." Ɛmer Azgen iqqim kan akken ijebbed deg temrart-nni ittdewwiren tasirt-nni, iɣuraf-nni rwan adewwer, rwan asweḥweḥ, ma d lɣula d ayen yerwel nuddam f wallen-is. Ihi tekker-d lɣula telleɛleɛ deg wusu tesguhmur, teddem tasirt-nni kan tzelg-itt ɣer berra akken allen-is qemcent, ur tebɣi ara ad s-iruḥ yiṭes. Tenna-yas: "Xah, xah, ishebl-iken merra Ɛmer Azgen deg wasmi d-yekcem axxam-ayini. Ruḥ awer d-teqqleḍ." Ikker imir Ɛmer Azgen, iddem-d tasirt-nni, issers-itt f tzimert-is, iruḥ-d yiwet yiwet, lammi d-yewweḍ ɣer uxxam, issers-asent-id i wayetma-s d imawlan-is deg wawnes. Inna-yasen: "Ha-tt-ay tessirt f wacu i terɣim." Tismin mazal qelɛent-d aɛebbuḍ n wayetma-s. Nuni deg wulawen-nsen ɣas ẓran akken belli yif-iten Ɛmer Azgen ur s-zmiren ara, lameɛna gguman ad steɛṛfen akka ɣer ɣur-s. Nuni deg wulawen-nsen ɣas akken ẓran belli Ɛmer Azgen yif-iten ur s-zmiren ara deg tḥerci, lameɛna ɛeddi ma la d-steɛṛfen akka ɣer ɣur-s. Mazal ttafen-as-d tisebbiwin i wakken ara t-sdersen ad d-sseɣlin deg leqder-is. Nnan-as: "Ihi bac akken amneɣ-d s tidet, ruḥ tura ma tzemreḍ awi-yaɣ-d lɣula akken s lekmal-is ɣer dayi d tamiddurt." Irra-yasen-d Ɛmer Azgen. Nni-as: "Miḥeq zemreɣ ad wen-d-awiɣ lɣula akken d tamiddurt s lekmal-is ɣer dayini. Lameɛna, ay ugadeɣ fell-awen ad akent-tečč. Uma nekk i zemreɣ i yiman-iw." Widak ttaḍsan ttmesxiren fell-as. Nnan-as: "Kečči, akken i s-yenna wuccen ma ur ittiweḍ ara i tẓurin, inna-yasen semmumit." Iɛedda irra-yasen-d. Nni-asen: "Rjut ihi i d aɣ-ttarra azekka, ad wen-tt-id-awiɣ ɣer da ɣer wexxam ad teẓrem s wallen-nwen akken ay teẓẓarem tura nekki." Azekkuya, iffeɣ-d dɣa akken yuɣ tanumi s tzimert-is, yewwi did-s taqadumt deg ufus-is d imesmaren. Irra sin sin ɣer yiwet n teẓgi ansa d-ttawin isɣaren, iqleɛ-d yiwet n lǧedra n ttejra annect-ilatt, iqqim-as imir ɣer lqaɛa, inǧer-d deg-s nnɛac deg wacu i ggaren lmeytin, irna inǧer-as-d tadimt i d-ttarran fell-as. Dɣa yeɛna amkan ansa tettɛedday lɣula imi ara tuɣal deg iɣeẓran s i ttleqqef imqerqar. Xersum lammi d tameddit n wass, ha-tt-aya tteryel yewwi-tt-id ubrid-is sinna. Akken kan i tetteddu, rsant-d wallen-is f Ɛmer Azgen f lebɛid. Tenna-yas deg wul-is: "Ass-a yeṭṭef-ik ufus-iw a yiwen umeɛfun. Iwwi-k-id ubrid-iw meqqar ad qqdeɣ tasa-w ad kkseɣ lɣecc-iw." Ihi terra-d fell-as sslam, tqerreb-d ɣur-s s wawal aẓidan i wakken ara tessamnit. Tenna-yas: "D acu i tqeddceḍ akka a Ɛmer Azgen a mmi?" Irra-yas-d Ɛmer Azgen. Inna-yas: "Uh, susem kan a nanna, awah ad teẓreḍ yir lḥala deg wacu ay lliɣ. D yemmi i yemmuten, aql-i neǧǧreɣ-as-d nnɛac deg wacu ara temṭel. Lameɛna tawaɣit ay xedmeɣ, ttuɣ ur d-wwiɣ ara lqis-is. Abrid yebɛed, lweqt tura ur yi-d-ikeffi ara." Tekker terra-yas-d tteryel-nni. Tenna-yas: "Ih a Ɛmer Azgen a mmi, tewɛer lmut imi ara tezzi. I tt-ttaǧǧan ay ar imeṭṭi ɣef wayen iruḥen d tijji." Ɛmer Azgen s tḥila yesɛa irra-yas-d. Inna-yas: "Rju kan a nanna." Inna-yas: "I mma ḥeqqa a s-yeɛfu Rebbi annect-im swaswa. D yiwet n tqeddiwt i tesɛimt, ula deg lufa kifkif-nwent. A lukan ay tefkeḍ afus a nanna ad teyreḍ iman-im deg nnɛac-ayi ad qiseɣ yes-m. I mma azekka ara temṭel, nekk atan ur ɛad ur t-id-swejdeɣ." Tteryel terra-yas-d awal. Tenna-yas: "Akka ɛad i yemma-k a Ɛmer Azgen a mmi, ad kecmeɣ deg yidis-is wellah ur k-ḥeccmeɣ." Tɛedda tekcem deg nnɛac-nni, teṭleq iman-is, netta yeqqar-as: "Rnu kra squm iman-im a nanna i wakken ara ṭṭfeɣ lqis yelhan." Lammi d ayen tesqum iman-is, tqeɛɛed iman-is akken iwata, yenna-yas: "Tura a nanna ad d-rreɣ fell-as tadimt ad tt-id-medleɣ, ad ẓreɣ imir ma tezga-yas-d neɣ ad d-neǧreɣ tayeḍ." Ihi tteryel-nni tessekcem ifassen-is ɣer daxel, Ɛmer Azgen yerra-d fell-as tadimt-nni, isemmer-itt s tefṭist-is. Irfed imir nnɛac-nni, iɛebba-yas i tzimert-nni, ɣas akken ur tezmir ara, inǧeɛ-itt i wakken ara tazzel s trewla, netta yefka-yas-d afus s lemɛawna. Tteryel-nni imir terwa leɛyaḍ zdaxel n nnɛac-nni. Teqqar-as: "Txedɛeḍ-iyi a Ɛmer Azgen, ad k-ixdeɛ Rebbi. Rju kan ar d-ffɣeɣ ad k-iṭṭef ufus-iw ad k-ssekneɣ a yiwen umeɛfun." Ruḥen-d akken imir kra kra, kra kra, si yiɣil n bu yiɣil bac wwḍen-d axxam. Ikcem-d akken yes-s imir ɣer tlemmast n wawnes. Issers-asen-d kan nnɛac-nni dinna, uzzlen-d merra imawlan-is d wayetma-s akken ma llan. Inna-yasen: "Lɣula ɣef wacu i tessuturem, ha-tt-aya deg nnɛac-ayi." Nnan-as wayetma-s: "Ahat rac-aɣ-d tekkes-as tadimt." Yerra-yasen-d Ɛmer Azgen. Inna-yasen: "Ala, d kunwi ara s-ikksen tadimt. Ssawḍeɣ-awen-tt-id almi d talemmast n wawnes, mazal daɣen?" Ɛmer azgen imir iḥaz-d iman-is ɣer umnar n tewwurt, iheyya-d iman-is ad irwel. Akken kan i iɛedda baba-s ikkes tadimt si nnɛac-nni, tteryel-nni tneggez-d fell-asen am tin iččan rraj, themmej zzi-sen yiwen yiwen lammi hen-tenɣa merra. Yiwen ur islik zzi-s seg tuɣmas-is d iɛajjaren-is anayer Ɛmer azgen. Netta dɣa yezwar s trewla qbel ad s-ildi baba-s tadimt i nnɛac-nni. Xersum tteryel-nni mi tenɣa akk at wexxam-nni, teɛlem belli Ɛmer azgen d tarewla i yerwel. Tɛedda teffeɣ-d ad tt-id-tefrit ad tessuter fell-as, netta iberren deg ubrid yuɣal-d ɣer uxxam ikcem deg tewwurt nnaṭnin, yuzzel-d imdel tawwurt-nni deffir-s, yerra-yas asekru n wuzzal. Lemmi tt-id-tefrit tteryel-nni tufa-d tiwwura sekkrent. Tuta, tuta, terwa ḥerḥez amek ara terẓ tiwwura-nni neɣ ad hent-id-teldi ur tezmir. Tɛedda imir teqqel ɣer deffir tenna-yas: "A Ɛmer azgen, ad d-yas wass ad teffɣeḍ ssin ad k-ṭṭfen ifassen-iw ad k-sekneɣ." Ihi deg wass-nni, tteryel amzun tger iẓuran deg umkan-nni, tegguma ad s-tixxer, din kan ay tettɣama, tettɛassa kan lweqt ara d-iffeɣ Ɛmer azgen ad teṭṭef-it. Lḥaṣun, ttɛeddayen wuṭan d wussan, nun akken kan mazal-iten ttemɛassan. Tteryel deg teswiɛt-nni mi tettɛassa-t, tettxemmim amek ara s-taf abrid ad tt-id-teṭṭef-it. Tuɣal daɣen teqqar-as-d awal aẓidan i wakken ara tessamen-it. Tuɣal tettmeslay yid-s, teqqar-as-d awal aẓidan i wakken ara tessamen-it, ula d netta daɣen ifaq-as yedda akken deg ṭṭuya-ines. Ittarra-yas-d ula d netta daɣen s wawal lɛali. Akken akken, lemmi d yiwen wass, tteryel tettɣil dayen yumen-itt. Tenna-yas: "A Ɛmer azgen, iyya-d ad nruḥ ad nemsaɛaf ɣer ssuq ad neqḍu d acu ara nečč." Netta ladɣa Ɛmer azgen ifaq-as, iẓra belli tebɣa kan ad tt-id-tessufeɣ-it ssinna deg uxxam i wakken ara tt-id-teṭṭef-it ad tečč-it. Iɛedda irra-yas-d, inna-yas: "A nanna, ccwari-nni s wacu ara d-nɛebbi lqeṭyan-nneɣ d ayen frint qqerṣent. Rju-yi-d daɣ alma xaṭxent imir ad nemsaɛaf." Dɣa ssuq ɣer wacu ad ttsewwiqen medden, yettili yiwen wass kan deg ddurt. Ɛmer azgen iẓra tekfa lɛula-ines, iɛlem ma iɛedda-yas wass-nni ur isewweq ara, ad iraǧu alma d ddurt i d-iteddun, tuɣ yenɣa-t laẓ. Lɣula ɣef annect-a daɣen ay txemmem, tenna-yas: "Ihi Ɛmer azgen illa illa ad iruḥ ɣer ssuq." Bac ad s-tessufeɣ leḥsab-is i lweqt ara d-iffeɣ, tɛedda tṭebber ticwirin, tcerri-hent neɣ tesɣers-ihent, tebda imir tettxiṭ-ihent bac ad hent-tfak s lexyaṭa deg yiwen lweqt nettat d Ɛmer azgen. Lameɛna lɣula ur teḥric ara axir-is. Netta d lekdeb i s-d-iskaddeb, ccwari-ines ur qqersent ara. Nettat tebda tettxiṭ, Ɛmer azgen iffeɣ-d s tuffra kra kra, iruḥ isewweq, iqḍa-d ayen i s-yehwan, yuɣal-d ɣer uxxam, isekkeṛ-d tawwurt-is ur teɛlim, mazal-itt tettxiṭ. Lemmi tfuk txaṭ-d ccwari-ines, tezzi-d ɣer ɣur-s, tenna-yas: "Iyya tura Ɛmer azgen ad nruḥ ad nsewweq." Ikker irra-yas-d, inna-yas: "A nanna, nekk dayen sewwqeɣ, qqleɣ-d. Rwiɣ tarajut zi-m ad teffɣeḍ, ulac-ikem, ttɣileɣ ur tessineḍ ara, tɛeddaḍ teqqimeḍ ur teddiḍ ara. Ruḥeɣ imir iman-iw." Lɣula imir tettɣecca teskiccir deg wulani-s. Tenna-yas deg wul-is: "Ṣaḥa deg-k a Ɛmer azgen, tikkelt-agi tkellxeḍ-iyi. Meɛna mazal ddunit tṭul ar k-ṭṭfen ifassen-iw ad k-sekneɣ." Ad tsewweq imir iman-is. Azekka-yin daɣen, teqqel-d almi d tawwurt-is teɣɣar: "A Ɛmer azgen, a Ɛmer azgen, iyya-d ad nruḥ ad d-nawem aman." Irra-yas-d, inna-yas: "A nanna, anaɣ ageddid-iw dayen yeqqers, rju-yi-d alma xaṭeɣ-t ṣeggmeɣ-t." Tenna-yas lɣula-nni: "Ihayen." Tuɣal-d almi d anda i tella tazwara daɣen, teɣli f uyeddid-is tesɣers-it, teqqim-as imir ad txiṭ-it ad tseggem-it, alma dayen tfukk-it s lexyaṭa d useggem nettat d Ɛmer azgen akken deg yiwen lweqt. D waya kan i d ttawil i d-tufa bac ad teɛlem acḥal ara s-iṭṭef lweqt lexyaṭa i Ɛmer azgen ad d-iffeɣ imir ad teṭṭef-it. Dɣa deg lweqt-nni ulac ssaɛa. Bac ad teɛlem acḥal ara ikk Ɛmer azgen deg lexyaṭa, tɛedda teddem ageddid-is ula d nettat tesɣers-it, tettɛawad tettxiṭ-it, bac umi ara tfak nettat ageddid-is kan, sik ula d Ɛmer azgen daɣen imir i ifuk ageddid-is ad d-iffeɣ ad teṭṭef-it. Xersum tteryel akken i telha tettxiṭ ageddid-is kan, Ɛmer azgen yeffeɣ-d s tuffra ur teɛlim ara, iruḥ almi d tala, iččur-d ageddid-is, yugem-d aman, yuɣal-d daɣen s tuffra ɣer uxxam, isekkeṛ tawwurt ur teɛlim. Lemmi tfuk nettat imir lexyaṭa, tezzi-d ɣer tewwurt n Ɛmer azgen teɣɣar-as. Tenna-yas: "Aya tura ma la nruḥ ad nagem, ah, nekk dayen fukeɣ-t." Irra-yas-d Ɛmer azgen, inna-yas: "Nekk dayen a nanna, ugmeɣ-d uɣaleɣ-d." Tinna temmut deg lɣecc daɣen tettkezziz deg tuɣmas-is. Tenna-yas: "Ulac fell-as, i d aɣ-ttarra azekka nemsaɛaf ɣer teẓgi ad neẓdem neɣ ad nerẓ isɣaren, sewjed-d kan iman-ik." Winna yenna-yas: "Ihayen, zzi-d imir ad tefrari tafat qbel ad yali yiṭij." Tuɣal lɣula almi d anda i tettili, almi d azekwi, tbekker-d zik zik. Tuɣal-d ɣer uxxam n Ɛmer azgen, tbedd-as-d daɣen ɣer tewwurt teɣɣar-as: "Aya tura Ɛmer azgen, ma la nemsaɛaf ɣer teẓgi ad nerẓ isɣaren." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "Rju-d kan a nanna, lawed kra kra, alamma fukeɣ-d tullma useqqen s wacu ara d-qqneɣ taqettunt-iw n yisɣaren." Tin terra-yas-d, inna-yas: "Yak nniɣ-ak-d iḍelli sewjed-d iman-ik, mazal ɛad ur tfukeḍ ara?" Bac ad s-tɛell leḥsab daɣen lweqt ara ikk d lweqt ad ifak, tɛedda tuɣal ɣer uxxam-is, teqqer tamrar-is, teddem-d imir taqettunt n wewri neɣ n lḥelfa, tebda tettellem iseqqan s wadda. Ma d netta, iǧǧa-tt akken tettellem, iffeɣ-d imir s kra kra s tuffra akken i yuɣ tanumi, iruḥ ɣer teẓgi, ijmeɛ-d isɣaren iqqen-d d aqettun, yuɣal-d s tuffra daɣen ɣer wexxam-is, isekker-d tawwurt. Iddem-d ihi agerrum d kra isɣaren, issers-ihen f lkanun, issender times. Tteryel-nni mi teẓra ddexxan yeffeɣ-d deg lqermud n wexxam n Ɛmer azgen kan, tuzzel-d ɣer ɣur-s. Tbedd-as-d ɣer tewwurt teɣɣar-as, nni-as: "Atan tecɛleḍ times, ansi ak-d-kkan yesɣaren?" Nni-as: "Ih a nanna, rujaɣ, rujaɣ, lemmi dayen ttɣileɣ ur tettedduḍ ara, ɛeddaɣ ruḥeɣ iman-iw." Tteryel-nni imir tẓemmi kan tfesser deg leɣcawat, zeɛma zeɛma am akken ur yeḍri ucemma. Tenna-yas: "Ulac fell-as, ar tikkelt nniḍen." Armi d yiwen wass, indeh uberraḥ belli tella tmeɣra deg yiwet n temdint i d-izgan deg temnaḍt-nni, d tameɣra n mmi-s ugellid, iɛreḍ merra imezdaɣ n tmurt-nni, iqessem fell-asen Rebbi ar d-ḥeḍren, iɛell-asen imensi n lɛali. Xersum Tteryel akked Ɛmer Azgen beggsen-d ad ḥeḍren ula d nuhni. Deg teswiɛt-nni mi tettheggi lɣul iman-is, Ɛmer Azgen ixutel-d s kra kra s tuffra, irwel-d, izwar iruḥ iman-is. Lemmi dayen tessewjed-d iman-is Tteryel, truḥ-d ɣer tewwurt n Ɛmer Azgen, tufa ulac lḥess-is. Teɛlem imir belli dayen ixdeɛ-itt yezwar. Tceqqer deg ifassen-is, tenna-yas: "Ah, ixdeɛ-iyi! Ur ẓriɣ ansi yekka akka-yi." Lameɛna teẓra belli ɣer tmeɣra ugellid ay iruḥ. Txemmem ad teḍfer-it ɣer dinna ɣer tmeɣra, temmekta-d iman-is daɣen d lɣula, d Tteryel, as-fiqen medden ur tt-ttaǧǧan ara ad tekcem. Amek ara texdem? Nettat ladɣa d lɣula, tezmer ad terr iman-is akken i s-yehwa. Txemmem imir ad terr iman-is d taqjunt i wakken ara tekcem gar-asen ur tt-ɛeqqlen ara. Teṭṭef abrid-is ɣer uxxam n tmeɣra, tetteddu tettgalla deg Ɛmer Azgen. Ad tetteddu tetteddu, lammi tewweḍ ɣer uxxam n tmeɣra, tufa abrid amek i tekcem ɣer daxel, i tufa Ɛmer Azgen aziɣ yuli ccan-is. Udef netta d ibṭa aksum, lxaṭer yettwassen akk deg tmurt-is belli d uḥdiq d uḥric. Ihi tettezzi-d ɣer tama-s i wakken ara s-taf abrid, d acu kan Ɛmer Azgen ifaq-as, iɛqel-itt. Akken kan ara tɛedda ad tqerreb ɣer tama-s, win as-iḥerk ad tt-yut s iɣes, tin imir ad teskiɛew, ad tesḥanzu, ad tuɣal f rrif. Ad tɛeddi kra n teswiɛt kan ad tuɣal ɣur-s daɣen, win imir daɣen as-iḥerk ad tt-yut s yiɣes. Akken akken lammi dayen d taggara tfuk tmeɣra ur s-tufa abrid, dɣa iceɛf-itt, ayen i tečča d tiɣrit, mačči drus. Ihi mi bdan medden ttuɣalen ɣer yexxamen-nsen, tezzi-d nnuba-s i Ɛmer Azgen ula d netta ad yuɣal. Ihi Tteryel akken mazal-itt d taqjunt, teqqim tettraǧu kan deg-s amek ara s-texdem. Ma d Ɛmer Azgen ur t-xuṣṣent ara tḥila d leɛfayes. Ikker iddem-d kra yeɣsan, yerra-ten deg uqelmun ubidi-ines, iṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin. Akken kan i yejba iffeɣ-d i temdint-nni, yesla-d i lɣula teɣɣar-as-d ɣer deffir. Aziɣ teṭṭafar-it-id, tebɣa ad tt-id-teṭṭef iman-is deg ubrid, ur tebɣa ara ad tt-id-teṭṭef din deg temdint gar lɣaci. Mi s-d-isla akken kan Ɛmer Azgen, winna iɣṣeb tiqudimin-is. Lammi yeẓra ur tettɛeṭṭil ara ad tt-id-teṭṭef, iɛedda iṭall akka ula akka anda ara iffer, tban-as-d yiwet n tejnant, ineggez ɣer daxel. Mi yekcem, yessutur anda ara iffer, ismuqul, ismuqul, lammi d-iẓra tafeqluct n texsayt d tilemt zdaxel-is, anagar i d-teggra tewlimt-is. Ikcem imir zdaxel-is, yeffer merra agerbuz-is, anagar i teqqim tqerruyt-is d tcekkuɛt-is. Ikcem imir zdaxel-is, tezga-yas-d swaswa, yeffer akk ugerbuz-is, d acu kan teggra-d tqerruyt-is d tcekkuɛt-is tettbin-d acemma. Ihi Tteryel-nni teṭṭafar deffir-s lammi dayen ur s-d-iban ara. Tfaq imir belli d tawefra kan i yeffer deg ḥedd imukan dinna. Tewweḍ-d swaswa ɣer tebḥirt-nni tekcem. Tessutur f Ɛmer Azgen, tebda-d tabḥirt-nni s uqelleb deg rrif ɣer rrif lammi tewweḍ ɣer tfeqluct-nni. Tettxeẓẓir ɣer ɣur-s kan teqqim tewhem. Teqqar-as deg wul-is: "Ṣebḥan-k a yiwen, lexliqa-ines d taxsayt, ixef-is d ucekkuḥ-is ad s-tiniḍ d tacekkuḥt n Ɛmer Azgen." Tɛedda teddem-d tafeqluct-nni n texsayt, tesseqluqul zzi-s, lammi tedda ad tt-id-tesqerb-itt ɣer wallen-is ad tessejbu d acu yellan zdaxel-is kan, win iddem-d iɣsan-nni d-iwakken did-s kan, issenta-yas-ten deg wallen-is, isderɣel-itt. Din din i d-ččelbṭen idammen deg wallen-is, tin tṣaḥ tettɛeyyiḍ ansi ur s-d-sellen. Tetteddu imir tettnazaɛ, themmel kan deg lexla ɣer tayeḍ, ur teẓri anda teggar iḍarren-is. Dɣa deg imir islek Ɛmer Azgen deg ifassen-is. Yuɣal-d s lettkal ɣer wexxam-is, ma d Tteryel-nni ur d-tban taggara n tudert-is. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ula d kenwi imi tellim did-neɣ almi d taggara n tmacahut-agi. Ssarameɣ teɛjeb-awen, tesɛeddam did-neɣ tiswiɛin yelhan. Ma tebɣim ad nkemmel akka deg leqdic-agi, fket-aɣ-d afud, ɛellet-aɣ-d lkuraj s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.